page, understand the game on the same way, and discuss different situations so you are more aligned. That's one thing, and then another key factor is just getting a good map pool, understanding what our strengths are with the players we have right now, and working on that and making sure that we are comfortable picking the maps we want to going into tournaments. I think that's also one of the key elements. Do you feel that you guys are on the same page now? Like, have you come to that agreement? Do you feel that you guys are on the same page? We've only been playing together for a month, so it's hard to say that we're on the same page completely. It takes a lot of time. I think for national teams like us, I think you tend to see more results further into the future rather than just in the beginning. But yeah, I think that we're working. So. And coming into this game against Na'Vi, yes, they're the best team in the world right now. It's obviously a tough challenge, but how do you guys view it in terms of getting an advantage, getting ahead against them? Is that something you've been able to notice? I mean, we've known our matchup for some time now, so it's about having good prep and using that for the practice from home. And other than that, I mean, everyone here is also focusing on a major. So Na'Vi is doing the same, and it's sort of a free tournament to test out where you're at right now. And yeah, I think we're ready. We'll see. There's a couple of interesting talking points when it comes to this interview from the Wise. The first one I want to bring up to you, Maui, is for how long can we allow Astralis to continue down the trend of saying we're preparing for the future? I feel like when you're struggling that much, when you've been in such a rough period, when you've been changing your in-game leaders in and out, when you sign Cadian as well, it makes sense to say that it's going to take some time before they're firing on all cylinders. But for how long can they keep saying that before we start to question? It needs to start now. I mean, I don't even really buy the line that he said there. He said that national teams take longer to get up to speed. That's actually quite the opposite. Yeah. It's always been international teams where we say, okay, give them a little bit more time, make sure they're on the same page. If you're speaking the same language, if you're speaking Danish, I feel like we've talked about that's a Danish buff. You know, when Magisk and Dupree are in a 2vx, it's like, oh, they can switch to Danish. That's going to help them out. But Device, I think he was just kind of struggling for words there, trying to find some excuse for why there hasn't been any success just yet. Yeah, and that's, you know, I would argue that's the case for Astralis. There has been little success or no success at all. One of the reasons for that, I think, is Stavn and Yabi haven't really brought what was supposed to be, you know, firepower to a lineup, what was supposed to be a certain know-how of how you win Counter-Strike games. They came in from Heroic. We all know the drama that transpired back in the day when that happened. Astralis also paid an awful lot of money for these two, and they were world-class players, but we haven't seen that in Astralis. So how much is that Stavn and Yabi not living up to those expectations, and how much are they hindered by the fact that Astralis has been a bit of a mess? They're system players. Stavn is a system player. Yep. He's not by any means going to blow you away with his mechanics. He's a guy that needs to work in the Cadian system. And let's not forget the fact that Stavn was playing on Heroic with Cadian for years leading up to him joining Astralis. It wasn't just that little swap that Yabi was introduced to the system for refresh. It was an upgrade because the firepower was there. He was able to make his lurks look really strong. But no, for Stavn, I will say this. There is a slight silver lining. There is a little bit of a saving grace. I do think that Stavn has actually looked better individually with Cadian than he did at any point playing under Device, let alone Blame F. And I think that's one of the main points that sometimes goes a bit missing in the community. I don't think Astralis necessarily signed Cadian because they believe that he's coming in and he's making all of the difference. I think he's being signed in order to activate two of your biggest investments within Astralis. Absolutely. I feel like Cadian right now has to be the Stavn whisperer, the Yabi whisperer. He has to allow Device to flourish and become the Opera that he once was again. I just feel like at this point, I've seen a clashing of philosophies. The way that Device still wants to play Counter-Strike, the way he wants to be active and mobile and be the focal point of a defense, that isn't really the Cadian system. Cadian would he would go for an opening pick, do something aggressive early on, but most of the mid-round was focused around the riflers being active, looking for new picks, while the Opera just holds a line. And Device is just supporting that. Device is trying to reel in himself and realize that he's more now just a cog in a system versus being the focal point of what I thought was a stellar Astralis defense back in the day. But that was 2018. I was just about to say, back in the day, it's been a long time since we've seen that from Astralis. Now, we kind of set the scene for you pretty well. You're looking at the best team in the world right now, having the huddle, having the final talks, coming into this Astralis game. You're looking at an Astralis team who, by Device's words, you know, maybe they're ready. I think he's ready. Maybe we're using this as a bit of a practice. So, silver lining here for us, Maui, if we want a competitive game, if we want to believe that Astralis can potentially win against Na'Vi, let alone take a map off Na'Vi, what needs to happen on the server?
Well, they changed up their veto. During Rio, they were picking every single time Ancient. This time around, they're going to be going for Nuke. And I feel like they have to just pick up something. The surprise here is in the veto for me. And I feel like in many cases, Na'Vi themselves maybe weren't expecting it. There's a chance there. And so that surprise factor, the fact that they probably went to the drawing board with Rugga, Cadian coming up with some new strategies, that is the one way that they can get off to a hot start here, which they're going to need to do, because if Navi's rolling, they ain't coming back, Astralis. I'll buy that argument. My only issue with it is that now Na'Vi finally had a bit of a break. You know, that's been one of the biggest talking points with Na'Vi. เรารู้ผลอยู่แล้วครับคู่นี้ว่าใครโดนใคร You know, we're constantly getting to the grand finals. We never get time off. We never get time to practice. Now they finally had time to practice. So you're saying maybe Astralis have been home cooking because they leave the tournaments early, but Na'Vi have in fact been home. They have been cooking. So do you think that's going to even out that playing field a bit? Suffering from success, Na'Vi are. The fact that they just keep ending up in all of these grand finals and everybody's looking at what they're doing. The fact that they've had a week off, that they've been able to go back to the drawing board. Blade relishes time away from playing officials. The way he can go back to the drawing board, look at what's been going wrong, because Blade's a perfectionist. He's not a guy that's going to say, hey, we won the tournament, everybody relax. I'm looking at you, Taz. I'm saying Blade's going to say, no, we lost 5 rounds this map. Why did we lose these 5 rounds? He's not going to be all hunky-dory with them. He's not going to pat them on the back for winning. He's going to say that we need to make sure that it is 13-0 next time. And I think that's one of the reasons, one of the many reasons why we think he is the best coach in the game as of right now. Do you think that Na'Vi, after this little break, after having had some time preparing for this tournament, preparing for the major as well, do you think they could potentially come out and look even better than what we've seen the past few months? I feel like for whatever reason, Na'Vi is continuing to exceed expectations with the level that they've stabilized at, which is at number 1. The distance between them and number 2 is growing every single tournament I watch them at. Even if they're sometimes just getting to the grand finals, it's that every team in this space is showing inconsistencies. They're showing that there's somehow there's some kind of counters for them. I mean, teams like say Vitality, who look like ถ้าถามผมก็ 2-0 นะคือถ้าถามผมอะผมว่า 2-0 นะแบบไม่ต้องเห็นแมปอะแบบไม่ต้องดูแมปคือ 2-0 นะกินอะไรหรือยังครับเดี๋ยวกินกับแชทนะครับ And I think that's one of my concerns when it comes to everyone else besides Na'Vi. We've seen plenty of times now. We even saw it in Rio when Na'Vi ended up เป็น watch party นะครับตอนนี้ Even when Na'Vi เพราะว่าไม่ได้ขอเป็นฟีดไม่ให้เขาบอกว่าเขาให้มาเป็น watch party ต้องบอกอย่างนี้ And to me, that's probably one of the biggest compliments you can give to Na'Vi, that even when you're not playing at your best, even when you're really having a day off, you're still able to win games. That's not the case for Vitality. That's not the case for G2. We saw that in Rio. วันนี้ว่าจะถ้าดูยอดโอเคว่าจะงัดทั้งวันเลยนะพอดูก่อนเพราะว่าหลายคนน่าจะรอดูมี G2 หรือ Vitality Spirit ซะด้วยคือคู่สุดท้ายมันดันเป็น Vitality Spirit เลยนะผมก็เลยคิดว่าโอเคเรามาตั้งเป้ากันถ้ายอดถึงสัก 500-600 เนี่ยคงไหลยาวให้ได้แบบทะลุแทนโดตาได้ Alexibi you know Alexibi ยังคงรู้สึกแย่อยู่นานๆทีถึงจะได้นะฟีดมาถึงได้ภาคเคาน์เตอร์สไตล์แซวอะไรน้องบอสที่พูด Alexibi Maybe that's a suggestion. Don't take timeouts against Na'Vi because it actually benefits them more than itself, which in itself is a little bit crazy. ตัดสินใจไม่ยากครับคู่นี้ Na'Vi ปะทะ Astralis ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแคเดียนเอาทีมมายิงไม่ออกครับผมเป็นอินเกมลีดเดอร์ที่ตอนแรกเล่นออฟนะครับเล่นออฟแต่แน่นอนครับตอนนี้ต้องมาจับปืนกลเป็นออฟเฟอร์ที่จับปืนกลแล้วก็จะเงาๆเลย I think from having listened into some of the voice comments, well, I think Emma arguably ใครเชียร์ทีมไหนก็มาแล้วก็ยกไม้ยกมือขึ้นมาได้เล่นออฟแต่ตอนนี้มาเล่นซับถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้อารมณ์เหมือนใครเดียเหมือนเล่นแครี่อะเหมือนโดตานะเล่นแครี่แล้วต้องมาเล่นซับ5ทรงๆนั้นอะมาดูกันคนบอกถ้าเชียร์บี้ไม่หลอนสูสีครับมาดูกันดีก่อน
bombs. It has ให้ผมทำ Aiiwan พิธี in the ผมว่า background นาวี who has เก็บ come up with เก็บ these เรียบว่ะ masterful plans, devising them on the fly, using the สวั information สดี he's ครับ getting on extremity or lurk plays, and finding ways to put together the picture which Blade and Alexi B should ทำ be ไมแข่งไว but for whatever สิงค reason, โปร์มั้ง the fact that the finishing blows, the finishing calls are so frequently put together by Aiiwan, I think that's a great case, Pimp. I do think that if you say on a สิงคโปร์ given map, on a given day, who's going to be the best ถ่ายไวจัด player, who's going to have the most เงินรางวัลรวมล้านหนึ่ง statistical output, I've Bas really Premier liked World Wonderful a Final lot, but for whatever reason, in those huge big stage games, ถือว่าโชคดีมากนะที่ติดต่อไปแล้วเขาให้ Yeah, I think there's a fair argument, and I โชค guess ดี the มาก counterpart to that is Jail. เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณกระด้งอาอีกทีด้วย He seems unfazed by the pressure. ที่ I จัด think การ he's ให้ also one of those guys within the team that ในครั้งแรก alleviates some of the เลยมีค pressure รั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 on Navi. It is interesting. We saw the เลยครับ statistics for the ก็ team. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นระบบ Watch Party นะนั่งรับชมไปด้วยกัน Bas Premier World Final ระหว่างทางด้านทีม Navi ครับปะทะทีม Astralis ก็ไม่มีตัดเสียงภาคออกนะครับดังนั้นก็ดูกันในรูปแบบอย่างนี้แหละอาจจะรู้สึกขัดกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดให้แบบเต็มๆฮะถ้าช่วงไหนรู้สึกไม่ไฮป์เนี่ยให้กดบอกว่าแว่นดื่มน้ำหวานด้วยแว่นเติมน้ำตาลด้วยหรือว่าให้บอกกดไดโนเสาร์รัวๆก็ได้ถ้าอยากให้แว่นไฮป์นะครับเดี๋ยวเราจะไฮป์ให้โอเคไหมสวัสดีครับไอแว่น Bas Premier World Final Navi 2-0 Astralis 5,000 เติมให้ 5,000 วิตามินกินเรียบร้อยหนุ่มเพิ่งกินเมื่อกี้เลือกทำงานหรือดูแข่งดีครับแว่นเลือกไม่ยากนะครับดูแข่งเนี่ยมันมีแค่วันนี้นะครับในขณะที่ทำงานเนี่ยมีทุกวันแน่นอนครับผมเลือกทำงานดีครับถ้าคุณโดนไล่ออกเพราะนั่งดูผมเล่นนะเว้ยหรือว่าโดนโกรธเนี่ยโดนหัวหน้าเดินมาแล้วแบบสะกิดไหล่อะเพราะว่าดูผมเพลินเกินเนี่ยผมจะตกเป็นจำเลยร่วมแบบคุณทันทีงานมาก่อนนะครับมีเงินปุ๊บจะได้มาเปย์ผมเพราะผมเป็นไอดอลมีสัก5,000เหมือนกันเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีน็อตแพดสวัสดีตาปามนาวี20But you should at least be winning maps because ฟัง it has ไป been ทำงาน 4 ไป majors in a row where Astralis have สิงคโปร์จะมีคนมาดูเหรอครับ Play Off ก็มีแต่คนจีนบินมาดูเราแยกออกด้วยเหรอครับระหว่างคนจีนกับคนสิงคโปร์ทุกวันนี้ผมก็แยกไม่ออกเพราะว่าคนสิงคโปร์ก็พูดภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาจีนBy no means the glorious road that they've taken to get here. It has been a tragic fall for Blaze. KD needs to uplift his team at this point, or there will be heads gotta roll. Heads gotta roll. เอ้ย Watch Party ได้ด้วยเหรอเอาได้ดิก็เขาไม่นี่เราแล้วเขาให้อะถ้าเราขอแล้วเขาให้ก็ได้ดิก็ขอแล้วไงทำไมถ้าไม่ขอไม่ได้นะ Watch Party ดูมั่วตัวช่องปิวแล้วบอกดูมั่วตัวที่ช่องปิวนะอันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับหนึ่งในชาวแชทที่น่ารักมากๆนี้เราก็ได้สิทธิ์ในการ Watch Party จากช่องหลักนะครับขอเรียบร้อยอย่างเป็นทางการเห็นไหมบาสนุเคราะห์นะครับทางบาสนุเคราะห์ให้ก็ต้องมาดูกันไปน่ารักมากๆลางานมาดูแว่นแต่หัวหน้าไม่ให้จริงตัดสินใจลาออกหมดเลยไม่น่าดีให้อย่างนั้นอันตรายนะเป็นเบต้าวอชปาร์ตี้สิมันไม่เชิงเบต้าวอชปาร์ตี้หรอกเพราะว่าเขาให้มาเป็นแบบนี้เราอยากได้เป็นฟีดนะแต่ก็มันเหมือนมันเขาไม่ได้พร้อมให้ฟีดเราก็พิสูจน์ตัวเองกับวอชปาร์ตี้กันเรื่องออกมาเดี๋ยวนั้นขอยอดเยอะๆนะครับขอยอดเยอะๆเปิดค้างไว้อะไรให้หน่อยนะเปิดค้างไหมครับขอแบบเต็มๆจัดไปนะพ่อหนุ่มไปตามคนมากันเยอะๆนะครับไปตามคนมากันเยอะๆน่าจะได้ดูกันเยอะๆผมเองจะได้ยอดนะครับพวกคุณก็จะได้ดูแบบคอมมูไทยกันและแน่นอนเดี๋ยวผมแหกปากให้นะครับเราไม่ใช่แบบนั่งไม่เอานะครับเราจะพากแน่นอนไม่มี VK น้องบอสมีแต่บ้านแดงกับบ้านม่วงน้องบอสแกเดียนโอ้ยมีบอกด้วยครับว่าใครคือใครน่ารักมากๆครับบอกไงนะว่ามือใหม่คนดูมือใหม่มากๆ Device why Astralis wouldn't be able to be competitive at a tournament of this caliber as well. But I agree with you. You know, maybe you heard it here first, but Astralis have been ใช่เขาอยากได้ยอดช่องรัก
เพราะว่าเขาทำทัวร์แบบเวลาที่ไม่ใช่เวลาพรามของเขามันไม่ใช่เวลาพรามของเขาแต่เป็นเวลาพรามของเราจะสังเกตได้ว่าเวลาของโซนเซาท์อีสต์เอเชียไม่ค่อยมีหรอกนะครับในการแข่งทั้งหลายเราเป็นนาวีเจอแอสโซดิสนะครับขณะที่คู่ต่อไปก็จะเป็นมัลส์ปะทะทีมเฟดจะยอดวันนี้ถึงสัก500-600นะเดี๋ยวไปต่อครับไปต่อยาวๆให้แต่ถ้ายอดไม่ดีเราอาจจะต้องสวอปไปโดนทูโอเคไหมพี่แว่นอยู่กับพี่แว่นมา3 เดือนแล้วน้องติงเซราโอ้ขอบคุณครับน้องติงเซราโอ้โหมีคนที่มาแบบว่าดูเฉพาะเคาน์เตอร์ไหมครับแบบไม่เคยไม่ได้ดูโดตาฮะแบบมาดูเฉพาะเคาน์เตอร์นานๆทีมีนะครับในด้านคอนเทนต์ Counter Strike อาจจะต้องรอในอนาคตนะเพิ่มเติมเดี๋ยวเราขอได้แล้วก็จะขอไปเรื่อยๆนะครับจะขอไปเรื่อยนิโกะเมีย2 คนจริงไหมแต่นะครับไม่จริงทั้ง2 กล้องส่วนไอ้ครึ่งหนึ่งคนที่บอกว่าดูแต่เคาน์เตอร์เห็นชื่อในโดตานะอย่าโกหกได้ไหมนี่แล้วก็มีหลายคนที่ดูเฉพาะโดตาดูเฉพาะเคาน์เตอร์จริงๆอยู่เนี่ยคุณซิดนะครับคนเนสมิคิโอสวัสดีครับมาดู Counter Strike ครับในไทยไม่มีให้ดูอ๋อขอบคุณครับคุณสกูพี่บีคือโดตา2 กล้องมาดู Counter Strike สวัสดี2 กล้อง Counter Strike ด้วยครับจุ๊ยน่ารักมากเมาส์ที่เห็นว่าฟอร์มเริ่มกลับคืนมาแล้วนะจากที่ตอนแรกฟอร์มไม่เอาอะไรเลยครับเป็นทีมที่ไม่เอาอะไรเลยแต่ตอนนี้เริ่มเอาแล้วนะครับเมาส์เริ่มยิงเดือดขึ้นบ้านแดงถามหาแว่นครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมมัลติสตรีมแชทไม่ขึ้นบ้านแดงพิมพ์ใหม่ดิบ้านแดงพิมพ์ใหม่ดิบ้านอ่านคอมเมนต์บ้านแดงบ้างเปล่าอ่านดิโอ้โหไม่อ่านได้ไงอ่านนะครับถึงคนน้อยแต่ถ้าไม่ลำบากอยากให้มีที่ YouTube ตลอดไปครับไม่ต้องห่วงครับมันไม่มีใครทำวันแรกแล้วคนดู10,000 คนหรอกฮะหรือมีวะถ้าเราเป็นสวัสดีคุณมารุตด้วยครับบ้านแดงหรือว่ามีว่าอ่านได้ครับอ่านเดี๋ยวมันอาจจะอ่านลำบากหน่อยแต่ตอนนี้อ่านได้ละมันไม่ขึ้นเลยผมต้องกดดีเฟกต์กึกนิดหน่อยในแอปคนนี้แบบผมคนอีสานขอบคุณครับสวัสดีคนอีสานครับที่บ้านแดงด้วยมีไหมฮะมีคนใต้ไหมครับมีคนใต้คนเหนือมีไหมคนภาคกลางแว่นภาคอะไรก็ดูหมดไปเรือยาวดีกว่าไปเรือยาวไหมNow, who would you say is the second favorite of this group? Who could be the one team that could potentially do the dirty stuff to Navi? Would that be Mouse after the Rio final? Yeah, I'd have to say so. The fact that they didn't really put up necessarily the strongest fight, but they got comfortable against them. And I always feel like if you're a team like Mouse, comfort comes first. You need to make sure that you're comfortable with the arena stage. You got to be comfortable with the pressure of a grand final. There's so many moments in your career in terms of experience. คุณปาล์ม Mouse are getting reps. That's what everybody. เรือยาวได้นะแว่นแต่แว่นจะไหวแล้วโอ้โหถึงจะไม่ใช่แว่นรุ่นพรามในปีแรกๆนะแต่ถ้าจ่าย5 ตัวก็ไหวหมดอะตอนนี้เริ่มเวทเป็นในคู่ที่เราไม่ควรลีดเราอาจจะไม่ลีดแต่แน่นอนช่วงนี้กลับมาเดือดให้เมื่อวานได้กลับมาเดือดเต็มที่ให้นะครับผมพัทลุงสวัสดีครับคุณพัทลุงสีเสื้อวันนี้ดีเลยนะแว่นดูเข้ากับแว่นดีไม่ใส่เสื้อลายพระไม่ชอบเหรอแบบเอิร์ธโทนมีไหมอ่ะโอ้ยมีคนให้แอดซาลิสแค่คนเดียวแชทที่เหลือนาวีล้วนส่วนคู่เฟดกับเมาส์นี่โอ้โหเมาส์คนเดียวเหมือนกันT2 ลิควิดที่ให้ลิควิด2 คนแล้วไวทอริตี้สปิริตให้สปิริต3โอ้โหโดนในดองแน่แต่ไอ้ดองยิงไม่ค่อยออกอยู่ปืนตันอยู่โดนไส้วัวลำแต่สูสีอยู่ไวทอริตี้สปิริตผมว่ามีลุ้นแต่นาวีแอทลิสนี่พอได้แล้วผมว่าถ้าใครได้ตามดู
แต่ไม่เป็นไรเราจะเชียร์แบบสุดใจมีใครเป็นแฟนดาวแดงไหมครับมีใครเป็นแฟนดาวแดงไหมครับผมเชื่อว่ามีอะยกมือขึ้นมาได้มันต้องมีบ้างอะ They're going to look back at it, and I just don't have it within me to think that Kerrigan's going to take that line down. He's not going to just sit there and say, "Oh, that was too bad." Like, they're going to rethink the veto. แต่เป็นแฟนตีไว้ครับมันต้องมีถ้าเป็นช่วงแบบดาวแดงเดือดอะผมว่าใช่เมื่อก่อนอาจจะใช่ครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจปันใจไปให้เธอมันปันไม่ไหวหรือเปล่าช่วงนี้สวัสดีครับแว่นมาเชียร์ดาวแดงแบบแรกน้ำล้นเดี๋ยวเชียร์นะเชียร์ด้วยใจเอาเปล่าดาวแดง 5,000 อย่างเงี้ยของมันเดียนเปิดคอมเมนต์ดูไม่ได้อันนี้2-0น้ำล้นๆครับเหมือนเอ็นเจวิควิดเมื่อวานหมดจัดเอาเกอร์ไม่ต้องกินนะสตาร์ทเกินอย่างเดียวมาดูสถิติที่น่าสนใจของแมปนุกกันนะครับนาวีนะครับเปอร์เซ็นต์เวทวินของนุกเนี่ยน้อยมากๆนาวีวินอยู่ที่ 37% ในขณะที่แอสเลสวินนุกอยู่ที่ 25% เพราะเล่นน้อยนะครับ1วิน3โรสนาวี3วิน5โรสคือไม่ให้แมปเก่งของทั้งคู่นะครับไม่ให้แมปเก่งของทั้งคู่แต่มีสิทธิ์โดนทำแผนมาซัดอยู่ก็ต้องดูกันไปว่าจะออกเป็นหัวหรือก้อยหอยหรือขั้วหัวหรือก้อยสวัสดีแว่นวันนี้ภาคโดต้าไหมครับวันนี้โดต้าคัดวันสุดท้ายส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ขอดูกระแสก่อนว่าคนดูบาสเยอะป่ะถ้าคนดูบาสเวิลด์ไฟนอลเยอะอาจจะอยู่ยิงยาวแล้วค่อยไปสวอปภาคคู่หลังๆของโดต้าแต่ถ้ายอดดียอดไม่ดีเท่าไหร่ก็อาจจะสวอปไปดูโดต้าคู่แรกๆขึ้นอยู่กับยอดดังนั้นเนี่ยแฟนๆเคาน์เตอร์ถ้าอยากดูเคาน์เตอร์ก็ดูกันเยอะส่วนแฟนๆโดต้าถ้าอยากดูเคาน์เตอร์ก็ดูได้ส่วนถ้าอยากดูโดต้าอาจจะสวอปไม่รู้บอกไม่ได้G2 ทั้งใจจากบ้านแดงยังวะนมข้าวอร่อยดีเว้ยแข่งที่ไหนแว่นแข่งที่สิงคโปร์ครับเช้าหน่อยนะเปจะไหวกับเมาส์หรือเปล่าผมว่ามีลุ้นครับผมว่ามีลุ้นอยู่โอ้เรากินนมเปรี้ยวเยอะด้วยเมื่อวานใช่ไหมไม่รู้เป็นที่บวยหรือว่าเป็นที่ไอ้บีทาเก้นขวดใหญ่แต่ให้เดาน่าจะเป็นที่บีทาเก้นขวดใหญ่ขอกินยาแก้ท้องเสียผงน้ำตาลเกลือแร่สักครู่เปิดดูทั้งคอมทั้งมือถือนี่ว่าจะไปเปิดดูในตู้เย็นได้ด้วยโอ้ขอบคุณเลยครับขอบคุณครับ แสดงว่าถ้าอยากดูโดต้าต้องออกช่องแว่นให้ยอดตกถึงจะได้ดูใช่ไหมไม่ครับแค่บอกมาก็พอ บอกก็พอครับไม่ต้องใช้วิธีรุนแรงครับผมอย่าใช้วิธีรุนแรงกันเลยนะ ดูไปก่อนได้ไหม โดต้ามา6 โมงเย็นนะคนไทยเหรอครับคนไทยไม่มีนะครับถ้าคนไทยในทัวร์ใหญ่ๆตอนนี้ยังไม่มีครับผมคนไทยแต่ก่อนจะมีทีม NKT นะครับ NKT ทีมไทยทีมที่มีคนไทยต้องบอกทีมไทยอะไรถูกนะแต่ตอนนี้เห็นว่ายุบนะครับเห็นว่ายุบแล้วรอนักแข่งมาใหม่เยอะดีเลย์นานไหมครับแว่นคุงเท่าช่องหลักครับผมช่องหลักคือตอนนี้เราใช้ Watchparty ช่องหลักเลยนะครับสิ่งที่เขาให้มาคือเป็นสถานะแอปพูฟให้เราใช้ Watchparty ได้ we want to dive into just before we start the game. The technical issues has been solved, so we are just about ready. But we're just listening into Navi right here, heading into Nuke. You said that maybe that could be a bit of a surprise pick from Navi. I was listening into Blade right here. He knew everything that's coming at them. He was walking through different pistol rounds, different ideas that Astralis wanted to do. He was preparing Alex B for a lot of different scenarios. So เรามาดูกันว่าจะมีคนทุบจอหรือทุบโต๊ะกันเดือดแบบครั้งที่แล้วหรือเปล่า
น่าเสียดายมากครับแทนว่าวันนี้จะมีโต๊ะไหมฮะโต๊ะเป็นรูไหมหรือว่าจอเบี้ยวโต๊ะเป็นรูหูฟังจังหวะลุกขึ้นยกนิ้ว จะเดือดหรือเปล่าสวัสดีคุณชิวดา V2 ด้วย Is it unlikely that they even get a map? The only chance. That's all they've got. If there's no nuke, ป้าอิม you think you're gonna beat Navi on Mirage? สิ่งที่ผมชอบนาวีคือทรงผมของเพลเยอร์ครับเป๊ะมากโดยเฉพาะอเล็กซีบีแรมอิม It's because of what is going to be happening. ทรงผมโคตรดี The only way that Astralis have a chance in this series is if they เลียนครับมียกนิ้วลุกแน่ จะได้ลุกหรือเปล่าดีเด็ดเลยนะถ้าได้ลุกอะรอแคเดียนอยู่นะ So tell me who from Astralis needs to step it up an extra notch for them to have a chance stealing away nuke. I feel like Yabi. I feel like Yabi on lurks for this map has done a lot of. ขอรีดไฮก่อนรีดไฮประมาณ 4-5 ชั่วโมงแรกเราจะรีดไฮขึ้นช่วยวันรีดไฮหน่อยชัด In terms of overall teamwork, strategizing. กดไดโนแดนขึ้นจอเพื่อให้แว่นหายขึ้น Who have a little bit more individual autonomy, like Yabi, to actually make something happen, create openings, find kills that he's not supposed to. Take down Ima at door. Take that fight at door, Yabi. You're supposed to be mechanically stronger than him. People talked about how you. ไดโนแดน If you're able to get some kills on him, you can open up the map for everybody. แต่เดี๋ยวเอาออกให้ตอนพากไปทุกคนอันนี้เป็นแค่ตอนคุยกันอนุญาตให้ขึ้นแต่ใครมาดูเกมบอกอุ้ยแว่นทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะหรือตอนดูเกมจะขึ้นหรือเปล่าเอาออกให้ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสับซีนให้อนาคตจะมีไหมออดอนไอแวนโคไรจะมีไหมวะ Tell me about the game. You excited? We have got quite a game coming up here. It is going to be Astralis versus Navi, the opener at World Finals here. You can see the live odds coming through. I think it's fair to say Navi are the favorites, Anders. I'm not really sure what you mean by raw dogging it. I mean, you're just going to stare into the abyss while we do the cast. Yeah, you don't know about this? I mean, I'm aware of it. บ้านแดงกดอะไรครับบ้านแดงยังไม่มีให้กดบ้านแดงกด54พิมพ์54ครับบ้านแดงถึงจะยังไม่ขึ้นจอนะครับรอไปก่อน I like it. I like the fact you're kind of still managing to kind of bring new ideas to the table. ไดโนแดนพร้อมแดนแว่นนะเฮ้ยไม่บอก We've got a couple more tournaments to close things out before the 2024 season's over. This is one of the big ones with the major around the corner as well. Astralis, they have not played Nuke under Cadian as of yet. สวัสดีคุณต้นน้ำด้วยครับ They haven't played many maps. We've had Mirage, Ancient, Dust 2 and Inferno from them. 2 wins in total, Anders, out of 10 outings. Doesn't look good, but the fact they've thrown in a curve. เริ่มกันแล้วนะครับทางด้านคู่ปะทะนาวีในแมปนูครับผมเป็นแอสซาริสนะครับเลือกไว้สตอนครับยิงหัวเล็กซีบีไปแบบรวดเร็วเอาไซครับจังหวะดีวอเตอร์ฟูลพีกหาได้ข้อมูลมาเรียบร้อยครับแต่สุดท้ายเป็นวอเตอร์ฟูลนะครับที่ต้องหลบเลี่ยงเข้าไปแจมบีครับแจมบีแลกกันยาวอยู่ฮะยิงนานแต่ยิงไม่ได้ครับแกเดียนเล็งเสียงให้นิดนึงไหมลำกันอยู่นานครับเหลืออิมครับกับทางด้านวันเดอร์ฟูลโอ้แล้วเอ็มครับเอาไป2ก่อนนะครับปืนคู่ครับหวดออกได้รู้ตำแหน่งครับยืนโอ้โหพีคเถื่อนจัดครับปืนคู่ของอิมให้หมดไหมให้ไม่หมดครับผมลงมาเรียบร้อยครับเฉือนออกไปได้แต่แลกกัน 1-1 ครับเป็นแกเดียนครับผมโอ้โหเอาเว้ยได้รอบปืนพกครับได้รอบปืนพกมานะเทนเนตแอสเซอริสมาก่อนนะมาก่อนสวัสดีครับผมบ้านแดงกดหัวใจได้บ้านแดงกดหัวใจได้Maybe the pick of Nuke, at least for the beginning here, looking pretty decent. I mean, had they lost that round, you probably called the GG there. It's not, but they managed to win it. That's awesome. And will be Astralis up against the MP9s here. Upper rush though. Rush เข้าไวครับเข้าไปที่ด้านซ้าย A ครับผมสเปซทะลุสโมกกดมาเล็กซีบีครับยังกอดไว้ได้แต่สุดท้ายเหลือเพียงแค่2คนต่อ4ครับ2คนต่อ4เล็กซีบีลงเฮเว่นทันทีครับเข้าเซฟปืนเล่นบิดบอกใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปแล้วพี่
บุกเดือดครับบุกเดือดระเบิดรวดเร็วบุกเดือดบุกดุ feeling the game right now, and individually, it's just a little bit all over the place. So, some quick rounds early on. Yeah. A bit of I mean, I like it. I don't want to see this lineup of players look scared or look like they don't like. They should have the firepower, right? ต้องเก็บปืนก่อนครับไม่งั้นนี่เสียเปรียบวุ่นวายเลยฮะอย่างน้อยยังมีปืนแล้วแบกดังนั้นแอสลิสบุกไวอุลบี้เอาปืนด้วยครับดังนั้นแอสลิสยังอยู่ต่อนะครับสโมกปิดไว้ครับกระโดดเข้ามายิงไปครับผมเก็บเด้อเลยซีบีมาได้อีกครับแห้งครับโอ้โหแบบนี้นับ3หนุ่มๆผมไม่รู้จะเดือดอะไรขนาดนี้ครับไม่รู้จะเดือดอะไรขนาดนี้สวัสดีครับซีเจด้วยสวัสดีซีเจครับดาวแดง5,000ดาวแดง5,000มีอยู่จริงdifferent ideas in terms of Device being the in-game leader for 6 months. Now bringing in Aiiwan, who has not looked good in CS2 whatsoever. He's now the rifler. เอาแล้วครับ It seems like a bit of a mess, but let's see what they can do. See where they can close out 2024 in a positive fashion. ยาวๆไปครับทางด้านทีมนาวีหมายถึงชนะยาวๆหมายถึงแพ้ยาวๆครับในราวนี้มาไวอยู่ครับAiiwanอูซี่ตูตีครับผมยิงไหลยิงลอยปืนพกรออยู่ฮะแต่เฉือนคงยากหน่อยอเล็กซีบีปีกมาหัวขาดครับผม JL เพื่อนแทงให้แต่ไม่ได้แลกครับเป็นเรื่องของปืนนะครับที่ต่างกันโอ้โหไม่ได้แม้แต่กระบอกเดียวเลยครับแกะออกสักตัวได้ไหมครับโดนไฟเผาเฮเว่นไปครับผมแต่เน้นบิดเหลือเพียงแค่40ครับกับดีเกิลของเขาห้องล็อกเกอร์พีกมาห้องล็อกเกอร์ครับพีกคู่อู้น่าเสียดายจัดครับดีเกิลกลางเป้าแล้วครับแต่ยิงไม่โดนครับเป็นเรื่องของปืนนะครับขอสักตัวได้ไหมไม่ได้จริงครับเกมไม่ให้ครับเกมไม่ให้ครับจากที่สิงคโปร์ครับงานนี้เกมส์ว้ายนั่งแล้วนั่งอีกครับยืนแล้วยืนอีกครับนั่งแล้วนั่งยิงกลางเป้าไม่โดนครับโอ้โหThe M4 in the hand of Device, Aiiwan on the Mac 10 is a little bit of a stare. Helmets will be ย้ายกล้องมามินิแมปได้ไหมได้ We'll see what kind of stuff จัดให้มันบางคิวฟีดใช่ไหมขออภัยเดี๋ยวจัดให้เลยหาตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่เพราะว่าแต่ละฟีดมันไม่เหมือนกันเนตเข้ามาครับกดเลือดไปก่อนโดนไฟไล่แล้วนะครับห้องแรมแล้วผีก็ออกมาครับเป็นเดนสตอร์ครับยิงไปได้คอสมาสวยอยู่ครับ JL โคเทคไวระเบิดเข้ามาต่อเลือดไปครับเน้นหนีก่อนรีเซ็ตทันทีครับสแตร์พยายามจะแลกกันนะครับหน้าเมนส่วนอิมครับผมกระจกในตำนานกูโดนควันปิดครับผมโอ้โหสเปรย์มาทามมิ่งดีจัดครับเฉียดเลยครับเฉียดสแตร์เอาหัวแตกมาครับทางด้านRCBถือว่าบุกได้ดุดันมากเลยครับทางด้านแอสโซลิสเพราะว่าโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยแมปนี้ไม่ควรเสียเยอะนะโอ้ยแคเรียนครับพีกมาเห็นปืนที่ผมเจลพยายามรีพีคใหม่แต่ไม่ไหวครับคมมากๆครับวันนี้ทางด้านแอสโซลิสเหลือออฟครับที่วอนเดอร์ฟูลกระบอกเดียวเท่านั้นต้องไปแล้วบุก4ครับเพื่อนจัดขอบคุณครับขอบคุณที่บอกเดี๋ยวหามุมที่ดีเอาหน้าเราไปแปะไว้ครับ4-0แล้วฮะเอาสลิดเอาเรื่องอยู่นะไม่เป็นวิลเลจต่ำทั้งคู่ด้วยนะตามสถิติแล้วเนี่ยนาวีนี่วิลเลจน้อยมากครับ25ครับโอ้ยิงพลาดครับวอนเดอร์ฟูลบอยฮัลโหลโดนสโมกปิดเข้าแล้วครับต้องรีบหลบแล้วฮะเอาปืนออกแน่นอนนะประเด็นคือเอาออกได้ด้วยครับโอ้ดีไวซ์ครับโดนบีบแห้งอีกแล้วบีบแห้งอีกแล้ววอนเดอร์ฟูลThis is exactly what we want to see. Really nice shot by Aiiwan. แหกเลยครับแหกคอแหกปากครับ A fighting chance on a map for once. We'll see whether it can be converted. แบบนี้นี่หนักครับบอกได้เลยว่าหนักแน่นอนโอ้โห
And an MP9 have a chance for Astralis. อีโคราวครับทางด้านนาวีลงสีเขตมาเรียบร้อยแคเดียนตามไปติดเอาละทะลุลงไปบดไม่มีแผนเดิมเลยครับไม่มีแผนบุกเดิมไม่เห็นครับเปลี่ยนแผนเรื่อยๆครับแคเดียนอินเกมลีดเดอร์ของทางด้านแอสซอริสแม่เจ้าครับราว5 บุก 5 แผนครับคนจริงกับจัดมีมาทุกท่ามีมาทุกท่วงท่าจริงๆเอาเว้ยมาทุกท่วงท่าดักไม่ถูกครับ Again, I'm really enjoying the assertiveness from Astralis, even if it's not, a rush, but just, they're not waiting around scared at the back of the lobby. I think when you're like เขาคงไม่ได้เตรียมแผนมาเล่นกับแอสซิลิสที่แมปนี้นะเพราะว่าแอสซิลิสเองสถิติไม่ดีครับแต่แอสซิลิสทำแผนมาครับทรงนี้ไปปิดเมนครับทะลุเข้าอูส่วนแจบี้สแตร์ครับกำลังจะแลกกันโอ้โหโดนเกาหัวครับผมไปเซเว่นครับส่วนนี้สตอนครับเก็บวอนเดอร์ฟูลไปได้สตอน AK ครับของทางด้าน M แล้วเป็นอเล็กซีบีครับ57ครับผมยังเอาต่อไปได้ต่อเนื่องครับเดี๋ยวไวส์โชว์ตัวเรียบร้อยทะลุเข้า A ครับได้แผน2-2ครับเอาล่ะสิมาดูกันว่านาวีจะจัดการยังไงครับฮิเวนเฝ้าไว้ครับแต่เล่นแคเดียนทามมิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะthey won't have kids here. Yeah. And สตาร์กับสตอนสแตร์ it's a round that's possible but very สแตร์กับสตอน they're going for it. But we're going to see ที่ไม่ใช่สตอ towards air conditioning right now. Cadian should be good for one if they do fancy this. Like you can't win the round. แคเดียนโอ้โหทามมิ่งครับแคเดียนแย่แล้วทามมิ่งกับจัดครับกูไม่น่าทันครับผมแต่ลงมายิงดูครับGood try. Okay. Maybe there was like a world where the 10 come in. Like it would have been เกือบได้รอบวีโคครับเกือบได้รอบวีโคนะแต่ก็ทำใจครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะทำออกมาได้ดีแล้ว50 They're down to $1,400 lost bonus. So if you can make sure they're reinvesting fully into that next round, win it, you could bring this half back to life. But this is not the start we expected here. ทอมครูซแชทเรียกทอมครูซหน้าใกล้อยู่ Device วันนี้ยิ่งเดือดจัดเลยครับทางด้านแอสโซริสในขณะที่ดาวีครับยังมีตันอยู่ครับ JL กับบิดนะครับทะลุเอาไซด์มาเล็กซิบีเห็นหัวครับสเปย์มาครับสเปย์หาเช็คไปก่อนครับเจ็บอยู่ครับสแตร์ CT is not sure how many players made it down. Want to talk towards main to allow his teammates over. เดี๋ยวก่อนนะครับเสียงเจาะข้างบ้านเจาะไม่รู้เจาะนานหรือเปล่าต้องขออภัยหน่อย Trying to sneak away past, but they're actually getting so much map control at the beginning of these rounds. Navi struggling a little bit to keep the Danes back. It's wonderful here, just towards the window. When that disappears, the smoke, he's got to be a bit careful, but it does seem like he's well aware. So falling back to secondary position. He's a bit nervous because there's nobody else out there with him. I think they're walking up now. They're doubling down in the lower bomb site. I think they're going to go up the stairs eventually if they keep going like this. You've been conditioning that lower bomb site time and time again in these gun rounds, but we're going to go towards this time. XCB will find Yabi. JL in a strong position. Looks like he's ขึ้นเฮเว่นมา2คนปักแฟดไว้ครับโอ้โหขาวสวยเลยครับแต่ด้านสตอนยิงเป็น JL ตายไปครับวอเตอร์ฟูลจะเอาให้วอเตอร์ฟูลยิงแซล่วงไปครับผีออกมาสวนสวยครับได้กลับมานับ 1เลยครับนาวีได้กลับมานับ 1แล้ว I like the idea from Astralis anyway. You're absolutely right. They have been going down lower quite a bit, and the flashbang to set them up for the heaven position was almost good for the round, but maybe not quite. Oh, that's awkward. That was an awkward way to die. Getting killed from Alexi at the start of the round. Alexi B ครับ Bit of a new specialist himself. Nice bro nice As we mentioned before, the 5-7s taking down all 5 players in the previous round. ถึงว่านะครับเสียงจ่อเป็นเสียงแบบเปิดครับเปิดซิงให้กันนาวีสำเร็จนับ 1ครับผมนาวีพยายามเปิดเอาไซด์แต่เป็น Device ครับยิงวอเตอร์ฟูลไปครับออกมาเล็งไว้ครับมุมเดิมอุ้ยโดนแฟดครับผมพีกมายิงยังดีที่ไม่โดนนะครับสวยจัดเลยเมื่อกี้อเล็กซีบีถือออฟของวอเตอร์ฟูลเขาเฝ้าให้อยู่บิด
สโมกหมด2ตัวไหมครับแต่มี3ครับผมไฟครับยื้อเวลาไปก่อนถือว่าทำได้ดีครับบิดเป่าได้ยาวๆครับแบบนี้เริ่มสตาร์เกอร์ลิงแล้วครับแอสซาริสโอ้โหโอ้ยจ้าจัดครับยืนชนเพื่อนเลยตายโคโอ้โหตาจะบอดแล้วหรอเมื่อกี้ And now it's down to Alexi B. Anders with the AWP on the A bomb side. What's he got? Well, it's a great start. ครับ Alexi B ครับออฟ Alexi B ครับโอ้ยยิงไป2ตัวครับด้าน Alexi B ขอสู้เสียงจอยนิดนึงครับ Alexi B ยิงเถื่อนจัดลงท่อบา1-1เลยครับบิดกับสแตร์ครับบิดกับสแตร์แต่บิดเลือดไม่มีครับลงเข้า B แผนไว้ครับแผนหลอกไปก่อนครับประตูคู่ปักมาครับเปิดไว้ครับพยายามจะหลอกแลกกันครับหลอกแลกกันแล้วปิดด้วยครับกันยุงเข้าแผนใหม่ครับรอบนี้แผนจริงไม่ติงนังครับเปิดประตูจริงไม่ติงนังเหมือนกันเปิดไหมเปิดไม่เปิดหรือเปล่าเปิดมายิงแรกครับโอ้บิดยิงหัวครับโอ้เลือด3ครับบิดเลือด3แต่เอาให้ครับบิดยังเสกโอ้โหร้อนเลยดอกนี้ร้อนเลยร้อนจัดโอ้ยบิดวันนี้มายิงหัวดิแล้วอเล็กซิบีอะดูดิอินเกมลีดเดอร์แต่เอาให้เอาว่ะเจาะเท่ากับนาวีวินเริ่มแฟนนาวีนี่ขอให้จ่อแล้วตรงนี้แฟนนาวีบอกจ่อเยอะแม่นจ่อเยอะจ่ออีกหน่อย53เอาเว้ย5นี่ใครครับ5นี่นาวีเหนือเข้าสู่ราว8ครับผม5-2การเงินของเทเดอร์แทซิสครับยังมีปืนพกอยู่นะแคเดียนแห้งๆครับมีแห้ง1เริ่มนับ1ปุ๊บนับยาวครับทะลุลงทางด้านซีเคทลงมาได้แล้วครับอเล็กซิบีเฝ้าเมนรอครับวันเดอร์ฟูลเปลี่ยนมุมยิงเอาแล้วแคเดียนพยายามหาข้อมูลไปก่อนครับแคเดียนปั่นปิดรอครับเทเดนวันเดอร์ฟูลไม่กล้าบุกเข้าเนี่ยไม่กล้าบุกเข้าแต่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับเทเดนแอซิดได้5ราวเลยนะครับได้5ราวมาก่อนดีไวส์ครับยิงเอ็มร่วงไปครับพยายามพีคหาเช็คไปครับดีไวส์อยากจะเอาจัดเหมือนกันครับวันนี้ยิงเดือดครับดีไวส์แคเดียนบอกเดี๋ยวให้ข้อมูลเดี๋ยวหาข้อมูลให้เปิดไฟเผามาครับทะลุออกมาเรียบร้อยเช็คซ้ายเช็คขวายิงหลังตัวแตกครับผมแต่แลกกันไป1-1ครับเข้า A สายสำเร็จแล้วครับปาเนตเปิดมาแฝดซ้ำทะลุออกมาครับพยายามจะพีคยิงครับอเล็กซิบีทำวิ่งเดือดจัดครับเซสแตร์ครับหลังจากที่ทะลุมาแต่แลกมาได้ครับจะได้อเล็กซิบีเก็บสแตร์ไปได้เหมือนกันจะพยายามครับรู้ว่าตำแหน่งอเล็กซิบีอยู่ตรงไหนนะอเล็กซิบีก็ไวเหมือนกันครับเช็คหลังครับได้ไปเปลี่ยนใหม่ครับหลังกล่อง3-3อเล็กซิบีจะอ้อมแกปปี้ลงมาแล้วแล้วจ่อแล้วครับจ่อแล้วเป็นบิดครับเอาไป2เลยครับมาจริงครับเสียงใช่เลยแลกกัน1-1ครับดีไวส์กับวอเตอร์ฟูลลงท่อไปเรียบร้อยครับส่วนทางดีไวส์เลือดน้อยไม่มีเวลาครับเอาวะใครคือเฟเกอร์ของเคาน์เตอร์สไตล์ซิมเพิลกลับมาตอนนี้ก็เพื่อนไม่เอาอยู่ฟาลคอนไปเทสฟาลคอนอยู่ซิมเพิลบินได้แต่เพื่อนอีก4คนเป็นเทเลทับบี้ไปเลยล่าสุดที่ผมไปดูแต่จริงไม่ใช่แมตช์ล่าสุดนะล่าสุดที่ผมไปดูได้ยิงไป23ตัวในขณะเพื่อนยิง 6-7 ตัวซิมเพิลบอกมาทำอะไรที่ทีมนี้งงไปหมดแล้วต้องขอให้ด้วยเดี๋ยวเขานอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมหาฟิลเตอร์แป๊บนึงเดี๋ยวหาฟิลเตอร์ก่อนรอแบบมันไม่ตลกเดี๋ยวหาฟิลเตอร์ให้ Almost gave that up. Yeah, you're they right. didn't. Came down to the 1-1 and they got a 5-0 lead. But now, Na'Vi getting stronger and stronger, as you might expect. Yeah, they are warming up a little bit, which is probably bad news for Astralis. I still think 5 is pretty decent, but as we always say... Well, the thing is, if you end up losing 7-5 now, that's going to be a real problem. Hello. Yeah, you won't enjoy that the same way, will you? So I think you're right. That is kind of the downside here. Still haven't really got jail activated, just noticing, but he's in one kill, 8 deaths, so...
I'm sure that's going to change. We expect that he's going to be able to perform a little bit more. Again, aggressive at the start of the round. He was Device looking for a kill outside. He's got the hero AK. เดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวขอปรับฟิลเตอร์กัน Had a เผื่อเขา chance เจาะ to ต่อ find anything yet, so แต่เสียงอาจจะขาดหายนิดหน่อยนะครับหวังว่าเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปปิดฟิลเตอร์ทีนะเลยครับเป็นบิดครับเก็บแจมบี้มาได้ก่อนนะ ดีไวซ์ครับ AK กระบอกเดียวเป็นฮีโร่หรือเปล่าขีกมาจริงครับโอ้โหแล้วเป็นดีไวซ์ครับเก็บซ้ายมาได้ครับได้วอเตอร์ฟูลครับแล้วสวยแล้วครับอย่างนี้แอสลิส AK กระบอกเดียวจะเสกให้ครับเหลือ2 ต่อ 3ครับจะได้แอสลิสนาวีเข้าสู่ราว93 versus 2 but Device there are low down สตอนครับยิงล่วงไปครับบิด yeah, I think they might have even heard ตัวสุดท้ายก็บิด so they could probably guess anyway, but Train on that corner with the scope up. The bomb not being planted yet because that is on the AWP or down. So right now they're just waiting, giving a lot of space for Bit to make the next move. เอาละบิด Still about 40 seconds. Finally, they're going to go for the bomb plant here, but that is a bit of a 6 shocking ยาวๆครับบิด They don't even go คงไม่น่าไหวนะครับบิด That is a great move for him to just escape 3-1 ขนาดนี้ But แต่ถ้าจะให้ดีขอบิดยิงทั้ง2 ตัวครับ What happened after that but the wheels fell off ขอบิดยิงทั้ง2 ตัว wonderful going down and as soon as he did everyone joined him in the grave just Bit to survive here money's not fantastic on the CT side and Astralis back to their winning ways breaking the streak of Na'Vi 6-3 technically can't lose the half anymore and a nice cash injection as well that was pretty much an eco with the saved AK for Device ปิดเสียงจอให้ละไม่ต้องห่วง some Tech 9s see Stan ติ doesn't ด even ว่า have กูยังติด Kevlar อยู่ That's really cool. เลยครับ You know, talking about ผม Device ให้เลยครับแปะครับ and สุด how he's จัด playing this team right now. These are the kind of rounds we think that's what I เสียง want จอ to ไม่ดี see. ครับหาทางจัดการให้อยู่ Taps away this headshot though. I think definitely seals the deal. That was the kill we didn't catch, and it's a very influential one as well. JL looking for that swing, looking for that trade towards main. เริ่มตึง As soon as he goes ซีบี down, แต่ก็อย่างว่าแหละครับโดน falls แผน apart. พิเศษ Now ใส่ไข่ with แน่นอน multiple timeouts, it's going to be Na'Vi. นาวีคงคิดไม่ถึงนะครับว่าเขาจะเลือก I believe they saved one แบบนี้มานาวีขอเวลานอกทันทีครับ Cash was low. Even with เพราะว่า three rounds แอสลิสเองเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นแมปที่วิเลตต่ำมากๆนะครับของเขาแต่ด้วยความที่ว่าจำนวนแมปน้อยนะครับแอสลิสเองก็อาจจะเก็บแผนนี้ไว้ทำแผนมาสวนให้กับนาวีได้สำเร็จถือว่าบุกมาได้เยอะมากนะครับนุกบุกได้6 Blade. It's from what our analyst told us from the studio. He was ready for this idea of nuke to be floated by Astralis. ทำแผนดี Squad with Cadian at the helm. They are yet to play this map. ผมมองว่าทำแผนดี So far, so good. As we will see สวัส them. ดีคุณชบาแก้วนะครับสวัสดีครับผม Interesting position here. 6 rounds on the T side. Na'Vi feeling a bit of financial pain. JL goes down to the MP9. It's wonderful on the M4. ตึงหน่อยครับ So more than enough to win around. ถึงมีไรเฟิล4 กระบอกครับผมแต่แน่นอนครับ Well read though. We got the Mac 10 for Cadian, knowing that their money's low. Very good call. Yeah, no helmet on 3 players. พยายามใส่ลุยครับ Mac 10 definitely ดันออกไปยิงนอกนะฮะ pretty quickly. We'll see if there's going to be a ถามมิงหันมาครับสเปรทะลุได้อเล็กซีบีไปครับจังหวะแลกซ้ายแลกขวาได้ไหมได้มา2ก่อนครับทางด้านวอเตอร์ฟูลเปลี่ยนปืนมาเป็น AK ครับหาจังหวะเล่นใหม่เอาไซส์บุกยิงคืนตีแตกครับทางด้านฝั่งวอเตอร์ฟูล ดันออกไปยิงเถื่อนจัดครับนาวีแปดลงไฟไล่ฮะเตรียมลงไปที่ทางด้าน B ไปครับลงแรมเรียบร้อยครับรอบนี้ไม่มีใครเฝ้าห้องแรมนะครับก็เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าออกไปเล่นเอาไซด์กันจังหวะแรกเสียเล็กซีบีครับแรก2ถือว่าสวยอยู่ JL Yeah, I mean he really had a hard ได้เป็น Watchparty ครับ so I bet he'd love to have a bit of a รอบนี้ even if it is โอ้ with โห the SMG. 2-1ครับผม JL ครับเก็บแคเดียนไปได้ด้วยนะเวอร์จัดเลยนะเพราะว่าเหลือ3 ต่อ 2แบบนี้แจบี้ครับพยายามที่จะแพนบิดหาโอกาสให้ก่อนแล้วแจ้งจุดไว้เรียบร้อยครับเวลานับถอยหลังติ๊กตอกครับมีคิดอยู่นะทางด้าน Wonderful มีคีมแล้ว 3-1 ไม่ไหวครับเป็นทางด้านนาวีครับเอาคืนมาได้ครับสวยงามเลยนาวี6 ต่อ 4โดเนทไป100ได้ไหมครับได้ครับแต่ไม่ขึ้นจอนะครับถ้าเกิดโดเนทตอนภาคเพราะว่ากันโดนภาคปั่นขอบคุณครับขอบคุณคุณนัตเตาเลียด้วยนะครับเชียร์ดีไว้ยิงมากกว่า Wonderful แมปแรกครับลงไว้หนักขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขึ้นนะครับขึ้นได้นะครับได้รับต้องขออภัยด้วยขอบคุณมากๆนะครับถือว่าบุกได้น่ากลัวมากนะ6เลยนะนาวีต้อง6ให้ได้ครับนาวีถ้า6ได้แล้วได้รอบปืนพกเนี่ยผมว่ายังได้ลุ้นเยอะอยู่ครับนาวีเปิดประตูมาด้วยระเบิดครับบุกเข้าเกมไวกระโดดลงมาไปทางด้านอิมเฝ้าไวครับ JL สุดท้ายโดนครับโดนบุกรวดเร็วครับผมบุกสำเร็จอีกแล้วครับโอ้โหรัชเข้า A โหดจัดเลยครับอเล็กซีบีพยายามจะดูสโมกแรกครับเรียกเพื่อนมาช่วยก่อนครับโดนควันปิดซ้ำครับแฟดเข้ามาทะลุออกมายิงแล้วครับทางด้านอเล็กซีบียิงไปได้1ไม่ได้2ครับน่าเสียดายวอเตอร์ฟูลครับ1-3ออฟของวอเตอร์ฟูลจะเอาให้ได้หรือเปล่าครับวอเตอร์ฟูล1นับแล้วเอาใหม่แต่พีคมาพร้อมกันไหมครับได้มาพร้อมกันครับเป็น 7-4 ครับผมเป็น 7-4 ตอกจัดครับตอกปิดจัดBut the upper rush Anders, you've got to say it's been working out time and time again, and great flashbangs as well. You can see the player on top of the hut completely destroyed by the ตอก bounce ปิด flashes. จัดครับ And Cadian gets ไม่ได้คินฟีดเขาวันนี้เป็น Watchparty เป็น Watchparty ตัวนี้โดน rush แตกแล้วครับนี่เป็นรอบ2ที่ rush นะปกติแล้วผมภาคนุกเนี่ยจะเห็นคน rush น้อยมากนะน้อยมากๆแต่นี้เป็นภาพ rush ที่เนียนตามากครับบอกได้เลยจากนั้นแอสซิสเพราะว่านาวีเองก็คงแบบไม่ได้เตรียมรับมือมานะครับแมปนี้เลยงงไปหมดเป็นแมปแบบวินเลดน้อยสุดของนาวีฮะเดี๋ยวมาดูนาวีรอบบุกกันดีกว่าโอ้โห7-4ครับผมแต่เหลือ2-4แต่นั่นดีไวซ์ครับออฟยิงเดือดจัดครับดีไวซ์แต่ครับหาเทรดก่อนเลยเพราะว่าถ้าได้ยิงหัวก่อนผมว่าได้ลุ้นนะครับขอก่อนสักตัวหนึ่งฟรีๆโอ้โหแล้วดีไวซ์ครับยิง JL มาครับเปลี่ยนมุมบุกทันทีเหลือเวลา1นาทีครับทางด้านแอสเซอริสจะปิดครึ่งแรกที่เท่าไหร่ครับ8-4หรือ7-5ครับมาดูกันว่าใครครับใครจะได้ในแต้มสุดท้ายของครึ่งแรกมันไม่เคยมีแมปการันตีนะครับส่วนใหญ่วินเลทจะเริ่มเท่ากันแต่สำหรับผมมองว่าฝั่งไอ้แมปนุกเนี่ยค่อนข้างเป็นภาพที่ชัดอยู่สำหรับฝั่งรับอันนี้เป็นแมปที่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าอ่อนทั้งคู่นะครับนาวีไม่ได้ซ้อมอยู่แล้วก็คงไม่คิดว่าแอสทาริสจะพลิกแบบนี้มาพอไม่ได้ซ้อมก็ย่อมครับย่อมเป็นทีมที่ซ้อมมาได้เปรียบเห็นเงาครับเซนเนอร์วอเตอร์ฟูลสวยงามแขนมาครับ1-3 Device พอระเบิดยาวแล้วไม่มีคิดด้วยนะครับนาวีกระโดดมายิงครับได้ไปครับเป็น 7-5 ครับผมนาวีunder the reins of Cadian. They've managed to put 8 on the board and give themselves a fighting chance here on Nuke. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นแมปอื่นๆเนี่ยแมปอื่นๆที่วิลเลจใกล้กัน55อะไรเงี้ย55-45ผมมองว่าใกล้กันมากนะใกล้กันมากต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่โอ้โหไหนเสียงปลายไอดองสวัสดีครับสวัสดีคุณวอมด้วยถือว่าบุกมาได้เยอะครับเยอะจนน่ากลัวเลยมาดูครึ่งหลังกันนะครับในอีก3 นาทีขอบคุณครับทีวีดูกับ YouTube สะดวกกว่าดีใจที่มีถ่ายรูปขอบคุณมากครับขอบคุณมากจะพยายามจัดให้เรื่อยๆนะครับจัดให้เรื่อยๆแต่ถ้าเปิดได้2ฝั่งเนี่ยพอเปิด2ฝั่งนะจะได้แบบมียอดส่งให้เขานะครับน่ารักไม่รู้ว่าถ้าส่งยอดคู่ไปเขาจะเข้าใจหรือเปล่าเขาอาจจะงงทำไมยอดมันน้อยอะไรเงี้ยอย่างงั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณในทุกทางด้วยนาวีโดนาทูจะทำทีมต่อไหมตอนนี้ยุบทีมใหญ่ไปแล้วครับเห็นว่าบีเซมน่าจะไปซีเคร็ตด้วยแต่ก็นั่นแหละตามสูตรอยู่แล้วนะครับตามสูตรอยู่แล้วที่ไปซ้อมบนนาวีหลักกันไอ้แก๊งซีเคร็ตน่าจะไปรวมตัวอยู่แต่นาวีเคาน์เตอร์สไตล์นี่ก็โดนหนักอยู่ครับ7-5
อยากเห็นภาพแบบหน้าเพลเยอร์ตอนจังหวะเลยครับจังหวะจบราวแต่ละราวรีแอคเพลเยอร์เดือดแต่ละคนนี่มาแบบอยากได้แชมป์ครับมาคว้าจัดทีมไหนโหดสุด Counter Strike ตอนนี้ผมว่ามันสู้กันได้ครับพวกท็อป10มันสู้กันได้หมดพวกท็อป10เจอกันน่าเป็น Navi Vitality 2 ทีมนี่ยืนพื้นกัน2 ทีมแต่รายการนี้คือคัดแบบเฉพาะทีมที่ยิงเดือดมาแล้วมันคัดมาเยอะมากนะครับ Fast Premier World Final ถ้าไม่เถื่อนจริงมาไม่ถึงครับไม่เถื่อนจริงมาไม่ถึงNavi เจอได้หมดยกเว้นโบ5ถ้วยสวยจริงครับคือมันมีเคิร์สอยู่ครับเคิร์สโบ5ของ LCB แต่ล่าสุดเบรกเคิร์สไปแล้วครับไม่ต้องห่วงเบรกเคิร์สเรียบร้อยแข่งกี่วันรู้สึกจะเดี๋ยวเช็คใหม่แข่งทั้งหมด4 วันครับ30วันที่3เฮ้ย5 วันขออภัยด้วย5 วันครับWhat's up, gamers? You are back. We are ready. It's the first game of World Finals here, live and direct from Singapore. Beautiful place, very clean, Anders. ไม่ได้เจอขอบคุณคุณเนลด้วยนะครับไม่ใช่คุณนายเนลสันนะครับสำหรับการกดติดตามด้วย Not bad at all. No, actually, we're really impressed. I think it's caught us a little bit off guard because we're just used to Astralis not really, necessarily doing. ก็จะบินไปดูที่สิงคโปร์ไม่ไปอยู่ไทยสิไม่ได้มีตั๋วไว้อะไรครับพิสโซราวครับฉะนั้นแอสซิสประธานนาวีต้องได้นะถ้าไม่ได้เนี่ยแย่ครับถ้าไม่ได้คือแย่มาดูกันว่าจะบุกเข้าไหมครับในราวปืนพกยิงแรกได้หัวมาครับอะไรนะLCBลงมากระโดดด้วยกระโดดใส่ครับสตอนครับยิงแรกของล็อกเกอร์ครับยิงแล้วหนีเปิดกระจกมาถอยออกก่อน LCB เฝ้าดักหลังครับรู้ว่าหลังมาแน่This round is wide open. Some very promising ramp control found. 4-4เนี่ย Wonderful ยังไม่รีบเจาะลงยังรออยู่เหมือนกันไฮไลท์มาครับยิงแรกจะบีพีกยาวครับถอยหนี Wonderful เกือบพังครับเลือดเหลือ6แกเดียนพยายามเฝ้าบนครับส่วน JL อุ้ยใช้เวลานานอยู่ครับแต่ได้อยู่ได้คือได้หันหลังมาครับเดนสตอนยิงหลังยากครับยิงหลังไม่โดนครับแต่ยิงหน้าโดนอยู่ครับโดนหัวเอาแล้วได้1ได้2ไหมครับได้2ด้วยครับสตอนโอ้ยยิงดีจัดครับนาวีแย่แล้วครับเสียเราปืนพกไม่ได้ครับบุกไม่ได้แพนด้วยใช่ครับหลังมันยิงยากครับหลังมันยิงยากหัวมันก้มครับเวลายิงหลังแต่ยิงหน้าครับเข้าหัวรัวๆครับสตอนบอกทำไมอะให้หมดอะ3 หัว3 ตัวยิงล้มยิงล่วงอะหันหลังไม่ยิงเว้ยเน้นหันหน้ามายิงยู่8-5 and with no plant as well. Navi, the ones in the back. Device ยิง LCB ไปครับอย่างนี้นับ9สบายครับเซนนั้นนาวีโดนแน่นอนอย่างนี้ไหลจัดแฟนนาวีครับอาจจะดีใจครับแฟนนาวีได้ดูกันยาวๆอาจจะได้ดูกันถึงอินฟอร์โนเลยหรือเปล่าหรือว่าจะจบที่มิลานดีเดี๋ยวไวเซฟยิงหัวแรกมาเก็บหมดแบบคลีนจัดด่านนี้ด่านบุกหรือด่านกันครับโดยมาตรฐานแต่โดนบุกไป7อย่างนี้สงสัยจะยาวอาจจะต้องมองไปที่แมปต่อไปครับนาวีขอเวลานอกกันทีครับI've got a product for you. Go on, tell Something me that might be interesting. If you are a gamer, it's time you upgrade. มาดู Great Comeback ของฝั่งนาวีกันครับ Technical Pause ครับผมโค้ชเริ่มสั่งแล้ว Designed to be faster, customizable, and performance friendly. They are doing a skin raffle right now. All you have to do is
get it installed, and you're automatically มีปุ๊บปั๊บนิดหน่อย entered into a มีปุ๊บปั๊บ $50,000 skin raffle here for Blast World Finals. They've got Dragon Lords, they've got Howls, they've got Fades, AK-47 Fire Serpents, and yeah, go check them out. I've been using it at home for a while. It has got a lot of impressive features, and it doesn't impact your gaming whatsoever, Anders, which I know is what you're all about. Yeah. High frame rates. I thought you just made yourself. I've been using it as well, but that's because for streaming, I just found that it's a little bit more smooth. Yeah, I don't know. Like they are right. Like for gamers, like some people are a bit more tech savvy. It does just seem to have a few more features and stuff you didn't expect from other browsers. And you're just like, oh, okay, I didn't know this was possible. I didn't know this was actually being offered by other browsers. Skins to convert the rest of the people, which is always exactly. Always yeah, we've got skins coming up. 95ครับ9ต่อ 5 9 to 5. สวัสดีครับแชทสวัสดีทุกคนด้วย Alexi B and Co. will have rifles. The in-game leader, though, will have to make do with the Galil. Bit of a bonus situation here for Charles with the MP9s being brought out. And we'll see if they can make it work. Stare, not messing around. MP9 พยายามพีคขาครับแต่นะ JL เนตสวนมาอุ้ยแล้วกระโดดบินยิงครับผมแกเดียนโดนไปครับ JL ยิงแบบเดือดยิงแบบเดือดทะลุควันมาครับได้เงิน device แต่แรกขบิดไปครับสวยๆ3ต่อ4ครับนาวีต้องบุกให้แตกยาวๆครับบุกให้แตกยาวๆนาวีบุกให้เข้าครับตีให้พังกระโดดยิงได้เป็นคนที่เด็ดบินยิงคนจริงเขาบินยิงกันเมื่อไหร่ครับอินเกมลีดเดอร์ไม่ต้องยิงเยอะครับเน้นสั่งแต่อเล็กซีบีบอกใช้ไม่ได้กับผมครับล่อไป14ตัวอันนี้ก็อินเกมลีดเดอร์ครับแต่นอกจากเป็นอินเกมลีดเดอร์แล้วยังเป็นแลมโบ้ด้วยวันนี้เป็นทุกโพสของทีมแล้วนานๆทีถึงจะเห็นนะครับในนั้นอินเกมลีดเดอร์ยิงเยอะแต่ได้ก็คือได้แจบี้อะไรซีบีครับเป็นสแตร์ครับยิงอะไรซีบีล่วงไปครับวางเป้าหัวคมๆครับควันหมดก็ตัวแตกไปหลูมุมเรียบร้อยวิ่งออกมายิงเลยครับวอนเดอร์ฟูลไม่รอช้าครับเหลือเวลา20วิเท่านั้นต้องให้เพื่อนหาจังหวะให้ครับเช็คทุกเหลี่ยมทุกมุมรู้ว่าอยู่เฮเว่นแล้ว15วิอ้อมหลังมาจากทางด้านแจบี้ลงท่อไปครับวอเตอร์ฟูลสวยงามครับได้แผนทันด้วยครับแต่ด้านวอเตอร์ฟูลสวยๆครับสวยๆป่าไฟยื้อเวลาครับป่าขวาหมุนสายมาได้หลังก่อนด้วยครับ2-1สตอนไวเหมือนกันคนนี้โอโนเฟกโนคิดโอ้ยได้มา1ครับแต่เขาเข้ามุมเดิม2ตัวโยนปืนพกหลอกครับโยนปืนพกหลอกโอ้โหแล้วยิงชนะครับผมมาเจ้าเวอร์จะจัดHe's absolutely owned them. That is unreal. 2 versus 1, no kits. You think they would be able to come out on top there, but they offer up 2 1v1s. He converts it, and bear in mind as well, he's kept their head above water here as well. ไม่ไหวเลยครับอย่างนี้แชท kills on the pistol to convert that, and now keeping the streak alive in a 2 versus 1. Very awkward. That kill, you thought that was enough. โอ้โหเอาแล้ว A little bit off. They're segregated and leaving Wonderful with 20 HP. เอาแล้วมาจัดครับมาจัดมาครับเสียงก็มาเหมือนกันครับอย่าล้อผมครับแคเดียนที่ไม่มีคอมแมนเดียนครับที่นี่มีแต่แคเดียนครับโอ้โหเดวายส์โดนแฟดเข้าเต็มหน้าตึงกระจัด JL ครับมี AK ก็บอกเดียวนะฮีโร่ของแรมเคเดียนจังหวะวัดแปดจังหวะปาดระยะไกลครับถอยออกก่อนเลยครับแจ้งเพื่อนปิดลงมาเรียบร้อยลงแรมทะลุลงมาแจบิ JL ต้องสำคัญนะครับตัวนี้เข้าหลังมาครับแลกไม่ได้เลยครับแม้แต่ตัวเดียวหรือเปล่าโอ้แล้วแจบี้เก็บ3ครับได้แผ่นครับได้แผ่นดึงหัวคงไม่ไหวครับวอนเดอร์ฟูลได้แค่ดีเกิลกระบอกเดียวดีเกิลครับได้แค่ศพเดียวครับไม่ใช่กระบอกเดียวดีเกิลกระบอกเดียวได้แค่ศพเดียวครับ Yeah, maybe. This was it. It's a great start. Bear in mind, this is the literal first map of the tournament. I know everyone's a little bit jet lagged.
slow start expected from either side of the coin, but can't argue with what Astralis are putting down right now. ยิงเวอร์มากเลยครับวันนี้แอสลิดยิงเวอร์จริงครับแต่ละคนยิงแบบราวละ3 ตัวมันเกินจุดเกินครับ Bear in mind with 10 outings, 10 maps played with Cadian, they've only managed to pick up 2 so far. It's like we said, since he joined the roster, พี่โตหายไปแล้วพี่โตไปแล้ว full-time rifler, device no longer in-game leader. Definitely some moving parts there, but สงสัยไม่ชินเวลาครับไม่ได้ปรับตัวยังง่วงหรือเปล่าครับยังง่วงหรือเปล่าทางด้านพีเยอร์นาวีเวลาไม่ดีเพราะว่าถ้าปกติแข่งเคาน์เตอร์นี่หมุนไปอีก6 ชั่วโมงนะอาจจะเพียๆล้าๆกันอยู่หรือเปล่าโอ้ในขณะที่แอสลิดครับปิดจัดผมว่าเป็นเรื่องของการเลือกแมปนะครับเป็นเรื่องของการเลือกแมปเลยปลุกตีคืนไม่ได้เลยครับเดี๋ยวนะพี่หนักมากครับเสีย7-5แล้วก็ยาวครับไหลจบเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวไวซ์ยิงบิดไปได้เรียบร้อยเอ็มจะพยายามเข้าเอไซครับสเปย์ทะลุควันไปครับตามหาให้ JL ครับรอจังหวะเหมือนกันโดนแฟดตัดมาครับเฮเว่นเห็นหัวยิงแรกมาไม่ได้ใครครับหันพีกหลังมากดหัวทางด้านดีไวครับเข้าตัวเต็มเนตเก็บ JL ตายไปครับแจบบี้จะเข้าทางเดียวกันแล้วเห็นซ้ายขวาโอ้ยพีกมาพร้อมกันครับเอ็มสวยจัดเอาเว้ยนาวี3-2เป็นแคเดียนครับอยู่ด้านเฮเว่นแคเดียนอยู่เฮเว่นปาดมายิงหัวได้1 คมจัดครับเจนแคเดียนวันนี้เริ่มนะครับกลับมาสตอนแล้วทามมิ่งครับโอ้ย11ครับผมแอสลิดทามมิ่ง So 2v3 conversion. That should be enough. Sick. I'm going to say it, Anders. I can't see a world where Astralis lose this map now. Oh, okay. I've said it. I'm happy to say it. They're looking great. If they do anyway, the Astralis fan base, they are going to find you, Henry. That's fine. If anything, they can blame me all they like. If you give this one up now, I don't think there's anyone to blame. มื้อนี้กินอะไรดีน้ำหวานก่อน Yeah, this is looking too good. Everyone's turning up. The comms are looking nice. The clutches are coming through. Sound and device looking red hot. That should be enough now. Let's see though. I can't remember the last time I've seen Astralis look. I mean, just เสกมาได้เรื่อยๆเลยครับเอาเลยครับ12-5ครับจะจบที่ราวนี้เลยหรือเปล่าครับเซดัตแอสเซอริส This should be the round that comes crashing down. The utility's pretty low. Another opening pick for device. เหงาจัดๆครับเซดัตดีไวซ์ดักรออยู่เอาไซด์ดีไวซ์แปดเข้าพีคหาไม่พีคมาโดนควันปิดครับควันปิดสวนคืนโดนไฟตัดมาเอ็มโดนดีเลย์จังหวะเข้าครับเปิดหมอกหายิงครับผมอุ้ยแล้วสเปรย์ทะลุสมองมาได้เอ็มด้วยโอ้สตอนแย่แล้วครับแย่จัดบิดลงไปถึงห้องล็อกเกอร์ครับพยายามเช็คไปเรื่อยเช็คปู่ไม่เจอใครครับมาดูว่าจะเสกได้หรือเปล่าตัวที่ทะลุมาบิดบิด take in position ไม่เห็นเหรอครับไม่เห็นครับไม่เห็นโอ้ยแล้วเป็นบิดครับยิงหัวไปได้1ก่อนบิดไปแล้วครับบิดสแต็กครับโดนบิดครับบิดเอาจัดเลยครับบิดบิดเสกจัดบิดยิงเวอร์มากครับบิดนอกจากยิงเวอร์แล้วยังเดินเวอร์ด้วยครับบิดแล้วบิดเอาหมดจริงครับหลุดหลังมาตัวเดียวครับบิดเอาให้เลยครับ I really enjoy that but yeah nice move from Bit definitely did get spotted but you're not thinking about it at that moment okay Yeah, I didn't bring my glasses with me today. เวอร์จัดครับเมื่อกี้น่าจะเห็นครับแต่ขอบจอจัดขอบจอครับขอบจอแน่ๆครับแต่มันมองไม่เห็นเพราะว่าเพลเยอร์มันซูมตาครับผมมันซูมตาเข้ากลางจอครับมองไม่เห็นใช่แคสเซอร์บอกว่าไอ้นึกว่าเพื่อนเพราะว่ามันอยู่ในจุดที่ศัตรูไม่น่าถึงทะลุควันออกมาครับลักไก่เพลงสวยจัดแต่ผมมองว่ามันอยู่ขอบจอแล้วพี่เยอร์มันโฟกัสกลางจอมากเลยไม่ทันได้สังเกตเป็นบ่อยนะครับเป็นบ่อยมาก I appreciate your optimism Henry it's a rare thing
I'm like this. เน็ต Like เปิดมาครับ everything's got in their รู้ favor. มุมเรียบร้อย There hasn't been any disastrous rounds. พีกมายิงไม่ได้ครับยิงไม่โดนแต่ทะลุโดนบิดไปครับนี่ทะลุโดนเนี่ยบิดเกือบพังครับบิด Control, but that's okay. It's on a bomb เจ็บ site. หนักอยู่ครับบิด It's a portal towards lower. เลือดเหลือ Sure, 18เท่านั้นเอง that you can give it up as long as you keep the หน้ามันทิ่มจอไม่เห็นหรอกมันอยู่ขอบจอเกิน You're right. That's kind of a good point, though. There really haven't been those disasters. Like that has kind of has been a 4 whole ต่อ 3 moment Counter-Strike recently, where you say, "Wow, this is a 5-on-3," and then they lose it anyway, and that's just really depressing. like it almost happened. Bear in mind, Wonderful we go ครับ back to the first round of เต this รียม map, บุก the เข้าไปที่ 5-on-2 A favor. ต่อเนื่อง JL วันนี้ยิงขึ้นแล้วครับ JL 67 ครับไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วด้วยครับสำหรับทางด้านราวนี้ครับเพราะแพ้คือแพ้ยาวนะครับแพ้คือแพ้เลยครับแบบนี้ On either นาวี side of the coin here, T-side and CT. มันปิดรอไว้ครับ Smoke actually. Yeah, with 35 seconds, that Stare. is really difficult to deal with. Well played from Cadian. Looking decent today as well. They still have a Molotov. Actually, 2 Molotovs left. With Rọ Stair จังหวะ being up here. กด Well, he's going to get Molotov Molotov ลงครับ himself. So we'll see how he repositions. เอาบนไล่มาครับไม่ต้องเช็คแล้วนะแต่มีบนกว่าครับสตอนครับยิงบิดไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วเป็นสแตร์เก็บไปได้ครับอเล็กซีบี2 ต่อ 3ครับสตอนรีจังหวะขึ้นมาหย่อนไฟลงใส่ครับพีกมายิงไว้แต่ดีไวส์ครับยิงไม่โดนโอ้พยายามจะโนโขบยิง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 อ้าวแล้วดันลงมาเฉยนะครับจากนั้น JL แย่แล้วครับหิวจัดครับ JL ไม่รู้จะเดือดอะไรขนาดนี้ครับโอ้โห Are they going for it? Do they save? 2 ต่อ 1ครับ They have the kits. I mean, they could. มาดูกันว่าเขาจะ See if they are รีเทคจังหวะไหนกัน Jabby แจ๊บบิ thinking about it. ซ่อนก่อนครับอเล็กซีบีเขาเข้ามาพร้อมกัน2อู้แล้วพีคมุมเดียวกันครับสับมีดบินหนีก่อนครับพยายามวิ่งยิงครับพยายามวิ่งยิงพีคออกมาไม่คิดครับผมโอ้โห It's device to spin around for the defuse and another crazy win here for Astralis. A 13-6 Henry. Excellent work. Their map. JL. Either side. Very impressive. JL ดันลงไปเฉยเลยครับ JL เดือดเกินครับ JL Wonderful start for Astralis, who surprisingly take the first map off Navi after a rather dominating performance on Nuke. We came into the game prefacing the fact, Maui, that Navi were heavy favorites, that the only way into this series for Astralis would be ดี for ใจ them ด้วยค to รับ surprise คน the หมอ Nuke, รวย and เฉย oh รัว my, did they ๆเป็น surprise ไปได้ไง Oh นั่น my เด้ goodness. I gotta acknowledge it. Okay, what just happened in the last round there, though? Before มัน we กะ get ใช่ down มัน to ล it, งไปมันท่อ2 ตัวไงข้างล่างมันเป็นสไนเปอร์ยิงล่อดิ He just jumped down the vent in a 2-on-2 thinking มัน they ล่อ were gonna ดิ save. Like that's disastrous. He had a bad ดีไว้ game. จังหวะมันใช้ Tried to ออฟ get ยิง himself ไป in there. ยิงแบบ That needs to ตึ๊ be บตึ๊บ studied. ตึ๊บ That ตึ๊บตึ๊บ was แล้วอ่ะ a ridiculous move by ใช่ him. มันคิดว่ามีคนเดียวในท่ออ่ะเพราะว่าดีไว้มันให้เพื่อนมันมีเพื่อนเฝ้าหลังท่ออยู่ To start off with, he did have a ข้างล่าง horrible ท่อ game มัน for his เป็น home ออฟ standards as well. มันเลยกะโดดลงไปจะล่าเอาเลย I think round 7 is the first one I want to bring to the เพราะว่ามัน counter ยิงจนหมด right? แม็กแล้วใช่ไหมมันยิงจนหมดแม็กแล้วมันรีโหลดล่อ They're converting on it as well. The Navi have JL ก็เลยตัดสินใจเดือดลงไปยิงเลย Okay, Navi, you're coming back into the game, but ผมให้ round 7 wasn't 2-0 pretty ใช่ at all. เลย Again, you're in a ผมให้ 5v1 scenario. 2-0 Device is finding the opening kill on เจอ one โหด kill, จัด and it does feel like Navi is on the back foot throughout the entirety of the round. It comes down to Bit, man on your screen right here, having to save Navi, but that's sort of like my impression for the first half, that despite Navi getting some rounds on the board, you see it right here, clowning on the door, getting a multi-kill, it didn't feel like they were in control at any point in the first half. This round is a great demonstration of how there is some individual talent on the side of Navi. Bit winning this 1v1 in spectacular fashion. Like the way he was able to kill Stair here, we need to see this. Like the way he just clotheslines him with this shot, just opens the door, doesn't try to outbrain him, just flat out headshots him. That was the saving grace for Navi in this game, was the individuals, because they were lost. They didn't know what was happening. I know I threw Jail under the bus for what happened in the last round, but some of the ways that he was anchoring A, he just looked จังหวะหัวโตใส่ clueless. ทำแผนมาโหดจริงไว้จังหวะบุก If you เวอร์มาก don't know what the ต้อง other ต้อง team's ให้ gonna อ่ะ throw at you in terms of เวอร์จัด playbook, we heard a little bit of Blade in the pregame yeah. there. We kind of heard him over our ears that ขอบคุณ he คุณ had some FFY ideas on what sort of 28ด้วยสำหรับการ strategies กด that ติ they ดตาม would ครับ run, but really they were flying blind there, and you could see it in some of the individuals like JL. Speaking of JL having a troublesome time, I think it's only fair we bring in round 11, which showcases Astralis and their whole idea ฝนจะตก behind เหรอ their หรืออะไร OT side. They were focusing a lot on the inner bomb side. They were focusing a lot on pacing and playing fast Counter-Strike. Round 11 is a great example of that. It's another inside rush that ออนสวิชมานาวีได้แค่ราวเดียวเลยครับได้แค่ราวเดียวเลยครับของครึ่งหลัง An era of
refrag. Yes, I'm shouting out your stuff. There we go. I am shouting it out. People like JL, people like Ima, a lot of the ways that they're able to withstand these honed and refined executes is because they see them in dry runs in refrag-like programs. They're able to play against what the opponents are going to throw. But if a team is coming in and you have no idea how their A exec is going to look, you are going to get blind. You are going to eat a Molotov. You're going to stand on one. You don't know how to throw your counter utility. And yeah, Astralis, they feasted on that whole premise. แต่เล่นกันแบบสุดจัดเลยปืนพกนี่โยนกันให้ควักนี่ใส่ทุกอย่างที่มีจริงครับ Good calling ทั้งสองทีมเลย Individually speaking, he didn't have the best game. He was struggling on a couple of occasions, but his counterpart in Device and Stown finally showed up to the level that we wanted them to. We spoke about coming into the game. Now with Device no longer being an in-game leader, we were hoping that he was going to rediscover some of that form. Same could be said for Stown as well, coming in having been a little bit underwhelming so far in Astralis. บอกเล่นพนันเยอะระวังหมดตัว Magnificent game. Right, and they went for the right amount of openings with Device on the op. He was doing so much work as well on the rifle with the duels towards outside. I feel like Device right now that he has been unleashed as an individual, doesn't have to worry about putting together the great macro picture to try to finish the round off, which led to so many times. แต่มันพอกันแล้วผมมองว่าไม่มีเต็งขนาดนั้น Now we're seeing what the potential ไม่มีเต็ง is ขนาดนั้น and why Device is such a world-class player that despite the roster changes, the break away from the game, everything, that at the end of the day, he is so cerebral. เวลาดูเคาน์เตอร์เราจะรู้เลยว่าทีมที่มาในทัวร์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างบาสเวิลด์ไฟนอลเนี่ยผมมองว่าทีมมันยิงเดือดกันหมดแล้วมันงัดทุกอย่างมาใส่กันแน่เงินรางวัลมันเวอร์จริงไหมเงินรางวัล1 ล้าน USD เลยนะเว้ยเงินรางวัลรวมดังนั้นแบบที่เขาเลือกมามันมีความหมายหมดนะแอสลิสเลือกมาเนี่ยทำแผนมาตบแน่นอนตบแบบเน่งๆเลยด้วยเมื่อกี้สวัสดีโอซามุด้วยบ้านแดงas well. So, for your money, how disappointing was that? Vitality เป็น stand in มาเหรอ I just feel like Na'Vi, when they aren't sure what's coming, if they're going to play a brand new team, that is the best time to strike. โอ้เป็น stand in ว่ะ And so, คุณแจ็คไม่ได้มาครบด้วย Vitality when we characterize Na'Vi as a team, it's more about the tactics, the strategizing, the synergy between the players. But when they don't know what's coming, and there's a team with the player quality as a team like Astralis does have, well then there is actually a room for an upset, which is why I think Mirage is going to be such an interesting test for them moving forward. It's also a bit abnormal when you look at these player stats, right? We came ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายิงได้ยิงไม่ได้อะ 120, Emma 120, wonderful 118, but it's the guy with a I think 0.98 rating showing up and doing the job. Alexi B had a good individual display, but usually that's not a good sign. แต่ก็โหดอยู่นะแม่นั่นแหละประเด็นคือผมไม่เราไม่มีทางรู้ไงคุณเราไม่มีทางรู้เพราะว่าพอเข้ามา stand in เนี่ยมันต้องแบบต้องปรับตัวกับทีมอะจังหวะทีมต้องปรับตัวไม่รู้ว่าได้ซ้อมยิงกันถึงขนาดไหนอะ The way he was able to maneuver around the executes, I feel like in a way, Alexi B showed a lot in terms of just live reads on what it was that he was doing, and for some of the teammates behind him who aren't necessarily perceived as the most on-the-fly cerebral, more so just cogs in a machine. It was unfortunately Alexi B who came out on top when really it needs to be his soldiers before him that are paving the way. It's a good idea right now that Na'Vi is outside having a conversation, probably having a huddle as we have Mirage coming up. Before we dive into that conversation, we're going to jump on a quick break, but once we are back, it's what's the second map. Mirage, and so Mirage talk between Astralis and Na'Vi. เตตีมิราจของทางด้านแอสเซอริสครับผม3 วิน 5 โรสครับ 37.5% แมปเก่งแค่บินแค่ทางด้านอินเฟอร์โนเท่านั้นมิราจ 76.9% วิน 10 วิน 3 โรสล่าสุดได้แพ้ฟิวเรียมาครับแพ้หนักต้องบอกว่าแพ้ใหญ่สุดเนี่ยแพ้ฟิวเรียเพิ่งแพ้เมาส์มาด้วยส่วนแอดเซอริสมิราจแพ้แต่แพ้ไม่ขาดมากนะ
เพิ่งรู้ว่ามีภาคไทยด้วยครับภาค5อ๋อใช่ครับเพิ่งมาครับขอบคุณคุณรถประชันผัวด้วยครับรถประชดผัวชื่อขอบคุณครับขอบคุณมายมชิดด้วยนะสำหรับการกดติดตามครับขอบคุณครับไปกันก่อนนั่นดิผมไม่ได้อยู่หลังบ้านเขาเนี่ยเลยไม่รู้ว่าเขาบอกว่าใครกันก่อนปกติถ้าอยู่ในกลุ่มหลังบ้านมันจะเห็นแมปกับเห็นบอกก่อนซึ่งผมก็จะบอกคุณไม่ได้อยู่ดีคุณจะต้องเห็นพร้อมกันอยู่ดีมิราจแบบนาวีเลือกครับมิราเก้แปลว่าโรดี้เหมาะสมไหมกับการได้บอลลังก์ดอร์ไม่รู้ครับไม่ได้ตามโดนเข้าไปแต่เราจะคุยกับคุณอยู่ดีเพราะว่าคุณพูดชื่อผมเอาไหมเราจะคุยกับทุกคนที่พูดชื่อแวนแต่นั้นถ้าคุณเรียกผมจะคุยกับคุณ on the way with the first game here at the Blast World Finals, and we're also teasing a bit for the second one coming up. Mouse have entered the building. They're getting ready to face FaceClan in the second game of the day. But before we can start that game, Maui, we have to conclude and find a winner of our very own first game. Astralis surprisingly leading this series 1-0. Now we're heading into the second map. That's going to be the map pick of Na'Vi Mirage. You preface coming into this game and coming into the tournament that Na'Vi and their whole era perhaps is built a little bit around Mirage. So why is it that Na'Vi are so ไอ้ดองมากี่โมง They just have such a devastating T side. The ไอ้ดอง amount of misdirection มา that ประมาณ they throw 6 ชั่วโมง rounds around, the fact that they have such ป clean ระมาณ map 2 ทุ่มไอ้ดอง control procedures towards the middle of the พูด side of เดือ the ดอยู่ map, ดึกเลย the fact that every single game, you can guarantee it, Bit will swing out of Palace and clock somebody in the side of the head. He doesn't even have to win a name duel. Someone's going to be looking the wrong way, and that sort of setup makes Na'Vi such a ferocious beast to play against, and one that, despite the fact that in the last few months, Astralis have a couple wins, they actually have 0 wins with Cadian at the helm as the in-game leader, and so there is a lot of catching up to do with your Astralis, and you're 0-3 on Mirage right now. We know for a fact that Na'Vi, as you said, is arguably one of the best. โดต้ามา6 โมงโดต้ามีวันนี้วันพรุ่งนี้พักโดต้าไม่มีวันนี้เป็นวันคัดวันสุดท้ายของโดต้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่ามันคาดเขียวกันหมดแต่จะมีในทัวร์นี้เพราะทัวร์นี้มีแต้ม EPT ในรอบคัดจะตึงกันหน่อยเพื่อแก้ปัญหาทีมที่มันจะโยนกันใน2 วันสุดท้ายมันเขาเลยใส่เรื่องแต้ม EPT ในรอบคัดกรุ๊ปเซิร์ฟ1-2 So do you just put him on the B bomb side and hope he does all right, or how do you activate that? จะสังเกตได้เลยว่า I feel like right now Cadian is trying to figure out his place as an individual, whether he wants to be that kind of proactive. ปกติฟอลคอนจะแบบเอาแค่กลางๆให้ขึ้นสายบนก็พอแต่ฟอลคอนรอบนี้จะใส่สุดเพราะว่ามันมีเรื่องแต้ม EPT มา And right now, I feel like there's been a lot of confusion for CT side roles. It is Yabi, Stown, and Device that are responsible for middle. And surprisingly, of all the people that are on Astralis, thankfully, Device showed up in map number 1 because he's been awful at Mirage. He's got like a 0.75 rating ever since Cadian became the in-game leader once he started playing Mirage. And so for me right now, I'm not actually too concerned about Cadian as the losing factor in this one. Okay. It's can Device have any momentum carried with him moving forward into this map, which has been historically troublesome for him. One of the things that we've seen from Astralis early on in the first couple of tournaments they played with Cadian was that he was quickly heading into the secondary op. You know, he wanted to play a double op to feel maybe more comfortable, to feel that he had an impact on the game. Do you think now that Astralis have had more time to practice and more fire
time to refine their game and refine their game plan, that we're seeing less and less of the double op setup, or do you think it's a good thing that you have the ability to bring it out often on a map like Mirage? I feel like against a team like Na'Vi, you actually don't want to double op. They are so dynamic. They're going for so many different plays that if you're just stationary with 2 ops, they're not walking into angles very often, Na'Vi. They're getting really strong map control through great grenade protocols. And if you're just going to have an op posted up on an angle, you're not going to get multiple chances to fire that op off unless you're putting yourself in very, really risky positions, ones that you're being proactive. And I think that of all the people that need to step up, it's one, it just has to be the primary opper, not the secondary. If anything, I think that Cadian, because he's just relegated to playing that anchor position on this map, I feel like he is just kind of hoping, wishing, waiting that things go well towards the middle. And that's why I've actually been kind of glad that Stoun's had a bit of a resurgence for Astralis, both for on this tournament and at Rio as an individual, because I think he's gaining some confidence calling the shots when Cadian isn't the guy that's managing every aspect of the map. I was just about to say, you know, you prefaced it as saying that Na'Vi and their whole era perhaps is built a bit around Mirage, you know, and it's a map where they really get to showcase their best version of themselves. If you think of Cadian and the old version of Heroic with Aiiwan and Aiiwan Stabi and not Stabi, Jesus, Yapi and Stoun, it's becoming a thing, right? That was also manifested on Mirage. That was also a map where they were constantly moving around, constantly being proactive. So do you think that that style of play that they used to do in Heroic, is that something he's trying to integrate within Astralis as well? I just feel like some of the people that are new to the Cadian side of things are looking like fish out of water. Stair, a device as well. He's still integrating, figuring out what it takes to work around a more active CT side system, which Cadian loves to call. And so that's where I feel like their growing pains are there. But that's what's so cool. Like this is เนี่ยสามทีมขย่อกันครับนาวีค่อนข้างเยอะกว่านาวีวิลเลจอยู่ที่ราวๆ70หน่อยๆในแมปนี้ครับ 76.9% นะครับในขณะที่แอสซูริสเนี่ยอยู่ที่ 37.5 แต่สกอร์ล่าสุดของนาวีที่เล่นมิลานเนี่ยล่าสุดแพ้หนักอยู่นะที่แพ้3นี่เป็นแพ้ใกล้ๆแถวนี้ด้วยแพ้ใกล้ๆช่วงนี้ฮิสตอรี่เพิ่งโดนเทนเดนเมาส์ครับเมาส์แล้วก็ฟิลเลียกดมาในทัวร์ลิโอเราห้ามพลาดแล้วด้วยกดดันอยู่ครับกดดันอยู่ And then the map right after that they clean their opponent up 13-3 doesn't really seem to phase them. They've got a great support. ส่วนแอสซิลิสเนี่ยเวลาแพ้แบบนี้เนี่ยแพ้ไม่หนักนะบอกไว้ก่อนแอสซิลิสเวลาแพ้แบบมิลานนี่แพ้ไม่หนัก 93 93 11 13 Jet lag hit JL just a little bit right there, but เขาบอกว่าอาจจะเจ็ตแลกนะครับ JL มาดูกันว่า JL จะฟื้นคืนกลับมาได้หรือเปล่าจะฟื้นคืนกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ใช่เวลาของเพลเยอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการทำแผนของนั่นแอสซิลิสนะมองว่ามาดูกันว่าตื่นหรือยัง13-6 โอ้โดนจนอึ้งจริงครับ 5-7 ครับครึ่งแรกครึ่งหลังมาได้ราวเดียวครับทางด้านนาวีโดนเขาไหลใส่รัวๆเลยครับยาวๆแม่โจก็มีติดที่พี่โตจะมาใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้บอกแต่เขาสู้สุดใจแน่แต่ล่าสุดก็คือสกอร์แบบสกอร์ของทางด้านฝั่งไอ้อาร์เซลิสที่พี่โตยาวๆนะ AL เท่ากับเจ็ตแลกครับไม่ได้เปลี่ยนไม่มีอัพสกอร์นะช่วงนี้ดับไม่อยู่แล้วผมอัพไม่ทันแน่เขาแต่มันเยอะเกินผมไม่ได้อยู่หลังบ้านไม่เห็นแมปก่อนมันทำข้อมูลทำอะไรไม่ทันนะรอบนี้ได้เป็น Watchparty ก็ได้ดูกันแบบสบายๆนะมาห้องเสียงนักพากย์ไปกันชี้นำหรือไม่ได้ชี้นำเขาบอกให้เราอ่านวิเคราะห์เราก็อ่านวิเคราะห์ตามที่แบบว่าเนื้อผ้าไม่ได้ครอบงำก็มันมีสถิติบอกอยู่ก็อ่านสถิติจาก HLTV ให้ฟังใช่ใครมีงบไปได้นะครับสิงคโปร์บาสพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลสิงคโปร์นะ2024มีโอกาสจัดมาก็มีโอกาสไปก็ไปดูแต่เดี๋ยวก็มีงานใหญ่ครับที่ไทยด้วยแต่ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะใครจะไปก็น่าจะเจอผมเติมหน่อยครับแว่นต้องได้ดูแมป3ปะวะมาภาคทั้งทีเราควรที่จะได้ต้องดูปะวะแชทใช่ป่ะต้องได้ดูดิแมป3ไม่ได้ดูได้ไงอะ
great news for him, but need to see some of the other names. แล้วโดน 2-0 นี่เศร้าเลยนะเศร้าแซดเลยนะจะกินแกนกันเลยนะเกมแรกระเบิดดินาวี่โหโดนแมปนุกงงเลย That is what should happen, but you know, well, let's just see. I mean, Astralis, I walked past them out of the hallway in between maps here, and they just looked. They were really excited. They were basically saying like we outplayed them every round. You know, like you're coming out of that feeling so good. Pretty like the rounds where they had all the advantages. Navi, that was. So you think of that pistol round in second half. Down, gets a hat trick. Timings were a little bit off. It seemed that the comms weren't quite there. แต่มันเล่นดีจริงนะต้องขอบคุณประเกียรติด้วยครับสำหรับ21เหรียญผมครับ I even said they've got to save their actors. They can't even come up. JL jumped down the vent for no reason, like trying to get the kill, assuming they were saving. And obviously that was the round that lost them the game. Like LXB couldn't pull it off. And we're getting ready now, ladies and gents. This is the opening series here at World Finals, live and direct from Singapore. Anders, have you enjoyed yourself? I'm quite sweaty. มีเทปแปะเครื่องดื่มชูกำลังซะด้วยถือว่าทำออกมาได้แม่นยำมากแปะกระป๋องครบป้องกันสปอนแบบหลุดมั่วซั่วเกิดอะไรขึ้นแบบแรกโดนเขาทำแผนใส่ครับเล่นเดือดจัดเลยนะดาวแดงแบบนุกเวอร์มากเวอร์แบบเวอร์เลยอะไรครับแอสซิสทานาวีครับจะเล่นแบบมิราจแอสซิสเล่นรับก่อนในขณะที่นาวีเล่นรุกครับแบบนี้นี่จังหวะแรกกลางถือว่าสำคัญครับเพราะว่าถ้าโดนบุกตีกลางแตกได้เนี่ยก็จะทำให้ทางด้านฝั่งกันเนี่ยกันได้ยากมากข้อมูลจะหลุดล่วงมาเยอะมากคุมพื้นที่กลางคุมได้ก็ได้ไปแกะเก่าหัวมาครับปืนพกคู่ครับโดนยิงหัวสวนคืนรถตู้แตกพ่ายครับในนั้นเอ็มครับผมพยายามยิงแรกให้ได้แผนแล้วครับนาวีจังหวะ3-3ครับนาวีสตาร์เข้ามาเก็ตครับสเปรย์ปืนพกเลยแป๊กเข้ามาเต็มที่ครับผมแฟดมาไม่ช่วยครับแต่2-1ครับผมต้องตึงหน่อยครับเพราะว่าต้องเช็ครัวๆแต่ก็แน่นอนเลยครับยิงเอาตังค์แล้วกันนะอย่างนี้ได้ทั้งแพนได้ทั้งคนครับผมนาวีขอบคุณครับขอบคุณทาโร่นัมเบอร์วันด้วยสำหรับ2 ปีครับผม It certainly was. It's their first pistol of the series. It's their map pick. They're on the T side now. That's just what the doctor ordered. Begs the question though, will Astralis fancy the force buy in the second round? ยิงเถื่อนอยู่นะมาดูกันว่าจะได้ดูแมป3จริงหรือเปล่าครับนาวีเข้าก่อนเดี๋ยวยิงได้เยอะมากครับยิงไป4นะยิงเถื่อนจัดเคเดียนโดยจังหวะแล้วปืนแบบนี้ครับบุกเข้ายาวๆครับผมสเปรย์มาครับทะลุอุ้ยแล้วเป็นเคเดียนครับยิงทะลุสโมกเข้าหัวเอ็มตายไปเลยครับเอาเลยครับเคเดียนดึงตัวตรงนี้นี่ส่งผลเยอะอยู่นะส่งผลเยอะอยู่ว่าถือว่าแผนช้ามากครับนาวี4-5เนี่ยแอสลิสจะลองหน่อยหรือเปล่าตั้งหลังเบนยาวครับบอร์ฟูโดนควันโดนไฟปิดไล่ต่อเนื่องครับออกมาไม่ได้ครับอเล็กซ์บีเฝ้าซ้ายไว้ครับส่วนเพื่อนเฝ้าประตูขวายาวๆไปกระโดดออกมาครับวอนเดอร์ฟูลโอเทคไว้ได้สวยมากครับวอนเดอร์ฟูล2 ต่อเป็น0เลยครับ2-0ครับสบายแต่จะเรียกสบายจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ปืนล่วงออกไปเยอะอยู่ปืนล่วงไปเยอะอยู่ใช่ครับแคเดียนมาเล่นให้แอสโซลิสมาพักหนึ่งแล้วนะตอนแรกๆนี่ส่งไม่ดีแต่ตอนนี้ส่งเริ่มมาครับส่งเริ่มมาSeemed like a crazy call to make, but for this reason, even with a man advantage, you can see this didn't have a grounds to really do anything with this. And the Eagles running through, it's wonderful, mowing them down, and it has to be the equal round ครับแต่ได้แอสโซลิสunless something diabolical occurs. 3-0ครับชิว
Yeah, even less of a chance. I like the little boost there. You know, you got to try something. ยังลองดูครับโดนยิงไปครับอันเดอร์พาสยิงหายครับผมยิงเก็บยิงกบเข้าคอนเนคเตอร์ครับ 2-1 ไม่ไหวแต่นั้นดีไวซ์ครับดีไวได้ลุ้นกดแกะครับดีไวก็บอกเลยว่าทีมที่อินเกมลีดเดอร์เป็นมือสไนเปอร์เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเวิร์กตอนนี้แคเดียนเริ่มยิงได้บ้างแล้วด้วยตอนช่วงแรกที่ย้ายมาเนี่ยผมเห็นว่าแคเดียนนี่ยิงไม่ได้เลยครับยิงแบบน้อยมากๆแทบไม่มีเห็นจังหวะเขาจะยิงได้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยมาในทัวร์นาเมนต์นี้นี่ทางด้านแคเดียนยิงได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะแมปที่ผ่านมานี่ยิงเวอร์จริงยิงแบบมันไม่ยิงเวอร์หรอกยิงดีขึ้นแบบมากๆถ้าเทียบกับตอนแรกๆที่รู้ผมแบบแทบไม่ให้ค่าทางด้านทีมอาร์เซนอลเลยแต่ก็แน่นอนนะครับฟอร์มพัฒนากันได้ทางด้านเคาน์เตอร์ไซด์เรื่องของฟอร์มสำคัญครับเรื่องของฟอร์มสำคัญมากทั้ง2ทีมเองก็โดนครับโดนแบบอ่อนตัวเองไปในแมปที่แล้วส่วนแมปนี้แมปเก่งของนาวีนะแอสเซอริสวินไม่ค่อยดีเปิดหมอกมาตามเขายิงครับหลบแฟลชไปครับพีคใส่สเปรย์ทะลุแรกมาครับแต่เพื่อนโดนแฟลชอยู่ต่อให้ไม่ได้ครับกระโดดลงมาเรียบร้อยครับเจเนนแคเดียนดับเบิลออฟครับผมอาร์เซอริสสตอนฟันบังขวาครับแต่ไม่ได้ปิดซ้ายปาดออกไปได้วันเดอร์ฟูล3-4โอ้โหเลยแคเดียนครับผมยังยิงเดือดอยู่นะออฟของเขาสเปย์มาก็บิดต้องถอยกลับมาเฝ้าบอมครับยาวมาดูว่าแอสซิสต์รีเทคไหวหรือเปล่าทะลุหลังเบนมายิงแรกไม่ไหวครับเหลืออเล็กซ์บีแค่ตัวเดียวครับยิงได้1ก่อนแต่ตัวที่2มาแล้วครับป่าไฟเผาไปครับเขากู้สำเร็จไหมโดนไฟขวดนะครับไม่ไหวอุ้ยสวยจัดครับเดือดจริงอเล็กซ์บีซิคิโอมาได้ครับส่วนทางด้านดีไวซ์แน่นอนครับเก็บออฟกลับเล่นราวหน้าสวยครับ No kids in play, made things very awkward on that retake. Aiiwan even here, a very nice shot. Device, we didn't see it from his POV, but the trade towards short-handers, it looked like it was a locked-in kill. I think it was a straight-up miss from him. Alexi B manages to avoid death, and they get ทำมิ่งครับเจนวันเดอร์ฟูลเกือบทำทีมซวยแล้วแต่ไม่เป็นไรครับอินเกมลีดเดอร์ซ้อมให้วันนี้วันเดอร์ฟูลไม่ค่อยเอาครับแต่อเล็กซี่บีเอาให้แบบมากๆเอาให้แบบมากๆมีออมก็บอกเดียวครับดีไวซ์ในขณะที่เพื่อนๆครับปืนแห้งๆครับผมSMG 1กระบอกเท่านั้นมาดูว่าออฟจะเสกให้ได้หรือเปล่าครับหรือนาวีจะนับ5ยาวกันแน่นาวี It's hard to deal with because especially on that CT side we know how much it can mean if you can't make that early round. It's the first buy round that they had and it's a double AWP so you say one of them sure but it is a big ยามปิดกลางครับเขาปล่อยกลางนะปืนไม่มีเล่นกลางไม่ได้ได้แค่ปาดพีคเช็คน้อยๆนิดNot a massive fan of it, but that wasn't the reason they lost that particular round. รอจังหวะพีคลงมายิงคอนเนคเตอร์ครับที่น่ากลัวเลยคือดีไวซ์น่าจะได้แน่เพราะว่าติดควันอยู่มาดูกันว่าดีไวซ์จะได้สวนยิงลงมาไหมเอาเลยครับทะลุเข้ามาครับคอนเนคเตอร์แจมบี้ยิงหัว JL ไปได้ครับแจมบี้โอ้ยแล้วโดนดีเกินไป3เลยครับคนผ่านทะลุคอนเนคเตอร์แย่จัดครับแย่จัดแล้วดีไวยิงหลังเอ็มมาได้ด้วยครับว่าแล้วเชียวครับว่าทางด้านดีไวต้องได้แน่ครับโอ้โหออฟก็บอกเดียวเป็นเหตุครับThat's really surprising to me because Navi had snuck all the way in the connector. And normally when you get that deep in with nobody even knows you're there on the side, that's almost job done. ช่วยเลยครับอย่างนี้ To the bomb side, I can't believe that didn't ต่อ work ชีวิตมาได้เลยฮะ But you did say it. I mean, those deagles making the difference. Yeah, in the hands of these players, they always seem to find a lot. Yavi, especially known for his deagle throughout the years. Beautiful shot there towards JL, frustrating death to concede. As we will see Device. สวยจริงครับจะได้ดีไวว่าแล้วเชียวครับหมดควันเมื่อไหร่นี่มีพังหมดแน่ครับตรงนั้นเพราะโดนยิงดักไว้ครับบุกเข้าไวไม่ได้ครับโดนให้ดีเกิลครับผมอะไรครับ JL เก็บสแตมมาได้เขาพาเลสมาครับพีขัวมาเห็นหนวดกุ้งแต่ยิงไม่ได้ครับสตอน
5-on-3 situations. หลบแรกสวยอยู่ Repositioning now with the 4 AK. ต่อ Surprised to see Stown actually stick around 5 เนต for that กด fight. เลือดถึงแน่ใน LXB ครับ Really wanted to take it against the จังหวะ AWP วัด at the ramp, รอ so กลางยาว LXB scary perhaps. The bomb is back in T-spawn now. So just Na'Vi a little bit nervous that someone could be sneaking up behind them. In fact, it's the middle they have to worry about. โอ้โหหัวโผล่ครับหัวแหลม We'll trade it out. ตบ and แฟลชสวยครับ still good for more. He's Device really come alive in this series so รู้ far. จังหวะครับกระโดดลงมาแลก 1-1 ทันทีครับ As the madness continues, สตอนครับเอาคืนไม่ให้ส่วนเอ็มครับผมแลกมายิงได้ครับ All right, KD. Quick work เหลือเคเดียน 1-1 กับเอ็ม And this is one of those rounds where you want to see KD really โอ้เคเดียน swing for it. No โอ้โห fear at all. ปาดออกมาได้หัวอีกแล้วครับเคเดียน They are playing ไม่ตลกนะครับ some really เคเดียนช่วงนี้ที่ยิงแบบคมจัด Nice shot from Kadian. Didn't choke the shot. It was a guaranteed kill if he lands the bullet and he gets it on the first one. บ Excellent. อกเลยเนี่ยว่าถ้าจากสถิติเนี่ยถึงแม้เปอร์เซ็นต์วินของแอสซลิสจะไม่ดีแต่สกอร์ตอนแพ้ที่เอาเรื่องมากนะครับน่ากลัวมากนะสกอร์ตอนแพ้ 10-11 เนี่ยไม่ได้ขาดนะไม่ได้แพ้ขาดนะไม่ได้แพ้ขาดนะถึงแม้จะเป็นแมปบ้านนาวีนะครับแต่แอสซลิสเองก็ไม่ตลกโอ้โหแล้วดีไวซ์ครับพีกออกมาแต่แลกกันกับวอเตอร์ฟูลครับยิงทะลุมาได้เหมือนกันครับดีเกิลทำปืนล่วงไปบอกครับเพื่อนกูให้ได้ครับไม่มีปัญหาขอเกาปืนออกอีกบอกเป็นพอครับนาวี4 ต่อ 2โดนไฟไล่กลางครับระเบิดเนตสวนคืนมาโคไฟไว้เดือดจัดครับเผาคาหลังกล่องเลยสตอนเอ็มกระโดดลงหลังรถตู้เรียบร้อยวิ่งลงมาแล้วครับอย่างน้อยขอได้แพนครับอย่างน้อยขอได้แพนอย่างน้อยขอได้แพนโอ้โหโดนทะลุมาหลังเบนซ์แตกครับแอนเอาตังก่อนครับโดนเนตกดไม่ตายครับเหลือ4 บิตแลกมาครับได้แพนนะ4 ต่อ 3 with the kind of confidence that you really expect to see out of this kind of a lineup, but that's been true for Astralis for a while. Like they've said. ปกติแคเดียนเนี่ยทัวร์2 ทัวร์ที่แล้วที่ผมดูนี่คือยิงแบบไม่มีภาพเลยครับเวลาไม่ได้จับสไนป์แต่อันนี้คือพอแบบเชื่อถือได้อะจังหวะแบบประสบการณ์ดีดึงกลับมาได้ครับแคเดียนนึกว่าจะไหลซะแล้วYou gotta go all in, Henry. คมต้องบอกเลยว่าคม He lives and breathes Counter Strike. That is the worst thing in the entire world. It's not a popular opinion, but it's what he stands by. Yeah, we should invest more resources globally into trying to figure that out. You know, tactical timeout blade being deployed here. Bear in mind, opening game of the tournament, not the start we expected. That's for sure. 8 teams, some of the best teams in the world we have here at World Finals. You wouldn't expect anything less. Got Na'Vi, Astralis in its opening game. We have Mouse FaZe coming up today as well. G2 Liquid. Vitality. There should be no bad games. We said that at full finals, but I think even at World Finals, that point resonates even more. Yeah, literally no bad games. We've got a dream bracket to open up the tournament as well. แพ้เจอแพ้ชนะเจอชนะแล้วก็มี eliminate อีก The only one you could say potentially not was Na'Vi Astralis. And we've got Astralis winning the first map. So yeah, you're right. เพื่อนบอกมีแบบ3ผมจบไปแล้ว Yeah, absolutely. เฮ้ยก็ต้องได้ลุ้นแมป3หรือเปล่าก็ถามว่าแว่นหวังไว้ว่ายังไงก็ต้องได้ลุ้นแมป3สิวะแจบบี้ครับยิงหัวเอ็มล่วงไปแล้วอุ้ยเข้มจัดกับแจบบี้บุกตีบีไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับดีไวนี่คือยิงเวอร์จริงครับดีไวใครจะหยุดเขาอยู่ครับดีไว I don't think Kadian has impressed many people with his open CS2. No. Get him on the rifle, get him playing with the team, and allow Device แห้ง work with this orb. I think that's 3 ต่อ 5 ครับ in terms เสียเอ็มกับ RXB ไปไวเลยทีเดียวที่เหลือคงต้องเสกมาให้ครับถึงจะไหวกันยาวๆมาดูว่านาวีเนี่ยสภาพจะเป็นไงนาวี A couple of more risks, right? And exactly, it just makes more sense if you've got the M4 or the AK. They're different play styles. They don't necessarily synergize. You should let Device do his thing, work the defensive picks. เอาคนเน็กไปครับในสตอน Obviously, it's sick when you do it with the AWP, but it's just such a devastating blow to the team when you're pushing up and dying with it. กูทำมิ่งจัดครับ The timing seems to be eluding him. I just can't believe he's still alive, to be honest. ไม่น่ารอดอะไรจริงๆเหมือนแคสเซอร์เขาบอกอยู่ครับผมยังคิดเลยว่าโอ้โหรอดได้ไงวะโอ้ยแล้วทามมิ่งจัดครับสตอนท
ทามมิ่งในทามมิ่งอีกทีแต่เพื่อนไฟสวยอยู่นะครับเพื่อนไฟเข้าทางด้านเนสแล้วก็เอาไปเลยเป็นปืนก่อนครับดีไวซ์ยังคงแบกอยู่ครับดีไวซ์บอกได้หมดนะเปลี่ยนมาเป็น AK แล้วยิงไป3ตัวครับดีไวซ์ยิงเถื่อนจัดบิดไม่น่าไหวบิดโอ้เรียบร้อยครับบิดไม่ได้เช็คเลยเป้าไว้สวยมาก But overall, ladies and gents, that's a very convincing round and a very convincing Astralis thus far. No one believes in them. I was one of them. We've been a little bit tired of Astralis in CS2 especially the last couple of years. ครึ่งแรกจบเท่าไหร่ชัดแต่ตอนนี้4-4นะครึ่งแรกจบเท่าไหร่ครึ่งแรกจบเท่าไหร่ I think the criticism was justified. I'm not going to say that we're wrong about it. 8-4เลยเหรอเกินเลยนะ8-4อ่ะ BAK ยาวIt just wasn't working for ลงมือแล้ว AK จะทั้งทีมเลยครับทางด้านแอสเซอริสเด็กนายยิงเช็คครับอเล็กซ์บี And you're just like, okay, so now we got to change the in-game leader. We've wasted, what, 6 months now? นาวี this could be one hell of a grenade. ปืนพก5เลยครับรอจังหวะบุกเข้าบีเนตเข้าเต็มครับ3คนโหโดนเนตเกือบไปครับเนตลูก2มาแห้งเลือดเลยครับโอ้โหนาวีโอ้เหลือปลายตีน2คนครับ 2-3 คนคนละเม็ดพอครับทรงนี้ขวดครับขวดใส่ไปดีไว้ยิงให้ครับคลีนเลยครับแบบเลือดเต็ม5คนโอ้ no โอ้ no นาวีจะโดนแอตลิส2-0แล้วครับว้าวจาก4-0แล้วเนี่ยไอออฟก็บอกเดียวที่เขาเซฟมาได้อ่ะออฟก็บอกเดียวที่เขาเซฟมาได้อ่ะแล้วโดนดีเกิลยิงไป2ตัวแล้วออฟยิงหมดเลยอ่ะดิดีไว้มันเวอร์จังวะวันเนี้ยชัดHe'd be like ducking and weaving, trying to get involved. And when you can actually play off your teammates and have rifles and actually have good comms, I think this is where we want to see Astralis. โอ้5-4ครับ5-4 They've got 5 in a row. นาวี Unreal scenes here. We're going for an A. เอาหน่อยนาวีand in we go. รอสวิชไปปาดออกมาครับแจมบี้ไป1แลกหัวกันไว้ครับเป็นบิดยิงคืนแต่เอาทางออกพาเลสไว้ครับพีกมาเข้ามุมตายครับเอ็มเดือดจัด3-4 And with those plays you do need traded kills they only find one it's a 4 versus 3 แล้วปาดมุมเปิดยิงเดือดจัดปันปิดสวย you can see Anders they've got no follow-up smokes ตอน idea from Stown not so clear on the interaction with Wonderful there. He does some damage, but ultimately we're back to a 3 versus 3. 3-3นะครับรอบนี้50 วิไปบุกบีแทน And how is he positioned? He's going to sit behind the van. Don't mind this, but he could be.แคเดียนเฝ้าอยู่ว่าชัด There's 2 Molotovs available. แคเดียน That's probably one of the ones you're going to throw though. Yeah, it's likely. Oh, but they might change their mind. ไม่เอาว่ะ They're เปลี่ยน going ใจ back on the pass instead. They want to เปลี่ยนใจเลยไปแล้ว You're right. 35 seconds. I mean, but this could be really. ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่เขาเปลี่ยนใจ There is a shadow advantage for Stair. It's going to be so awkward for them coming up the connector. So ดูกันเนี่ยว่าสแตร์จะได้ยิงไหวหรือเปล่าน่าจะต้องรอเพื่อนมาบิดรอปะอุ้ยพีคมาหัวขาดเลยครับแต่แน่นอนว่าดีไวซ์ครับยังเอาเลสบีออกไปได้ในจังหวะเดียวกันเป๊ะๆครับผมเห็นหัวยิงไม่ไหวครับเจ้าอีเกิลยิงให้แล้วเป็นอีเกิลครับโอ้ดีไวซ์เวอร์มากโอ้โห That's some old school device right there looking confident knowing he's got the skill to back up that Desert Eagle. The AWP wouldn't have worked out there. Hunts down his opponent. You can see that lack of smoke and is really hurting Na'Vi. Yeah. They managed to find a couple of trades, but can't knock off those choke points. And then hunts it down by Device and his deadly Desert Eagle. What a shot! Secures the round. Ice cold. One of the best to ever do it. As they continue their streak here. ว้าวซ่าเลย Recovering the deficit of 0-4. Partial buy. Na'Vi looking desperate now. Galil's, Tech9s, and Device in another prime position. เดือดจริงครับเดือดจริงแบบไม่ติงดังครับชัด 6-4เลยครับทางด้านแอสโซลิสออนไฟครับออนไฟแล้วแห้งตัวด้วยครับนาวีกาลิวก็บอกเดียวครับปืน6-4ก็บอกแบบตาเลยครับนาวี
your game again. You have to sort of summon all that strength to become one of the. ทีไว้มันเวอร์มากเลยวันนี้มันเวอร์สุดๆเลยแมปที่แล้วก็เวอร์นะแบบนี้นี่ไม่หยุดอ่ะดิไอ้แจมบี้พุทธิไว้ยิงไม่พักเลยอ่ะโอ้เห็นหัวแบบเดี๋ยวนี่แบบยิงได้ก่อนพี่ว่าเอ็มนี่เสกแล้วนะจังหวะปาดออกมาแต่ดีไว้คือไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะWith a bit of timing and one good entry, it is doable. Although I will say this, 40 วิครับเข้าเอครับเข้าแน่ๆพีออกมาแจมบีครับได้มาครับบิดยิงแรกมาตัวหนึ่ง JL เอาไปครับเอ็มครับทะลุมาไว้2 ต่อ 2ครับ2 ต่อ 2โอ้โหแล้ว2-1แล้วเอ็มโอเคเก็บระเบิดมาเรียบร้อยค่อยๆเข็นเวลาเข้ามาครับเห็นก่อนไหมถ้าได้แจมบี้ก่อนได้ลุ้นครับเห็นหัวแต่ไม่ได้ครับเห็นหัวแต่ไม่ได้แต่ว่าเคาน์เตอร์ไม่มีคำว่าแก่เกินนะ30บางคนก็ยิงเวอร์จัดยิงแบบเวอร์จัดNa'Vi to be in this position. As the analyst said, Anders, you expect Na'Vi. Nice try เลยครับ Nice try แล้ว Na'Vi. The opening game of the tournament, but they always find a way, especially on maps like Mirage. Even if they get blown out the water in the first map, they always seem to do well. But now แผน2ออกมาแล้วครับในนั้น Altoris 2สไนเปอร์เฝ้า2ไซส์ที่เขาเล่นแผนนี้ได้เพราะว่าแคเดียนครับอินเกมลีดเดอร์ที่เล่นได้นั่นเองon the CT campaign final round of this first half โอ้แฟนๆแอสเซอริที่อยู่ในช่องเราครับที่ยกกัน 2-3 คนตอนแรกนี่มาเลยครับเฮจัดแน่นอนครับแอสเซอริส7 ต่อ 4ครับผมราว12จะปิดที่ 8-4 จริงหรือเปล่าครับหรือว่าจะอยู่ที่ 7-5 ครับขอ5ให้อุ่นใจหรือว่าจะขอไปที่8เลยแอสเซอริส8มาแต่ยิงเดือดไหมยิงเดือดไปวอนเดอร์ฟูลยิงเดือดไปมุมนี้เห็นลายระเบิดเรียบร้อยครับแซงเพื่อนปล่อยมาเข้าครับจังเกิลสตาร์ตายไปแจบิอุ้ยรอบดีครับเป็นวอนเดอร์ฟูลยิงดีไว้เอาให้ครับเอ็มยิงแจมบีเหมือนกัน4 ต่อ 2แล้วครับแต่กับคาร์เดียนแต่สวิงออกมายิงได้2เลยครับแซวยิงไล่ดูจัดครับ2 ต่อ 1ครับคาร์เดียนออฟเก่าเอาหน่อยคาร์เดียนออฟเก่าเอาหน่อยทะลุออกมาเลยไหมครับบิดโอ้ยปืนโผล่ครับปืนมันยาวอ่านว่าเอ็มมาหรือเปล่าครับIt might be enough to win this map. We'll find out after this. เราอ่านเอ็มก็ได้ครับ Counter-Strike for me means everything. บางทีแคสเตอร์นอกเขาเรียกชื่อเล่นกันนะครับหรือว่าชื่อแบบอีกทีนึงไม่อ่านอิมมาก่อนอ่านอิมแชทบอกให้อ่านเอ็มวันนี้อ่านเอ็มปุ๊บบอกอิมมามีชื่อไหมมีอีกไหมThe story behind it is when I was younger, my brothers they would like to 75นะ apparently they like to call me down because เดือดอยู่ annoyed by that มีชื่ออื่นอีกบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้สมมติอ่านเอ็มมาปุ๊บพรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีกชื่อเอาไว้เดี๋ยวมาอีกชื่อกัน I grew up in this small city. เดี๋ยวมีแอมอีกวะ And I've basically lived here my whole life, here with my parents and my family. I've always had very close friends. They live close by, and the school is close by as well. So it's always been easy for me just to go to the school and get back home and play some CS. So regarding childhood dreams, like gaming has always been a part of my life. เขาเติมมาบ่ายโมง เขาเติมมาบ่ายโมง A lot of soccer as well. มีอีกไหมไม่ได้กวนภาษาแล้วเนี่ยโดนจริงนะไอเอ็มเนี่ยอ่านอิมบอกเอ็มอ่านเอ็มบอกเอ็มมาเอากันใหญ่เลยคนนี้สงสัยจะมี20ชื่อ One of the hardest moments of my career was when มันชื่อเก่าเขา committed suicide อิมมาน่าจะย่อมาจาก Immortal M 2021 I remember that is like the hardest part of my life for sure I knew that my เปิดเวทีมวยเลยไม่ต้องห่วงเคยโดนชกเรื่อง Alex CB มาแล้วอ่าน Alex CB เขาไล่ให้ผมไปอ่าน Alex CB ปวดหัวจัดโดนด่าด้วยทีเด็ดเลยเอาขึ้นชกเลยมึงบอกไม่เคยฟังแคสเตอร์นอกหรอวะเขาอ่านอเล็กซิฟผมก็แบบฮะแค
สเซอร์นอกเขาอ่านอเล็กซี่บีพี่หัวจัดไอ้ดองโหดมากครับเมื่อกดเจอเมื่อวานเหรอเห็นโพสต์อยู่ดองจริงมั้ยปวดใจมากใจแต่ JL ที่ย่อมาจากเจ็ตแลกแน่นอนครับ 100%ตัวจริงมั้ยนะตัวจริงมั้ยนะไอ้ดองตัวจริงว่าเห็นโพสต์อยู่ในกลุ่มเคาน์เตอร์and being there with family and friends, both for me personally, but also for my teammates. Like it was an amazing feeling. นายอ่านบ้าง9ครับ9 All that you work for finally made sense. J Legend ไม่ใช่เจ็ตแลกนะ hardest periods in my JL career as well was also the change from อย่างช่องหลักก็เรียกจิมพาร์ทว่าจิมมี่เราก็เรียกจิมไปเลยผมถนัดเรียกจิมอย่างเดียวจริงๆนะมันอ่านจิมพาร์ทมันดูไทยโหดไปหน่อยอะตัวจริงครับโอ้โหยิงเดือดปะยิงเดือดปะ And I'm sure Astralis are enjoying their performance so far in the opening game of World Finals. Welcome back, ladies and gentlemen. We've got live from Singapore, and Astralis are in the draw right now. โคตรยั่วเข้าครึ่งหลังเรา13ครับฝรั่งมันชอบบูลลี่เขาเนี่ยแต่ยิงเดือดอยู่นะไอ้จิมอ่ะยิงโคตรห้าวอ่ะสวัสดีคุณบอลครับปาดเข้ามาบีครับกระโดดเข้ายาวๆเลยทะลุมาได้หลังครับแต่หลังมันยิงยากครับเป็นแชมป์บีครับยิงหัวเอ็มตายไปเคเดนถอยครับเคเดนบอกไกลๆไม่ไกลๆชอบลูกเยอะปักระเบิดเรียบร้อยครับจะได้แอสซาริสถือว่าช่วยอยู่เนี่ยโดนแบบนี้ตึงแน่นอนครับ7-5อุ้ยโหแล้วแจมบี้เกาหัวหลังขาดเลยครับใครบอกหลังยิงยากครับแจมบี้ยิงโชว์หัวหลุดไปเลยเห็น2นะครับรู้จุดปืนคู่เอาไม่ไหวครับ Wonderful เดี๋ยวคนเดียวครับ JL เกือบคีนนะครับเกือบคีนGreat communication there, great timings, getting towards that connector, backstabbing from the window as well. Just when it looked like Navi has a couple of guaranteed คนไทยกดเจอไอ้ดองใช่ down. นานๆทีถึงจะมีโอกาสกดเจอมาเพราะว่ามาซ้อมในโซนเซาท์อีสเอเชียถูกไหมไม่ได้สู้เลยพี่มันยิงเวอร์จริงไอ้ดองไม่ต้องห่วงนะยิงยังก็เปิดโปรไอ้ดองคุณกดเจอแสดงว่าคุณก็ต้องเก่าพอโตใช่ไหมOkay, that is a huge pistol. I can't stress that enough. It's going to guarantee pretty much 2 rounds here. You can see their full eco on the second. Eco round ครับเทรดเดอร์นาวีมีดีเกิล JL คนเดียวนะครับมาดูกันว่า JL จะได้ยิงหัวสักคนไหม JL ขอดิงหน่อยนี่ JL พอทำไมดิงก็9-5ดาวแดงไม่รู้กินอะไรมาวันนี้เดือดมากเดือดแบบเดือดจัดอะ8แล้วอะแต่แน่นอน9มันภาพแบบเสกขึ้นมาได้คือเจลต้องยิงทั้ง3หัวซึ่งเรามาลุ้นกันนะชัดเรามาลุ้นกันว่าจะที่3หัวจริงหรือเปล่าที่จะโดน 2-0 จริงแพ้เจอแพ้ชนะเจอชนะนะครับเสร็จแบบในด้านรอบกรุ๊ปเซตนี้แพ้แล้วยังได้ไปต่อนาวี JL เสกให้หัวหนึ่งแล้วJL ขอ3หัวได้พี่ให้หัวหนึ่งหรอ3หัวมันยากเกินพี่3หัว3หัวอย่ามันทำไม่ได้หรอก3หัวเวอร์ไปAll we can really hope for that one Deagle, no Kevlar. They'll try and get some exits if possible. Yeah, you might as well. Maybe rush in there last second with the USPs and try and keep the T's on the bomb side. Just to make it more expensive in that sense. แคเดียนกำลังสั่งอยู่แคเดียนครับยิงช้าแต่ยิงได้ครับปิดเกาหัวด้วยไว้สวมมาได้2โอ้โหเจลโอเคอยู่เจลได้แล้วเจลพอแล้ว2ตัวพอเจลโอเคอยู่สำหรับฟูลอีโคได้ยิงขนาดนี้ผมว่าเฟี้ยวอยู่อย่างน้อยมีเศษติดตัวไปมีเศษติดตัวซื้อระเบิดเพิ่มได้ Make sure we understand what we're up against here. We know this is an important one. The rushes on Nuke were working very nicely for them. When they had control in the T-side campaign on Nuke, going in as a 5-man unit, keeping it simple, using momentum, was looking quite nice. แอตลิสจะกำลังจะ 2-0 นาวีบ้ามากคนที่ลุ้นแมป3คืออะไรก่อนคนที่ลุ้นแมปที่3
แล้วตอนนี้อาทาริกำลังตบดังเบ๊อยู่อะมันปิดมาครับแต่ทะลุออกมาหรือเปล่าครับแต่ทัมมิ่งครับทัมมิ่งทะลุออกมาจริงครับแต่เฝ้าไว้ไม่มีหยุดจังหวะกลางหลุดครับเรียบร้อยหลุดเข้าไซด์มาได้แล้วเห็นลายปาระเบิดเอ็มแฟดมาครับจังหวะจะพีคลองยิงดูครับเอ็มทัมมิ่งดีครับแต่แรก1-1เพื่อนพีคออกให้ครับ2-3ครับ2-2 2-1ไวจัดเลยครับแจมบี้และอเล็กซีบีครับจังหวะคราชของเขาทะลุสโมกมาครับอเล็กซีบีมาแบบเดือดจัดมาของจริงอะเอาแล้วซ้ายขวาด้วยดิประเด็นยากหน่อยนะอเล็กซีบีแต่เห็นระเบิดนะใช่ไหมอเล็กซีบีขอแค่เป้าระเบิดพอขอแค่เป้าระเบิดพอแต่เขาพยายามควานหาอเล็กซีบีก่อนครับเล่นใจเย็นมากครับ40วิของฝั่งแอสเซอร์2-1เพราะว่าเกมอยู่ในมือมากเกมอยู่ในมือขนาดนี้ครับสวิงกว้างโอ้ยเข้าหัวเต็มเลยครับแจบบี้ยิงเวอร์จัดเลยครับแจบบี้โอ้ my god ใช่โอ้ยfor Astralis with a potential partial buy coming in next. And like we said, it was looking good for Na'Vi for a second until มันลำบากอยู่แล้วครับ absolutely everyone on the bomb side floor. Wonderful gets 2-0 จริงว่ะ 2-0 จริงแต่อะไรแต่อย่างนี้นะโอ้โหแบบเขาเราก็เก่งแอสลิสอาหารสิงคโปร์คืออร่อยแล้วแอสลิสคือนาวีเขาอาจจะไม่ชอบอาหารสิงคโปร์หรือเปล่ายิงไม่ได้แล้วอ่ะ15แล้วอ่ะโอ้โหโดนสวิชฝั่งมาก็ยังโดนอยู่ครับนาวีคนเดียวที่ถือปืนครับเฝ้าทางด้านคอนเนคเตอร์ตียิงไวครับได้มา2แลกมาเพื่อนต้องเอาให้ครับ57สวยงามครับโอเคอยู่3-2ครับไฟเซเว่นของทางด้านเอ็มครับยังยิงได้ยิงแบบเข้มคมเกเดียนครับกับตุ้งติ้งของเขายิงไปก่อน1หัวครับแจบบี้เกเดียนเข้าหลังโอ้โหจังหวะเวอร์จริงครับโอ้โหรู้เลยอ่ะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะอินเกมลีดเดอร์ดิฟจัดอ่ะดูเกเดียนสั่งดิโอ้โหBut I dare say he might just be saving this gun now. As soon as that bomb planted, เดือดไปพี่ to pretty much nil, but still in the round for now. We'll take a couple of mistakes here. As soon as that bomb's planted, ได้แพนครับ he's in a lot of trouble. So far, it's a sick 2v3 for Astralis. The timing for them to peak, alternating the peaks there from mid and top mid. It's เนตมาครับต่อเลือดได้แค่ต่อเท่านั้น Wonderful boy ไม่มีคิดด้วยครับ Wonderful 11-5 ครับ As soon as he hears that smoke bounce, he knows he's got some open runway there to go for the kill. Oh my god This is unbelievable. What a performance. Best team in the world in Na'Vi, running up against what probably is the weakest or should be one of the weaker teams in the tournament. And Astralis, they look โอ้โห anything เวอร์จัดครับนี่ขนาดแบบนักพากย์เขาบอกว่าคุณรู้ไหมนักพากย์เขาพูดเลยนะว่านาวีเนี่ยตอนนี้คือแบบว่าท็อปทีมละท็อป1เวิร์ทีมอ่ะมันกำลังมาเจอกับทีมที่น่าจะง่ายที่สุดในทัวร์นาเมนต์เนี้ยแต่สู้ไม่ได้อ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหคือผมบอกเลยนะเว้ยสถิติคือเชื่อถือไม่ได้เลยนะเว้ยใคร counter strike อ่ะมันเป็นเรื่องของแผนล้วนๆเลยเพราะว่าตอนนี้มันทัวร์มันใหญ่แล้วทีมมันน้อยอ่ะทัวร์ใหญ่ทีมน้อยใครทำแผนมาดีก็ตกอ่ะแล้วโดนตบแบบ 2-0 ด้วยมั้งน่ะเผลอๆ11แล้วครับทางด้านแอสโซริสปูบายของนาวีฮะปูบายของนาวีอเล็กซ์บีได้ยิงไม่ออกแล้วประเด็นคือแพ้ไม่ได้ครับปาดกลางมาครับวอนเดอร์ฟูลกดแคเดียนไปจังหวะเร่งครับเร่งเครื่องแรงมาหน่อยครับแคเดียน
ลุมาครับรู้เลยเล็กซี่บีพยายามจะรู้เลยครับเรียกเพื่อนมารีเทคซ่อนในควันไปก่อนครับออกมาหลังเก้าอี้แต่ไม่ไหวครับหลังเก้าอี้โอ้ยแล้วแจมบี้ยิงแบบว่าจริงแจมบี้โดนลูกสมองได้2 ตัวครับแม็กเทนแจมบี้โอ้โหใครก็ได้ครับไปขอร้องครับไปเปิดเช็คคอมมันทีครับผมว่าแปลกๆเลยครับแจมบี้โอ้โหโอ้ยบิดยิงมาได้1ก่อนครับบิด2-1 บิดแต่ไม่มีคิดหลังเบนรู้แล้ว1ตัวยิงบนก่อนต้องยิงบนก่อนเนตบนตายไหมเนตบนไม่ตายครับเงื่อนเหลือบานจัดโอ้โหหลังเบนยิงมาครับแต่เวลาไม่พอแล้วเวลาไม่คอยท่าครับหยิบAKมายิงโดนยื้อเวลาครับสุดท้ายแล้วเป็นเดนดีไวครับสบายโอ้โหI'm going to see a replay of the Mac 10 kills. I don't even know how that happened. I'm assuming they had no helmets, and it said body shots, but I assume he just dinked them on the first spray. Let's have a look. He got no assists there, so there were 2 clean. ดูเลยครับแจมบี้โอ้มีเพื่อนเปิดให้ครับมีเพื่อนเปิดให้มีเพื่อนเปิดสโมคให้แล้วยิงแบบเต็มครับเต็ม Unexpected, but very well done. His teammates must have called popping the smoke open. Mac 10 against those unarmored heads is the perfect weapon for the job. อะไรครับซีรีส์พอยต์ของทางด้านแอสซอริสครับได้ราวนี้คือเกมเลยนะครับนาวีกำลังจะต้องลงไปถ่ายล่างครับของกรุ๊ปสเตจแรกเอาแล้วรู้มาแรกครับสตอร์มนี้ยิงเอ็มไปเรียบร้อยสตาร์ไฟไล่หลังเบนครับตัวอยู่หลังรถตู้เอาให้ไหวรู้แล้วว่าอยู่จุดไหนครับเช็คไฟมาครับโดนไฟไล่ถอยเข้าร้อนอยู่ดีครับขึ้นมาก็ตายครับโอ้โหอเล็กซี่บีพยายามจะซ่อมให้ครับบิด3-3ครับสักขวาหน้าหลังบอมล่วงเรียบร้อยยันไว้อยู่1ราวหรือเปล่าครับในนั้นนาวีโอเคอยู่ครับเดี๋ยวแคดดี้เลือด4ครับตายแล้วแคดดี้เลือดไม่มีครับแคดดี้คุยกับเพื่อนก่อนนี่คุยถึงราวถัดไปครับแคดดี้ไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วแคดดี้เพราะว่าเอาปืนไปตกก็คงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่มาครับเริ่มมาโอ้โหคุยถึงสายแล้วโอ้โหน้ำตาจะไหลครับแชทน้ำตาจะไหลขอแชร์ไอบิดยิงเดือดจัดครับไอบิดที่คุณรอครับวันนี้มันล่อคุณให้แล้วไอบิดบอกไม่ใช่บอทครับวันนี้แต่อเล็กซี่บียิงไป3ตาย16ครับยิงไม่ออกเลยครับอเล็กซี่บีสุดแจมบี้ได้ล่อไป25จะหลุดครับยิงเวอร์จริงครับแจมบี้แชทบอกผมมองเห็น OT แล้วแว่นโอ้ย OT นี่พี่กะฉ่ำเลยใน OT อ่ะกะฉ่ำเลยใน OT จริงครับแชทชื่อแจ๊บเก่งทุกคนครับเก่งทุกเกมเก่งยันอนาลิซิสเลยครับผู้ชื่อแจ๊บฉลองได้โอ้ยจบไวมาต่อเลยไหมรายการนี้ไม่แน่ใจครับพอดีไม่ได้อยู่หลังบ้านครับไม่ชัวร์เท่าไหร่รอบนี้ได้แค่เป็น Watch Party Immo though looking to sabotage their efforts here early on, goes for the early grenade towards middle. No one at home though. Bomb down in T spawn. They are spread out across the map. They want to try and expend some of the CT resources. แอสเซอริส12-6ครับผมแอสเซอริสนาวีต้องบอกเลยว่าถึงแม้ปืนจะแห้งแต่ต้องระวังครับแอสเซอริสเสกมาได้ครับไอ้ปืนแห้งๆแบบนี้นะวันนี้มันยิงเดือดเกินครับปืนเท่าไหร่ก็ยิงไหวฮะเรียกได้ว่าขอแค่ยิงหัวตายก็เอาตายอยู่ครับแอสเซอริสในขณะที่นาวีนี่โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บอีกครับเจ็บแล้วเจ็บอีกเพื่อนยิงไม่ออกเลยครับมีแค่แบบเอ็มครับกับเล่นบิดที่ยิงได้ครับอีก3คนนี่ยิงไม่ออกเลยปืนตันกันอยู่Bit can play in front of the smokes when he sees them come through. He can reposition, but there's a very good chance of a bomb plant, and maybe they can close things out here.
with the pistols. I agree, especially because the bomb is up on Palace, so they're going to be really quick down there. Just make the jump down, get that bomb. ไปมาเช็คครับ JL ตายไปเรียบร้อยครับโดนสแตนครับ เทคนายสแตนโอ้โหแล้วสไตล์โอ้ได้ผิดไปด้วยปืนแห้งๆครับแต่ยิงไป2แล้วเทคนายปืนแห่งยุคปืนแห่งมิตรภาพครับยิงไป3แล้วเทคนายโอ้โหไปสู้ไม่ได้แล้วเราพี่สู้โอ้โหปืนแห้งครับมาจริงโอ้ยโอ้โหใช่ครับนักวิเคราะห์มีคนเดียวที่ทายถูกนะว่าแอสลิสจะชนะดาวีจะหลุดครับจะหลุดครับผมโอ้โหไม่ได้โทษผมเป็นนักวิเคราะห์ช่องหลักอ่ะนักวิเคราะห์ช่องหลักประมาณ8คนอ่ะให้แอสลิสคนเดียวแชทให้แอสลิสคนเดียวจะหลุดบ้ามากคนนั้นเป็นให้ได้ยังไงอ่ะโอ้โหแล้ว2-0เวอร์มาก2-0 If you took the nameplates away and you just told me that the fall final team versus this team, that they're the same roster, ตบเละเลย like that's just unbelievable. Okay, the way that they're able to ผมต้องบอกเลยว่าดาวีเนี่ยที่โดนมาแบบ huge upset to kick off 3เกมล่าสุดที่แข่งมิลานเนี่ยเป็นแพ้2ชนะ1ด้วยนะแต่นั่นก็เป็นใน EM นะ EM นะโอ้โหHe was leading by example even when dead. It felt like the good old Cadian was back on the server. The way that he was able to manage their team and like I can't hear them when I can't understand him. So I know that you're getting a little bit more in terms of details, but like the way in the late round situation, ใครจะกล้าวะแอตลิสนาวี here it's going to be a double flash. The way that they're able to แข่งต่อเลยพัก20นาทีโอเคมีเวลาให้พักกินข้าวสุดจริงชัด Navi on their other hand, they just didn't even look like themselves one bit. I guess honestly, JL, I guess it stands for jet lag because this team right now, Navi, I mean, whatever happened to them when they got to this tournament, they need to rethink things and they need to rethink them very quickly because that lower bracket is going to be a gauntlet. Stown had a fantastic showing today, dropping a 40 bomb, and we have James standing ready with him. A huge statement victory here for Astralis, and one I'm sure you're going to be very happy with. But I want to touch on your individual performance, especially coming into that nuke. This looked like the old Stown. This looked like you were back and loving life. Anything specific changed? Something changed in the flow state you feel? No, I mean, I don't think anything specific changed. I think it's just keep like working hard, you know, and like yeah, today just felt good. It was a good day. And in terms of it feeling good, obviously you got Kaden next to you when he's shouting and cheering on. Do you feel like you guys are getting back to like what you used to know and love? Yeah, I mean, รู้สึกเหมือนกลับมาเป็น FC อีกครั้งเลยว่ะ like he's bringing so much passion, you know, and it just fires up the whole team, and it's แคเดียนคอดีมากทำให้ทั้งทีมแบบยิงดีขึ้นประมาณนั้น Going for this nuke pick against Navi, it kind of surprised a lot of people. บอกว่าการพลิกนุกใส่นาวีเนี่ยทุกคนเซอร์ไพรส์มากเลย So just what was the idea behind it? Had you noticed some stuff? Had you seen some gaps? I mean, I think for us it was either between Nuke or Inferno. I think เขาบอกว่าให้เลือกระหว่างนุกกับ Inferno เนี่ย game with this team, you know, and we felt good on it in practice, so we just went for it, you know, and they didn't have anything on us, so yeah. เหมือนก็เราหลังจากที่ตัดสินใจกันมาเนี่ยก็เลือกนุกเพราะว่าเหมือนซ้อมมาแล้วมั่นใจกว่า And you guys just seem to have an ability to steamroll them here. Obviously, very important rounds as well going your way. Yeah, I think like Device and Yabi had a really good CT side there. I think having Device on short was really good against like the way they played. ตอนเล่น CT I mean, Yabi was just really good จัด on ไป that. ฮะดาวแดง2-0ขอบคุณครับผม Confidence อโนโมโล200 บาทขอบคุณครับ Yeah, for sure. For sure, and I expect it to be very good for us. It's a massive result for Astralis, as you said. เอาเล่น CB เข้าแฟนตาซีคะแนนติดลบ3 คิว let alone a 2-0 win. So confidence should be high in เทีย this มี one. สกิลหนึ่งก็มีซ้อมอยู่ This แล้ว is a statement game. The first serious BO3 that they've won as a roster and doing it against the world number 1. I feel like เกมแรกเป็นไงบ้างครับ โอ้ my god พลิกโพบรตบเละแอตเลติกกด 2-0 ส่งนาวีลงสาย eliminate มา
มาดูกันว่าจะเจอเมาส์หรือเฟดนาวี Especially considering the strength of Group A, ชิวจัด they now guarantee themselves another shot at potentially winning the group, but also guarantee themselves a shot in the playoffs. So for Astralis to win 2-0, that's a massive result. We have Navi dropping down to the lower bracket. That's a massive ถือว่าสะดุ้งมากครับในด้านผลงานของนาวีโดนแอตเลติสกดไป 2-0 สะดุ้งเนื้อเลยครับ in the opening game of their tournament in Group A, and it's a cool matchup for many reasons. FaZe have been dominating Mouse time and time again, but this time around, เมาส์ก็เริ่มกลับมายิงดีแล้วด้วยนะหลังจากที่ยิงไม่ค่อยเอาเท่าไหร่มาหลายทัวร์นาเมนต์ของล่าสุดที่เช็คมาที่ดูมาเนี่ยเมาส์ที่ยิงเอาเรื่องกว่าที่คิดไว้นะครับยิงเอาเรื่องกว่าเดิมมากๆแต่ไม่แน่ใจว่าสำหรับเมาส์เนี่ยปืนพกยังคงไก่อยู่หรือเปล่าปืนพกยังคงไก่เก็บอยู่หรือเปล่าเมาส์นี่ปกติแล้วมาตรฐานยิงปืนพกไม่เอาเลยครับไม่เอาเลยเมาส์ค้างจากยานก่อนอาจจะเจ็ตแลกจริงนะครับเพราะเวลาเปลี่ยนแข่งเวลาสิงคโปร์ถ้าเขาเรียกว่าไม่ได้เตรียมร่างกายมาให้พร้อมเนี่ยฉลองหนักเกินก็จะหนักๆหน่อยส่วนใหญ่แล้วเป็นเคิร์สครับหลังจากที่ได้แชมป์หรือว่าได้อันดับสูงๆในทัวร์ก่อนหน้ามาจะทำให้เพลเยอร์อาจจะน็อกกันเพราะว่าอะไรเพราะฉลองหนักนั่นเองครับเป็นจริงครับไม่ติงนังได้แชมป์มาก็อยากจะฉลองอยู่แล้วเป็นกันหมดเมื่อดาวแดงเข้าไปรอวินเนอร์อิลิมิเนตห้ามพลาดแต่วินเนอร์พลาดได้คือยังไงก็ได้ไปเล่นเพย์ออฟแล้วในรอบกรุ๊ปเสร็จเอาออก2ทีมครับเอาออก2ทีมที่1กรุ๊ป A กับที่1กรุ๊ป B จะได้ไปรอในเซมิไฟแนลส่วนทางด้านเพย์ออฟเนี่ยควอเตอร์ไฟแนลจะเป็นคนที่แพ้ในรอบวินเนอร์แมตช์แล้วก็คนที่ชนะใน Eliminate จะมาเจอกันนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือหลังจากที่ดาวแดงเก็บซีรีส์ 2-0 มาคือดาวแดงได้ไปเล่นเพย์ออฟแน่ๆแล้วแต่อยู่ที่ว่าจะได้ไปเล่นในรอบควอเตอร์หรือว่าเซมิเท่านั้นเองนึกออกปะVitality ก็ไม่ได้เป็นเทพเจ้าที่จะเก็บได้หมดในหนักอยู่เป็นของแท้เขาบอก2-0 ฟังกันดิว่ามันเวอร์เกิน2-0ใครจะไปคาดคิดวะใครจะไปคาดคิดโอ้โหใครจะไปคาดคิดกูหน้าแว่นให้ใครกล้าถามเหรอกล้าถามเหรอกูได้ให้มากูได้ให้มาเอามาแล้วครับอุดกลิ่นดีๆเนี่ยแว่นให้เมาส์ปุ๊บแล้วเฟดตบเมาส์อ่ะสมมติแว่นให้เมาส์แล้วเฟดตบเมาส์ Underestimating us was their first mistake. อย่าทำอย่างนั้น FaZe Clan thrives under pressure. เอาแล้ว Ready to run the gun. เมาส์กำลังมาสักพักหนึ่งแคริแกนยิงพังหมด ยิงแบบแครี่กันเลย จบเกมแคริแกนยิงแมปละ25ตายสวัสดีครับหน้าใหม่ฮันดูเซียสสวัสดีครับผม FaZe taking on Mouse, and for many good reasons, for many good storylines, this should be interesting. One of them being, of course, that FaZe have been dominating Mouse time and time again in Counter-Strike 2. We know the beginning of CS2, they were constantly beating them in grand finals, but Mouse finally got the better of FaZe back in Rio. So we're heading into this matchup Mario, with a new, perhaps dynamic. Do you think Mouse are walking in as the favorites, turning up against FaZe? Man, the team in Counter-Strike with probably the most aura in FaZe, losing some of that shine in Rio.
That's a good question, Pimp. I will say that I picked FaZe to win this one. I feel like they're going to come back to this rematch with a little bit of, they have a little vengeance. They really want to show Maus that they want to sun them once again, show that they are still the big bros overall. But when it comes to how Maus has been playing lately, they are a team that seems like they're right there on the precipice of being championship contenders every single time they join a tournament. And now for the first time since อายุน้อยด้วยนะ Blast World Finals, they might be able to capture a deep run at a Blast. It would be a statement in itself if they were able to beat FaZe 2 times in a row. In the final, they were doing great for themselves. They were looking good, but it has been a bit of a roller coaster as of late for Maus. We had James Banks catching up with Shuhei coming into the matchup to learn a little more about where they're at. Outside of EPL Shuhei, you guys have had very good run recently in terms of top 4 grand finals at Rio. I want to ask you, do you guys as a team know where the blocker is for you guys to actually go the step forward, go to where you want to be? It's a good question. I'm not sure, and not something we looked at. We're still a young team with a lot of potential, and nothing is stopping us for now. So we just want to continue forward and progress forward. In terms of that progress forward, I saw a new mentality for you guys recently. Every interview I did, not with you, with other players as well. We want to improve game after game. We want to see that. Is this something that you guys have spoke about, like outside of the team and say, okay, this is what we want to say, so we want to keep going? Is this something that you're trying to talk into existence? A little bit, no. It comes kind of natural to us right now that we want to take it game by game. It's just very important for us to not get lost and disappoint ourselves with maybe a goal that we set that would be too high. I don't know, reaching the final, and suddenly we don't do it and we're more disappointed. We went through a tough time, so having a game-by-game focus is just more important for us than having a higher goal, which we could have also reached by going game by game. Now looking at goals, you finally took down FaZe when it came to Rio as well. Did you understand the change or something you've done that was able to make that possible? บ่ายโมงไม่ว่างดูกัน We changed a lot, so we knew that coming into the game we would play a different style and a different. It would be a different team from us, so we knew that honestly the last games that we. แต่น่าเสียดายนะคนไทยเล่นเคาน์เตอร์เก่งๆเยอะนะแต่รวมทีมใหญ่ๆคงไม่ได้เพราะว่าการทำทีมจริงใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ They're constantly working about a lot of stuff. They're still trying to find a lot of stuff that fits them now. So I'm sure that even coming into this game, they will have something new prepared compared to last time. So it's all about working and finding new stuff. Do you feel like you've got over ล่าสุดเทนฮากเป็นไงล่ะ that was against them though? Do you feel like you're ready to say, okay, look, we did it this time, we can do it again? I don't think the team took it as a block. I mean, obviously we were 7-0 against them or whatever it is. เดี๋ยวเห็นแมปแล้วเดี๋ยวดูพร้อมกัน But เพราะว่าไม่ได้อยู่หลังบ้านตอนที่อยู่หลังบ้านก็บอกก่อนไม่ได้ครับผิดกฎ the losses we won, it felt good. Whenever it's going to be a more important win, maybe in a final, that's what's going to matter, and not the 7-0 or the 6-0. Game by game, Shuhei is saying that's probably a pretty good idea, you know, to take it game by game, considering the history going up against FaZe Clan. Now, FaZe have been dominating Maus for quite some time. ทำสมาธิอยู่ทำสมาธิอยู่ I guess you said that Kerrigan would have changed something coming into that game and now feeling slightly more confident again refacing Maus. He has to. He has to. Everybody on the team has to. They have to respond to the way that Maus played in that one. แฟนแมนยูใน Facebook ผมคือพิมพ์เลยว่าการมาของเจนฮากทำให้แมนยูลุ้นแชมป์ They got to hold their ground this time around because this is a matchup that they have dominated for over a year, and for Rio to suddenly change the tides, I think he's going to take it right back right away. Luckily for us, we had the opportunity to catch up with Kerrigan coming into the game. Do you feel the difference though is still there in like what you want to see from the team in the positive way? Yeah, I mean, obviously best of one. There's rough against Rio in Rio. I think we could have performed better on the day against Maus. เดี๋ยวขอผมเร่งเสียงตัว small things to change the outcome of the game. เร่งเสียงตัวเครื่องผมนิดนึง They wanted to win way more than us, and it is hard to constantly beat the same team over and over again. They're just really good, right? And fair play to them. But I think the way we beat Liquid really showed that we are where we need to be, but not where we want to be. I think that's the best way to. เพราะว่าผมไม่เพิ่มไม่ได้มันเสียงมันเบากัน Still in a good situation. I know it's the first time we didn't make a playoff. But it's not a shame to lose to a team like Maus. I don't think what I saw earlier this year after summer break that I was อีกแมปแล้วนะครับเป็นอินฟอร์นอลครับเฟสเล่นก่อนมาเป็นนุกครับผมนุกของ Maus และดีไซเดอร์จะอยู่ที่ดัส2ครับพวกคุณคิดว่าจะได้เห็นกี่แมปกันครับแชท
2 หรือ 3 แมปครับ 2 หรือ 3 แมป 2 หรือ 3 แมปครับคิดว่าไงครับ2 เปรตชนะเป็นว่าวันนี้ชาวสวนชูจอบกันหมดเลยไหมอาจจะสลับหรือเปล่าชาวสวนจะได้หมดจริงเหรอแต่อึ้งอยู่นะครับสำหรับชาวสวนคู่แรกสะดุ้งเลยนะครับเปิดโต๊ะเลยว่าล่ะสวัสดีตะบวยด้วยทำไมโผล่มาบ่าย 3ที่นู่นกี่โมงตอนนั้น It's an interesting narrative from Kerrigan right here, saying that they usually play them in playoff, you know, and not in studio environments. Do you think there's still some sort of, I guess, stigma to that? Is Mouse still a team that performs better in a studio environment, or do you think that's died down? I feel like Rio showed that Maus have a little bit more in them in terms of that stage experience. Beating Fury on stage, for example, was dominating. So impressive against that hostile crowd. ไม่ฟันอะไรแล้วแว่นน่ะ I just feel like ไม่พูดไม่จาแล้ว studio environment. So that point doesn't actually matter today to me. I get it. It's a little bit. It seems like sour grapes a little bit. รบกวนอย่าดูถูกเกษตรกรพวกเรานั้นยิ่งใหญ่ว่ะประเทศไทยมันประเทศชาวสวนนี่หว่าลืมไปเลยนะประเทศเรายิ่งใหญ่ที่การเพาะปลูกอย่างตอนนี้ประเทศเรายังยิ่งใหญ่ที่เพาะปลูกอยู่หรือเปล่าวะชัดใช่ปะ If they play the same way that they played in Rio, that's what's gonna impress me the most. So frequently they were getting aggressive on them. So frequently they were trying to just take these proactive positions on the CT side, which FaZe weren't always ready for in all of these moments. And so for both sides, you just got to be ready to fight in the first 10 seconds, which is probably something that FaZe thought was allotted to them in terms of the respect that would have been given. But that needs to be earned. I was just about to say, Kerrigan saying that they were being very aggressive, showing no respect on the server. And usually that's part of the FaZe DNA. Do you think they still have the confidence to do that? Do you think FaZe is at a state right now, a state of mind, so to speak, where they can allow themselves to be a little more careless on the server, or do you think they're overthinking it a bit? I just feel like บ้านแดงครับขอเสียงบ้านแดงหน่อยครับบ้านแดงยังอยู่กันไหมผู้ชมบ้านแดงครับยังอยู่กันไหมบ้านโมงที่พิมพ์กันตึมเลยครับแต่จะไม่เอาขึ้นจอครับตุ่มเสียง I feel like I just get more of the individual pop-offs, and for whatever reason, it's been difficult for 2 or more players to click at the same time. You'll get the odd map of Rops carrying, of Rain doing well, Frozen obviously having some consistency. Brokey is such a big stage player, but man, for whatever reason, I don't know if it's just motivation, tournament, or just some kind of overarching picture that we're not privy to that is actually troubling FaZe in these kinds of moments. And so ชนะใสๆพอเส้นหมดเอาจริงครับตบทีมเก่านี่แหละถึงเวลาแชทแว่นอ่านแชทไม่ใช่แชทอ่านแว่นมีบ้านแดงด้วยครับอยู่2ที่ดีแล้วอยู่2ที่ไปก่อนส่งยอดไปก่อนเพราะว่าบ้านแดงยอดยังก็ดีอยู่ถ้าใครเปิด2ทางได้ก็เปิดไหมครับแชร์กันไปแต่ถ้าไปหมดคงไม่ไหวครับหรือหารครึ่งก็คงจะแตกพ่ายครับเดี๋ยวบ้านม่วงระเบิดบ้านแดงได้เงินยังได้วันละ30 บาทนะบ้านแดงพอกันบ้านม่วงพอกันค่าโฆษณาดังนั้นอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนสมัครบ้านม่วงแล้วดูกันเยอะๆก่อนบ้านแดงถือว่าเป็นบ้านสำรองนะสำหรับคนที่ไม่ไหวกับม่วงจริงๆค่อยไปนะอย่าแต่ถ้าไหวเปิด2ทางนะดูบ้านไหนดีกว่ากันแม่นดู2บ้านดีกว่าเป็นคน2บ้านสวัสดีนาวด้วยว่าไงน้องนาว Either way, we've got the second game of the day. It is going to be a bit of a banger. FaZe taking on Mouse here. เข้าใจหลายคนมีที่นู่นมีพรีเมียมที่แดง You can see the live odds coming in as well. Looks like our partners are ยังแข่งอยู่โอ้ยิงได้อยู่นะคาริแกนนะพี่แกนนะผมนี่ตั้งหน้าตั้งตารอแบบอาร์คของพี่แกนน่าจะเป็นคนเดียวในจักรวาล Counter Strike การแข่งณเวลานี้ที่ยังถืออาร์คอยู่เปิด2จอดิตัวนี้บ้านม่วงนี่ดูแว่นขอบคุณครับคุณ0110101010 3K
Lots of playoffs, but no grand finals, and of course, no events won as well. This team is spiraling in CS2. They were the undisputed best team in the world for the first 6 months of the game. That time was not now. And we're surprised that we see from FaZe. They don't seem to get very deep in these tournaments at this stage, but it's still impressive. But you have to say, like, as Carragher mentioned, they want to start winning some trophies now. They want to start winning goddamn tournaments and show us this is a team that can still do damage. A lot of roster speculation going on now for FaZe, whether this team will continue into 2025. Yet to be seen, I think, the major factor. But yeah, a team you expect to be lifting at least a few trophies in the second half of the season. Yet to really make the finals. Wow, you bring up a really good point there. You've actually brought facts and logic. I've bought some research today. Yeah, I've been in the lab. That's it. It's hard. That's really compelling evidence, though. That's hard to scout, isn't it? How do you get past that if you're FaZe? How do you explain? I mean, Carragher did say they don't just want to beat Mouse. They want to win the whole thing. They listening to my notes or what? มีข้อมูลสำคัญครับเตดไม่เคยเข้าถึงไฟนอลตั้งแต่เดือนเอพิลมา It's technically the studio part of the tournament, Anders, Mouse. Normally thriving in those environments. It's normally FaZe taking them down in the playoffs. มีเจิมครับเจิมมาก่อนเลย Like in terms of the historic เจิมจัด matchups here, like it's always FaZe that seem to get the win since like the late stages of 2023 and the majority of 2024. But their last outing, of course, in Rio, Mouse finally managed to best them. They're a team. ข้างๆนี่ข้างๆพี่เห็นกระดาษนี้ไม่ใช่แผนนะเป็นเมนูข้าวเมนูข้าวสำหรับวันนี้มาดูกันว่าวันนี้เฟสจะได้กินหมูกระทะหรือว่าจะได้ซัดแบบพรีเมียมบุฟเฟ่หรือว่าจะจบที่ข้าวแกงหรือว่าจะเป็นเมาส์ครับเลยครับเมาส์เจอเฟสครับผมแบบแรกเป็นอินเฟอร์โนของเฟสครับอินเฟอร์โนStarting on that T side with Mouse on the CT side already. Let's see what we get. บินเช็คมาก่อนครับจิม Jimmy, I'm not sure how many people, if any, that he really saw. That's kind of the purpose of doing that jump, but I'm not sure if he actually spotted that many of them. So might be still a surprise, to be honest. จังหวะแรกกลางมา Trying to see if he could find a ไปเฉียวหัวครับเสียวหัวกันอยู่โดนเกาหัวหลุดได้ Good job on Mouse here, but the real stack is happening on the other side. จิม If they just pull the trigger on this one phase, จิม there's not going to be ไม่แรกนะเห็นข้อมูลปุ๊บถอยเลยจิมThey don't want to go through with it, and they're still holding the B stack right now. หรือว่าเตรียมบุกเข้าตีเอครับมาแบบชัวร์ๆตัวซี่เช็คกลางอยู่ฮะยังใจเย็นอยู่ครับ1 นาทีครับเฟสถอยกลับไปเลื่อนเข้าบุกตีบีแทนครับบานาน่าแฟดมาไม่มีข่าวรู้แล้วนะว่ามาได้ยินเสียงแฟดยิงหลอกไปเม็ดหนึ่งครับถอยกลับไปตีเออีกทีครับ40 วิครับหลอกบีนิดหน่อยครับแล้วโรเทชันมาควันปักไว้แล้วด้วยครับรอบนี้บุกเอชัวร์ครับทอซี่ยิงหัวล็อบได้แล้วครับถอยลงเข้าทางด้านพิษทันทีจิมยิงแล้วบอกเพื่อนแล้วครับรู้แล้วว่ามาครับถอยกลับมาเปลี่ยนมุมยิงแต่ไม่ไหวครับเป็นฟอร์เซนยิงหัวจิมไปฮะปืนคู่จากเซอร์ชันครับเอาหลังมาได้3ได้4เลยไหม4ครับเซอร์ชันโอ้ปืนคู่ลูกไม่มีหมดครับเซอร์ชันเหมือนจะยิงไม่ได้ครับแต่เซอร์ชันบอกได้อยู่ลูกเยอะยังดีครับที่ถือปืนคู่ผมนึกว่าจะไม่ไหวแล้วครับหันมาช้ามากนะหันมาช้ามากโอ้ยิงแบบปวดมือยิงเสื้อบัดมือด้วยแล้วไม่ได้ปักระเบิดด้วยนะครับดังนั้นเฟสยังได้แห้งยาวครับแห้งยาวอีโคครับทะลุออกมาครับเจอปืนกลยิงเก็บไป3ครับบอลแลนด์หูรวยเลยนะครับได้เก็บยาวๆแบบนี้โอ้โห SMG คิว3ไป4เข้าหลังมาครับโทซี่อยู่ในสโมกเรียบร้อยเลยครับบอลแลนด์สบายมากเลยนะครับเพราะว่า SMG ได้ค่าหัวเยอะครับผม600ยิงรวยเลยยิงรวยแบบรวยจัด
โดนราวปืนพกเราไม่ได้แพนแบบนี้นี่รวยครับหลบออกให้ทอซี่แล้วเนี่ยปูบายอย่างไททันเฟสครับแคลิกันมีกาเลียวที่เหลือ4คนเป็น AK จิมเนตกลางไปก่อนจังหวะปาดกลางครับยิงมาได้ขาครับฟอลเซนเอากลางปักรอครับเรนรอพีคใครพีคมาครับเรนรอจ่อหัวให้อยู่สเปซทะลุมาครับชุดใหญ่ปีนไวครับสเปซสวนแล้วเขารู้ตำแหน่งแล้วครับการ์ดิแกนครับยิงบอลเล่นล่วงไปเรียบร้อยเนตมาเต็มครับได้ไปแต่เป็นหัวครับโดนโบรกี้ครับผีออกมาคมจัดโบรกี้กระโดดมาเช็คเห็นจะหยิบปืนก่อนครับหยิบปืนมาเรียบร้อยเก็บ M4 มาถอยมาได้ครับชุยลอฟยิงหัวชุยไปครับสเปย์กดแบบดุดันปาไฟดึงยื้อเวลาครับปาควันปิดสวนเงินมา3-2ตัวซี่เข้า A ครับ30วิได้ยินเสียงเท้าโทซี่เห็นปืนก่อนแล้วแย่แล้วอย่างงี้โอ้โหเลนเฝ้าไว้สวยจริงครับแบบนี้มีนับ1ครับเฟส3-1ครับจิมเลือดน้อยด้วย Like you said, everyone being so low, that fight on Banana it kept on going forever and ever. I actually thought maybe at one point there, Mouse were going to come out on top, but instead it's FaZe to pick it up. So we want a competitive game anyway, so it's kind of good to see FaZe on the board early here. Oh, absolutely. That one was on a knife's edge. So many dinks, so many kills that could have been, but will be FaZe holding on to the round, posting their first. Hold on to the AK-47. The money should be quite strong. Bear in mind, Rain saving the AWP as well, so they are posting. น่าเสียดายมากครับตัวนี้แคลิแกนนี่เอาพังให้เลย Jimmy certainly had a chance to get a double kill here. It was so unfortunate. So many low HP players, but this is a master stroke from Rain, dropping that smoke down towards the library side. As you mentioned, Torji has to assume they're behind the smoke and on the A side, but it will be Rain to find him. And the first round on the board for FaZe. We have got a tactical timeout. Discuss their options. Money's absolutely fine for Mouse. And we'll be getting into round number 4 here. It's going to be of FaZe, bear in mind. Maybe another talking point that we love bringing up is just the resurgence of Brolan as a player. 2-1 ครับเมาส์เข้าสู่ราว4ออกตกมาครับโบรกี้ถืออยู่ส่วนทางนั้นเมาส์ครับต่อซี่ Oh yeah. And as you show in the wild, he can keep up in tier 1 CS. Yeah, amazing. ยังมีตังอยู่นะครับเมาส์โดนแฟดตัดมาครับยิงทำวิ่งไม่ได้นะอีกมารู้มุมครับผมเซอร์ชันเก็บมาได้ไม่ปล่อยเลยครับเทนเนนบานาน่าเมาส์ดันออกมายิงนะดันออกมายิง2 รอบ 3 รอบแล้วสเปย์มากลางเดือดจัดครับโอ้โหเซอร์ชันนี่เล่นแบบกล้าเล่นมากเลยนะเล่นแอคทีฟมากครับเซอร์ชันวันนี้น่าจะเป็นพลังใจนะครับมาจากตอนรอบปืนพกครับปืนพกคู่ยิงเวอร์มากๆครับเซอร์ชัน6-1เลยครับยิงเสียงยิงได้เยอะนะ Counter Strike ก็แน่นอนเลยครับตรงนั้นโดนบุกแตกไปก็ลำบากเพื่อนเหมือนกันถามวิ่งเลนปีศาจจัดครับควักมีดถอยออกมาเนตยื้อเวลาไว้ก่อนโอ้โหเหลือพีคสวยอยู่ครับชุยยิงเลนล่วงไปก่อนI don't even know if it's worth going for it at this stage. Try and get the bomb planted. If broken, get a couple of key frags. They've got a smoke to throw in spawn. It looks like they are going to give it a good go. Need a very clean kill here. 20 seconds remaining. 20 วิครับนี่ต้องเซฟปืน Doesn't seem worth it. Yeah, he might have been holding the timing there for somebody to pick up from the coffins and ไม่จำเป็นต้องลองนะครับไม่จำเป็นต้องลองนะ the round is going to expire. นาวีแพ้ได้ไงไปแพ้แมปนุกครับแมปแรกเพราะว่าโดนเขาชูสนุกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ทำแผนมานาวีเองก็ไม่เก่งนุกปัญหาคือสถิติของฝั่ง
it just requires typically so many grenades to try and secure it on the CT side that it could be อีกฝั่งเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับรู้สึกจะอยู่ที่30%ป่ะเจอ25แอสลิสนี่รู้สึกจะวินอยู่ที่30ไม่สิต้องบอกว่านาวีอ่ะ30หน่อยๆแล้วแอสลิสอ่ะวินน้อยมาก 25% แต่กลับมาได้คือทำแผนมาตบแบบเน่งๆเลยตบแบบเน่งจัดเลขในวงกลมเหรอไอ้เลขคนฆ่าไปกี่ตัวในราวนั้นแลกกันที่บาดาน่ายาวครับเซอร์ชันนี้เฝ้าบาดาน่าโหดมากนะวันนี้ยิงเข้มจริงเข้มแบบเข้มจริงนี่เพิ่งจะราว5ด้วยนะครับอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้มี AK ในมืออยู่ครับน่ากลัวทีมรองจะชนะหมดไหมต้องมาดูกันจิม Again, the battle continues for that banana control. It is such a pivotal part of the map, obviously, as you guys know. ไปเอบาครับนั่นเลนถอยไม่ได้ชูวี่จะดันออกมาเขาชูวี่ทำอีกได้อยู่ครับเก็บเลนมาได้สวยงามเล่นแบบกันแบบแอคทีฟมากครับเมาส์ตัวนี้ไม่มีการนั่งอยู่ในไซส์นิ่งๆนะครับดันออกมายิงเรื่อยๆแล้วประเด็นก็คือดันออกมายิงได้แบบคมจัดเลยด้วยนะยิงแบบเข้าข้อจัดวันนี้เมาส์ Down a man, 40 seconds. They have some utility, but and there's so much mid control with the CTs here, Anders. How do they break through? I don't know. You need a pop flash, and you've got one on Brokey, so he's going to try and set him up, but they need something like that. แฟดมาสวยงามครับชูวี่เพื่อนคอสไฟมาให้ครับ3-3นะครับเผาพีทเข้ามาครับบุกเข้าตีเอจังหวะรีเทคครับผมต้องไว16 วิได้แผ่นบอมครับมีคิดอยู่ที่ทอซี่ครับแต่ทอซี่ต้องวัดจากไลบรารี But with Brokey's position, I don't think there's a way he loses this duel. The AWP is way too strong, looking towards the โดนล็อกอยู่เน้นๆมาดูว่าจะรีเทคไหวไหมฮะทีออกมาได้มุมเรียบร้อยครับลอฟส์โดนบางกดไว้ครับแล้วยิงชนะมาแต่โบกี้ยิงทอซี่ได้ครับโอ้แล้วตัวนั้นถือคิดดิเรียบร้อยเลยครับเก็บคิดเก็บปืนแล้วหนีเลยครับบอรันไม่มีตัวเลือกครับเพราะว่าคิดไปตกไลบรารีตัวไลบรารียิงแพ้ก็คือหมดสิทธิ์แล้วเป็น3-2ไปcompletely changed the round. You told him. You said it had to be a hell of a pop flash. They had all the control they could ever ask for. That there is an argument to be made, Anders, that แบบดิเฟนเลือกครับสังเกตได้ตรงกลางนะตรงกลางตรงกลางขอบคุณทีมมี่ด้วยครับสำหรับการติดตามทีมมี่ SSS as we get their second on the board here. The AWP is saved, but now this is a bit of a problem. We've got Famous, MP9 in the hands of Shui and Dershin, respectively. And we'll see whether this Russian Carrigan will gain some good... เข้ามาไวครับแคริแกนเห็นแต่จังหวะทำไม่ถึงระเบิดสวยเช็ดเลยครับโซชันแคริแกนดักถูกครับเพราะว่ารู้ว่าไอ้โซชันจะดันออกมาไวนะแคริแกนเลยแบบลองดูเราดักมาได้ด้วยครับทะลุไฟออกมายิงได้โซชันก็คงคาดไม่ถึงครับว่าจะมีใครดันออกมาไวเหมือนกันเสียเซอร์ชันไวเลยครับเมาส์ต้องสู้4-5เนี่ยไม่มีเซอร์ชันตัวแบกด้วยทอซี่เองก็ยังไม่ตื่นครับยิงเพิ่มเติมไม่ได้ถือออฟหลายราวแล้วนะครับจากนั้นทอซี่ยิงได้แค่2ตัวเท่านั้นเองHe's still hanging out near the B bomb site, so yeah, he can throw some grenades here and really try and slow them down, but ก่อนปิดไปก่อนครับขออภัยด้วยครับดาบไม่อยู่เนี่ยดาบเคาน์เตอร์สไตล์ไม่มีใครว่างเลยเวลานี้ทำมิ่งเนี่ย turn this top mid defense into more of an offense, but right now it is just the Swede alone เข้าแฟลตมาครับปันปิดคอฟฟินไว้ครับบุกเข้า B ไวแต่นั้นบอลเลนซ่อนไว้ก่อนครับโอ้แล้วโผล่ข้างตัวครับต้องถอยยาวแล้วไหมทอซี่ยิงฟอร์เซนมาได้ฟอร์ซี่ยิงฟอร์เซนแบบทะลุมาเลยนะครับไม่รู้ว่าเห็นจากอะไรนะอาจจะเป็นเน็ตเปิดดูไม่ทันไม่มีคิดแบบนี้ครับเมาส์ไม่ลุ้นครับไม่มีคิดก็ได้แต่รอยิงคนออกนะรอยิงคนออก
ภาพ 3-3 ครับผมเดี๋ยวลุ้นว่าในนั้นเมาส์จะตัดปืนขากลับออกมาได้เยอะแค่ไหน Is the Torji shot through smoke and CT spawn, trying to lock them in towards Banana. Sure, some exits here would be nice to keep FaZe modest, but you need to make sure you hold on to that rifle, Jimmy. เอาไหมครับ Yeah, have a critical position right here. It doesn't look like ไม่น่าเอานะ necessarily FaZe want to be fighting too much. เขารู้ครับ They're happy to just stick around at the bottom of Banana. ไม่ดันออกมาไกล Okay, bit of a truce. We've got a bit of a game on our hands. เคยเล่นดิเคาน์เตอร์ 1.6 Looking like will not be a blowout. These two teams เล่นเยอะสุดคือภาคซอส FaZe taking majority of the victories here. It was in Rio where finally Mouse took them down in the best of 3 after FaZe lost the best of 1 to Furia on home soil. Not their best tournament. ขอเวลานอกครับโค้ช looking to take ตึง another พอสมควรอยู่เพราะว่าโดนดึงเกมมาครับ 3-3 เรียบร้อย grind their way back into the game, tying things up. A 3-gun save for Mouse there. It really feels like so far the หรือว่าจะมีพลิกหรือเปล่าครับ เมาส์กับเฟสว่าเดือดจริงครับตรงซัดกันตรงกล้วยหนักๆเลยครับบานาน่าเซอร์ชันนี่กดแบบแอคทีฟซูเปอร์ดูเปอร์เลยมาดูว่าโค้ชจะเปลี่ยนวิธีเล่นให้เซอร์ชันไหมเพราะว่าเห็นว่าคุยกับเซอร์ชันเยอะอยู่นะทำไมเลือกมาเล่นโมบ้ามากกว่ามันดูสดใหม่มากกว่าแล้วสองผมมันชินมากกว่าเล่นเกมยิงไม่โหดเลยยิงไม่ครบ Really a tough round to win here if you're on the Mouse side of things, but definitely not impossible. Try and see if they can set up that AWP while some pressure is being applied already. Top mid position, so they're going to try and boost on over. ปืนน้อยด้วยเนี่ยโอ้โหดีนะบูทไม่ติดถ้าบูทติดเมื่อกี้ตายเลยนะถือว่าโชคดีมากครับที่กระโดดขึ้นไปไม่พ้นชิมพักหน้าเหมือนเอชชีรอนเหมือนตรงไหนทอซี่ให้ทอซี่มาเฝ้าบาร์เดน่าแทนเนี่ยเดอะโอฟเดินเขาครับเฝ้า4อยู่ที่เอไซด์สมัยก่อนเพื่อนผมนี่เล่นเกมยิงกันเยอะมีบางคนที่เป็นนักแข่งด้วยในช่วงมัธยมนะครับมัธยมต้นเดี๋ยวก็ไม่ไหวไม่ได้ลุ้นเลยโดนเพื่อนยิงมากๆเข้าท้อครับเปลี่ยนเกมยิงไม่สู้ไปโมบ้าดีกว่าที่สู้มือเขาหน่อยพอเล่นพีออกมายิงติดครับแต่ได้ข้อมูลเรียบร้อยนะพยายามจะช่วยรวมโดยช่วยยิงครับกลางออกมาได้สำเร็จนะทะลุถึงด้านระเบียงออกมาครับแคลิแกนดุจัดนะพี่แกน2-2ครับผมได้แพนบอมfor the CT side to even get into this far. Mouse that double kill for Jimmy really going a long way, but แน่นอนว่าคงไม่ต้องลองนะครับเพราะว่าไม่มีคิดจะลองหรือเปล่า They can stick around and try and see if they do something again. They don't have the kit ดูเหมือนจะลองดูนะครับ doubtful whether they can actually easily retake this, but double pit position ไม่ง่ายเลยครับ really know Molotov goes inป่าไล่ในไซด์ไว้ครับดูตำแหน่งมายิงติดหินทำอะไรไม่ได้ครับออซี่ต้องถอยเลยครับถือมีดบินออกครับวิ่งหนีก่อนเซฟปืนโดนซีอีถือว่าทำได้ดีมากครับเฟฟส่วนทอซี่เองก็เซฟปืนมาได้สวยครับไม่แย่เท่าไหร่เรายังน้อยครับ4-3ครับผมเฟสไปเรื่อยๆครับเริ่มยิงโหดพวก SF ดูได้กันว่าเป็น SF วะหรือพอบอกมอต้นปุ๊บเลยรู้ว่าเป็นเกมเลยโดนเขาลำใส่ไม่ไหวอันนี้ปืนยิงโหดกันตอนนี้ CSGO ใครเป็นกวดครับหมายถึงเคาน์เตอร์2ก็ตอนนี้น่าจะเป็นซิวูครับแต่ซิมเปิลกำลังจะกลับมาเป็นกวดอยู่กำลังนะครับผู้บายของทางด้านเมาส์ครับผมเทปออฟมาได้กระบอกหนึ่งครับมาดูกันว่ารอบนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นเฟสสายเกมครับเพราะว่าไหลมาเรื่อยๆแล้วนะไหลต่อเนื่องจากครับเฟส
earlier in the year, like would even recognize ไฟมารู้แล้ว tournaments. It seemed to be the case. โอ้ยิงเอวมาได้ครับโทซี่ Rough start in pretty much every ทอซี่ที่มันยิงเอวครับ tournament. เก็บเอลเคลิแกนครับเอลหลุดเช็คมาแล้วหันหลังครับโอ้โหชุยเลนโดนแฟดแบบเต็มครับพีกมายิงติดคอครับผมโทซี่จะเอาอีกเม็ดครับโทซี่โดนควันโดนแฟดไล่หลบหลังไซด์ไปครับมีใต้ระเบียงอีกหนึ่งยิงเวอร์จัดครับโทซี่โอ้โหคอสมาซ้ายขวาครับให้เพื่อนยิงล่อให้สวยงามครับโซชั่นปกป้องราวนี้ไว้ได้ครับเมาส์เกมตึงกว่าที่คิดนะคู่นี้ตึงแบบตึงเปรี้ยเลยนะsecure the economy just a little bit more. Because there's been some frustrating moments, right? They have looked at the better team. There's been some unlucky situations where certain positions overlooked or that advantage they had towards middle with that one flash. แต่ต้องสูงหน่อยมีคนตกตายในแข่งไม่ต้องห่วง This is more like it. Let's go boys. Very nice. Ding. Okay, yeah. And I like it. Concessions now for FaZe Clan. We go 4-4. Deagle for Brokey. สูสี 9 for Robs, but AK's otherwise. Torji ready for the ลายปาระเบิดครับผมโทซี่ต้องถอยก่อนลึกไปหน่อยครับยังดีที่ถอยทันครับโทซี่เพื่อนคอสให้ไม่ได้ครับโดนควันปิดให้จิมสโมกหมดมีแรกครับมาดูกันว่าจะได้แลกเยอะไหมลายปาระเบิดครับผมอุ้ยแล้วโทซี่ครับเขาทะลุมาแล้วบินหนีออกไปได้ครับเคอริแกนจะพยายามย้ำหาพี่แกนโอ้ยย้ำมาแต่โดนยิงด้านข้างครับผมพี่แกนเช็คขอบเยอะครับมันมีขอบให้เช็คเยอะเกินเสียแคริแกนไปแล้วควันปิดรถรอจังหวะลงใหม่ปิดไซส์เรียบร้อยครับบุกกันหน่อยไหมเซอร์ชั่นครับเซอร์ชั่นจะคว้านหลังครับเซอร์ชั่นอันตรายครับยังมีเดซเซอร์ดิเกิลนะครับเทคนายยิงหัวตายอยู่ครับและแน่นอนเอเคในมือฟอร์เซนกับเรนเองก็ไม่ใช่ง่ายๆครับถึงแม้จำนวนคนจะน้อยกว่าครับแต่ปล่อยไม่ได้ครับเมมทุกราวครับเคาน์เตอร์สไตล์ได้หลังมาฮะเซอร์ชั่นแบกจัดครับเซอร์ชั่นแต่แบกปุ๊บก็โดนยิงหลังเหมือนกันครับหลังในหลังครับผมถอยกลับเข้าบีได้ยินเสียงวิ่งครับโบเลนแล้วโบเลนคว้านเลยครับได้ยินเสียงวิ่งเก็บมา2ครับโบเลนโอ้สวยงามจัดๆครับแลกกลางมาลอฟยิงจิมล่วงไปครับลอฟเลือดเหลือน้อยแต่ต้องเก็บระเบิดให้ได้เก็บระเบิดไม่ถึงครับเวลาไม่ทันหรือเปล่าต้องแลกฆ่าครับไม่ไหวครับเป็นชุยครับยิงได้ตัวสุดท้ายสวยงามครับเมาส์คุณนาวีเกิดอะไรขึ้นโดนพลิกนุกใส่ครับผมแล้วนาวีน่าจะไม่ได้เตรียมแผนมานะไม่ได้เตรียมแผนมาก็เลยโดนแอสเซอริสคว้านไปครับคว้านไปในแมปแรกแล้วต่อแมป2แมปนาวีครับก็โดนแอสเซอริสอยู่ดีเพราะว่าจากสถิติแล้วเนี่ยถึงแม้จะแพ้มาเยอะครับในแมปมิลานนะครับแต่ทางด้านนาวีเองเล่นไม่คมครับเล่นไม่เข้มสงสัยไม่ถูกใจอาหารครับแอสเซอริสเลยเกี่ยวไปเลยจากสถิติแล้วจริงๆแอสเซอริสต่อให้แพ้เยอะก็ยังเล่นคมอยู่ดีนะครับในแมปทางด้านมิลานมันจบแบบสกอร์ดีมากแพ้แบบสกอร์ดีภาพมันเลยดีแล้วใน3ครั้งล่าสุดที่เล่นเนี่ยนาวีแพ้เยอะด้วยครับแพ้2ชนะ1เป็นIEM ในช่วง2เดือนที่แล้วด้วยมันอีโคราวของเฟสครับผมโทซี่ออฟยิงตาย1ครับยิงตาย2ครับโทซี่ยิงตาย3ไหมครับออฟล่วงครับไม่เป็นไรเพื่อนกู้ให้ได้ครับเก็บปืนมาคืนโดนไป2ตัวครับเมาส์ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าชนะมาเรื่อยๆครับชนะมาเรื่อยๆขอเวลานอกคันทีครับเฟสถึงเวลาแล้วเนี่ยที่ต้องขอละเฟสได้ปืนมาก็ต้องขอกันหน่อยครับเปลี่ยนแผนการบุกSo yeah, go for the 8s. First time out here for FaZe. Chance for Neo to ตึงอยู่ครับเฟสผมว่าภาพมาอยู่นะเฟสเองมันสูสีคู่ขี้อยู่ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับส่วนทางด้านแบบนี้ใช้ได้อยู่Good to see Inferno. I feel like it's still one of these maps that's not picked as much as I would have expected with the remake and everything. And all the outings they've had between Mouse and FaZe, they have not 6-4 ครับราว11 against each other. Wow. Utility ไม่ดีนะไม่แน่นพอมี Okay, well. Never got any stats there for you, Anders. ซื้อ AK 5 คน It's going to be our first real test. How exciting. Round number 11.
โอ้แล้วไถออกมายิงครับชุยหูแฟดสวยอีกแล้วครับเซอร์ชันชุยยิงมาดันออกมายิงตายเลยครับอยู่ในท่อครับโดนไฟเผาท่อครับเผาไล่ท่อไปก่อนโอ้โหโดนดันมายิงตาย2ก่อนเลยครับเวอร์จะจัดขึ้นท่อมายิงหลังครับโบรกี้แต่แลกศพมาแบบนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ3-2ครับร็อบส์ But still, the round's back on now. Oh, the bomb is back here. Sershan, he's got it at the bottom of the T ramp, so ถอยมาครับเซอร์ชันเห็นนะครับเซอร์ชันรู้เซอร์ชันมันเก่งแบบนี้ไปหรือเปล่าวะโอ้โหเซอร์ชันมันผิวมากเลยอะแบบเนี้ยแล้วเล่นเวอร์จริงอะเมาส์อะเล่นเวอร์มากๆอะในราวรับเมาส์ Constant flanks, and now a 3 versus 1. Little bump in the road with that overlooked underpass position, but เหลือคนเดียวครับเลน fouls we like to say around here. แล้วโดนดักหลายทางจัดครับ Georgie not going to miss that one. Nails it. And it's another aggressive maneuver from the CT side. Not allowing FaZe to run their defaults, not allowing them to get comfortable, nailing the shots and shutting down the round before it even gets going. A chance to get back into it with the double kill, but ultimately it was done after this. Gambit down towards the bottom of middle. Brokey times it well. You can see it's a little bit messy. yeah. ยิงเถื่อนยิงดุ They drop that incendiary. You fall back with the 5-on-3. But still, they stick around and it all works out. Yes, Zershan saving the day there. ผมชอบไอ้ชูยี่เวลาชูยี่มันสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมมากเลย And final round of this first 3 แม็กเทนครับ they got to make do with Mac 10. ดาว12มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้สุดครับเฟสแห้งครับเพราะว่ามีอยู่แค่นี้แหละครับ3 แม็กเทนครับพร้อมวิ่งยิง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 ได้เวลาครับโอ้โหโดนเนตไป2 ลูกครับเลนเข้ามานัวครับฟอร์เซนได้ไปครับตูตีวิ่งยิงกระโดดเข้าบุกไปครับบุกเข้าเอไซครับบุกแตกเรียบร้อยครับ3-3ครับผมป่าไฟขวดครับเข้าไปครับเผาไปก่อน1 จังหวะแล้วหลบหลังพิษครับเนตติดครับเนตไม่โดนเอาแล้วครับโดนแม็กเคนลัชวิ่งเข้าเองครับผมของจริงฟอร์เซนครับเปลี่ยนปืนมาครับมีทางด้าน AK อยู่วุ่นวายจัดๆครับโอ้สเปย์มาได้เซอร์ชั่นมาด้วยครับต่อ4เหลือคนเดียวครับ7-4แบบนี้ไม่มีภาพแล้วครับออฟในพิษมาโดนดิ้งหัวครับลอฟยิงคมๆไปจบไปที่ 7-5 ครับครึ่งแรกเจอวิ่งยิงเข้าไปครับแม็กเทนสวยงาม coach for FaZe Clan. I've been a professional player in CS for many years. I've had accomplished pretty nice things in the past. I was together with my dad trying out different games, and that's how we got CS from our friends, and it got stuck with me for quite some time. Actually, it's really hard to say how much people prepare for a game because every game is different and sometimes นี่คือวัดยันขนาดโตเลยนะน่ารักมากแต่โปรที่เขาเอาสุดจริงนะที่เคยได้ยินมาคือมีกระทั่งพันไอเทปอะกันไฟฟ้าสถิตจากหูฟังเลยนะถ้าจะถึงขนาดวัดขนาดโตนี่ผมว่ามาอยู่แล้วนะถ้าเขาพันไอเทปบนหัวไว้เนี่ยโหสุดจัดครับเอาทุกทางครับโปรเพลเยอร์เคาน์เตอร์สไตล์เนี่ยขนาดโตไม่ได้แล้วมันไม่ชินครับถ้าเขาวัดขนาดโตได้เขาวัดขนาดเก้าอี้ด้วยไหมน่าจะวัดใช่ไหมวัดหมดแหละเดี๋ยวนั่งไม่ชินขึ้นลงอยากได้โต๊ะปรับขนาดบ้างเลยครับขึ้นลงเลยโต๊ะขึ้นลงต้องเล่นให้เหมือนอยู่บ้านเนี่ยมันไม่ชินเดี๋ยวนั่งไม่เข้าท่าแล้วมันไม่ได้มุมยิงไม่ออกแต่ที่ส่งผลจริงแล้วมันส่งผลเรื่องระดับการวางแขน Not everyone understands how much they have influence on, especially young people on the internet, and these guys are, I think they're good role models. I mean, coaching to CS is quite young because I remember playing without coaches, and I remember when we got our first coach to the team, and now I could feel it from the outside. Impact on the game. There's been a couple of games where either I told the guys to calm down and or I made a call that led us to of course when it doesn't work out it's a sad moment, but can change the pace of the game a lot.
I think I never got frustrated. I know the next round is coming and I know the opponent's gonna take the timeout, so I already prepare. It feels like it's a mind game against some of these teams. I already know when the coaches take timeouts. Sometimes I feel like they made a mistake by taking one, so it's a battle outside the server as well. I still remember playing myself, and being a coach is much more stressful. When you play, you're in the game, you're busy with playing with something, you know, and when you just watch them play, you can hope for the best sometimes, and yeah, there's a lot of emotions going on, so I'm still improving my coaching skills. There's a lot of work ahead of me, and for the next year I wish to become more of a complete coach, because it's easy for me to understand the game and work with the guys. What's up, ladies and gentlemen? You are watching a World Finals, second game of the day. We find ourselves with Mouse versus FaZe Clan. It was looking like a very one-sided affair. Mouse were running away with the opening stages and closing of Inferno, but a MAC-10 victory with a couple of pistols in the mix, Anders, has given FaZe a fighting chance. 7-5 is looking a lot better than 8-4. ขออธิบายระบบการแข่งของ CSGO นะครับไอ้เป็น Counter 2 นะ Counter Strike 2 ยังงงว่าแต่ละทัวร์คืออะไรมีแบบ TI ไหมมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ของแต่ละทัวร์ไปครับของแต่ละ Organize ไปไม่มีระบบคล้ายๆบ้าน Dota เท่าไหร่นะแต่ละทัวร์ก็จะมีเก็บแต้มเพื่อมาทัวร์ใหญ่ในของแต่ละเจ้าปืนพกครับผมเมาส์75เนี่ยแต่มันมีทัวร์ใหญ่เทียบ TI อยู่เงินรางวัลเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1 ล้านอยู่แล้ว1,750,000 800,000บ้างแล้วแต่ทัวร์กระโดดมาปืนพกคู่ครับโอ้โหยิงไป3เลยครับล็อบเอาเลยครับโรซี่1-4ได้หัวหนึ่งก่อนต้องถอยกลับไปเอาบอมครับแล้วปัญหาคือบอมอยู่สูงครับผมแย่มากครับคือระเบิดไม่ได้ตกมาข้างล่างครับระเบิดอยู่ข้างบนปัญหาก็คือพอระเบิดอยู่ข้างบนเนี่ยตัวทอซี่เองเล่นลำบากครับเพราะว่าระเบิดอยู่ข้างบนมันแพนไม่ได้ครับไม่มีเวลาพอด้วยพยายามหามุมยิงก่อนครับทอซี่เลือกที่จะไม่แพ้นเลยครับจะยิงคนเลยครับทอซี่เพราะว่ารู้ตัวครับว่าอีกฝั่งก็เห็นแล้วว่าบอมล่วงที่ระเบียงพยายามหายิงก่อนยิงไม่ได้ก็ค่อยไปเลยคาริเกนกลับไปเฝ้าบีขอหน่อยครับขอหน่อยได้ยินเสียงครับยิงมาในหัวในไซส์เช็คป่ะโอ้ยน่าเสียดายครับนึกว่าเขาอยู่แค่คนเดียวอะดิเช็คซ้ายแล้วไม่ได้เช็คขวาครับกี่ยิงคมจัดแล้วนะ It was, but I mean, honestly, the laser precision. น่ากลัวอยู่ครับถ้าเมื่อกี้ได้ยิง2ตัวในไซส์แล้วได้แพนนี่ผมว่ามีจังหวะได้คลัชแน่นอนครับแต่ดรอปซันเวอร์จริงครับปืนคู่มันขี้โกงครับจังหวะเฝ้าใกล้ชิดแบบนี้ปืนคู่ยิงเถื่อนมาก 7-6 ครับผมAnd a bit of aggression here. FaZe can hear those Glocks firing off. You can assume it's an eco at this stage, which it certainly is. ความเคยชินหรือเปล่า เลนเก็บไป2ครับเลนเก็บไป3ครับมันเป็นฟอร์เซนครับเกอร์แกนกินคีนครับผมทำเงินมันเลยครับทำเงินมันนะจ๊ะ SMG เดี๋ยวเวลายิงไม่ได้เข้าหัวเยอะนะครับแต่บางคนที่ดูเราไม่เก็ต SMG ยิงได้เยอะมากต่างกับปืนอื่นครับปืนอื่นจะยิงได้น้อยหน่อยเข้าหัวของแต่ละปืนไม่เท่ากันบางกระบอกยิงได้เยอะบางกระบอกยิงได้น้อย Surgeon really leading the map for Mouse 15 kills on him right now 7-7ครับ Face Mouse T side it could be hard to
ในเรื่องของแมปบุกแมปรับเนี่ยผมมองว่าอย่าไปโฟกัสตรงนั้นครับให้โฟกัสเป็นแมปบายแมปว่าใครเจอใครเลยมากกว่าตรงนั้นจะได้ลุ้นกว่าไอ้แมปบุกแมปรับเนี่ยมันทำให้เห็นแล้วนุกเมื่อกี้นุกคู่เมื่อกี้บาลานาพีกบาคาเลเกียนครับยิงหัวเซอร์ชั่นไปเลยฮะแย่จัดนะแบบนี้ไม่ดีห้ามเลยนะเนี่ยแพ้ราวนี้นี่หนักจัดเพราะว่าปืนดีกว่านะครับในขณะที่เฟสยังใช้ปืนแห้งๆเล่นอยู่ถ้า SMG ยิงได้เยอะนี่จะแย่มากๆแล้วได้มาตัวที่2ครับพี่แกนเสกจัดนะครับโอ้โหพี่แกนรวยเลยนะอย่างงี้รวยจัดอะ4,600แล้วพี่แกนAnd they've been locked out by utility as well, so I'm not even sure what you do with this 5-on-3. Bonus round looking very good for FaZe. They're looking to recover some more rifles towards the end. They have got a bit of a focus towards B, but started to peel players off back เช็ค towards มุม A เรียบร้อยครับแกนไม่ไหวครับแต่ถือว่าคุ้มแล้วกันยิงเดือดอยู่ได้2ตัวถ้าได้3ก็คงจะเท่เกินกันโรกี้พร้อมหลังมาแล้วโรกี้ออซี่ต้องไวกว่านี้ครับตีออกมาเตรียมเข้าแน่นอนครับระเบียงพร้อมเลนหลบหลุมอยู่โดนยิงหัวไปครับพีกออกมายิงสวยครับแล้วเป็นจิมครับ 2-1 ครับฟอร์เซนปืนดีๆฟอร์เซนโอ้โหทำดีแล้วครับคาริกันแต่ไม่เพียงพอที่จะได้ราวนี้ครับเฟสปืนก็คือปืนแหละครับแน่นอนปืนดีก็คือปืนดีครับปืนถูกก็คือปืนถูกครับฟอร์เซนอยากลองดูคิดพร้อมนะครับครึ่งทางมาดูกันว่าฟอร์เซนจะได้ไหมครับคิดรออยู่ข้างหน้าแจ้งตำแหน่งบอกเรียบร้อยครับปาระเบิดไฟไล่ไปครับไล่พื้นที่พีคหลบออกมาครับหลบไฟไปได้เช็คซ้ายเช็คขวาหลบกองขวาโดนซ้ายยิง Majority of the players that were famous are MP9. Still excellent work. It's Brolan with a brutal double kill there towards the A side. Completely shuts down the pit setup. ผมว่าแมปส่วนใหญ่ตอนนี้แทบจะ50-50มาแล้วมีต่างเยอะแค่นุกกับไม่กี่แมปแล้วผมว่านุกอะเห็นชัดสุดแล้วที่เหลือผมว่ามอง50-50เลยแต่นุกวันนี้ก็เห็นชัดนะเรื่องการทำแผนมาแอสลิสนี่ตีแตกไป7เลยนะในนุกถือว่าน่ากลัวมาก7-5นุกฝั่งบุกก่อนปีศาจจัดIt can happen when you've got those MP9s. Carrigan looks like he's holding it together. No tilt just yet. Still a one-round game. เตะเซฟฟูลบายรวยครับรวยในเมื่อกี้ที่ถือหนักอยู่นะครับโดน SMG ยิงไปพังเลยครับเมาส์แน่นอนว่าปืนเต็มตัวครับเฟสรวย Well, yeah, he's got the double kill right. He's feeling it. Make sure your star players have what they need. ใช่อนูบิสก็เห็นชัดถูกต้องอนูบิสจะบุกแบบเห็นชัดมากในขณะที่นกจะเป็นกันแบบเห็นชัดมากมีแค่2แมปนี้ที่เห็นชัดในขณะที่แมปอื่นจะสูสีหมดเลยสูสีมากๆนะครับแมปอื่นจนเรียกว่ามันต่างกัน5เปอร์อย่าเรียกว่าบุกหรือรับเลยดีกว่าไพเรตี้กันไพเรตี้แค่ตรงนี้พอไปดูสถิติย้อนหลังครับประมาณ4-5อาจจะ3ก็พอครับ3เกมล่าสุดที่เขาเล่นผมว่าก็โอเคแล้วดูฟอร์มดูอะไรแต่ฟอร์มเพลเยอร์มันต้องตามกันตลอดนะครับทั้งทัวร์นาเมนต์อย่างของแอสลิสนี่ก็ทะลุโลกออกมามากๆเตรียมบุกเข้าบีครับแบบรวดเร็วเอาเลยครับผ่าไฟไล่มุมครับรู้แล้วว่ามาแน่ครับผ่าไฟขนาดนี้ชัดเจนครับแบบนี้ทะลุออกมาเช็คซ้ายโดนขวายิงตายครับออฟในพิษแต่บอลแลนเอาหัวให้ครับบอลแลนยิงเดือดจัดนะบอลแลนแล้วบอลแลนนอกจากยิงแล้วบอลแลนยังเข้าแพนด้วยครับเอาสุดจัด2-4ครับเมาส์บอลแลนยิงแบบสุดจัดอะเวอร์มากครับ They had a nice setup. He was baiting in his teammate who was on first oranges as well, but no, Brolan's not having any of it. Double kill on entry. ตีคืนกลับมาได้ครับแบบนี้มีนับ9ครับผมเพราะฝั่งเฟสเองก็คงไม่รีเทคให้เสียปืนเล่นแน่นอกจากเฝ้าไว้รอยิงหลังครับคาริแกนมันลุ้นกันดีกว่าว่าพี่แกนได้กี่ตัวชัดกี่ตัว1ตัวก่อนโอเคได้แค่ตัวเดียวพี่แกนส่วนแล้วครับไนท์ไซล็อบส์พอเถอะเก็บไว้แบกเปลือกราวหน้าไปล็อบส์โบราณ is not in an amazing spot, but Brolan certainly is really leading the way here on the T side.
winning ridiculous moments, hitting insane shots. And that round was no different. Double entry here on the B bomb side. Let's check it out again. Takes out the orb. ยิงเถื่อนจัดครับบอลเลนคือจังหวะพีคตัวออฟในไซด์นี่คือปีศาจมากนะแบบปีศาจเลยต้องใช้คำนี้เตะเซฟอีโคราวแต่มีปืนที่ล็อบเซฟมาดูกันว่าล็อบจะยิงได้กี่ตัวนะครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวครับผมโอเคครับยังพูดไม่ทันจบเลยครับหลายครั้งหลายคราวปืนที่เซฟมาก็ทำเรื่องครับแต่ดูจากสภาพไปไวครับเซอร์ชันกับแม็กเทนของเขาเซอร์ชันกับแม็กเทนแจ้งแล้วครับรู้ว่าอยู่หลังเสาครับพยายามจะยิงกดมาครับซ้ายขวาเอ้าแล้วช่วยยิงหัวเซอร์ชันไม่พอใจเหรอเป็นอินเกมลีดเดอร์คือแบบไม่พอใจคนข้างหน้าใช่ไหมเพื่อนยิงไม่คมมือเอาทิ้งเลยใช่ไหมดุยSo it's very difficult to gauge like how good he was. Like definitely had some amazing moments. ใครบอกเมาว่าเป็นหมูแต่เป็นหนูพร้อมกัด Since then he was just like okay, he became more of a อุ้ยรอดด่าครับ a star player once the meta shifted, and but yeah, that's why no one really expected ดันกับยิง him to really bounce back in this sort of way and make his way back to a team. ถอยหนี The majority of us didn't. โดนบีบครับคอนซักไปแล้วแต่บีบยิงปืนพกก็จะไม่ให้อ่ะมีหนึ่งก็บอกให้ว่าถ่ายหมดจริงบอลแลนด์ดูวันนี้บอลแลนด์มัน on fire นะหนุ่มยิงเถื่อนจัด Mouse continuing towards a victory here on Inferno. It is looking pretty good for them at the moment. It's really hard to slow them down right now. แต่เกมยิงนี่เวลาเพื่อนบังอย่าหยุดยิงครับจำไว้เป็นทริคขั้นสุดหยุดยิงคือเดี๋ยวโดน2คนครับต้องยิงทะลุไปเลยครับจำไว้ต้องยิงทะลุไปเลยเท่านั้นนะครับขอโทษเซสชั่นบอกไม่เป็นไรบังเองแปลให้ไม่จริงครับผมไม่ได้ยินด้วยครับเขาพูดอะไรแต่ดูจากหน้าแล้วน่าจะใช่เอาเลยครับบุกมาไวที่บานาน่าครับทะลุไปมาเรียบร้อยครับเซอร์ชันยังคงบุกแบบ very aggressive อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นรอบบุกหรือรอบรับโดนไฟไล่มาหายเดือดเลยครับไฟมันร้อนไฟมันแรงไฟมันอันตรายดันกลับมาที่บานาน่าครับ3คนโดนแฟดดึงเข้าหน้าไปครับแล้วครับแซนแบ็กโดนไฟไล่ครับแซนแบ็กตายฟรีครับโฟเซนเซอร์ชันบอกมีข่าวให้ครับไม่มีแพ้ปาแฟดปาไฟปาสโมกกันไปครับกดไว้เรียบร้อยครับไม่ให้คอนเน็กมาครับสเปนทะลุมาเดินชนกันครับเซอร์ชันบอกติดอะไรวะทำไมไปต่อไม่ได้โบรกี้ครับยิงบอลแลนไปครับแล้วเป็นออฟครับโดนข่าวครับเรียบร้อยครับผมโอ้มาแล้ว17แล้วทางด้านเฟส17โอ้โหภาพดีๆปุ๊บภาพหายครับภาพวูบนับ8ครับเฟส Needed that. They did need that. Lost the first pick. It was the MP9s who needed to kill through the smoke. เอาละสิคู่นี้ครับนักวิเคราะห์เขาพิมพ์กันว่าสูงแน่นอนครับคู่นี้Hats off to him. That's I think one of the most thankless jobs you can have on Inferno is to be the first guy in on Banana. Yeah, right. ยังเพิ่งจะนับ10เองเมาส์ยังไม่นับ12ไม่อย่าเพิ่งรีบยังไม่จบเกมยังไม่จบยังอีกเยอะFor most players, it sucks to be the first one running into all the grenades. Session. A spam from Rain.Keeps FaZe in the game. 10-8. Utility ถ่วงไว้ครับพยายามถ่วงด้านบานาน่าต่อเนื่องบอลแลนด์ระเบียงของเขาหัวพิกโพครับเสียหัวบอลแลนด์ไปโบรกี้ครับยิงโทซี่ไปได้ด้วยละฮะทรงจะไป9ครับชัด AK 3ทรงจะไป9I can't see a world, Anders, where this one falls apart. Looks like we could have a tied game as well. This will be 10-9 with no further. อีกมาโดนแน่ครับแบบนี้เซอร์ชันจะแลกเอาเลนได้เลนก่อนครับโอ้แล้วเพื่อนแคลิแกนจังหวะจะรีเทคไปจุดนู้นครับจังหวะจะวิ่งสลับแต่ไม่ได้ไปเลยครับเพื่อนแตกไปแล้วแกนบอกกลับมาก็ได้วะลูกควันออกมาครับมีแกนเฝ้าอยู่นะมีแกนเฝ้าอยู่นะตรงนั้นสุดท้ายไปพร้อมกันโดนหลังแตกก่อนครับ
โคเซนยิงโซชั่นไปแต่ชูอี้ซ่อมมาให้ครับ2-3ครับผมเอาละครับต้องยิงฟรีให้ได้ตัวหนึ่งถึงจะได้ลุ้นสบายๆครับแต่นั่นเมาส์ต้องฟรีตัวหนึ่งนะครับฟรีแบบฟรีเลยนะครับแลกไม่ได้นะห้ามแลกนายพีทมายิงชนะดิลอฟส์ยิงไป2อะไปลงมาไล่ซ้ายแตกไปครับเป็น10-9 And the money is completely broken now for Mouse. One round game. Explain it to me, Henry. They're walking towards that pit from the apartments with no smokes, no flashes, no nothing. They're just walking in like there's nothing to set. They're just trying to change up the pace. Like they've been focusing towards middle a lot on the CT side. So if you can just walk out of the apartments, it's the unexpected play. You just don't necessarily think players are going to do that. And fortunately, Robs is very aware of that prospect and was ready. A lot of players though wouldn't be so aware and allow a kill or two to come out of those apartments. สูสีกว่าที่คิดครับสูสีกว่าที่คิดแบบนี้10ครับอีโคแบบอีโคจัดเลยครับมีแฟลชลูกเดียวเดี๋ยวก๊อกยิงก็คงไม่ไหวครับแต่ช่วย Maybe they could do it again later. But we're fun to see if it works out. If nobody's looking there and they just turn up, that could be a เสียทราบครับจริงเลนครับเก็บบอลเลนไม่ได้บอลเลนนี่ไม่ได้ยิงก็คือมอบเลยนะครับเราไหนบอลเลนแห้งคือแห้งครับบอลเลนเซอร์ชั่น2คนนี้เดือด For now, we had a couple of players on different maps that weren't really showing up. I think Jail and Alexi on different maps. But for this one, they're all here and playing. พี่กันยิง13 แครี่กัน not แครี่กัน โอ้ยิงไหมครับเก็บกลับยาวเป็นรักกับบาสด้วยรักกับบาสเรียบร้อยนะจริงรักกับทุกออร์แกนไนซ์ที่ทำเกมจะพยายามผูกรักเขาไว้ให้เขารักเราสวัสดี2 กล้องด้วยเหมือนวันนี้2 กล้องวิเคราะห์เข้มอย่างมันชม2 กล้องกัน Maybe the killer instinct wasn't there. They said in the interview, Mouse wanted that victory more than we did. Well, you're going to have to be ravenous for the win right now. You're right. If you go crashing out last place at a tournament like this, where the best teams of the world. วันนี้ทุกคู่ไหมครับขอดูก่อนครับเพราะว่าไอ้โดต้าเองก็สำคัญแต่ถ้ายอดเคาน์เตอร์โอเคก็คือเดี๋ยวก็ไปเคาน์เตอร์ยาวๆครับถ้าเคาน์เตอร์แบบประมาณ 500-600 ผมว่าอยู่เคาน์เตอร์ยาวเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องสวิตช์แล้วส่งยอดให้เขาแบบเต็มๆ No grand finals. สวัสดีคุณลาฟเยฟด้วยครับ Very different scenes in the first half of the year where they managed to get 4 grand finals into their belts. Yeah, I think people. มาฟรีไฟล์ no 10ครับผมเดี๋ยวเป็นราวที่ตึงพอสมควรอยู่นะเพราะว่าฟูลบายทั้งคู่แล้วแน่นอนว่าเป็นราวชี้ชะตาครับราวชี้ชะตาเฟสได้มาสบายๆครับส่วนทางด้านเมาส์ถ้าได้ไปเฟสยังพอมีตังเล่นต่อนะแต่เป็นตัวชี้ความตึงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเฟดได้เนี่ยเมาส์คือแบบแห้งทันทีเดี๋ยวเมาส์กดดันครับในขณะที่เฟดเนี่ยผมว่ายังถือตังอยู่ถือว่าตึงอยู่นะรอบนี้เนี่ยไอ้เมาส์ไม่ได้บุกไปที่บานาน่าครับโดนควันปิดยาวไปครับเซอร์ชั่นจะดันไปเก็บศพก่อนว่าไม่ได้ฮะคงจะต้องเริ่มใจเย็นกันหน่อยเมาส์ครับหลังจากที่บุกแบบดุดันครับรับก็เล่นแบบดุดันตอนนี้เริ่มโดนชะลอเกมลงนะครับเมาส์มาดูกันว่าการชะลอเกมตรงนี้จะเป็นผลดีผลเสียของเมาส์ครับเพราะว่าหลังจากเปลี่ยนโมเมนตัมการเล่นเกมไวดุเดือดเนี่ยเมาส์ดูเหมือนจะช้าลงเยอะครับแล้วเกมเองก็โดนดึงตึงครับจากเฟสมาได้เกมบุกเข้าบานาน่าครับสเปย์เข้าไลบรารีมาได้เลือดครึ่งตัวครับเลนบอลเลนทะลุไปเรียบร้อยซึ่งแน่นอนนั่นหมายความว่าใน B เองต้องแบ่ง1 คนครับถอยกลับมาแล้วถอยกลับเข้าตั้งรับในไซด์ครับเพราะว่าบอลเลนทะลุมาแล้วบอลเลนหันหลังอยู่เลยน่าเสียดายหลังขาดแน่ครับอุ้ยยังไม่ตายครับบอลเลนตายช้าครับแต่เพื่อนเข้าแน่ครับเพราะว่ารู้แล้วว่าฟอร์เซนครับหันหลังให้อยู่เอาแล้วเป็นคาริกันครับฟอร์เซนยิงคอสมาได้ครับหลังกล่องรู้งานอยู่แล้วครับเก็บทางด้านพิกแกนมาได้จิมยิงฟอร์เซนพังครับปืนพกจะยิงแลกดูครับ3-3ครับได้แพนบอมมาแล้วโดนเนตกดเลือดไปครึ่งทางครับจิม
นั่งชิวๆครับมาดูกันว่าเฟสจะดึงเกมกลับมาได้ตอนนี้เลยไหมเพราะว่าราวนี้สำคัญสำหรับทางด้านเมาส์มากๆครับแลกกัน 1-1 ครับผมโอ้โหแล้วเป็นเมาส์ครับเก็บ11ไปได้ก่อนครับเอาแล้วครับเมาส์ไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับเมาส์สวยจริงครับสวยจริงเป็นขอฟีดได้แล้วเหรอเป็นดูเป็น Watch Party ครับชัวร์นี้ไปขอมาเขาไม่ได้จัดการมันฟีดไว้ให้ก็ได้มาเป็น Watch Party Watch Party ที่ต้องขอนะครับไม่ใช่ไม่ขอแล้วทำได้เลยนะต้องขอหมดนะAs now the timeout is called, Mouse are in touching distance of winning their opponent's map pick of Inferno. They can feel it. แบกอะไอ้บอลแลนมันเข้าหลังมาได้ถึงแม้จะยิงไม่ได้แต่บอลแลนคือทำจังหวะเสียหมดทำจังหวะของฝั่งเฟสเสียหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องพะวงหลังแน่นอนว่าการที่บอลแลนโดนยิงหลังเพื่อนก็เข้าไปหมดเลยนะทำให้ในไซส์คือโล่งไปเลยเพราะว่าบอลแลนทะลุหลังมาได้การที่ทะลุกลางออกไปได้เนี่ยเข้าไปตรงที่ CT ไซส์ได้ก็คือทุกอย่างมันจบแล้ว B มันเสียตั้งแต่ตรงนั้นแล้วช่วยแชร์มายอดโอเคโอเคขึ้นเยอะเลยครับไปแชร์ที่ไหนมาล่ะครับคุณกระด้งน่ารักเชียวคนดูเยอะถึงแม้จะเกมจะไม่มีแบบทีมไทยแล้วแต่คนดูก็ยังเยอะอยู่นะในด้านสังคมเคาน์เตอร์น่ารักอยู่หลายคนก็พิมพ์กันแบบเรียกว่าดูกันมานานอ่ะดูรู้เลยว่าดูกันมานานบางคนที่แบบแรงสูงๆก็มาดูกันต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาผูกใจไว้น่ารักมากๆบอลเลนโอ้ยรอบได้มีไม่กี่ทีมที่กล้าวอลแบงกระจกครับบูสรอยิงอยู่ครับเซอร์ชันนี่บุกแบบบานาน่าที่เดือดจัดเลยยิงคมด้วยวันนี้ยิงเดือดมากขอสักนิดนึงพยายามหลอกกลางครับบอลเลนหลอกกลางเรื่อยๆกริแกนกลับไปที่โรเทชันกลับไปที่ทางเล่น B โดนเนตเข้าเต็มเลยครับเลือดหายไปเยอะอยู่ครับชุยหายไป59เลยครับหนักอยู่ครับการโดนเนตแบบนี้บุกเข้ายากเลยครับเพราะว่าโดนนัดเดียวมีพังครับโดนนัด2นัดคือตายแล้วนะใจเย็นครับใจเย็นอยู่ยังพร้อมบุกอยู่20วิสุดท้ายครับเซตยูทิตี้เข้า B ครับวิงบุกเข้ามาคาริแกนโดนแฟดครับฟอร์เซนโคเวอร์ไว้ให้คอสมาสวยอยู่ครับเลนเดินชนแล้วครับโอ้โหแล้วเหลือโทซี่แค่ตัวเดียวครับโทซี่ยิงไม่ไหวครับโทซี่ปืนพกได้อยู่ครับ8วิได้แผ่นไหมครับแผ่นมาครับโดนเนตสวนคืนโอ้โดนเนตตายด้วยครับแผ่นไม่ลงครับโอ้โหเวนโคเวอร์เป็นพี่มาร์นะครับทำไมโคเวอร์เป็นพี่มาร์นะมุมกล้องเหรอหรืออะไรโอ้โหมันเนตมันสวยจริงลูกนั้นน่ะมันกดเดือดเกินนะดิเสื้อฮาวายเราใส่เสื้อฮาวายนานแล้วเลยครับปืนมันจนครับปืนมันจน11กระโดดมาไล่ยิงนะอุ้ยแล้วแตกครับผมบานาน่าแย่เหมือนกันครับอย่างนี้โอ้โหแต่2 ต่อ 3ครับได้ปืนก็โอเคแล้วครับได้ปืนเยอะก็โอเคแล้วคือได้รูดปืนออกบ้างครับได้เก็บตังค์เลยฮะ12ครับเฟสมองไปถึง OT จริงครับมองไปถึง OT หรือว่า OT หรือเฟสแชททำ OT หรือเปล่านี่จะเป็น OT ในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะ OT แรกเลยนะใช่หรือเปล่าครับ OT หรือเปล่าครับโอ้ยคู่นี้สูงจริงครับแล้วสามารถมองไปถึง OT ได้จริงๆครับนักวิเคราะห์ช่องเรามันเวอร์จริงครับแต่ละคนนักวิเคราะห์ช่องเราNot going to be tucking themselves in the bomb sides. They're going for Broke, and Brokey will be playing towards the boiler room. รอบนี้ครับเทคนเข้าเฝ้ากลางครับไม่ถลายไปที่ถึงด้านบานาน่าแล้วนะเพราะว่าดูเหมือนจะบุกบานาน่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เซอร์ชันแจ้งเพื่อนไปเรื่อยๆปาเนตตอดมาไม่ได้ใครครับพยายามจะลองดูครับเซอร์ชัน
เอากลางครับแบบนี้พุ่งเข้าไวครับเลน1-2เอาไหมครับเอาไหมครับเลนต้องเดือดหน่อยครับเลนโอ้เลนโดนก่อนครับผมโดนขาวครับแล้วยิงไม่โดนด้วยครับออฟต้องถอยยาวครับโบรกี้โดนเก็บหลังมาได้ครับทะลุเข้าเรียบร้อยครับมาจริงครับโอทีมองไปถึงโอทีจริงๆเอาละสิโฟเซนยังไม่จบครับโฟเซนบอกโอทีอะไรโอทีอะไรแต่โทซี่ส่งโอทีส่งโอทีโอ้โหทำโอทีไปต่อครับเมาส์โอทีขวัญใจจริงขวัญใจปวงประชามันต้องมาดิโอทีอะโอ้โหเอาว่ะปีศาจจัดอ่ะนักวิเคราะห์ช่องเนี้ยที่เขาพูดไปคู่ที่แล้วว่ามีสูงมองถึงโอทีกันนะแล้วมาจริงอะดิมีสูงมองถึงโอที Wow, the atmosphere is really there on Mouse. I'm enjoying this game so much. Let's go. Overtime is in effect, ladies and gentlemen. It's only the second map of the second match of the day. First map in this best of 3. Nuke will be the second and Dust 2. เปกลางมาครับจะเป็นโบเลนครับเก็บเลนไปได้ลอฟเซฟเก็บ2สวนคืนครับลอฟยิงมาได้แบบคมๆเข้มๆ One of them sprayed down and Brolan I think is trying to get in on the action but got taken down. 12 โอทีทำโอทีตั้งแต่แมปแรกเดือดจัดเอาเหนื่อยเลยครับเอาคืนให้คุ้มครับเพราะว่าคู่ที่เราแข่งกันไวเกินคู่นี้ต้องมีใส่กันหนักอยู่โบรกี้เอาหน่อยครับโบรกี้หลังแซนแบ็กโบรกี้เอาให้ครับยิงโซชั่นล่วงเรียบร้อยแต่แรกกับโทซี่ครับโอ้ไม่ได้เช็คใหม่อะดิเขานั่งกันอยู่2ครับเก็บมาได้ไหมครับโฟเซนเอาให้ครับนับ1มาก่อนเลยครับเฟสโดนลักไก่ที่แซนแบ็ก2ตัวครับขอ70 ลาวได้ไหมครับโอทีนี้อยากได้เยอะๆครับอยากได้เยอะๆThey needed that round. They did need it a little bit earlier before we got into overtime, but that wasn't available. So you do get another timeout in overtime, as people probably know at this point. So they are going to have a chance to get everyone. ขึ้นเย็นนี้กินน้ำตกแล้วกันตัวแพงมากเข้างานอย่างบินไปดูที่สิงคโปร์ไม่แน่ใจครับเราไปเยอะไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าข้อมูลตั๋วทัวร์นี้ราคาเท่าไหร่ไม่ชัวร์เลยแต่ตั๋วบินไปสิงคโปร์ถูกใช่ไหมตั๋วเครื่องบินไปสิงคโปร์ราคาดีมากแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดจองไปดูเลยนี่ตอนนี้ราคาเดือดเปล่าเพราะว่าถ้าจองยาวอะถูกจองสั้นแพงใช่ไหมถ้าตั๋วงานสิงคโปร์ไม่น่าราคาเดือดปะตั๋วโซนเซาท์อีสเอเชียเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวหาให้ขอจังหวะนิ่งๆกันปล่อยกลับมาครับออฟเป้าอยู่ครับผมยิงพลาดแต่รู้งานครับโอ้โหแล้วบอลเล่นครับบอลเล่นนี่นัวกลางโคตรจัดครับบอลเล่นโอ้โหเราไม่ปล่อยครับบอลเล่นยิง2บอลเล่นยิง3ครับบอลเล่นเก็บหมดหรือเปล่าบอลเล่นเอาเอสเลยบอลเล่นจะเอาตัวที่4ครับบอลเล่นเหลือโฟเซนครับแต่เซอร์ชั่นเอาให้ครับบอลเล่นยิงไป4ตัวโอ้โหI'm not saying. I'm just enjoying it. I don't even have to say anything. I'm just literally watching beautiful Counter-Strike. เดินยิงเลยครับเดินยิงใช่กลางมันหลวมจริงกลางของฝั่งเฟสเนี่ยบอลเล่นตีแตกคนเดียวมาหลายรอบแล้วนะตีแตกเดินรั่วกลางหลวมมากวันนี้ไม่บอดเลยดิAs the young Swede mows them down, Coach Lavanap. ดึงแม็กยิง4ตัวบ้าแล้วเซอร์ชั่นครับวัดได้แคริกันมาด้วยครับพี่แกนล่วงไปแล้ว13 ครับเซอร์ชั่นโบเล่นเดินชนหลังครับโอ้โหกล้วยอีกแล้วโดนไฟโดนควันครับปิดกันไว้แต่รอบนี้ยิงไหวครับโบรกี้ได้ตำแหน่งมาก่อน
เก็บขวดมาครับปาทิ้งก่อนเลยสวยงามครับโจซี่โอ้ยดูเหมือนไททันเมาส์จะรู้แล้วนะครับว่าต้องบุกกลางรัวๆเทกลางเยอะมากหลังจากเรียกกลางหลอกเสร็จครับเตรียมเข้าถึงด้านบีครับชูวี่เรียกเพื่อนแล้วชูวี่บอกเฮ้ยพร้อมไหมเชื่อดิบานาน่าฟรีแล้วมันเม้มจัดอะเมาส์อะพอเข้าโอทีแล้วเม้มเลยนะพอเข้าโอทีแล้วเม้มเลยนะมันรวยอะเงินมันเยอะอะเมาส์บอกเล่นเงินเยอะโหดอะสเปรย์ทะลุสโมกมาเช็คไว้ครับเช็คเปิดเนตมาครับสวยงามยิงแรกมาไม่ได้ใครครับโอ้โหจิมอยากจิมครับมาแล้วครับจิมคานมาจิมได้1ก่อนครับรู้ว่าหลังลูดครับเป็นจิมเก็บไปครับ2-1ครับผมเมาส์ Not bad after losing the first round as well. They go 2-1 in their T side. Not a great feeling if you're phased. A lot of pressure for them now to perform. คืนนี้กินอะไรดีวะจัดมีแซนด์วิชกินน้ำตกแทนนะกินลาบมา2 วันแล้วโอทีเดียวก็พอแล้วโอทีเดียวก็พอแล้วเมาส์ขอหน่อยแล้วแมปต่อไปเป็นนุกนะผมไม่ค่อยเชื่อใจนุกของเมาส์เท่าไหร่นะมาดูกันว่านุกของเมาส์จะโหดแค่ไหนโอ้ยกระโดดเข้าพีกยิงน่าเสียดายครับตัวสำคัญเลยครับโทซี่เมื่อกี้ฟรีแล้วนะครับฟรีคิวครับแต่ยิงพลาดครับผมเขาหันข้างให้ด้วยน่าเสียดายมากเลยครับเนี่ยโทซี่is not good. No, it is. ลิงกันอยู่ครับเบส Yeah, you're right. Somebody has to change that. แต่เขาเอาเดือดอยู่ Here we are. A little bit more forward. Mouse defending that top banana position. Not pushing all the way down like they were earlier, but still just trying to keep it honest on that side. Phase. What have they got for us? They're around. หย่อนระเบิดเปิดมาครับ First one here, just to feel a little. โอ้โทซี่นิดเดียวเท่านั้นเองนะเป็นทามมิ่งที่ปีศาจมากครับแล้วโทซี่กู้มาให้ครับเซฟเพื่อนไม่ได้อีกครับไม่ชูวี่ตายครับเลนตายฟรีไปเลยโอ้ซ่อมเรื่อยๆครับโทซี่ยิงเฉลี่ยเยอะมากครับเมาส์5 คนสมแล้วจริงครับทีมนี้ should confirm that factor and now Brokey coming to life. Is this that moment? Brokey ครับออฟดิฟใส่โชว์ไปทีครับ4-2รีเทคต้องไม่มั่วนะครับโดนบีบเข้า2 คนรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนแฟดสวนสวยมาอุ้ยแล้วยิงไม่โดนครับผมแบบนี้แย่อยู่ครับล้ำโอ้โห14 13ไป15เลยครับลูกหมดครับไม่ตึงอยู่วัดกลางไม่ไหวเลยครับมันวัดกลางไม่มีภาพเลยครับตอนนี้เฟสโอ้ถามปุ๊บปืนมันรวยแล้วกลางยิงไม่ไหวเลยครับไม่ว่าจะเป็นบุกหรือรับตอนนี้เฟสคือแห้งหมดเลยครับยิงกลางสู้แรกไม่มีภาพเลยครับตอนนี้มาดูว่าจะเปลี่ยนวิธีบุกไหมครับเมาส์เปลี่ยนวิธีรับไหมครับไม่ใช่บุกเปลี่ยนวิธีรับไหม15-13ครับ15-13จะจบเลยหรือเปล่าครับที่ราวนี้หรือว่าจะไปต่อครับจะไปต่ออีก1 OT หรือเปล่าเอาเลยครับบานาน่าวัดเซอร์ชั่นจะพีคยิงทะลุสโมกมาไม่ได้ใครฮะยิงไปครับยิงกดเช็คมาครับบอลเลนไปเผาเช็คขวาครับ are running low on grenades a little bit though on the CT side, so they're gonna have to win this fight the old-fashioned way. เซอร์ชั่นเอาแล้วเซอร์ชั่นกับบอลเลนดันออกมายิงจริงครับปากเนตมาโอ้ยแล้วเฝ้าซ้ายไว้ครับสวยจัดครับเซอร์ชั่นยิงได้ตายไป2ครับเหลือ2-4เมาครับเมาโอทีแรกก็เอาแล้วอ่ะดิต้องรีบแล้วครับเลนไม่มีตัวเลือกครับเวลาไม่พอเวลาไม่คอยท่าครับคนน้อยกว่าต้องรีบใส่ต้องรีบซัดอะไรครับล้อม2-1เอาด้วยไหมครับ
เก็บระเบิดมาแผนไปครับลอฟแผนมาครับพยายามจะยิงทะลุสโมกหาก่อนเหลือทอซี่กับจิมครับทอซี่กับจิมส์หลบหลังเข้าไฟมาครับ AK ในมือเขาอันตรายอยู่เสมอนะลอฟซ้ายขวาซื้อเวลายื้อกันให้ทอซี่ไม่มีปืนเปลี่ยนครับถือออฟอยู่ไม่มีตัวเลือกครับต้องเข้าไปอยู่ดีครับมาหน่อยครับทอซี่มุมดีมุมเช็คเจอแล้วด้วยครับโอ้เป็นเมาครับได้แบบแรกปาครับถอดหูฟังรอเลยครับของจริงครับมีตะโกนด้วยครับมีป้องปากพูดกันนิดนึงครับทอซี่เซอร์ชั่นครับเซอร์ชั่นโอ้ยเข้มครับแจ๋วA very competitive map between Mouse and FaZe ends up with Mouse winning it in overtime, but it took them quite a lot of fighting to get into that position. Maui, a game that was going back and forth from almost the beginning to the end. Do you think we saw the? แต่ถ้าได้ดูแอทเลนเล่นจะรู้ว่าแอทเลนวันนี้โคตรเดือดนะใช่เดือดจริง made Mouse the better team. We saw some incredible individual performances on aggressive plays from people like Xertion, people like Brawl, Torzy to close out. มัน aggressive play จริงไหมฝั่งเมาส์ aggressive play จริงมันเล่นแบบไม่หยุดเลย I feel like that overtime definitely proved it to me. I think we should go back and revisit what kind of happened to lead us into the overtime, and it starts with round 21. At that point, you feel like FaZe is having a pretty good idea and a pretty good possibility of winning this game straight out without going into overtime. They find themselves in what ends up being a 5v3 scenario. Kerrigan does a good job at staying alive. ไหนใครชาวสวนแว่นเหมือนผมขอเสียงก็แต่แว่นบอกเมาส์2-0ได้ไหมแว่นบอกเมาส์ได้ไหม His timing is a little bit off, and Mouse gets to convert what was for a brief moment a 5v3 into a round. A very difficult retake for FaZe, and it probably goes without saying. ก่อนหน้ามาปะล้างไอ้เหมือนนิโกแชมป์ฟาสเดือนที่แล้วปะที่โต๊ะแตกอ่ะที่ตีโต๊ะเป็นรัวใช่ดิ Playing at any point if you lost that B bomb site just feels so arduous that I understand the desperation in that moment. And I will say that overall in terms of calling, I do feel like Mao was focused on that B side a little bit more than FaZe, who kept trying to go for these little A splits. I think the only argument to that would be that Brokey and the boys from Banana were so close to the action that had Frozen stayed alive, they could have reapplied the pressure together in a way. But as you said, had Frozen gotten a kill, then the round probably would have gone the way of FaZe anyway. That was, leading into overtime. One of the reasons why Mouse were able to push it all the way into overtime. And then in overtime, we saw some of those individuals stand out quite brilliantly, especially in the second half on the T side. Brolan had a big say in pushing it into overtime, and when we got into the overtime, he had a massive round right here, round 26, where he just took over the show. You know what they say? It's never B-roll with Brolin. That's what they say. I don't know who said that. I don't know who said that, but that guy, he had something cooking. Maybe wasn't used at the best time, Scrawny. But either way, Brolin in this one showed why he is Sweden's best player. เหลืออะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวราคาประมาณ 6,000-7,000 อ่ะตัวบาสพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลสิงคโปร์2024ราคา 7,000 ถ้าใครอยากไปตอนนี้อันนี้ดูจากเว็บของอะไรเนี่ยเบียร์โกโก้เว็บเขาเหลือตั๋วอยู่4ใบที่โซน3ตั๋วกลางตรงเซกชัน1ตรงกลางราคา 9,000 หมดไปแล้วแล้วก็เหลือแคท1ราคา 6,700 2ใบพันจานอะไรวะ finding a lot of impact, finding a lot of openings. He does seem to thrive at these opening stages of games where he just, plays a bit more freed up and finds a little bit more impact on the server. Exertion has been, to me, the best player for Mao's in group stages. Yeah. He's so good, like you said, in these earlier moments. When it comes to higher pressure games, we do start to see a different type of exertion where it feels like he might just exercise a little bit less caution. In these games where it's a calmer studio environment, he's able to collect himself round to round in a much more concentrated fashion. I see the best exertion, and when we do, this is why Mao's are such an exciting team. He is one of the strongest entry fraggers in the world with just fast plays, great mechanics, and good decision making. And I think what balances out exertion, is sometimes being a bit too aggressive and sometimes, coming in and looking too much for the duels. บานาน่านี่คือแบบเซอร์ชั่นเอาเรื่อยๆอ่ะดันยิงทั้งวัน Obviously we saw Brolan be aggressive in this one round, but normally he's a little bit more tempered, he's a little bit more cautious about
about his moves, about the fights that he's taking. So do you think they make each other better? You know, when you have both Brolan and Exertion playing well together, there's a great ท่านจานเอาว่ามอนฮันเล่นป่ะเล่นฟรี4 วันป่ะเล่นให้อิ่มเลยได้ป่ะแล้วมอนฮันแบบแจกให้เล่นฟรี4 วันยาวๆมอนฮันวายใน PC เริ่ม3 เมตรป่ะ He's always kind of looking for his moments. That's why he can have these individual pace changes, these tempo changes where he'll just decide to call his own number. Exertion is the focal point of a Mao's offense, but Brolan is that X factor on any given มีเล่น3-4 วันแต่ไม่มีเวลาเล่นนะ He had an excellent showing, especially in the second half, especially on the T side. Now, มีใครเล่นบ้างมอนฮัน Mouse for playing well. We praise Mouse for coming back into the game and winning the map now for FaZe Clan. I know the sentiment around them right now is that they're struggling a little bit. They can't really find their footing. I know it's just the first map of what potentially could be a long tournament for them still. ดูจากภาพแล้วถ้าคอมไม่ไหวเนี่ยเล่นยากอยู่ภาพเวอร์ signs coming out of FaZe because I feel that way. I feel FaZe is nowhere near the level that we saw 3-4 months ago. สนุกแต่สำหรับคนเล่นแรกๆอาจจะตึงหน่อยยากหน่อยเพราะว่าคอนโทรลพวกนี้มันจะอึดอัดมันช้ามันกดสแปมกิ้งอะไรพวกนี้มั่วมากไม่ได้เดี๋ยวมันตายถ้าเล่นพวกเกมโซลไลฟ์มาก่อนมอนฮันน่าจะไม่ยาก In some ways, we planned this segment to just be a couple of the players on FaZe that we thought we were going to highlight, but then obviously Mao's came back into it, winning the overtime, and it makes our job very difficult. It's definitely not an enviable task to look at FaZe after what was an unsuccessful season thus far and say, what was the problem here? What needs to change? It's kind of crazy that none of the players outside of Frozen had an ADR of more than 60. โซก็ไม่เคยเล่นนะงั้นต้องเป็นคนดูอะเพราะว่าดูเพลินๆนะมอนฮันแต่มอนฮันจะสนุกที่สุดคือตอนที่อะไรรู้ไหมตอนที่คุณเล่นกับเพื่อนเลยอารมณ์ของเกมจะเปลี่ยนไปเลยนะตอนเล่นกับเพื่อนกับเล่นคนเดียวมอนฮันต่างมากโดยเฉพาะเวลาคุณสะกิดเพื่อนคุณแล้วเพื่อนคุณกระตุกตอนเพื่อนคุณกำลังง้างอยู่ใช่เลยวินาทีครับแล้วก็แกล้งกัน That magic kind of has gone away from FaZe, and now we're left with a team that perhaps have been masking the fact that fundamentally they're not as strong as we thought. Do you think that's a Kerrigan problem? Do you think that's a victim of their own success? What do you think it is with FaZe right now that doesn't make them able to win stuff despite maybe not playing at 100%? Well, yeah, I feel like you've already characterized it quite well. The fact that it has been frequently the individuals who have had pop-off moments, because when FaZe lose advantages, even when they were in what you would consider their era a year and a half ago, it was more due to the fact that it would just be throwing in a little advantage, one extra peak than they should have, getting a little bit too hot-headed in the moment. Frequently we call that overheating, where you're in a moment and you just take that one extra peak. It's like, you didn't need to do that. You could have played off your team, and that's why it was so impressive when they kept winning all those tournaments repeatedly, reaching grand finals repeatedly in CS2. But now it just feels like every player is about 5% worse than that, and that is all it takes. That's because now those fundamentals that weren't in place, the tactics which weren't actually the best in the world, and the fact that they thrive because individuals had those little pop-offs round to round, those aren't there anymore. We're not seeing the 3K out of Frozen or the 4K out of Brokey until, for whatever reason, they summon those moments on big stages more frequently than not. And it's kind of frustrating because I think you're right saying that it's the small percentages. Like, you're missing 5%, and who knows, coming with the major, the armor, maybe they could restart that engine and get going again. For now, though, we need to take a little break before we can serve the second map in this series for you. You have FaZe taking on Mouse, and FaZe is under pressure right now. It's the opening game for them in Group A. Mouse is leading 1-0. We're jumping on a quick break, and when we're back, it's going to be with some nuke action. Điểm map ต่อไปคือเป็นนุกในอีก3 นาทีครับนุกเมาส์เลือกนะมาดูทางด้านสถิติกันบ้างนะระหว่างเมาส์นุกของเมาส์อยู่ที่ 63% นะครับแข่งมา11ครับชนะ7แพ้4 3แมปล่าสุดที่เล่นนะครับในริโอชนะหมดนะครับแต่เป็นแพ้1นะแพ้กับฟิลเลียแล้วก็กลับมาชนะฟิลเลียตบแบบเน้นๆเลยครับแล้วก็เป็นสกอร์3-7 13-11 13-3นะครับแต่ 13-3 ใส่ฟิลเลียนี่อย่าไปนับนะครับเพราะว่าฟิลเลียได้เล่นแบบโชกจัดอยู่แล้วส่วนในด้านทีมเฟสครับเป็นแมปที่วินต่ำสุดของเขานะครับเปอร์เซ็นต์วินต่ำสุดของเฟสอยู่ที่ 37.5% นะครับ3-5นะครับเล่นไป8ชนะ3แพ้5เล่นในริโอนะครับริโอ2 ครั้งนะ
เป็นเฟสเจอเพนนะชนะไป 13-8 นะครับแล้วก็กลับมาแพ้เมาส์นะครับเคยแพ้เมาส์แล้วนะ7-13 ครับในลีโอนะครับในลีโอช่วงวันที่เท่าไหร่วันที่9นะวันที่9 เดือน 10เนี่ยนะ9 เดือน 10ช่วงประมาณเกือบ2 เดือนที่แล้วครับAiiwan Rioโดนเมาส์กดมาครับ 13-7 ครับในด้านเฟสถึงว่านะครับอันนี้มาดูกันว่าจะโดนย้ำแผลหรือเปล่าเพราะว่าเคยโดนเมาส์ตบมาแล้วด้วยครับเฟสแบบนี้ประวัติคือเดือนที่แล้วเมาส์ชนะเฟสมานะครับเมาส์ชนะเฟสมาอินุก 13-7 ครับจะเป็นสกอร์เดิมหรือเปล่าครับใช่ครับเคาน์เตอร์ยิงยากกว่าครับเพราะว่าหลายๆอย่างนะขนาดตัวฮิตบ็อกมันไม่เท่ากันด้วยฮิตบ็อกของตัววาโลหัวมันง่ายกว่าครับหัวมันใหญ่กว่าก่อนแบบนี้บ้านดาวแดงเลยดาวแดงบ้านทุกแมปอะเนี่ยยิงทุกแมปดาวแดงแต่ก่อนแต่ตอนนี้ดาวแดงกำลังกลับมาครับใหญ่กลับมาแล้วมีมาเลยตอนนี้รีบกินก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลากินดูข้าวมากสนุกด้วยเกมสกอร์โดตามได้มีคนอัพสกอร์ฮะจังหวะเกมมันรวดเร็วอัพจะไม่ทันครับตัวเลยถ้าเป็นโดตาพออัพให้ได้มันเคาน์เตอร์อัพรายละเอียดมันเยอะเกิน We are looking at a close matchup between Mouse and FaZe. Mouse taking the first map between them. Now we're heading into Nuke, a map that they've played against each other quite recently at Aiiwan Rio. And Maui, what did we learn from that matchup? Well, that was off the back of some sensational performances from both Torzy and from Brolin in my eyes. And if Torzy is going to perform as well as he did then, well, then it's going to be lights out. But the one thing I really do worry about here for FaZe is that the inability to stop Torzy from popping off in the way that he did, and the lack of just clean map control where he's able to have so much efficacy with the op is something that they have to go back to the drawing board to. And for my money, they had to have done that. Like, they had to have looked at why is an op tearing us apart in that sort of fashion. โดนเหมือนกันเราอะแต่ไม่ใช่กงอยู่ของเราเป็นอย่างอื่น or even maybe just greater focus on the A side in general, then it's going to be กำลังอ่านเลยเนี่ยไอ้โพสไอ้ไฟอะ One of the trademarks when it กงอยู่เมืองไทย for FaZe has always been Rain. We talk about him. ผมโดนใครก็ไม่รู้ไป We talk about his impact on the T side as well. He's very much 2 คลิปเลยมั้ง still taking all the duels. Do you think it's still one of those scenarios where it เป็น comes ออ down โต้ to ดี how เทค much impact can Rain ออ find โต้ as ดี a เทคหน้า survivor on this map, or has that gone แล้ว back ก็ a little bit in the ผู้ background? คนที่เรา and เม it's น more ชั่น about ใน the คลิป team of FaZe now ไม่น่าจะเป็น trying หน้า to avoid น่า Torzy จะ and เป็นเม avoid นชั่น being picked apart from the beginning. I definitely feel like the just general Make meta sure. of Nuke has gone away from just that solo outside rifler. It used to be like the Nikos of the world dominating the range, you know, electronic for that matter. All of these players that are just so famous for that position. Now it's about just getting across and the kind of misdirection that you're creating when you throw the cross. โดนไอ้ไฟเพิ่มมาแบนแน่ไม่พิมพ์ Are you pushing one through towards the outside? ผมอยากไปฟ้องไอ้ไฟ Like, ขอบคุณ where คุณ is โยเดส that ด้วย where's that going to happen? And I mean, Astrala showed us พอ a ต้อง great ไอ้หน้า example รายการตัว earlier เขาแบน today of how สวัส you ดี can ค really รับ mess with the ส brains วัส of ดี even คุณ a นัทนาจา world-class ด้วย team like that. ยินดี And ด้วย that's what I really just hope. Like, can we see some more misdirection from น่ารัก FaZe? Can มาก they create a little bit of uncertainty where Maus make the wrong move? Because last time that just really wasn't the case. It also applies a lot of pressure on the lurk players or the soul players. Rob's in this case on the T side, you know, playing a lot for himself in that door area, in the lobby area, as per se. So, do you think you've seen enough from Rob's as of late to say that he's back to his best, or are we still lacking a bit from this guy? Because in Rio it was trending. เมื่อวานยังขึ้นเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เลย Unfortunately, I feel like Robs is probably at
85% of his potential นั่งรถปะ Wait, so not only just 5%, a little more here. Yeah, no, I feel like, I mean, come on, But in the check beginning of mode. CS2, we were saying for the first 5 months, is this guy the best player in the world? That was a serious conversation. Now, I don't even ครับ know ผม if ทอน he's เงินลูก a- ค้า a ผิด top 20 ไป for the 50 year. เหรียญใน He's ร้าน on the ขายการ์ด cusp for me. He definitely is nowhere near the top 10. That's a big concern. That is a big concern, and hopefully a player that can turn it around, because I think FaZe will need him. Now, if we focus our attention a little bit towards Mouse, we already phrased it. Torsi usually have a very great showing, especially CT side with the AWP. Exertion as well, very aggressive. Brolin, I think, is a very interesting player to highlight here as well. Yes. He likes the door play as well. He's sort of the counterpart to Robs on the other side. So Brolin getting off to a good start on Inferno. Brolin having a great tournament in Rio as well. How much of an impact is this guy starting to have on the Mouse lineup? When Brolin's in a flow state, it's actually just such a strategic luxury for Shuhei. I mean, you don't need to worry about calling that final stroke in the round in terms of where we're going to finish if he's able to do what he did there on Inferno. And of course, yeah, on the CT side here, if he's gonna be able to dominate door in the way that he did last time too, then once again, if they are able to thwart Torsi opting แป้น outside, คู่ไอ้ดองเราจะดูแนวโน้มก่อนหรือว่าไง ดู deal แนว with โน้ม the ก่อน fact ดิ that Brolin was such a menace คู่ไอ้ดอง last time too. It's like pick your เพราะคน poison น่า at this คน point. มองไปที่ Vitality กันเยอะ คนจะมองไปที่ Vitality กันเยอะ ในขณะผมว่ามองแนวโน้มก่อนดีกว่าเพราะว่า Vitality มาไม่เต็ม Exactly a year ago. พอมาไม่เต็มเดี๋ยวเราควรดูแนวโน้มก่อน That doesn't make an awful lot of sense. If you're Mouse, you should be able to attract a better talent or a better player. But Brolin really has come alive once more inside this lineup. One may even argue that he wasn't signed. He was just นึ a กว่าหลุดไป stand-in 50 เหรียญ rider. แบ He บ was only ใน just โลกความ signed เป็น in จริงสะดุ้งเลย 50 เหรียญ Arguably one of the best signings of the year. เดี๋ยวได้แย่หรอ Yeah, I feel like Brolin at this point has proven to me at least that this year he's a top 20 player. I would easily put him on my list. แนะนำให้ดูแนวโน้มก่อน อย่าเพิ่งผีผาม in general, คู่ไอ้ดอง I อันต just ราย feel like there weren't that many options for Frozen. เราไม่มีทางรู้ว่าใครเก่งกว่า And so ถูกไหม role for role, position for position, it did make a lot of sense. And so I have been thoroughly impressed, and I feel like he's going to be instrumental in สู้ใน what could be a 2-0 victory. โคตรเดียว What could be a 2-0 victory? There's only ยิง one way to เดือด find สุดแล้ว out, and that's by ตอนเนี้ย starting the game. I'll leave it to you in the safe ทิมเปิล hands กลับมาก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายเพราะว่าเพื่อนมันไม่เก่ง Cheers, chaps. Great segment as usual. We move on to the second map here between FaZe and Mouse. It is going to be Nuke, and it looks like, to me at least, Anders, Mouse might have this one tied up. They managed to break the curse going into Rio last time. เพราะการแต่งตัวของคนฝั่งไอ้นี่มากเลยเสื้อดำมากเลย on the Nuke map of the อยากมีโอกาสได้แต่งนี้ไปภาคบ้างแต่มันจะดูไม่เรียบร้อยในไทยนะในไทยคนจะชินกันว่าต้องใส่สูทอย่างเดียว They look quite happy. Do you feel like we can go to a third here? I think we can, yeah. I can't count FaZe out really ever. I think they've just proven so many times that they are always able to make a comeback, but it is a bit concerning. You're not wrong, and it must be frustrating as well, getting into overtime and then not being able to finish the job there for FaZe. So let's see how this one plays out. It's Nuke up second โอ้ here. โหไอ้ดูปีนี้ไม่เอาอะไรเลยอะวันนั้นดูแล้วฮากากจัดอะ Get up early if ยิ you're บ in บูท Europe. ให้เพื่อนแล้วโดนยิงตายเอาแขนโผล่งงจัดบูทให้ซิมเพิลอ่ะเข้าสู่ด้านแมปนุกครับเมาส์ได้บุกก่อนนะครับส่วนเฟสครับรับก่อนเป็นแมปที่เมาส์เลือกมานะครับดังนั้นเฟสได้เลือกนะครับเลือกกันก่อนอยู่แล้วเพราะว่ากันได้เปรียบเยอะนะครับในแมปนี้ Well, I'll West remember. Dota 2 I'll get วันนี้ them one day. The main problem we've got is วัน because นี้ we're in like a เคาน์เตอ kind ร์ of underground bunker. มี Here, พอส we're like 10 stories deep in the ground. When the players go outside for fresh air in between maps, it takes like 10 minutes to get there. Yeah. So when they come back in, it's a bit of a scramble to get everything set up. So ไม่ first กิน game เกลือ of แร่ the ท้องเสีย day, or second, I suppose, but first day of the tournament, yeah, we're going to have a couple of technical issues while we work that out. Yeah, it is a longer trek than you. แต่ปัญหาคือมันไม่ได้ It's very มัน impressive, ไม่ได้ though. เล่นด้วยกันนานมาก Like ผม it, ไม่ so, ชัวร์ like, นะ deep in the ground, like generally speaking, it feels like we're in a bit of a bunker. Yeah, no, it's very nice, isn't it? But that is maybe the one downside. You're right. All right. แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วโดตาของคัดกลุ่มแรกเป็นคาดเขียวคาดแดงกันจะเยอะแล้วพรุ่งนี้หยุดด้วยเขาโดตาเคาน์เตอร์2 วัน Set us off though. What could it be? What is the issue? Looks like แย่มากอันซับทามไม่เลี้ยง it says he puts his headphones back in. เพื่อเนี่ย Plenty of อย่า games อัน to ซับ come เลย today, อยู่ ladies ด้วย and กัน gentlemen. We อ said ยู่ด้วย there กัน were ก่อน bad games of full finals. The same is true for World เดี๋ยวยอด Finals. ไม่ถึงเนาะ As we've อย่าง got น้อยขอ G2 ซับแบบ versus เดินหน้าให้ถึง next. ปรับเลเวล And ก่อน then เอาตัง Vitality ค์ Spirit doesn't get much better than that. That's quite เทคนิคอลพอสครับ Yeah, some of มี those ปัญ teams หา have so much to prove, right? I feel like Spirit. with the major around the เวลา corner. ว่างตอนนี้ก็คุยไปครับ They คุย need to, because obviously they started out so hot with Donk. Like that was the most absurd, entry onto Tier 1 Counter-Strike we've really ever seen, I think.
Yeah. ได้กินข้าวรอเลย From being more or less unknown to. Well, he set the bar so high. He doesn't have those sort of moments, and he has quieter or more average performances. ที่แล้ว OT ครับ Huge talking point. 16-10 That'll happen. 16-10 เท่าไหร่วะ I guess for Liquid as well. You know, they want to have a good start to the tournament, no doubt. We'll see if they're going to be able to do that or not. G2 on the other side of that match. Yeah, I think both those games are going to be remarkable. It'll be scrawny that one later on. So don't keep ไทย They always get most hyped. ไม่ใช่เมาลีนนี่ไอ้คีฟไทยมันเป็นของไอ้คิโยทากะเนี่ย Their countrymen on the server. They always bring the hype. คิโยสิ Yeah, Liquid haven't looked their best last few ที่มันโดน tournaments. เชคิโยกันตอนเราพากอยู่ Like much hotter than we expected with a new roster. มันโดนสกิล2 Kind of more expected โดน results in the last โดน enchant totem keep 3 ตัวแล้ว after shock มันก็แทกคีฟตายไปโดนในควินตายมันคือมันเล็งไว้ไปควินพลาดเล่นกับเชคกันจริงๆต้องรู้อยู่แล้วมันห้ามยืนโดยมีคีฟเข้ากลางเพราะมันจะโดนส่งคีฟประเด็นใส่ But still with like the likes of Eco and Monacy up against Liquid, it's going to be a lot of fun. And then of course Vitality Spirit to close out the day as well. That's his day one here at World Finals. It's going to be unreal as we did see Astralis managing to actually win a game earlier. มันหาย3 ตัวแล้วตัวตรงกลางมันไม่ตายเว้ยแล้วมันโดนไอ้3 ตัวนั้นหายมันเลยกลายเป็น4 ตัว Even as they were winning the first map, we were saying, well, you know, it's only map number 1. We kind of expect that probably it to be a slow start. ปักมันเลือดน้อย Na'Vi should be bouncing back. โดนคลิป4 ตัวตาย 13-4 wasn't the case though. No. Astralis actually looked like a world-class team for the first. นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเชคถึงเอโคแรง In recent memory, most of the people อินเนตพาสซีฟมันดีไอ้ตรงฟาเซตมันจบประเด็นโคตรโกง They're like well into their 50s now. It's true. And ไม่รู้ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรนะครับหน้างานรอกันไปก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตสาวข้าวเข้าปากของเพราะว่าเวลากินน้อยมากจำไม่ได้ว่าตัวเลเวล0กี่ดาเมจอ่ะมันสเกลผ่านเอโคตัวระเบิดศพสตั๊กเกอร์ป่ะ Headsets off. That's usually where we get a bit concerned, but I'm sure they'll get right back into the swing of things here and get the game underway. ไม่ชัวร์ว่าตัวเท่าไหร่มันนับแม็กให้พี่ด้วยอ่ะกับมีเบสดาเมจ Fist bumps coming out. That is the classic sign. I think it means we're probably ready to go here. Who did you pick for this one, Henry? You picked. I picked FaZe. I don't know. I was a bit delirious this morning. The jet lag has affected me quite disastrously. I'm not gonna lie. I don't remember filling in the form. You've adopted the Swedish pronunciation as well. Yes, I think it is. I think it's a bit of fun. Jet lag. It is. It's just a bit of fun. Makes you smile. I appreciate that. Here we go. Deep grenade, rain. What's the second smoke? It's not supposed to be if it ever was. I don't think they had one. I think they just had the one smoke to try and get across. That's very dangerous. So he comes out. They might be able to recover it here. The Glocks return onto the A bomb site. I don't know how they brought it back, but they did. Okay, let's lock in. I need to understand what happened there. Where was the second smoke? Did it just miss? I don't think they had one. But like, why would you deploy the further one then? It doesn't. เดี๋ยวพี่กันแค่คนเดียวครับโอเคเคี้ยวเสร็จละเมื่อกี้พยายามพากด้วยมืออยู่ Bring up an excellent point. Oh, hold on. They brought the bomb back. สวยงามครับช่วยปืนคู่จริงป่ะเนี่ย Beautiful round. ระยะนี้ยังยิงหัว I could be wrong, but I didn't see it on the minimap either. So I สวัสดีคุณโคซี่นะฮะ They just didn't throw one. ที่ต่อจบโดตาต่อ I was yapping a bit. I will lock in and make sure we keep track of those details as to what's วัน going นี้ on. คู่สุดท้ายของเคาน์เตอร์มันน่าดูเลยไอ้สปิริตกับไวท์ทอยเตียน่าดูอยู่ But ultimately, Shui and Co just go absolutely berserk on the pistols here, recovering the jewelries. You take those kills. You take them all day long. AKs, Galils. เดี๋ยวดอดเข้าไปตามเก็บมันวันสุดท้ายของคัดกรุ๊ปแล้วมันไม่ต้องดูก็ได้พวกฟาคอนเอาหมดอยู่แล้วระวังมันเอาที่1อยู่แล้วยูเว้นแต้มมันเข้าที่1แล้วถ้าแต้มมันเข้าที่1แล้วก็สบายเป็นรอบอีโคครับโดนกดเต็มครับผมเมาส์เดินเข้าทะลุไปครับโบกี้ถูกจังหวะนรกครับสับมีดพอดีครับโบกี้เดือดร้อนมาดูกันว่าจะได้เจาะหัวใครไหมครับไฟเซเว่นของล็อฟก็บอกนี้ยิงหัวตายนะครับแต่ระยะต้องได้หน่อยแล้วมีเสื้อหมวกด้วยครับล็อฟBeing on the T side to begin with, if they can have this kind of a start, I mean that's really promising. ใช่ดีเมกาฟิลด้วยเลยบอกตลอดว่าต้องดูว่าถ้าแต้มมันล็อกที่1แล้วมันจะปล่อยนะระวังไว้แต่มันจะเอาที่1แน่ๆเพราะว่าที่1มันได้แต้ม EPT ไอ้มันเลยเมมผิดปกติฟอลคอนปกติมันไม่ค่อยเมมสวยงามครับผมเกือบคีนแต่ได้อยู่
And the MP9 to get that final kill as ป well. กติแล้วเมาส์ไม่เอาพกนะเมาส์วิลเลจพกต่ำมากนะเป็นทีมที่ไม่เอาพกแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เขามาแล้วเมาส์ที่เอาพกอะหนุ่ม Not going to happen though, and like I said, that's a very important round because it's full eco coming up next. 3-0 on your map. T side doesn't get much better than this. อีโคราว2ครับของเฟสนับ3ยาวๆครับปัญหาคือพอเขาแพ้ราวปืนพกเนี่ยอุ้ยโฟเซนครับกำลังจะบอกเลยครับยิงหัวบอลเล่นล่วงไปครับดีเกิลเวอร์จัดกำลังจะบอกเลยว่าการแพ้ราวปืนพกของฝั่งเฟสเนี่ยจะทำให้เกมไหลหนักมากเนี่ยเพราะว่าในนุกเนี่ยตำรวจมันห้ามแพ้เยอะนะครับห้ามแพ้เยอะโดนดีเกิลยิงไปตัวหนึ่งได้เริ่มอาการออกครับผมตึงอยู่ครับโฟเซนดิ้งมาได้ตัวหนึ่งอยู่เลยไฟสวนเคอริแกนครับโดนไฟเผาหลังเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะไฟสวยจริงครับเซอร์ชั่นเคอริแกนดันขึ้นมาพอดีเป๊ะครับถอยก็ไม่ได้เลยครับขึ้นมาก็ยิงไม่ไหวแล้วล็อบซิผมดีเกิลในมือเขาอันตรายจะจัดดันออกมาเอาปืนด้วยฮะดันออกมาเอาปืนได้ด้วยนะจิมอันเอเรียบร้อยอย่างน้อยเลนคือได้ AK กลับไป1 กระบอกแล้วนะถือว่าเฟี้ยวอยู่เซฟเถอะแต่คนที่ไม่มี AK ก็ลุยเถอะลองเผื่อยิงดูลองเผื่อยิงดูได้กูจะฟอร์เซนได้กระบอกให้หนักอยู่นะถ้าได้ตัวเนี้ยไม่ดีนะGoing to be setting up just a bit of a grenade to try and put some pressure on, see if you can do some more damage right at the end. Galil ครับตกอยู่ Galil up on the silo. Don't think it's going to be easy to pick that one up. Maybe it'll blow down towards Frozen, but otherwise, it's Mouse with a 3rd round on the board. So pretty good start. All things considered here. Frozen probably gets one here. โอเคเลยครับ Frozen น่าเสียดายครับเดี๋ยวล็อบสไตล์ไปด้วยนะโดนระเบิดตาย 3-0, but FaZe now with the AWP potential here on their CT star. Beautiful shot from Frozen to open things up, but pretty much all they got. He got dinked and then he still managed to find it. I mean, it's pretty good. It's pretty good. Pretty good. Yeah, but the real test is coming up here. FaZe as well. 3-0 ครับผมมาดูว่าเฟสจะเริ่มนับเลยไหมครับเพราะว่าถ้าโดนบุกตีแตกราวนี้นี่แย่นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามพลาดแล้วนะครับเฟสเพราะว่าสำหรับแมปดุกนี่ถือว่าเป็นแมปพิเศษหน่อยถ้าไม่มีอะไรแปลกๆเนี่ยฝั่งรับนะครับจะได้เปรียบมากๆแต่ถ้าโดนตีแตกเกิน4ไปคือช่ำนะครับช่ำจัดปัญหาคือถ้าแตกราวนี้ที่เฟสเองนี่แห้งนะครับจะแห้งยาวๆไม่เป็นสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดดรอปลงมาครับเซอร์ชันทะลุเข้าไปใน A ไซด์เรียบร้อยโดนแฟดสวนปิดตามาครับโอ้โหเฮเว่นครับเจเนอร์การ์แกนยิงหัวบอลเล่นตายไปครับฝ่ายเผาเฮเว่นได้จังหวะแพนไหมครับพีกมายิงแรกครับเป็นเลนครับเพื่อนเปิดสโมกไว้สวยจัดๆเนี่ยชุยแฟดบังหน้าถอยมาได้ครับกันได้อย่างสวยงามครับเจเนอร์เฟสสวยจริงครับสวยจริงRain popping open the smoke, getting himself a drive-by kill with the AK-47. Carrigan taking down Brolan as well. It looked like the round was already over, but not even a single kill picked up. No bomb planted either. I know that's bizarre. That's really hard to explain, isn't it? Playing essentially retake on the A bomb side of Nuke. I mean, it could be done, but I feel like up against the kind of weaponry they had there from Mouse, that's super risky. Great work. That first kill for Carrigan really set them up nicely. Good flashes thrown in from Robs as well. ถือว่าสวยมากกันถ้าแกนยิงตัวนั้นไม่ได้เนี่ยผมว่าตึงอยู่พอแกนยิงได้ปุ๊บมุมมันขาดนะคนขาด AK ยังเยอะอยู่ครับเมาส์แต่ utility ถือว่าต่ำมากนะครับสำหรับฝั่งบอกว่ามาดูกันชุยทะลุสโมกได้ฟอร์เซนไปครับเปิดหมอกยังไม่ได้ใครนะยังไม่ได้ใครครับแกนโอ้โหแล้วพีกมาเลนบังสวยอยู่ครับเซอร์ชั่นตายไปเรียบร้อยเครื่องแรงไปหน่อยครับแต่ตอนนี้รู้แล้วนะว่าอยู่มุมไหนโดน 2-1 ครับผมแลกมาได้ครับโบเลนชุยค่อยๆเนียนอยู่ล็อบส์เอาไฟไล่มาครับล็อบส์เองต้องถอยยาวพีกเช็คไล่มุม
โดนควันปิดมาคือรู้แล้วว่ารอบอยู่ตรงไหนแกนพีคมิดมาโดน3เลยครับโอ้โหแล้วแกนยิงหัวชุยตายไปด้วยเนี่ยถือว่าสวยอยู่โรกี้โอ้แล้วโดนนับ4เลยหรือเปล่าครับเพราะเฟสเองก็คงจะต้องเซฟปืนครับ2กระบอกนี้ไว้เล่นยาวๆเหมือนกันทำดีครับ12-1ครับเช็ค HLTV แล้วครึ่งแรกเท่าไหร่6-6กันหวานๆ6-6เลยเหรอ6-6นี่เยอะอยู่นะ6-6นี่บุกเยอะอยู่นะไม่เอา5-7เหรอหรือ4-8อะไรเงี้ย8-4ดิ8-4ดิ8-4ดิ7-5ก็ยังดี8-4มาตรฐานBut they could never really get onto the retake, so good work, Mouse. Good work, Mouse. 11-1แล้วพี่ไม่กะให้เฟดเขามีมือบ้างเหรอไม่มีมือเลยนะ11อ่ะครึ่งแรก11-1นี่ไม่ได้นะไม่ควรนะแจกตัวเลขกันเรื่อยๆแจกเบอร์กันครับเฟสรุ่นแน่นตัวเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งครับว่าพี่แกนจะเอาให้ได้หรือเปล่าครับพี่แกนโอ้โหลงมาดังอูกนิดหน่อยครับบรูกี้เดี๋ยวมาบินยิงครับมาบินยิงมุมอันตรายบรูกี้I think they heard him drop down, so I kind of wonder if น่าจะได้ยินเสียงแอป but I still like the aggression. It's risky, but player of his caliber, that's what you want to see. เปิดหมอกมาเห็นครับเลนไม่กล้าแลกครับนั่งยิงแลกมาครับผมหลบไว้ยิงทะลุเอา So 4-on-5, even as Rain did get dropped a little bit low here. โอ้ยบล็อกกี้ครับ I think Jimmy had the he kind of knew. ทำท่าดีอยู่จนกระทั่งทอซี่มาเนี่ย He goes to that wide swing, one that doesn't work out for him. Outpositioned by Brokey, but Torshi has found a bit of a gap here. He's tucked in towards main entrance. ชูอี้ครับพยายาม trying to find kills. ไล่หาให้ครับไล่บอกให้ชูอี้ Waiting for that moment to strike. Brokey still with the orb towards. สื่อสารกันดีจัดครับคุยกันเยอะๆครับทอซี่พูดไม่หยุดครับผม Play on towards Zefo. Checking that out. 40 วิเจาะเข้าเอครับยิงแคลิแกนตายไปเรียบร้อยครับบอลเลนปาระเบิดขึ้นมาครับโอ้ยแล้วบินหลบไปได้ครับฟอร์เซนครับแลกสวนคืนมาครับเป็นล็อบยิงเก็บไปให้ยืนกันอยู่3คนคงไม่ไหวครับได้เวลาช้อปปิ้ง AK คืน And I believe that's where the money starts to become a bit of a problem now for Mouse. Early days here on Nuke on the best start for FaZe, but a very convincing round. อะไรนีโอโจ 4-9 5-2 5-6 I think low-key that's actually a much harder round to win than it seemed for FaZe because Mouse, they call a freeze towards the end of the round and it's just so hard on the CT side to sit and wait for that long when you see the clock running down low. You don't really have control. อย่างแบบนี้แบบการ It could have gone a couple of different ways, so good job on FaZe, I think, holding that in. Even though you're right, Torshi was in a killer position. Like if he gets the kill on Carrigan as he turns the corner there, it's absolutely on. ขอเวลานอกไปครับ Timeout being called. And we'll see what Mouse can ผม come up เปิด with. ดรายหมดแล้วอาการเริ่มมาจมูกเริ่มตื้อเริ่มเริ่มตึง Start to build too much of an economy. That's usually where things go. ข่าวด้วยว่าแบบบุกเห็นนาวียับนาวียับทั้ง2ฝั่งนะสวิชฝั่งไปบุกยังเละเลยนะ The rest have kind of got lost there on FaZe, but for Mouse, you could tell it's not ideal. เมาส์ครับผม On Torshi, but the rest. บีด Jimmy has one as well, so ไลเฟิล3ก็บอกนะ a little bit better than I thought. Okay. เปิดหมอกมายิงไม่ทันครับเลน Running low here. That's reflected on the current setup of Mouse, Tech9s, and Galils. Outside control has been pretty. โอ้ยสเปซสวยจัดครับลอฟขึ้นมาเห็นครับก่อนควันขึ้นโรกี้โดนแฟดสวนหน้าครับตามมายิงได้ไหมเอายิงนะครับจะตามยิงแน่ครับบอลเลนบินออกมาครับเขาหนีไปได้ครับเพื่อนเฝ้าหลังให้แลกจังหวะกันเก็บปืนได้ป่ะออกไปเก็บคงยากหน่อยครับเก็บมาแล้วครับอย่าบอกนะว่าจะแพ้อย่างเงี้ยปืนยาวครับผมแค่ติดครับผมแกโอเคครับล็อบขึ้นแลมมายิงได้1ครับ2-1ครับ
ตัวซี่ Now you've given towards the AWP. พยายามหาปืนครับหาปืนเปลี่ยน It's กัน only 40 seconds here, but Doesn't fancy it. Goes with the M4 instead. he actually got the น่าเสียดาย green. That's pretty sickening. If ผม he would have had that คม kill, หัว who จัด knows? ประเทศไทยมีฤดูหนาวไหม That's more expensive round than FaZe would have really liked หนาว there. แป๊บเดียว But they ร้อน are แล้ว winning some of these rounds. They're starting to wake up a little bit. หนาวแป๊บเดียวแล้ว Should be an eco or จะพยายามหยิบออก Mouse going forward. หยิบไม่เจอ Sick of these outside smokes. สวยจริงครับล็อก Takes matters into his own hands now. Carrigan. Almost จังหวะแบบ disaster there, but แต่ไม่เป็นไรได้คือได้ and it was told you got that nice little ding towards CT ใช่ spawn. หนาวมากนะ But, ยก20 ปีที่แล้วได้หนาวจริง a ครับ chance หนาว for จริง FaZe to tie things up 4-4. แต่ตอนนี้มันหมดไปแล้ว Yeah, 20 found ปี a ที่ way แล้ว to get there. Roki with an โลกไม่ MP9 ร้อนแล้วโลก rounds, มันเดือดแล้วตอนนี้ guessing the economy and probably looking to farm a little bit here. จะดู he's การ gonna ผันเปลี่ยนปั้วซั่วหมด be แล้ว out hunting. He already is out by the silo in the yard, so yeah, he's definitely looking for something. They're quite far away, but yeah, by the looks of อี things, โคเราครับ FaZe เมาส์ to ฟู even อี up โค the ครับ game, make it a 4-4 จัด scoreline. Rob's just เดี๋ยวเสกยากหน่อย stay alive. It's really the only thing that we require here. ข้างบ้านบอก Kill มา fallback, อากาศ but 20 ปีที่ don't แล้ว have to go for the hard spray down at all. ปิดเช็คมาครับผมพยายามแทงให้ล็อกไม่แลกนะถอยกลับเล่นลึกๆครับเดี๋ยวปืนตกแล้วเดี๋ยวเขาเก็บได้ I think you're right. แลกสั้นไม่ได้ครับ It's all under control, ladies and gentlemen, as FaZe starting to come back to life here. It was a ropey start, 3-0 down, but grinding the way back in. So they've built a nice reservoir of cash going forward as well. And you might expect a tactical timeout here from Mouse, considering 8-4 หรือเปล่า losing a bit of momentum and gusto. We'll see whether they can โอ้ bounce ขอบ back คุณชี themselves. วินซ่าครับแล้วการกดติดตามอีกรอบหนึ่งครับชีวินซ่าทำไมต้องกดติดตามใหม่ครับคุณชีวินซ่า Absolute minimal utility on the T side here. Just opting for those smokes. Molotovs. มันทำไมฮะมันทำไมต้องกดติดตามใหม่ 1 Chief for Jimfat to blow off the door. สวัสดีครับสวัสดีด้วย Yeah. Doesn't come through. No, didn't want to apparently. I'd say Broki's back on the AWP now, but we still haven't seen too much. Some more aggression this time โรกี้ towards that trophy room, just hoping that there's a bit of a mistake. He caught Jimfat earlier in the half in a nice position. See if he could do it again just to start with. It's probably worth a try here. นั่งชิวๆไปครับโรกี้ Just waiting for it. There might be even โผล่ a มา jump คือ for โด him น if แน่ it's ครับ really โดนแค่หนึ่ง Jump scare แต่น่าจะโผล่ potentially. เกินหนึ่ง Yeah, that could หนึ่ง happen. สองกี่ตัวดิกี่ตัวดิกี่ตัวดิโอ้ไม่ได้ตัวเดียวเลยครับโรกี้แล้วโดนดันออกมาครับ ไม่ได้คืนด้วย แย่แล้วครับ แบบนี้แตกครับผมโอ้โห Not done yet. เมื่อกี้ภาพแบบ Down towards lower. worst case ของทางด้านเมาส์โซนคือโดนหนึ่งนัดตาย3นะครับรอบเซฟไม่ไหวโดนตีแตกไปครับแบบคลีนเซอร์ชั่นครับตายเป็นตัวเดียว Unreal shots. พยายามวอลแบงหาเลยครับเลน Clutch scenario, stepping up time and time again. Rob's could have got multiple kills there, Oh yeah. but shut down before it even got going. Alexi B, saves the ว้ย day อย่าเรียก with a Alexi double kill. Got the opener towards the ramp as well, and they'll continue with the lead, 5-4. คงไม่ได้ที่ 8-4 ครับยกเว้นจะสวิชเป็นเมาส์ 8-4 ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ดีแน่ครับถ้าเฟสโดน Double the amount of kills of either Sui or Exertion at the moment, so and he was lights out on Inferno, so you're right. He's Listen. having a fantastic day right now. Looking to see if they can make it expensive. They're pushing towards the ramp. They really want to take some of these. โอ้โห rifles away. They're gonna get ซ้ายขวา absolutely พร้อมกันเลยนะดันออกมาแบบชัดเจนมาก That's risky, perhaps. Losing every Hang. single weapon here on the FaZe side. And Mouse, one step in the right direction. They're actually doing pretty well on the T side right now. I think this is so far a success for them. แห้งจัด If they can take all the money away from FaZe in the ทำท่าจะต้องไปแข่งที่สายล่างแล้วนะครับฉะนั้นเฟสตอนนี้ Indeed. โดนมาแมปเราแมปตัวเองเลือกก็โดนครับแมปเขาก็ยังโดนอีก Very impressive. Torji and Shui to shut it down, but as we mentioned, นายเฟิร์ส there was เขาบอก so ขอ much in ต่ำ terms ๆ of แปล resources กๆ available เฮ้ย to play some very แบบนี้ good แบบกันในหนุ่มขอ8เวอร์เกิน This time in the same ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆเลย deployed to the เอา side เลย each and every round here. สเปรย์แรกครับซัดเอาไซด์ Makes things very จังหวะ uncomfortable. จัดมาครับจัดไปเต็ม Open. ๆแต่ด้านคาริกัน Rotation's already coming through. 2 players down towards lower. ไปเลยครับ Could be frozen in rain. รีบโรเทชันกลับมากัน Broken, a lot of control towards ramp. ทาง And ด้าน the smoke's going towards that เอาไซ side. ด์เลยครับ You can guarantee like this. เออชั่นเตรียมลงครับ towards ramp ลง right, ซี get เคร็ต some intel. อุ้ยโอ้โหแฟดสวยจัดเลยครับผม โอ้ยุ้ยแฟดแบบทำมิ่งปีศาจอะดิ Focus towards lower. ตายฟรีครับผม They had They have nobody to on the peep. bomb They- side. Someone has to make a play here. I think it has to be rain. Yeah, but Torshi's so ready for it. He's expecting it. He wants that to happen. จิมครับ Nice
โอ้โหหัวโอ้โหแต่ยิงไม่โดนนะหัวแหลมโรกี้ครับยิงไม่โดนนะโรกี้ไม่คมเลยครับวันนี้แต่ไม่ไรอะมันพลาดกันได้ครับมันพลาดกันได้เป็นวันที่เป็นแบดเดย์ครับแบดเดย์ของโรกี้สวยจัดครับยิงไม่ออกครับ1-6เลยครับโบกี้ตัววิชมาแมปนู้คือแบบออฟยิงไม่ได้เลยครับสงสัยระยะไม่ดีครับน่าจะสั้นไปหน่อยคุณชีวินไปโผล่ที่บ้านแดงแล้วสวัสดีครับชีวินซ่าสวัสดีครับขอบคุณที่โผล่2บ้านให้น่ารักมากบอลเล่นได้แค่1แล้วคือนับ6เมาส์นับ6ครับผม And Code taken down in this particular round as Carrigan. There was flash beyond belief towards Unbreakable. Yeah, and Brokey missing that shot. Yeah. Brokey อ่านว่าคูโรกี้หรือเปล่าครับอย่าเล่นงานยิ้มครับอารมณ์ดีส่วนพี่แกนเศร้าจัดหน้าตึงจัดแกน Ironically, the only player who isn't yet lagged is actually the Swede Henry. It's true. Roland's he's cracked right now. แม้แต่นักพากย์ยังแบบล้อเรื่องมุกเจ็ตแลกกันอยู่เลยครับมันมีโอกาสสูงอยู่นะครับเพราะว่าเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่มันจะเริ่มแข่งตอนช่วงราวๆทุ่ม1 ถึง 2 ทุ่มถูกปะเวลามาตรฐานหรือบางทัวร์จะเริ่มที่ดึกเลยนะครับ3 ทุ่มแต่นี่คือเวลาไทม์โซนมันประหลาดมากนะครับสำหรับนักแข่ง Counter Strike เพราะว่านานๆทีนะครับถึงจะได้เริ่มในช่วงบ่ายโมงบ้านเราเลยง่ายๆคือทัวร์นาเมนต์เนี่ยจัดที่ทางด้านสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์นะครับแชทโอ้โหได้ถือว่าถ้าใครไปเซตไทมิ่งช้าเนี่ยไปหมุนเวลาไม่ทันเนี่ยร่างกายมันไม่ไหวจริงนะครับเพราะว่านักแข่ง Counter Strike เนี่ยมันต้องบินตลอดเวลานะการแข่งขัน Counter Strike นี่มีแทบจะตลอดนะครับแทบจะตลอดเลยถี่มากๆเดี๋ยว Dota เนี่ยในอนาคตก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบาสเองก็จะเข้ามาร่วมกับ Dota เหมือนกันนะในช่วงปีนี้ก็จะมีนะครับบาส Dota เงินรางวัลรวม1 ล้านเลยนะครับ1 ล้าน USD ครับเรียกว่าป่าปั้มจับเลยครับจัดครับผมไปโดนตี 2 ตี 3มารอบนี้บ่ายโมงเป็นไงไม่มีแล้วนะทัวร์5 ทุ่มเคาน์เตอร์วันนี้สบายเราดูกันเต็มสโมกหลุดมาครับบอลเลนยิงไป2ก่อนนะผมปืนพกพยายามแลกสวนคืนมาครับเดินเมาครับไหลยาวให้เมาโรซี่ครับยิงโบรกี้ล่วงไปครับเหลือฟอสซิลแค่ตัวเดียวนะโอ้โห7-4ครับเฮ้ย8จริงหรือเปล่าใช่ก็คิดสภาพบราซิลก็อยู่อีกฝั่งนึงอะสิงคโปร์ก็อยู่อีกฝั่งนึงเกือบข้ามสวิชฝั่งนะวันนี้คุณแม่จะพากย์ดอทไหมครับขออนุญาตสอบถามไม่แน่ใจครับถ้าจบเราจะพากย์ให้ครับถ้าจบเราจะพากย์ให้เพราะคู่สุดท้ายของเคาน์เตอร์ค่อนข้างน่าดูอยู่เดี๋ยวเก็บยาวๆไปให้เดี๋ยวสวิตช์กลับไปภาคโดตาตอนช่วงกลางคืนให้นะครับแต่ต้องรอขอทัวร์นี้จบก่อนได้ไหมBrokey It's not what they need right now. It's not like Torshi has a ton more, but they've got Roland running wild. Well, it's the fact that it's getting so much คงครับถามมาตอบให้คุยกับแชทหันอ่านแชทตลอดครับเดี๋ยวพอไม่ต้องจับภาพเองที่หันอ่านแชทง่ายครับเดี๋ยวรักเคาน์เตอร์เป็นพิเศษครับ7-4ครับผมสงสัยจะจบครึ่งแรกที่8-4จริงหรือเปล่า8-4สบายตัวเลยนะบอกไว้ก่อนเอาไฟเซตไปครับขู่แล้วโดนโมโตทอปไล่แบบนี้ครับพร้อมบุกเข้ามาครับสเปรย์กดไว้ให้ครับบุกไม่เข้าครับบุก A ไม่เข้าครับเหลือ2คนโอ้โหอะไรครับไม่มีภาพแล้ว1-5ครับผมจุ้ยอินเกมลีดเดอร์สั่งตัวเองยิงเลยเพื่อนโอเคอยู่ครับ7-5แต่ต้องห้ามพลาดปืนพกนะครับเฟสพลาดปืนพกคือหนักนะครับพลาดปืนพกคือหนักมากเพราะว่าไหลแน่นอนดูอีกครับวันแท็บแตกหัว
it can be done. Like get 3 more of those, and we'll pick up the conversation once again. But โดนเนตกดมา they've got the bomb on the other side 29 too. So โดนหัวนะเดี๋ยวตายแล้ว every way, this is unlikely to be working out. Sue goes สวยงาม down ครับ and then it's a 7-5 at the end of it for Mao. Still a brilliant first half. 5-7 แล้วจบ 63 แบบนาวีแต่สกอร์ครั้งล่าสุดที่เขาเจอกันคือจบไปที่ 13-7 นะเว้ยชัดแชทรู้ป่ะล่าสุดที่เมาเจอเฟสที่แมปนี้นะในลีโออ่ะจบ 13-7 นะเว้ยผมจำตัวเลขได้ 13-7 เพิ่งไปเช็คมา 13-7 อย่าบอกว่าจะจบสกอร์เดิมเหรอครับจะจบ 13-7 เหมือนเดิมเหรอครับจะโดนย้ำแผลจริงๆเหรอเฟส So my question to Mones is, if you started to watch other Opers demos? No, I don't. I used to watch before. 75 yes. But if we do it as a team, you know, ขาดเมสซี่คนเดียว talk as a Vitality team about the demo or like about the game, I like to do it. Sampires, Stand in คนเดียว I have a question for you. How did you come up with the opening style? มีภาพไหมครับเฟสสำหรับผมไม่สำหรับผมไม่ The style of opening from every อยากได้ opener ลูกอม is จัง coming from his personality. หรือว่าซื้อลูกอม His เก็บไว้ playstyle, no one can copy it actually. Hey, Saiwu, my question for you is like, how did it come like from being a rifler to all of a sudden be an oper? So first of all, โอ้ยโกดตาสวยมากเลยว่ะโกดอันนี้ตาเขาเรียกตาสีอะไรตาสีสีเขียวเหรอเขียวอ่อนนะสีตาโคตรสวยอ่ะไอ้สู้เดือดมากครับไอ้สัตว์โคตรเดือด Hello, Yakinda. One question for you. Why you tried to be in game leader? Thank you, Zaiwu, for the question. I think throughout my career, I was really involved and in like team structure, spending extra time on theory or macro of the game. Felt like specifically in that moment, there was no IGLs that the team wanted in the market, so it was kind of like a good opportunity for me to try. Donk, I have a question for you. Your playstyle, this over-aggressive, re-peeking, not reloading with 2 bullets left and whatever, does it come from your character and personality, or do you think it's just something that suits you in game? I don't think it fits with my personality. It's only in the game. Ime, I have a question for you. When you will change your crosshair?เมื่อไหร่จะเปลี่ยนคอร์สแฮร์เอ็มมา And I went with size 2 instead of 3 and color 4. I had the เขาเรียกอิมมากันเป็นชื่อเก่าอิมมายอมจากอิมมอร์ทัล Thank you, Dunk, for the question. I didn't know you know that, or it was just random, but it was very good question. Hazek, I have a really good question for you. How does it feel to play black bars on top and on the sides? ต้องบอกว่ารู้สึกยังไงตอนที่มีจอของมันมีจอดำ More responsive, you know. I change so much settings all the time that I just need to try something else sometimes. And one day I just saw that I could do the box. I tried it, felt good, played with it, and played well. And เป็นกล่องดำมาแล้วรู้สึกยิงเข้า probably in a year, so maybe something. เล่นมาปีนึงแล้วแต่ก็โอเคอยู่แต่ละคนมันยังมีอะไรประหลาดๆนะครับเต็มไปหมดquestion chain ก็คือให้ถามตอบแล้วก็ถามคนต่อไปแล้วก็ตอบแล้วถามคนต่อไปแล้วก็ตอบน่ารักดีไอ้ดอก FaZe honestly struggling a little bit. They lost the first map in overtime. Now they really have to summon some strength here, Henry. If they can win the pistol round, they could get back into it. But if it's house instead, this could be a 2-0 victory for the. เข้าสู่ครึ่งหลังครับผมเรา13-7-5ครับห้ามพลาดปืนพกเขาเฟสกำหนดชี้ชะตาครับถ้าพลาดปืนพกนี้มาตึงมือแน่นอน Last round. Brokey managed to get a couple of kills as well, double his total up to 4. Yeah. And yeah, you're absolutely right. They win this pistol. This game is certainly back on, but you're up against these Julies. Brokey ครับยิงหัวบอลเล่นไปได้เอาเลยครับมาจัดเลยครับมาจัดครับพุ่งเข้ายิงใส่ครับเหลือ2คนเท่านั้นครับ2-4ครับจุยเลือดหมดเก็บมาสวยอยู่ครับนับ6ครับผมเฟส Upper rush split from outside is very effective, and the game is right back on there. Does beg the question with your force buy in the second round can be quite สวัสดีคุณ viable. Perfect ครับผมไม่รู้เหรอครับใช่ครับเราพากมานานแล้วครับเราพากมานานแล้วครับเคาน์เตอร์สักพักใหญ่ๆแล้วด้วยอันนี้ได้เป็นทัวร์ที่5แล้วไหมทัวร์ที่5ของเราแต่เป็น Watch Party นะรอบนี้เขาไม่ได้ให้ฟีดมา
เขาให้มาเป็น watch party permission watch party ก็ได้ไปโอเคอยู่ครั้งต่อไปจะพยายามให้ได้เป็น clean feed เนี่ยจะได้ภาคแบบสบายๆเต็มที่หน่อยเพราะว่าพอเป็นเสียงนักภาคทับมากันอาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนาะเหมือนดูเป็นเพื่อนกันผมว่าก็โอเคนะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่เราผมปืนล่าเป็ดครับแท็กมาได้1เลยครับ SMG เก็บได้แค่ตัวเดียวก็น่าเสียดายนะน่าเสียดายที่ได้แค่ตัวเดียวน่าเสียดายมากถ้าได้2ตัวนะมีซึมอยู่อะปล่อยออกก่อนครับโอ้โหโดนยิงหัวโยกครับผมหัวโยกเลยจังหวะไม่มีหมวกครับโดนไฟเกือบพังครับชูวี่ Yeah, it was looking interesting with that ramp setup. The Scouts and MP9 working in tandem, but Jimmy only good for the one. There's been damage done. There's been a lot of awkward interactions for FaZe, but ultimately in this 4 versus 2, much more to say. Cameron's found a timing towards the hut. He gets out. Frozen just kind of giving some fake sound cues there to bait in Shui. ขานมาครับชูวี่ They're actually going through the hub. There's a guy right behind him. หลังไม่เห็นครับ Robs has just let him sneak past. I don't think it's going to make a big difference here. แล้วได้ตัวบอมมาอุ้ยรีวิวโหลดแบบนี้ครับไม่เห็นนะแต่ก็เพราะไม่เห็นนั่นแหละถึงยิงตัวในซ้ายได้ชูวี่สวัสดีคุณ JK Inferior J It is Dust 2. Nice. An old classic. Yeah, I really enjoy Dust 2 at the moment, so wouldn't be opposed to ผมบิดแว่นไม่ได้ทำไงโอ้ทำไมบิดไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นมันห้ามบิดเหรอเฉพาะช่องผมเหรอคนอื่นบิดได้หรือเปล่าครับเจ็ดที่ผมแต่อีโคนะเมาส์อย่างนี้มากกว่า7แล้วอีโคไม่ไหวไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่พอเล่นได้หัวโบรกี้มาเหลือ2 ต่อ 4เรนครับ confirms it and we've got an actual lead for FaZe now ชูวี่กับ5-7ของเขา they needed this 3-0 start and they certainly got it ได้แบบสวยงาม still advantage for Mouse in the grand scheme of things on the CT side now สวย pick still an uphill battle here for FaZe yeah but it's such an uneasy advantage isn't it yeah I mean you already said it this is the other side of the coin when you go for that second round force up and it doesn't work out suddenly it's a whole string of rounds going the way of your opponent and I'm kind of feeling that I think a little bit now we'll see if they can pick up this first round then it's probably going to be fine and I think they'll regain a lot of that lost confidence almost immediately but a lot of สวัสดีครับสวัสดีกิตตินด้วย and that's easier when he's อะไรครับเมาส์8-7ครับราว16ฟูลบายของเมาส์ just going to be in one position and it'll be up to the rest of the team to really try and make up for it you just see again the kill difference between Brolan and the rest of Mouse is ridiculous They do need somebody else to try and match him. Here we go then. Similar approach that we saw from Mouse. เลยครับ The wall of smokes delivered early on in the round. เอาไซด์เปิดหมอกสวยอยู่ครับพอเล่นยิงสเปรย์มาก็เป็นโซลูชันครับเก็บไปได้ครับโอ้ย2 คิวข้างนอกนะเอาไซด์ลงไม่ไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าเสียคนไปเยอะเกินต้องเปลี่ยนแผนการบุกกันนิดนึงยื้อเวลารอไปครับ limited resources one smoke remaining flashbangs are plenty will there be anything given over sub 1 minute now that smoke can drop towards unbreakable allow them to get towards main entrance if possible I mean if you're Mouse right now you're just hoping to set up trades right แพ้ปืนพกมันจะตึงๆนะเมาส์ที่แพ้ปืนพกซึ่งก็เป็นปกติของเขานะปกติเดี๋ยวผมว่าเมาส์ยิงไม่แย่เทรดเราเคยหมดสิ่งที่เมาส์ทำได้มาได้แย่โดยตลอดก็คือเมาส์ไม่เคยยิงชนะปืนพกเลยตัวซี่ครับเก็บฟอร์เซนมาได้แต่วันนี้เอาอยู่จิมครับแจ้งเพื่อนแล้วนะได้ยินเสียงเปิดประตูเรียบร้อยครับรอจังหวะเขาแหลมมาวางแล้วค่อยเอาจริงครับจิมยังเอาชัวร์อยู่ค่อยๆซ่อนปีนคอขึ้นมาเลยครับเก็บ1เก็บ2ครับชุยไม่ชนะแบบนี่เลยอดก่อนผมดูได้4ราวปืนพกชนะราวเดียว2แมปชนะราวเดียวปืนพกแล้วก็แพ้แมปเพราะว่าแพ้ปืนพกยาวๆ
pretty แพ้บ่อย comfortably. มาก As Mouse will close things out with a Shui double spray down. This is how it all starts. But Brolan popping the smoke open, working with Zershin as well. They had the AWP of Torji, I believe, towards top of ladder as well. He goes on to hit a beautiful. ๆมันบิดไม่ได้จริงเหรอใครก็ได้ลองกดบิดดิมันมีปัญหาเหรอเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเหรอหรืออะไร Resources low on either side. A very important round number 17. ปาระเบิดกดประตูมาครับตัวซี่พยายามดันออกมายิงครับตามสูตรเมาส์นะครับสูตรเมาส์ผียิงแน่ครับแบบนี้ได้กี่ตัวโอ้ไม่ได้เลยครับโฟเซนเก็บ2เลยฮะเอาละสิสวยแล้วแบบนี้ออกไปดันยิงลึกเกินครับเทเดนโทซี่เล่นเดือดเกินนะเมื่อกี้จังหวะ aggressive play ของทางด้านเมาส์ครับชูยซ่อมมาให้ยิงมาได้1ก่อนแบบไม่เทรดเลยด้วยเอามาดูกันแต่เท้าทะลุลงซีเครตลงมาเรียบร้อยได้อยู่นะขอบคุณครับบิดได้นะบอลเลนยิงมาได้1ก่อนครับบอลเลนเอาอีกตัวครับWithout it, maybe it's an interesting proposition. แกนโดนอย่างงี้โอ้ยแกนสวยมากครับจิมสวยมากๆเปิดมาจะยิงซ้ำอีกตัวให้ด้วยครับจิมดุมากฮะช็อตเมื่อกี้แต่ยิงน้อยมากนะแต่ได้อยู่ได้แบ่งแล้วเฉินหัวมาได้ก่อนครับบอลเลนอย่างนี้ได้แพลนเลยครับจังหวะ38 วิครับแผนเข้าบีชูวี่จะซ่อมให้ครับคิดพร้อมจิมพร้อมมาดูกันว่าเขาจะรีเทคไหวไหมยิงมาได้1ก่อนครับชูวี่1ตัวแบบนี้เหลือล็อบแค่คนเดียวล็อบครับไม่ไหวครับโดนชูวี่กดเข้าเต็มเป้าไปครับชูวี่โคตรแปลกครับนอกจากสั่งแล้วยังยิงด้วยครับชูวี่โอ้3-5นะครับ3-5ยังเอามาให้ได้ครับชูวี่เข้มจัดครับสวัสดีตะปามด้วยเวอร์จริงครับชุยเวอร์มากๆครับเสกจัดไอจิมยิงน้อยแต่เปลี่ยนอยู่โอ้ยเหนื่อยเลยดูมันขำได้ขำแบบเหนื่อยจัดเทคนายลาวครับทางด้านเฟสมาแล้วครับปืนที่ดีที่สุดถ้าเสกราวนี้ไม่ได้ที่สงสัยจะตึงแต่ถ้าเสกราวนี้ได้ผมว่ามีภาพอยู่มาเฟสพร้อมเตรียมเข้าบุกครับบุกตีเอกันหน่อยครับเทคนายลาวขอแท็กแก๊ปหัวดีๆแก๊ปหัวดีๆพอแก๊ปหัวดีๆแต่ยิงสู้ตัวเฮเว่นยากหน่อยครับยิงสู้ตัวเฮเว่นยากหน่อยเพราะมันไกลเกินอุ้ยเข้ามาครับเทคนายครับเอาไปได้1หัวครับนี่1ตัวแต่ไม่พอเลยครับไม่พอครับเพราะว่าได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองโอ้แล้วคลิแกนครับอุ้ยเลนครับกับคลิแกนเอาเลยครับเหลือตัวเดียวครับ1-1โอ้โหเกือบแล้วครับเทคนายเราเกือบแล้วครับโอ้ยWe should just move on as it looked like that round was awkward in so many different ways. ไอ้รอทีมเหลืองสั่งไม่ยิงคุณมาเกียรติไอ้รอทีมเหลืองวันนี้ท็อปแฟกนะเว้ยแมปแรกอะแมปแรกยิง1นะเว้ยโอ้โหปืนที่ดีที่สุดเทคนายไอ้จะอยู่อะเทคนายอะปืนแห่งยุคอะถ้าบุกเข้าตีไซที่แบบสั้นๆเนี่ยยังไงเทคนายก็มีลุ้นไว้5กระบอกอะจังหวะปาแฟดเข้ามายิงเข้าไปกดรัวๆเดี๋ยวมันโดนหัวให้for Mouse here after a bit of a win calming getting the troops all that was a scrappy round มุมมันเยอะเวลาบุกมันลืมบุกยากมุมมันเยอะ against a partial buy is far from ideal but still it is going to be double digits ฝั่งตำรวจกันเนี่ยโหตอนถือไฟเซเว่นเนี่ยผมว่าได้ลุ้นเกาหัวบ่อยอยู่จังหวะเห็นไฟเซเว่นยิง2หัวโคตรบ่อยแบบนี้มุมปีศาจต้องอย่าดูถูกปืนยิงหัวนัดเดียวตายในเกมนี้ราคาไม่ใช่ปัญหาคือเข้าหัวหรือเปล่าดีเกินเทคนายไฟเซเว่นมีลุ้นNow is not the time for FaZe to lose the grip on how to defeat Mouse. If FaZe come back and win this one, right? You can all say, oh, it's a bit of a fluke. FaZe still they are the more dominant team. หมวกไม่ใช่ปัญหาคือระยะลุย It's on land. It's a huge tournament. It's right at the dawn of the major. They've changed things up nicely as well. They've gone for a different setup. It's going to be Jimmy towards เกมตึงครับผม10-8ครับ8-10 FaZe These outside smokes have been problematic for them as well. บินแต่ว่าเช็คครับเฟสจังหวะครับ
โอซีแจ้งแล้วนะครับถอยลงแรมทันทีไม่มีตัวเลือกครับเพราะว่าเขาดันมาสูงขนาดนี้ส่วนทางด้านเลนครับเก็บข้อมูลต่อไปปั่นหมดเรียบร้อยครับแกนบินลงมาหาโดนยิงกดมาครับเซอร์ชันตายไปก่อนกระโดดลงมาเช็คครับบอลเลนไม่ไหวฮะลงเมนมาตายครับเพื่อนรู้แล้วว่าบอลเลนอยู่มุมไหนอุ้ยเห็นเงาแต่ยิงแพ้ครับผมแต่เลนครับเป็นจุ้ยครับยิงซ้อนอีกที3-3ครับเกมสูสีจัดฮะชัดโจซี่ลอยกว่าปีนท่อมายิงครับไปเรียบร้อยแล้วครับรอเพื่อนกันนิดนึงป่าไฟไล่1มุมก่อนขึ้นมาครับขึ้นท่อมายิงเรียกให้โทซี่ยิงให้1ตัวก่อนถอยเข้าควันมาครับแต่แลกไปได้ครับเหลือ2-1ครับฟอร์เซนหน้าฟอร์เซนหลังฟอร์เซนรู้ว่าตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนครับแต่ยิงแพ้ครับจุ้ยโอ้ย11ครับจุ้ยชนะแต่แห้งครับแต่ไม่เป็นไรครับชนะคือชนะได้กู้แต่เขาได้แพนครับนั่นเฟส I'd love to see that kill from Rain onto Brolan. It looked like it was just so lightning fast. And he said, yeah, so this is so sick. He's just ยิงทะลุไล่เลยครับเลยสวยจริงนะจังหวะรู้ว่าเขาอยู่กระดาษมุมตายชุยมันเป็นเก่งแบบว่าเนี่ยวันนี้โอ้ยเพื่อนโยกหนีเลยโอ้โหไอ้ล้อปกอย่าฟอร์เซนแบบตีโต๊ะจะพังแล้วเดี๋ยวโต๊ะพังโต๊ะแพงนะล็อบเอี้ยวเลยล็อบแบบriled up. Rob's is a sniper, chill. It's all good. It's the opening game. โอ้กาลิวฮีโร่ครับเอาแล้วทะลุมาครับเทคไนยิงไปได้ครับเลนได้โผล่ชุยมาด้วยมาหรือเปล่าครับเซอร์ชันเข้าหลังมาได้ครับทะลุเมนดึงกลับมาครับตีคืนกลับให้ได้แผ่นบอมไปแล้วครับหย่อนเน็ตไม่ลงพื้นครับน่าเสียดายทอซี่ครับใส่แฟตมาพีกลงมายิงได้ครับแรก1-1คุณโดนเทคไนยิงหัวแตกครับผมแย่แล้วครับ2-2กับเทคไนปืนที่ดีที่สุดกำลังจะพาวินโอ้ฟอร์เซนครับเอาแล้วเสกจัดโอ้เทคไนครับรอบยิงหัวอีกตัวโอ้ยมาแล้ว The difficulty of handling those upper rushes, even if you just miss the timing a little bit. ทุบพังได้โตฟรีกลับบ้านเลยนะไม่ต้องจ่ายหรือเปล่าถ้าทุบพังก็ต้องจ่ายหรือเปล่าโอ้ทะลุออกมายิงพังเลยครับโดนพี่แก้นเทรดโอ้กูอย่าเซฟพี่แก้นเซฟคอพี่แก้นจนครับเมาส์ดันออกมายิงสวนคืนครับเมาส์ดันออกมาเดือดจริงครับเมาส์แล้วยิงแรกนะครับจนแต่ได้ยิงครับผมโอ้แล้วเมาส์ครับจนแต่ได้ยิงจริงครับผมจนน่ะรู้แต่ยิงได้ก็รู้เหมือนกัน Map and series point Anders โอ้โหดันออกมาน่ากลัวจริงครับชัดเอาแล้วครับฟอร์เซนยิงหลังเพื่อนครับยิงหลังเซอร์ชั่นไปได้แล้วไปได้เวลาแล้วไปฟอร์เซนอย่าตีโตนะขอร้องฟอร์เซนพอแล้วนะฟอร์เซนไม่ตีแล้วนะฟอร์เซนบอกไม่ไหวแล้วตีโตแตกอะขอจังหวะแบกหน่อยครับครัชหน่อยคุณเห็นตรงเสื้อบอลแลนด์มั้ยทำไมผมเห็นเครื่องหมายเสื้อมาเห็นเสื้อเกาะกับตัวโลโก้เมาส์เป็นเหมือนแก้วกาแฟเลยวะผมไม่ได้ตลกนะขอบคุณครับตัดมุกกันนิดนึงเช็คมุมครับเช็คมุมทะลุกระลาดไปwhere Frozen is positioned. 30 seconds. He's potentially going for a heaven play, I suppose. Ramp is option as well, but heaven seems to be the most likely. ผมว่ามีทุบอ่ะถ้ายิงได้1แล้วยิงแพ้ตัวผมว่าโต๊ะลั่นแน่นอนโต๊ะสั่นแน่ๆเอาดิ22 วิครับผมพาบอมขึ้นมาที่ถึงนั่นเหวเว้นเลยครับโปรเซนเอาได้ครับไม่มีเสียงต้องยิงก่อนหรือเปล่า10 วิโอ้ย8 7โอ้ยเรียบร้อยกูยิงไหวจริงแต่แพ้โอ้ยโบโกนแล้วเขาตะโกนมาแล้ว
A difficult scenario there for Mouse, considering against Frozen, who's got the hot hand. ไม่ทุบไม่ทุบไม่ตายไม่ทุบไม่ตายไม่ทุบ With the lack of time there, he did well to get towards ไม่ตายไม่ทุบไม่ตายไม่ทุบโคตรสวยอ่ะ mess around with the bomb. โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้สวยจัดอ่ะ Didn't happen. ทามิ่งอะดิโอ้ยน่าเกลียดจัดอ่ะก็บอกแล้วไฟเซเว่นยิงหัวน่าเกลียดเหมือนกันนะโดนเทคได้แล้วไฟเซเว่นยิงคืนอ่ะ And Frozen won't be able to drop much. He did not get any loss bonus there because he outlived the time up with no plant. So, what a world! Rough round. Back-to-back losses to Mouse is kind of what they're staring down the barrel of here. FaZe. ปีนแบบถือปืนได้2 มือโหดจัดเขาปีนแบบใช้เท้าปีนนักรบแข็งแกร่ง Put into question Rio, and now it looks like Mouse are about to reaffirm that it wasn't. เอาเว้ย No fluke win. ชนะแบบแห้งจัดอะ Great counter strike here. จะได้เป็น 12-9. They got a couple of chances here, Mouse. To get the เกมนี้หรือเปล่า Mouse 12-9 ครับน่ากลัวจัดนะ 12-9 They're going to be able to do something with this. ปืนไม่โกงมากครับ Mouse เซอร์ชันจะเอาให้ขึ้นไปสูงมากครับเซอร์ชันอุ้ย 2-1อะดิแล้วเสียเซอร์ชันไปก่อนครับโหเปิดมุมกว้างเกินครับเซอร์ชันเพื่อนพยายามซ้อมให้ครับโทซี่ลงมานัวแล้วครับโทซี่ย้ายดีกว่าแต่รู้สึกเข็ดลงมาครับเขาเล่น Almost make a strong case that you just try and stack these summer and save. You know, go A or B if you want to, just try and get a chance to win the round. But basing in Jim Fat here, they might not see this coming. โดนไฟไล่จิมเรียบร้อยพีกออกมายิงครับจิมส์เพราะถอยไม่ได้แล้วนะจังหวะแรกจะแรกก็คือต้องแรกเลย2-5ครับ They seem to be aware. Torshi's out here. โอ้โหซ้ายขวาครับเรียบร้อยเมาส์จะส่ง OT อีกแล้วเหรอครับเมาส์จะส่ง OT อีกแล้วเหรอครับบอลเลน That'll make it 10-12. And with the money being what it is, I mean, this has every chance of going to overtime. We had that on the first map with FaZe actually getting to 12 rounds before Mouse on that one, and then Mouse having to make a bit of a comeback. So จะมาดูกันเนี่ย The reverse here with Mouse potentially giving up the lead and surrendering overtime. Bottom of the barrel loss bonus, Anders. Yeah. So that's $1,400. เมาแห้งมากๆไม่มีตังค์ยาวๆต้องไปวัดต้องไปวัดตอน11ต้องไปวัดตอน24 And then technically you lose that one หลบพ่อแว่นขอ OT 3 เกมหน่อยครับเดี๋ยวนี้ดูช่องเรานี่คือได้ลุ้น OT กันใช่ไหมหุ้ยฟอร์สบายมาสู้เป้าบอกไปเอาเพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งใช่มันต้องฟอร์สบายสู้ว่ามันไม่พออยู่แล้วมันอีโคมันก็ไม่พอไปสู้ตอน12ต้องไปสู้ตอน12เงินมันไม่พออยู่ดิเงินมันไม่พออยู่ดิโอเคสอซี่ครับเอาละสิOT ถ้าจะมาจริงว่ะแชทผมว่ามีOT จริงว่ะอุ้ยโดน57ยิงหัวแตกครับวิ่งทะลุหมอกไปเอาปืนมาได้ด้วยได้ AK มาครับบอลเลนแล้วเป็นเซอร์ชั่นครับยิงฟอร์เซนตายไปอีกตัวเฮ้ยชัดโดนไฟเซเว่นยิงตายอีกตัวอย่าบอกนะว่าเอาจริงนะดิเราได้ตามมิ่งปีศาจเพื่อนปิดมีควันครับปักหลบไฟไว้ครับวิ่งทะลุหมอกออกมาครับผมแต่ได้คาริแกนแบนไปเอาล่ะครับ2-4คาริแกนยิงหัวจิมล่วงไปเรียบร้อยบอกแล้วนะว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนรอจังหวะเพื่อนเข้าพร้อมกันแล้วเปิดประตูออกมายิง2-3ครับเปิดประตูออกล่อเสียงไว้พี่แกนยิงไปก่อน1โดนแฟดสวนมาครับโอ้ย1-1แล้วครับเลนกับเซอร์ชั่นปิดประตูก่อนเลยครับปิดประตูเปิดประตูแบบรุนแรงโอโดเฟกแต่อันนี้เฟกมาจะยิงให้เซอร์ชั่นเอาแล้วยิงชนะเปล่าอุ้ยยิงแล้วกันครับยิงแล้วกันปืนพกวิ่งใส่ครับไม่ไหวครับเหลือ7ครับผมยิงได้เยอะอยู่ยิ้มอยู่ครับเมื่อกี้ยิ้มนะชั่นยิ้มนะโอ้ยเกือบแล้วครับโดนไฟเซเว่นครับยิงอะครับ Carrigan though, like I said, without the kit there, Rain was like he would do well to lose that 1v1. Nice man. ไม่มีคิด You know they haven't got a kit there. You're gonna take that risk, and it's the final round regulation, as mentioned.
ไปต่อครับฟอสต่อครับทางนั้นเมาส์ฟอสต่อนะครับฟอสต่อไม่มีเก็บครับไม่มีเก็บเมาส์บอกไม่วัดจะเอาที่ลาวเนี่ยก็ผมจะเอาพี่ที่ลาวนี้ให้ได้อะเมาส์โอ้ยไปครับ SMG รัวแบบที่ฮั่นด้วยฟอนรัวเลยว่ะฮั่นมันไม่อีโคด้วยลาวเนี่ยมันไม่ฟอนอีโคแล้วฟูลไมล์ว่ะมันฟอนว่ะเอาว่ะจะใส่อ่ะโอ้โหมันฟอนอ่ะไปโอทีโอ้ไปนับเราผิดเอาครับยิงหัวมาได้ครับเซอร์ชันปืนยาวเซอร์ชันไว้โอ้เพื่อนซ้อน2มาตาย2เลยโอ้ยขอโทษเราสุดท้ายดูเบอร์ไปหมดแล้วใช่มันเราโอทีฟอสลุยLooks like FaZe had done enough for overtime. They've got a 4-on-3. Crisis averted towards main entrance. Only 1 kill found, and Torji. หลวงพ่อโอทีมาจริง You can see head on a swivel. 3-4ครับมาจริงหรือเปล่ามาแหละ2-1มาจริงแหละมาจริงแหละโทซี่โดนไปแล้วโดนโบกี้แล้วโอ้เจมแล้วเจมยิง2 หัวเจม57โอ้ไฟเซเว่นจิมยิงไป3 ตัวโอ้นี่หายโอ้ไฟเซเว่นครับ2 หัวแล้วต่อยตัว57แบบนี้57แบบหนูโอ้โหเวอร์มาก To lose in that fashion, played so well, playing to punish, found some map control early on. บอกแล้วแบบเนี้ยเทคไนกับ57อะของต้องมาไฟเซเว่นนะ By the way, even having a good map. That was the best round probably we saw from him in that entire nuke game, and yet I gotta say, ขอโทษนับเราผิดเมื่อกี้ doing it even better this เวอร์จัดมันลุ้นเกินเว้ยขอโทษ Close matches though. You know, you could argue that on Inferno it could have gone both ways. You could argue that nuke overtime was on the horizon, and who knows what would have happened right there. But it does feel. โดนไฟเซเว่นมันยิงหัวเวอร์เว้ยมันยิงหัวทีเดียวตายหมวกมันไม่ช่วยมันโดนแบบแป๊กอ่ะ Exertion getting a nice kill. Nice trading coming in for both. โอ้แล้วตรงนี้ได้ถอดใจแล้วนะไอ้ตรงเซอร์ชั่นกับบอลแลนตายคู่พร้อมกันอะตรงนี้น่าได้สักตัวหนึ่งถึงจะได้ลุ้นแต่แล้วโดนไอ้จิมมาดรายพีก็ไปโดนไอ้จิมยิงหัวก็บอลมันตกให้ทำไงอะก็บอลมันล่วงตรงนี้โดนไอ้จิมยิงหมดนะ Maybe you want Kerrigan up a litlittle faster, but like that was overall that was converting very nicely for them, and the fact that they even played to punish. Torzy tried to go for that outside peek where ฟอร์สไป23-24เลย I actually really thought they มันเงินพอถ้าเซฟอะมันน่าจะไม่ไหวป่ะแต่ตัดสินใจดีจัดโอ้ย2-0โดม I mean, Brolin, man, I was so impressed in this series with this guy. Like he was just ไอคนทำบอมตก A อะพลาดมันโลกเขาบอมมันตก A เปล่ามันไม่พอใช่มัน1,400มันไม่พอ57 MP ได้ MP นาย3ก็บอก57 2ก็บอกยิงชนะคนถือ57ในไซส์ยิงเวอร์จัดไอจิมมันแบกทีหลังอะดิไอจิมบอกผมยิงน้อยอะแต่ผมแบบเก็บราวมาให้อะเก็บราวให้ยาวๆไม่ใช่เก็บระยะไม่ใช่แค่เก็บราวนะเก็บซีรีส์มาเลยไอจิมไม่รู้ใครทำบอมตกคนแรกที่วิ่งเข้ามาบอมมันตกลึกไปหน่อยมันเลยต้องฟอร์สเข้า A บอมมันตกข้างในมันโลกอะดิปล่อยฟอร์เส้นจังหวะสุดท้ายตีโต๊ะป่าววะตีป่าววะโอ้โหฟูเลยวะThe World Finals. Yeah, it was a great performance from Mouse. So let's hear from the winners. James caught up with him. Not once, but now twice. It's got to be feeling pretty damn good. And I'm going to start with just this last few rounds on Nuke. The force is working out for you. What were the calls here? Was there like a plan behind it? Was it something you noticed, or was it just a call on the fly?
Yeah, I mean, I think that มี we แผ are น a ไหม super good team in this force buys. Our ใน coach Force Buy เนี่ยเรา brought up a statistic รู้สึกดี that มาก we're winning a lot of those rounds on practice, so บอกว่า officials as well. So เฮ้ย yeah, we are super บอก confident ว่า on โค้ด this อ่ะ guy เป็น on this โค้ดอ่ะ specific สั่งมา round. แล้วก็ Yeah, I mean, I อีเก think ลิเดอร์บอกว่า แล้วก็เราอ่ะชนะ Force Buy บ่อยในรอบแมปฝึกโอ้ยอันนี้คือเขาซ้อมมาทุกคนงงหมดที่ Force Buy 2 รอบติด Look at that Inferno game for you was lights out. Do you feel like you guys are getting back into what we expect to see from Mouse? Are you happy with what you're seeing from the team? แต่ที่สำคัญแว่นแม่นแล้วนะเพราะว่าแว่นบอกเมาส์เอ้ยมันเมาส์ดิวะทรงอะเพราะว่าทรงเมาส์มันมานะทัวร์ล่าสุดมันยิงโหดอยู่นะมันไม่ใช่เมาส์เก่าที่เราแบบไปล้อเขานะว่าเมาส์แบบเมาส์โยนนะเมาส์จริงนะVitalityไม่ใช่ชุดเต็มบอกไม่ได้ต้องใจเย็นๆก่อนไม่ใช่มันมีโอกาสแบบชนะเยอะเวลามันฟอร์สบายอะมันไม่แต่ถ้าอีโคคือมันโยน1 ราวทิ้งแน่ๆคือมัน12แล้วมันขอแค่ฟอร์สบายชนะแค่ราวเดียวพอมันเลยฟอร์สมาสู้เลยเพราะว่ามันบอกว่าตอนซ้อมมาฟอร์สบายมันชนะบ่อยคือทีมมันชอบฟอร์สนั่นแหละคือสิ่งที่มันบอก Nice one, good start here for you. Well done, man. Thank you very much. เมาส์มันยิงปืนพกเอาแล้วแต่ก่อนปืนพกมันไม่ไหวมันแพ้เพราะมันปืนพกมันแพ้บ่อยเมาส์อ่ะเนี่ยดูดิมันแพ้ปืนพกมันเหงาเลยนะเว้ยเวลามันแพ้ปืนพกอ่ะสุดท้ายเฟกากซอฟี่บอก definitely blindsided all of us by defeating Na'Vi here but เมสซี่ไม่อยู่ Mouse is just kind of continuing the course that เมสซี่ไม่อยู่ไม่ใช่ set for themselves at Rio by taking down FaZe and in that winners match I think it's very clear who's going to be the favorites and the losers match as well we saw FaZe แต่ไอ้ดาวแดงยิงโคตรเดือดอะวันนี้ใครได้ดูวะใครได้ดูว่าดาวแดงยิงโอ้โหไม่ได้ตลกด้วยดาวแดงไอ้คอมเมเดี้น่ะไอ้ฮันได้ดูว่าดาวแดงยิงโหดจัดอะยิงเวอร์อะบอกเลยยิงจี๊ดจัดอะ those were close games but if you play to that level เมสซี่ไปงานบอลลังก์ดอร์ form that they normally have at tournaments this is not going to be pretty for them tomorrow it is looking rough for FaZe as they will take on Na'Vi tomorrow but before we still have more action coming your way we have 2 more games today G2 and Nico will take on the server to see if they can right their wrongs from IEM Rio and their opponents well they're ready to put them down once more Malps and the boys Honda and everyone from G2 is ready to take on a team that I think have a realistic chance of making it tough for them Liquid have also been Liquid G2 we'll have to wait and see after a little breakอยากดูไอ้ดองกลับมาแล้วคาเดียนอ่ะยิงเวอร์จัดเลยพีคหัวเลยพีคเกี่ยวกับซันทาเลสอ่ะพีคแบบซันทาเลสพีคไอ้ฮั่นถือ AK พีคมาแบบแฉบเดียวหัวขาดอ่ะไม่มีนะคอมเมเดี้ที่แบบปาดมาแล้ววางเป้าแปลกๆแล้วยิงแบบเหวอๆไม่มีแล้วนะเว้ยอยากดูเคาน์เตอร์ว่ะดูก่อนได้ปะไม่ไหวจริงแต่ได้ดู2 วันติดอิ่มๆเลยเคาน์เตอร์อยากดูฟรีไม่เอาดูฟรีมีมเกินดูฟรีดูแล้วขำไม่ไหวขำไม่ไหวแล้วขำไปเรียกไอ้ซิมเพิลตอนมันบูทขึ้นมาแล้วแบบมันกระโดดไปแล้วอยู่ๆโต๊ะมันหลุดแล้วแบบซิมเพิลบอกเฮ้ยโต๊ะกูหายไปไหนวะแล้วไอ้หอยโต๊ะตายโต๊ะโดนยิงล่วงจัดได้ดูฟรีโคตรโบเนสซี่ทางใจโอ้โหตั้งชื่อโบเนส XD เชียร์โบเนสซี่เอาใจผมไปด้วยเลยโอ้ของจริงจัดคุณเชียร์ยันชื่อดิคนเนี้ยG2 20ไหมไม่ดูทรงหน่อยวะแต่ถ้าสบายน่าจะเป็น G2 วะไม่รู้ว่า20มายังไม่เห็นแมปไม่เห็นอะไรเลยขอเช็คสถิติ G2 กันหน่อย G2 กับ Liquid นี่จะแบนแอนเชียนแน่ G2 เราไปโดนแบนอนุบิตว่าโดนแอนเชียนมาอย่างเงี้ย
น่าจะโดนแมปเขียวถูกไหมวัดอินเฟอร์โนน่าจะเป็นอินเฟอร์โนแอนเชียนปะอินเฟอร์โนแอนเชียนแล้วดีไซเดอร์เป็นดัตทูมั้งเนี่ยเดาว่าเดานะไม่รู้นะเดานะภูมิแพ้ขึ้นเลยวะไม่เป็นทัวร์นี้มันน่ากลัวอยู่เลยคู่แรกมันมาแล้วไงคู่แรกโดนไปเลยโดนแอสลิสตบ2-0นะตบแบบหนักๆเลยด้วยตบเละนาวีใครจะไปคิดว่าลงสายล่างวันแรกเลยเถื่อนจัดโดนแอสลิสยิงล่วงอยากเชียร์คอมเพกแต่ไม่มีคอมเพกอย่ากินได้แย่กินได้ไม่มีพี่โลนซ่าแหกปากไม่ขึ้นเลยว่ะ It is time to dive on into Group B at the Blast Premier World Finals where G2 ใช่คนหนึ่งเตรียมแผนมาอีกคนหนึ่งไม่ได้เตรียมแผนมามันโดนเซอร์ไพรส์แผนเพราะนาวีมันสะดุ้งเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันโดนแมปนั้นเขาby lifting the trophy back in Copenhagen just a couple of weeks ago. My name is Fred Spears, joined by Stiko to be diving into this evening's entertainment. Stiko, you're back. I love that I'm back with you. How are you dealing with the jet lag, first of all? Thank you for having นี่ me. ไง Of course. ถามเกี่ยวกับเรื่องเจ็ตแลกกันหมด Happy to see you. เจ็ตแลกมันส่งผลเยอะจริงนะ It's brutal, but yeah, I'm not เจ็ตแลกเนี่ยหนักอยู่ playing and I have to perform and I have to put up performance on the server. So I am kind of leaning towards that. แม้กระทั่ง I definitely struggled with it. ตัวมือไม้ก็ยังต้องดีลกับเจ็ตแลกกันเลยนะไม่ใช่ธรรมดาแน่อาการเจ็ตแลกของจริงพิธีกรเองก็ต้องดีลกับเจ็ตแลกเหมือนกันนะเพราะว่าต้องบินข้ามมา Stiko, what happened after G2 lifted that trophy back at full finals? So right after lifting the trophy, they flew obviously for IEM Rio, and that was where kind of disaster happened. It was something unusual. It felt like an anomaly in their gameplay where they just bomb out last plays of the tournament, and it just seemed nothing to work. Mouse, and Honesty, Hunter, Nico, Snack. The team. It was mainly individuals, especially when it comes to Nico and. เอาไปลุ้นให้สแน็คยิงได้ยิงไม่ได้ถูกไหมเนี่ยเพราะสแน็คมันน่าจะยิงไม่ออกเท่าไหร่ players at the event, and for cousins of that caliber, obviously this is just not going to cut it for G2. The performance needs to be higher, and they need to bring it back here. ล่าสุดเหมือน G2 performance ไม่ดีเพราะว่าหลังจากที่ได้แชมป์ทุกโต๊ะมาเนี่ยก็ไม่เอาอะไรเลย G2 ก็ต้องมาดูเพราะนี่ทัวร์ใหญ่น่าจะต้องเมมหน่อยต้องเมมเยอะๆหน่อยเกมจะมาอีก3 ทีขอผมเข้าห้องน้ำนิดนึงพอชิเดี๋ยวกลับมาคุยด้วยนะ Don't simply see Nico happening it twice. นี่ก็ยิงเหม็นมาก This is just pure หนักอยู่ playground for him to come back. Yeah, surely not. I mean, just มันเยอะนะเงินรางวัลรวมล้านนึงอะมันต้องเอาแล้วนะมันไม่เอาไม่ได้จริงนะรวมล้านนึงก็33 ล้านบาทอะที่1ได้เท่าไหร่500,000เวอร์เลยนะบอกไม่เอาโกรธเลยนะ 5-day boot camp before coming into World Final. For you guys, where was the focus? It's like, what did you need to look at there? Well, I mean, we just tried to add a couple of things. Obviously, this bootcamp was more meant to be for the major than for the world final. Obviously, that was our main focus, you know, to get ready for the major, and we just want to implement some of the new things that we can use for the major, maybe even this event. But I think most importantly, we had to refocus after IEM Rio. Obviously, that was a disaster from us, and I think it was good that we actually planned the bootcamp before that. Obviously, we didn't know how the Rio will go, but I think it was a good timing to have it. Yeah, it was in advance, so I think it was a good timing in the end that we had to do a bootcamp right after Rio just to reset and you know, work on some things as a team, because it's always easier to do it from the bootcamp than from at home. So I think we used those 5 days pretty wisely. In terms of that, right? You win full finals, then you bomb out of Rio, which you didn't want. But was this one that was frustrating, or was it one that was easy to shake off? Could you understand why? I mean, every event
if you lose in that way, it's pretty frustrating, and it's not the easiest way to shake out. I was pretty frustrated as well with the way I played as well. It was not good. You know, it's never good to go out to the event, but it's way worse. Ancient Inferno โอ้โห Ancient มาจริง and I think it was a good lesson, and obviously something that we can use as a motivation. ที่เขาบอกว่าอะไรได้ Ancient Inferno ดักทัว Just make sure to never happen again. โอ้ไม่ใช่ดักทัวดักทัวแผ่นแบบแรงเลย Ancient Inferno มิลาดว่ะ You're smiling through it all, at least, Nico. That's a positive. Was it hard though now for you guys to understand what the current level of G2 is? เกือบถูก I mean, I don't think we are gonna be less confident now. I think, as I said, we had productive bootcamp, and I think we grew some confidence in us again. And we just have to. แบบ3ป่ะคู่นี้ We just have to น่าจะแบบ3ป่ะ to what we were ตัวสีอยู่นะ building ever since we got this lineup together and not คิด focus ว่า much on what ดู happened จาก in Rio ไปเช็ค because สถิติมาแล้วน่าจะ we แบ were บ progressing, we were learning a lot คู่ as นี้ a team. แต่ไม่รู้ว่าใครได้นะ Aiiwan Rio was just แบบ3เมื่อกี้มันแบบสุดท้ายมาอะไรนะ way lower than we usually are. มิลาด So ป่ะ I don't think that event is a measurement of how well we can play. So พอกันด้วยนะ I mean, I guess this event is a good test for us to see where we are again. I thought we were on a very พอกันด้วยนะแบบ3อ่ะ after the fall finals, but ถ้าไปถึงแบบ3นี่ตึงเลยนะ So this event is very important for us to reset, get back to our level, and start getting wins and more confidence for the major. Can't get any worse than Rio, as Nico says, and I think that is indeed correct. Something that we do have to shift to look at, though, obviously, when G2 lifted the trophy back in Copenhagen, there was a bit of an anomaly in terms of individual form. Obviously, we don't look at the in-game leader to be putting up big numbers necessarily, but for snacks. ถ้าถึงแบบ3ผมว่า A positive KD, hasn't it, Stico? Got to keep our voice down. ถ้าถึงแบบ3ผมว่ามีลุ้นอยู่ว่ะลิควิดอะลิควิดเคยกด G2 มานะเว้ย It really doesn't matter. ไอ้มิลาดอะแต่กดใน ESL Pro League are able to lift the trophy despite this, and โอ้กดแบบ13-5ด้วยนะเว้ย bragging output or calling wise, and สงสัยมีมันว่ะ it's going to be IGL in G2. Well, let's talk about the IGL on the other side of the server in Twist, because we know him, formerly being ถ้าถึงนี่มีพลิกโผล่นะ Obviously, it's taken แต่ไม่รู้ว่าลิควิดจะลากไปถึงแบบ3หรือเปล่าต้องได้แมปตัวเองก่อนนะลิควิดอะต้องได้แมปตัวเองก่อนนะถ้าแชทจะลุ้น ถ้าแชทจะลุ้นแมป3คือลิควิดต้องได้แมปนี้ก่อนนะแมปแรกลิควิดต้องได้เท่านั้นนะเราลากไปถึงแมป3ผมว่ามีภาพลิควิดได้อยู่นะเว้ย but to the point where it felt like for FaZe to be playing against Kerrigan, so it's like really easy to read. ได้อยู่ you have to สถิติล่าสุดมันเอาเรื่องเลยไปเช็คมาแล้ว3เกมล่าสุดอะที่เล่นมิลาดอะโหดอยู่นะเดือดจัดเลยนะลิควิดอะแต่ก็แบบตบยู่เลยนะจะเจอทีมไม่ได้ทีมเด็กด้วยนะเจอ G2 ด้วยนะที่ตบอ่ะ Most people didn't even know who he was when he was coming into Team Liquid. Then obviously he hit some จบแบบ incredible 13-5 นี่ What do you ไม่ think หมู of his เลย most recent form, though? หมูไว้ก่อน I think he dipped really hard, and it comes to the fact that he was really this one-trick pony when it comes to opening and really aggressive style, and people really figured it out after a couple of events. Now this is first the real adaptation that he has to do at the tier 1 level, and he doesn't need to do it alone. He has a backup behind him in terms of coach, in terms of Twist as an IGL, in terms of supportive staff in Liquid, but he has to do it, and he has to do it in a short time possible. And probably Aiiwan Rio would be a wake-up call where he really needs to step it up when it comes to rating to bring that form at the beginning of the Liquid that he had. I think that's a lovely point that you brought up when we were discussing this idea in the green room, though. Obviously, you can rely on the support staff around you. Obviously, the coach, super experienced, but Twist, not so experienced as an in-game leader. How much energy does that take as an IGL to kind of help develop players who maybe are in kind of strugglesome periods? First of all, I definitely think that Twist is able to help. It's just he needs that experience because this is real first talent. That he has to kind of develop himself as an IGL. Obviously, they brought JKS in already, but JKS is an experienced one. He played majors. He played for a decade in tier 1. So Ultimate is the real test not only for himself but also for Twist to really mold that, because Kerrigan didn't really need to do that when Twist was in the lineup, so he doesn't have that something ก็มีภาพแบบออกได้ทุกทางเลยว่ะคู่นี้ผมว่าสูสีกว่าที่คิดนะ so developing the talent, this is definitely ดูรู้สึกได้ว่าถ้าถึง3ม้าอาจจะตบ G2 นั่นดูบาสยาวเหรอดูบาสยาวดีกว่านะ I think the definite วันนี้คัดกรุ๊ปเซตวันสุดท้ายนะของโดต้าไม่ต้องดูเองได้
ได้ playing a little bit more reserved, passive, looking down those สำหรับผม angles, maybe playing more on those มันแล้วแต่มุม anchor มอง positions with the knob. เหตุผลที่ไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่า Maybe or nav บางที for มัน that matter, เขียวบางที to มัน be แดง enabled with the rifle elsewhere คู่ on พวกนั้น the ไม่จำเป็นต้องดู แล้วก็ well it depends. There are ไอ้ really คู่ multiple ที่จะ solutions. You have to คู่ pick ที่จะ one คว้านน่ะ to คือคู่ที่จะเอาที่หนึ่งถ้ามันล็อกที่หนึ่งแล้วมันจะโยนเลยฟอลคอนรอดูได้ฟอลคอนมันเก็บไว้เยอะแล้วมันเก็บไว้โคตรเยอะเลยในฟอลคอนแต้มมันน่าจะซิเคียว1แล้วมั้งไปคำนวณดีๆถ้าฟอลคอนซิเคียว1มันจะปล่อยเลยด้วยระวังนะที่มันซิเคียว1อ่ะในทัวร์นี้มันไม่ซิเคียวแค่สายบนเพราะว่ามันมีเรื่องแต้ม EPT อันนี้หินเฉยๆนะ Yekindar is a guy that is kind of I love that he's acknowledging the fact that he's in this terrible position เย่ right มัน now. A lot of ลั่น people บ้างไม่ will ลั่น just บ้างอะไร fake it till they make it and they're like no I'm not ประเด็น slumping คือ but มือ he ออฟ is มัน the one acknowledging it มัน He's ลั่นทุก working วันไม่ได้อะ everywhere. ยกเว้น His พี่ teammates are aware. They put up a really good พิซ defense ซอยวัว perimeter. ถ้าพิซ He's ซอยวัว captured ลั่นทุกวัน very คนเนี้ย beautiful insight on how มันมีมือออฟที่ลั่นทุกวันนอกจากซอยวัวปะต้องมีบ้างแหละ You know, it มีปะ really is the struggle, and you have to question yourself how much time เดื does อนหน้า he really have on Team Liquid. เดือนหน้า WrestleMania is probably around the corner. ประมาณ right ช่วง after วัน the ที่ major, and he's aware of the เข้าของ mistakes. He's aware that he's not putting up performance วัน needed แบงคอก to be on this roster. Something has to change, and hopefully this will be. I'm saying this everywhere. โมยิงแล้วเว้ยโมยิงไม่ออกบางวันอ่ะ He kind of มีอยู่ I'm going to be cheeky. How much time do you think Yekindar has? Do you think, if he's not up to par at this event and หรือว่า subsequently รอบนั้นมันหลังแชมป์มาว่า G2 มันเลยไม่เอาเลยเนี่ย his time is done? เกมครับ I hate to say this, but เทพ it เจม might be the time. จะหลุด Well, เท we พ know เจม what other time it is. อย่า It is อย่า time for the อย่า game ล้อ of เทพ Liquid เจม taking on G2. We've got Ancient, Inferno, Mirage. If ถ้า we do เท so พ need ซิมเพิล a ของจริงจัดไม่ได้พ่ายได้ดูโคตรมันอะซิมเพิลนะล่อไป20 กว่าตัวก็เพื่อนยิง 6-7 ตัวซิมเพิลล่อไป23 ตัวแพ้เนี่ยแต่ยิง20 กว่าตัวยิงอยู่คนเดียว Potential Liquid banger versus G2 last played about a month ago, a little more than a month, Mohan, 40 days or so. ประมาณเกือบเดือนนั้นที่กัน went head to head. We had blowouts. Look at the that series, in fact, 3 maps, of course, but just score lines, right? Just total blowouts, all 3 maps, never more than 7 rounds for the losing team. แว่นบอกซิมเพิลจะกลับมาทวงโค้ชแต่ผมถึงต่างผมว่าทวงไม่ไหวหรอกถ้ายังอยู่นกเขียวอะต้องไปทีมอื่นคุณคิดว่าทีมไหนเขาจะรับซิมเพิลไปในฐานะออฟเปอร์ได้บ้างฮะจะมีทีมไหนที่เป็นทีมที่ดีแล้วเตะออฟเปอร์ตัวเองได้บ้างไม่มีนะมีปะหรือมีวะมีแต่ผมตาบอดอะมีปะมีสักทีมไหมที่เก่งแต่ออฟเปอร์มันไก่มากอะวอเตอร์โป Thinking about the comparison between Twist on this team versus Twist on FaZe, and the first thought is yes, he's learned แต่ซื้อไม่ไหวมั้งค่าตัวซิมเพิลแพงเกิน and that's แรงไป gotta be one of the biggest boons you could have in your career. But he never had to น่าจะข่าวตอนแรกเป็นนิโกะจะไปช่วยซิมเพิล because when he joined เขาบอกว่าจะเทคนิโกะออกจาก G2 แต่ไม่รู้ว่าขายแพ็คคู่หรือขายคนเดียวหรือเขายังไง So he might not have learned as much about that aspect, but we do know that he himself found Ultimate. That was huge. That's a nice. ได้ทุกปืนเนี่ยเข้มมาก And so far, it feels like he's put together a competent team. Now we have had players like Kerrigan, นี่ก็ยังไม่เตะเยกันได้มั้ย but at the same time, they can't beat FaZe. No. So that it might be something where it's nice to see my ex-teammate playing well and everything. That's cute, but they're not a real threat for us. ไม่รู้ว่าเป็นที่เลนหรือเป็นที่ไอ้มือออฟมันนะ เปลี่ยนผมว่าเป็นที่มือออฟเลนผมว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ versus Vitality versus Navi, who got their revenge after Oh, groups, oh, versus yeah. FaZe, who they can never beat. And at some point, they've got to turn that around. G2 are also one of the teams that are playing pretty well versus them. ตาทิมจอ Those moments whereby you look back at เอา the คอนเซ็ปต์ผู้เล่นที่เรตติ้งดีที่สุดเพื่อเอาพี่เปิ้ลสภาพคนที่กลับมาจะแบกไปเจอไหวไหม You had Liquid departing in 9th, 12th position as well, but what are the teams they lose to? A close best. ไอ้ดูปีหนักเกินวันนั้นไปดูมาดูปีนี่ไม่เอาอะไรเลยมันไม่ใช่แค่คำว่าแบดเดย์แล้วอ่ะดูปีมันหนักเกินใครได้ดูบ้างอ่ะไอ้ที่มันเล่นอลูบิดวะอลูบิดโอ้โหดูปีเล่นแบบพอได้แล้วอ่ะแบบจริงจังเลยแล้วแบบพอได้แล้วอ่ะ tail end of 2024. These are the final 2 events, right? These ตล are ก the จัด 2 อ่ะ big ones is where you're going to มันเหตุการณ์ตลกๆเกิดขึ้นหลายราวเกินจนมันไม่ไหวแล้วอ่ะ I think that Liquid, their บูทกลางแล้วแบบตัวโผล่บูทกลางแล้วแขนโผล่แล้วโดนยิงตายอ่ะดูปีอ่ะแล้วซิมเปิลแม่งลงไปมองอ่ะว่าดูปีมันหายไปไหน set the tone for either of these teams to go forward into potentially a playoff run this weekend. Yeah, I wouldn't expect Liquid to be able to win this event based on recent results. ที่สแนปปี้นี่กากทุกวันไม่มีหลุดป้อม exposure to tier 1 teams, and that's why they've been losing a high percent. If they were playing in tier 2 for the past few months, they would be winning a lot more games. But almost every single one of their matches have been played versus a top opponent, since groups.
So that's good practice. It hasn't resulted in wins just yet, but it's also ramping towards. มันมีใครนะที่มันตาทิ่มจอแบบจัดๆแล้วผมจำไม่ได้มันมีนะเว้ยแต่ลืมไปแล้วโอ้โหมันตาแนบจอแบบแนบจัดๆอะชัดแนบแบบแนบแล้วแนบอีกอะDGT ที่แม่งตาแบบอย่างนี้เลยอะอย่างเงี้ย DGT อะแม่งซูมตาโหดจัดอะชัดเขาซูมโหดมากอะผมเล่นเสียงนะ 3 players on A side. ไม่ได้ยิน Deep into the peak, Yakindar. ครับ They pop up. Beautiful timing, keeping their heads นับ down ค for รับ a second, but it's actually ยิงมอฟมาได้ of the series. ก็ไปนับมีขีดไฟล์มาข้างหลังอะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไอขีดไฟล์ข้างหลังนับอะทำไมต้องเพิ่มขีดไฟล์มาด้วย Liquid barring ultimate up towards red. We're going to stay committed to this 3-player A stack. Liquid not falling for the side. ป่าเข้ามาในไซด์ครับนะครับรออยู่นะครับสวยงามครับนับได้ยิงหลัง2เลยนะถือว่ารอใจนิ่งมากครับนับแล้วเพื่อนรอดสวยครับทีลิควิดได้มาในเกมแรกทรงนี้ราวแรกนะอันเชียนเลือกเองชนะเองครับขอนิ่มๆเลือกเองชนะเองแล้วไปสู่มิลานครับผมว่าลิควิดมีลุ้นอยู่ถ้าเข้ามิลานฟังผมดีๆเอาตรงๆนะเว้ยแชทผมไม่ได้ตลกนะเว้ยถ้าลิควิดลากเข้ามิลานผมว่าลิควิดตบว่ะผมว่าลิควิดตบว่ะเอาจริงๆไม่ถ้าลากเข้าแมป3ได้อะขอหน่อยอยากเห็นแมป3สัก1คู่ได้ไหมคนนี้ได้2020สวัสดีเฟิร์สด้วยครับ Angle too, right? When all of those heads just come up simultaneously, but no shots as sharp as those of Liquid. And Naf goes unchecked in the corner, so couldn't have asked again for a better pistol. เทคไนครับ G2 and or a Liquid stand. 4 MP9s come out. เอาละครับจะสู้นะไม่ได้แพนด้วยครับในนั้น G2 แต่ฟอร์สเทคไนมาสู้เลยครับไม่ได้วางแต่ฟอร์สนะฟอร์สเทคไนมายิงโคตรดุน้อยทีมจะทำนะผมเห็นมีพวกแบบไวทอริตี้ว่าข้างฟอร์สหน่อย We have Monacy priming what is 2 flashbangs for him. Still plenty of util for a full-blown exit. สวัสดีครับผม to interrupt it by going down through smoke and what that แล้วเดินทะลุสโมกมาแต่ดูเหมือนนับครับนับจะได้ยิงหลังไหมครับได้ยิงหลังครับแต่ใช้เวลานานเกินถอยตัดมาติดครับโดนในด้านดีโก้ครับยิงหัวไปครับดีเกิลดีโก้เห็นเงาครับหาจังหวะดีๆได้ไหมเทคนายยิงตายไป1ก่อนครับแลกกันมาดันออกยิงสวนคืนครับจะเอาเยกินต้าอุ้ยโอ้โหยิงแล้วเก็บปืนอ้อมหลังมาได้ครับอ้อมหลังมาได้เทคไนยิงแพ้ดิโอ้ยฮันเตอร์บอลเขากู้แล้วครับสวยงามครับจากทางด้านฝั่งลิควิด 2-0 ครับผม for both teams at multiple moments in that round. Yeah, for sure it was a nice recovery. ใช่วาเทอร์ตี้มันยิงเวอร์ไปยิงโหดมาเลยกล้าซื้อเอาแล้วเราฟอร์สเทคไนมาสู้แล้วแพ้ He doesn't chase that kill. He can let Mobs take it, but he's I guess worried about the retake coming in. But that's where like Hunter's already pushed back lines. เกือบแล้วเมื่อกี้จังหวะนิโก้ดันไปยิงอะเสียดายตัวนั้นถ้านิโก้ได้ตัวนั้นผมว่าสวยอยู่สะอาดเลยถ้านิโก้แบบว่าดันสวนไปแล้วได้ตัวนั้น Hunter has to hit his shot as well. So even though it's around G2 come in with Tech 9s, they ครับ want to say they probably การิว4ครับ1 AK ได้แผ่น Opening was there. Nico same พอมีปืนมีด้านยูทิลิตี้มาเล่นหน่อยแลกกันดุงห้องตะเกียงครับผมอยู่ๆนักพากย์เนี่ยครับเหนื่อยนักพากย์เหนื่อยพร้อมกันครับ2คนแต่เข้าใจได้ในการพากย์เกม FPS เนี่ยใช้2ไมค์แล้วมันเหนื่อยจริงเว้ยมันรีดเสียงตลอดไม่ไหวมันต้องสลับทุกคู่ต้องพากย์ตลอดเพื่อให้แบบคุณภาพมันไม่ตกมันจะเป็นต้องมีไมค์2มาช่วยแบกThat Astralis game earlier today showed us like peak Astralis really in terms of how good their aim was, how good their trade. เพราะว่าลิควิด 2-1 ถ้าชนะแบบนี้ That was quite a surprise. Astralis are sort of the team that barely made it here to the world final. Yep. But they kind of showed form as if they were. เปิดเข้าหัวเมาส์ You know what I mean? It felt like they had camped a lot and. ลูกกลางมาเช็คกลางก่อนครับเห็นกลางเรียบร้อยครับทวิสต์แจ้งเพื่อนแล้วเข้าโดนัทไปไวครับ JKS ปาไฟดักรอไว้ทะลุออกมาไม่ได้แล้วครับติดไฟยาว
แจ้งเพื่อนเลยนะครับทางด้าน JKS ทะลุออกมาเช็คมา JKS ยิงไปได้2ครับเปลี่ยนมุมยิงครับ JKS เอาไป3เลยอะดิโอ้โหนับ3แล้วครับทางด้านทีมลิควิดผมว่าลิควิด 2-1 แต่แพ้แบบนี้เราไปเอา2แบบหลังเฮ้ยให้แบบนี้ให้เขาเหอะจริง 3-0 แล้ว 3-0 แล้วมันยิงเดือดขนาดนี้ JKS อ่ะยิงคมเหมือนเอามีดฟันแล้ว JKS ยิงแบบปั๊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 บอ่ะ It's been a great second season in the sense of getting to see this new Liquid Nice one, bro. Getting to see G2 win a trophy with this lineup as well. There have been a lot of surprises. I'll take one more. ดันเข้าบีต่อเนื่องครับ You know? Man, that เทคนายอีกแล้วครับเทคนาย4บอกครับปืนพกคู่1ครับผมเอาแล้วครับ G2 Doors open. You're in the running. ไม่กลัวจะดันเข้าบีแรมครับมาดูกันดันเข้าจริงป่ะมาจริงครับป่าแล้วติดไฟครับผมทะลุไฟออกมาครับนิโกเปิดโมกยิงครับโดนดิ้งหัวไปครับ1หัวนั้นอัลติเมทแลกมาเดือดอยู่ทะลุออกมาเห็นเงาครับสเปรย์มาเต็มเหลือเพียงแค่โมเนซี่ปืนคู่ครับได้สักตัวหน่อยไหมฮะน้องโมเนซี่ปืนคู่ครับยิงได้1ก่อนแต่สุดท้ายตายอยู่ดีฮะAnd that is 4 players up for Liquid as they, at the very least, deny a bomb plant. Yeah, that's definitely good. What kind of odds do you have in your head for this match? อย่ากินได้ One last one. ยิงกัน It like makes it almost to me 50-50. I don't know. It felt like something special happened at fall finals, and I'm gonna say I had Liquid 60-40. We don't have the Mirage. Sorry. Yeah, well, we have Mirage third. ราว5ครับ That was the great map for Liquid in their last series. Yeah, well, ain't going 3. แม้แต่นักพากย์ยังคิดเหมือนกันนักพากย์นอกก็คิดเหมือนผมนักพากย์นอกบอกว่าถ้าไปถึงมิราดได้เนี่ยเป็นแมปที่เยี่ยมเลยนะสำหรับในทีมลิควิดทีเด็ดเลยนะแบบนี้ทีเด็ดเลยนะ Deep ramp control again. No hesitation coming out of the B players. Ultimate ทะลุมาหลบไปครับหลบแฟตลูก2ครับหลบได้ออกมาได้ไหมไฟหมดครับมีควันปิดอีกครับแล้วโดนเนตซ้ำตามครับผมโอ้ยดักได้ทุกทางครับน่ากลัวจัดนะครับการโดนเนตต่อเลือดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ M4 ยิงหัวนัดเดียวตายครับซึ่งอันตรายมากๆอันตรายมากนะครับอันตรายมากๆโดนเนตต่อนิดเดียวถ้าคนดูอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย20เลือดมันส่งผลเยอะหรอมันส่งผลเยอะแน่ครับสำหรับฝั่งรับที่ถือ M4 มันต้องการแค่นี้แหละครับมันต้องการแค่นี้เลยครับในการยิงหัวเพราะงั้นเวลาแรก AK มันเกาหัวนัดเดียวแตกครับแบบที่ Ultimate โดนนะผมทะลุเข้า A เรียบร้อยครับสวิสหลบมุมมาเพื่อนพีคยิงให้ครับทะลุป้ายออกมาครับเหลือเพียงแค่2-3ไฟเข้าเต็มตีนครับผมมีควันดับไว้นับหลบหลังกองไปครับพีคออกมายิงได้อยู่ดีครับนับสเปรย์มาระเบิดตกตรงนี้ครับ JKS รออยู่ไหมได้ยินเสียงเก็บของแล้วได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงนะนิโกซ้ายหรือขวาไม่ไหวอยู่ดีครับออนไฟแล้วครับ 5-0 ครับผมฉะนั้นทีมลิควิดYou look at the X's on the map and you see why it's so hard to scale for the T side right there. ของจริงของดี One smoke on the re-exec means that you can only smoke CT. You got no lurks, you got no one pushing out, you got no one going with the first exec, you have no donut control, no mid. เอาจัด And the CTs, that's where they have the most advantages. So hard to plant the bomb on the A site if you don't end up connecting with donut or taking temple control fast or something so you can put pressure on CT. So they really went for the most sort of like brute forced style. Instead of going back and thinking about the rest of the map. Doesn't mean it's the wrong decision. ขอบคุณคนที่จีวะด้วยครับ CSF ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับต่อสมาชิกครับเดือนที่6 On the first time they wanted to try to exact, that was the golden opportunity. สวัสดีครับสวัสดีตะปายด้วย Incendiary spread, we see it betrays ultimate. Why it gets caught out. วันนี้เดี๋ยวเก็บเคาน์เตอร์ก่อนว่าเคาน์เตอร์จบปุ๊บเดี๋ยวไปต่อโดต้าให้โดต้าวันนี้มันยาวถึงประมาณ 3 4 ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเอาเรื่อยๆโอเคปะวัดกันตรงหัวมุมมรณะครับผมจะพยายามงัดตัดกลางครับแหลมอุ้ยโดนเข้าไปเต็มๆครับผมตีเข้ามุมตายครับแต่เพื่อนหลบมาให้ครับโมเดซี่โดนทวิสครับผมแล้วทวิสยิงเวอร์จัดเลยครับโอ้โห
ซื้อเวลาให้เพื่อนได้ดีจัดครับบุกไม่เข้าเลยครับแต่ถ้า G2 บุกเป็นโดนนะครับแหลมบีนี่คือไม่มีภาพครับตอนนี้คือไม่มีภาพเลยนะครับมีปืนไม่มีปืนก็ไม่ไหวครับผมสแน็คโดนทวิสอัพอัลติเมทครับผม Nobody's had kind of like an egregious moment for Liquid. It feels like everybody's shooting sharp. And G2 are like playing really simple, right? They're playing really simple. ครึ่งแรกเท่าไหร่เนี่ยถึงจะไหว4ไหมครึ่งแรก4ไหมขอสัก4ได้ไหมกะคัมแบ็กอะเลยเลือกบุกก่อนคือเอากะแบบมั่นใจแต่พอแพ้พกปุ๊บมันไหลยาวอะดิแพ้พกแล้วมันไหลยาวอะดิ3มันน้อยไปหรือเปล่า2สัก4ได้ไหม3นี่ลุ้นพกอย่างเดียวเลยนะตรงนี้นี่แชทบอกนะลิควิด 5,000 ไปตึงครับเดือดตึงขาสเปย์มาอู้อยากกินได้ครับได้สแน็คด้วยครับจะจัดช็อตนี้โอ้โหจัดอ่ะ ดีมากครับแบ่งยอดบ้านแดงมีพร้อมนะเปิด2หลังด้วยขอยอดแบบเบิ่มลืมหน่อยวันนี้จะได้เอาไปอวดเขาจะได้รักเราโอเคไหมพอเขารักเราจะได้ฟีดต่อเราจะได้พากได้ And speaking of the full package, there's NAF to help him now in cave. ซ้อน2ครับห้องตะเกียงซ้อนแบบแน่นๆจะไปต่อที่แหลมบีอีกแล้วเหรอครับG2เอาจริงเหรอครับเอาจริงครับรอบนี้เขาไม่ได้เฝ้าครับเทนเนอร์ทีลิกิคือปล่อยแล้วผมไม่คิดนะว่าเขาจะมาแต่ทะลุมาเรียบร้อยแล้วทะลุมาแล้วอะไรครับดาฟยิงชนะฮันเตอร์อยู่ดีฮะเข้ามาแผนได้แล้วครับผมโดนยิงทะลุไล่ไว้ก่อนครับมอนเนซี่เอาหัวไปให้ครับจังหวะหันต่างข้างไปครับทวิสยิงแพ้ครับเป็นมอนเนซี่พยายามจะแบกครับผมมอนเนซี่ได้แผนแล้วครับแล้วโดนวอลแบกมาเกือบตายครับเหลือ5ครับมอนเนซี่ใจจะหายใจจะขาดช็อตนี้โอ้ย AK ครับวอลแบงจุดสำคัญ6-0ครับจะเสก1มาได้หรือเปล่านับ1ไหมครับบอลเนซี่พีกยิงหัวแต่โดนไฟตายครับบอลเนซี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับแล้วดิโก้ต้องเข้ากันหน่อยแล้วครับมีครีมต้องเอาแล้วครับต้องกู้แล้วครับกู้ได้นะครับกู้ได้มีคิด7-0ครับผมลิควิดเลสโกครับโอ้โหไปโดนวอลแบงครับเลือดเหลือ5แล้วโดนไฟตายมอนเนซี่ไม่งั้นราวนี้เนี่ยผมว่ามาครับแต่ตอนนี้ไม่มาเพราะอะไรโดนไม้ครับผมไม่มาเพราะโดนไม้มันดูดีใจเกินเหตุนะแฟน G2 แบนแว่นทรงอะไรครับอยากตัดตามไม่ตัดเดี๋ยวบอกทีเช็คไว้ครับยากิน่าอุดไว้ไม่ให้เข้าเลยครับแล้วประเด็นคือ G2 ไม่ได้เข้าตีกลางเลยนะครับมีเข้าตีกลางไปรอบเดียวแล้วก็พยายามจะล่อที่ B รัวๆไม่ไหวครับเพราะว่าบุก A ก็ไม่เข้าครับอุดแล้วไฟติดเพื่อนเลยสวยเช็ดเอาแล้วยากิน่าได้อยู่ครับไปได้แย่มากนับแต่นับไม่เลยซ่อมให้ครับนับทวิสสวยงามครับทวิสเหลือมิดตัวเดียวเท่านั้นสแน็คเล็งยิงหลังมาแต่เป็นเทรดฆ่าครับนับ8ครับผมลิควิด8-0ครับแชทไฟเพื่อนยังยิงชนะครับแชทคิดว่าไงทรงใจแอนไม่มันเปิดข้างอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะลืมแล้วตอนนั้นผมส่งให้ช่างที่ห้างออกแบบให้ตอนไปทำงานออฟไลน์อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าทรงดีถ้าไปเซตนี่ได้อยู่น่าจะเป็นหน้าไม้อย่างที่น้องชอบนะครับอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยใช่ถูกบอกThey get countered on the pistol, they get countered on the B rush, they get countered on the A rush. บัฟธาตุไฟ
มันทำไมมันกลางพื้นไฟเป็นเสกเหรอกลางโวลคาโน่เหรอกลัวเพื่อนลงไฟเบาเหรอ That's sometimes why you start off a game plan with a default just to build a base เสียงจะหมดเลยนะภาคเคาน์เตอร์วันเดียวรีดจัดไปหน่อยเดือดไปเคาน์เตอร์ตึงจัดครับ80แต่รอบนี้ AK Hero ครับทางด้านฝั่ง G2 Hunter ถือ AK ยิงกันคนละตัวครับมีบอลซี่ยิงไป7ครับผมโดนเนตหมดหลอดอีกแล้วแล้วจะดันขึ้นแหลมพีคมาจากตกใจเลยครับเยกินด้า4คนเพื่อนคอร์สไฟมาให้ครับเก็บไปหมดแล้วเป็นสแต็กยิงมอฟไซด์ไปด้วยนิโกเข้าหลังได้ครับนิโกยังนิโกยังใจเย็นอยู่นิโกบอกได้อยู่รอเพื่อนเข้ามาอยู่จะเอาเกิน1แต่ไม่ได้เกิน1อะดิ90 He's been doing it all half long โอ้ยแบบนี้สงสัยจะ12-0หรือเปล่า 9-0 Gotta say it's a lot to do with your Kinder playing well. โอ้ยแฟน G2 รอวัดที่แมป3อ่ะน้องโมเนสversus a team like G2 well that's going to be everything ไม่20 เดย์ไม่20 เดย์ผมเชื่อว่า G2 เอาคืนได้แบบน่ะเชื่อมั่นจงเชื่อมั่นเวอร์ไปถ้า G2 โดน20นะเวอร์เลยนะถ้าโดน20นี่หนักเลยนะรอบนี้ไหลไป A แทนบ้างครับกำลังหลอก B อยู่นี่อันมหาเทพนิโกเนตเปิดมาได้เกาไปเล็กน้อยแวนบาร์โคน A whole 6 months ago. Now they've got the CTs. They're not even worried about the extremities right now, and they're correct that. พีกมาครับบอเดซี่เก็บอัลติเมทไปได้ครับออฟดิโปร There was a double push on Donut. Mobs is watching it. สเปย์มาครับวัดมิดไปครับกดตัวท็อปมิดเรียบร้อยครับตัวแตกโอ้โหแล้วบอเดซี่ครับอย่าให้เขาได้จับนะครับอย่าให้เขาได้จับจริงๆครับออฟบอเดซี่ยากินด้านั่งอยู่นานครับได้จริงว่ะยากินด้ามันก็เดือดนะมันเดือดหมดเลยนี่หว่าวันนี้ลิควิดอ่ะมันมีแค่อัลติเมทไม่เดือดนี่หว่าไม่เดือดไม่ใช่อะไรนะเพื่อนแย่งยิงหมดนะไม่ใช่มันไม่เดือดนะมันยิงนะแต่เพื่อนแย่งยิงหมดนะ Made a bit of noise, but Nico thinks he might have crossed. โอ้จะพยายามพีกมายิงครับได้ตำแหน่งเรียบร้อยครับแพนมาแล้วสกายเป็น2-1แล้วครับฮันเตอร์แล้วเลือดไม่มีด้วยต้องเสกขึ้นมาให้ได้นะครับฮันเตอร์ไม่งั้นไม่มีหวังเลยครับโนโฮปครับผม90 10-0ไปดิเช็คตบทีครับ Did a lot by not even shooting right there on top of getting the kill. So very nicely played round. Liquid 10 straight, well earned. And here is a game plan that Liquid มีบอร์ดวางบอมไหมไม่มีมีแกLiquid เขามาเอาแชมป์ทัวร์นี้หรือเปล่าไอ้น้ำโอ้ดูจากสภาพแล้วโดตาน่าจะไม่ฮะโดตาไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ Liquid แต่เคาน์เตอร์อย่างเอาเลยว่า Any X factor to bleed through. The close moments at the end, they're winning. The early game they're winning. A 2v4 sprinkled in round 10. นับ1เหอะจริงๆ G2 มันจะได้แบบหายใจออกอ่ะหายใจเข้าหายใจออกอ่ะนับ1เถอะนะทะลุกลางออกมาได้แล้วนะครับแต่โดนระเบิดยัดตีนครับโอ้โหเลือดหมดเลยครับ79สแน็คครับยิง JKS มาได้ครับโอ้ยเราทะลุสโมกตายครับโอ้โหโดน2หัวทวิสเปิดโปรแน่ครับจริงๆเปิดโปรแน่ๆครับเปิดแน่ๆไปเถอะครับแต่ผมก็คิดว่า Liquid 2-1นะครับผมก็คิดว่า Liquid 2-1ครับทำไมบ้านแดงไม่มีใครพิมพ์เลยครับบ้านแดงดูเงียบเหรอครับฮันเตอร์ทะลุบ้านออกมาแล้วนับแจ้งแล้วนะครับว่าเขาบุกบีเพื่อนรออ้อมหลังครับเยกินด้าอ้อมหลังมาได้1ก่อนครับบอมตกเรียบร้อยเก็บบอมเกือบคืนมาครับเพื่อนแจ้งแล้วเมื่อกี้เห็นนะครับเห็นบอเนซี่ 2-1 ครับบอเนซี่จะเอาให้ครับ10ครับบอเนซี่สกอร์เขาขวัญปิดมาบอเนซี่ลุยเลยครับบอเนซี่ร้อนครับร้อนที่ไฟครับแต่ไปที่หัว 11-0 Maybe G2 like their boot camp. บ้านแดงไม่มีอีโมดโอ้เดี๋ยวลงให้เอาอีโมดแบบไหนบ้างเอาแบบที่บ้านม่วงเลยไหม
pretty much already done here. Liquid is just gross. Well, they've gotten close. อย่ากินได้ครับซูมตาเดี๋ยวเลยยิงแม่น But this one, I don't ซูม know. ตา Listen, I've seen comebacks happen versus Liquid this year, if I may say so. Yeah. อยากกดเบให้มาที่บ้านมั่ว Sure, they had a couple of long talks after Cologne. ดูทรงผมแว่นรู้สึกว่าแว่นน่ารักขอบคุณครับขอบคุณที่ชมมันหัวมันเอียงหน่อยครับสระผมไปเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเช้าไม่ได้สระ I mean, versus FaZe, there could just be that something special in the head-to-head. มาเลยนะเพื่อนผมยิงหัวนิโก้ได้ครับยากิด้าดันบีแล้วมาตายหมดครับดันบีแล้วมาตายหมดครับผมครึ่งแรกครับสงสัยจะ12จริงครับ12-0จริงครับทรงนี้แชท12-0 12-0จริงๆครับจะได้เห็น13-0ในตัวนี้เหรอฮะตั้งแต่ผมพากมาผมยังไม่เคยเห็น13-0เลยนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับผมบอกไว้ก่อนไม่เคยเห็นนะครับตัวท้ายสุดนี่ซับ5เหรอครับ1-12อย่ารอมาฟ Just chilling, 5-3. Yeah, we saw his impact at the start of the map over towards A-site. ยิงซะกลัวจะไม่ได้เล่น3แมปเลยว่ะ G2 ไม่เอาเลยว่ะมีโมเดซี่ยิงอยู่คนเดียวเลยที่เหลือที่เลทับบี้เลยว่ะไอ้นิโก้ก็พยายามจะแบกแล้วอ่ะแต่ไอ้เมาส์ฮันเตอร์สแน็คนี่คือ0อ่ะสวัสดีครับพี่ว่ามีจะ13-0จริงครับAnd that winning formula for Team Liquid coming forward tonight. ครึ่งหลังไม่มาแบบหน้าเธอครึ่งหลังอ่ะแบบหน้าเธอจริง Team Liquid looks nice. แบบหน้าเธอนะ Still 2v5. 2 kills in. ไปมองที่แมปหน้านะ And then those footsteps ไม่เอาไม่มีภาพโอ้โหแย่แล้วครับเหลือตัวเดียวครับสแน็ค5วิโอ้12-0 Okay. And G2 ว่าเลยนักพากย์ยังขำอ่ะแชทไม่ต้องอะไรมากนะนักพากย์ขำนักพากย์หลุดขำตอนบอกสกอร์0อ่ะ I am the head coach of Team Liquid. I've been involved with CS since 2006-7, but not professionally since 2016. G2 I had some childhood friends who on the street next to mine, a few houses down สวัสดีพี่บิ๊กครับ and they were playing together as a team and I รีเวิร์สมัน12แล้วมันจะรีเวิร์สมันก็ OT แล้วมันคงไม่ OT 0-12หรอกพี่มัน13-2ไม่ได้พี่มันเป็น OT พี่ลาก OT ก็เวอร์เกินพี่ต้องกดไปถึง16อ่ะพี่ถึงจะชนะเขาอ่ะพี่ต้องกดจาก0ไปถึง16อ่ะพี่เข้าใจว่า0ถึง16กับพี่0ถึง16อ่ะแล้ว0ถึง12แบบพี่ห้ามพลาด0ถึง12แบบห้ามพลาดแล้วพี่ต้องไปต่อ My mom sent me a picture of my dad watching the game. I think that must have been like 5 or 4:30 in the morning. That was the game changer for me. Just to fully focus. ดึงเลนไปแบบหน้าพี่แบบหน้าเถอะ There's the analysis that needs to be done and there's the presentation and อ๋อ0-0ไป0-2ยังได้เลยแม่น usually takes about an hour, but the analysis part between 3-4. มันกดดันนะรู้ป่ะเวลาถือ0-12มันกดดันนะเว้ยสูงครับสูงอะไรสูงแบบหน้าหรือเปล่าไม่มันหนักเกินมัน0มันไม่ไหวมันขำแชทนี่มันแชทมันรั่วเกินไม่ได้ขำสกอร์นะเว้ยขำแชทในเวนแต่ละคนบอกโอทีครับโอทีช่ำๆครับรวยๆโอ้โหโอทีจะหลุดThe best time I have taken in recent times ที่เกินจุดพี่ the game between Apex and MRBR at ESL Challenger อันนี้ดันกันครับ16-12แน่ๆจริงครับพี่เป็นแชทเล่นมุกโอ้ยแชทตั้งใจเชียร์อะไรวะแต่ละคนอย่างมีมเลย0-12ไหวครับพี่ชิวๆแต่ละคนพิมพ์ไม่มีใครพิมพ์หรอ OT แล้วครับตอนนี้ HLTV อัปเดตไม่มีหรอมุกแน่โหรออยู่เลยนะ If you haven't come through with your point for the players during the amount of timeouts that นิกมาโดนตบอีกแล้วมันดาบเหวอเกินหน่อยดิพี่คูปดาบมันไม่ไหวอะนี่พี่
นิกมานับเวอร์จริงเมื่อวานพี่เขาพิกมังกี้ใส่อินโวกพี่ตาผมยังหลุดออกจากเป้าใครก็ได้ควักตาผมมันล้างดีอะพี่ไม่มีใครก็พิกมังกี้กลางแต่อินโวกกลางนะเว้ยมันบ้าเกินมันเกินจักรวาลการเล่นไปแล้วนิกมาพี่ทีมระดับจักรวาลจริงเนี่ยพี่ไม่จำเป็นต้องพลิกตัวแบบผมเก่งก็ได้เอาเงี้ยก่อนหน้ามีพลิกมอฟฟิ้งใส่ดูมาอีกวันหนึ่งพลิกมังกี้ใส่อินโวกอ่ะจะหลุด 13-0 Mohan 13-0 I think it's 13-0 หรือเปล่า say anything because 13-0 หรือเปล่า it could happen obviously now with just a pistol round. It could 12-2 โดต้าทีวีมาเลย I'm just surprised.แปลก The first didn't see this one coming at the Blast Premier World Final in Singapore. Right off a เราไปดูแบบหน้าดีกว่าครับ G2 yet to win a round. Yeah, they thought Rio had a sting. Well, welcome back to the server, gentlemen. Okay. Oh my. เอาเลยฮะ 12-0 ครับต้องได้แบบคีนนะครับ G2 ปืนพกขอร้องลิควิดปลุกก่อนครับไปก่อนแล้วครับนิโกะโอ้โหโดนัทนิโกะโดนไปแล้วอย่าทำน้องโอ้ย13-0 แน่Gets from bad to worse for G2. Taps 13-0 แล้วตายสุด And this first map couldn't have gone any better. The pistol. This felt like a hot-handed team. โอ้ย And we'll see if we can keep โอ้ยไหวพี่13-0 แล้วพี่ครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมเคยพากเคาน์เตอร์สไตล์แล้วเห็น13-0เลยเว้ยชัดผมเคยเห็นแต่13-1อ่ะเนี่ยเป็นครั้งแรก13-0คือ70กว่าราวผมก็โดนมาแล้วนะเว้ย70ราวผมก็โดนมาแล้วนะเว้ยใน OT อ่ะครั้งแรก13-0 Obviously, Liquid and G2 we're struggling pretty much with everything in this game, but I didn't expect it. No, me neither. I mean, we look at the scoreboard and sing the praises of the side of Liquid. Let's start off with Naf. Obviously, we talk about him as a 2-1 Liquid G2 เอาหน่อยเว้ยแมปหน้า player, taking some of those positions that aren't necessarily, you know, where the มา superstar เถอะ is G2 shining, but he's always so reliable on this Of course, and you highlighted him as a passive player, but I think he never lost entry duel this game. I think มอสซียังไง13ราวคิว1ครับ And for the positions that he's playing, I think also very solid. Very little amount of mistakes that he did. He was never caught off guard, and honestly, everything was working in their favor. It was like trades going in their favor. 13-0 ไอ้หนุ่มโมเนสซี่ยิงจริงพี่โมเนสซี่ยิงจริงพี่แต่อีก4คนเขาแบบอีก4คนมันเพลเลยไอ้เยติเชียนมึงมาช้าโหรกำลังพูดตามเลยตั้งแต่บ่าย2บอกมันหายหัวไปไหนวะวันภาคโดต้าไม่โผล่มาไววันภาคเคาน์เตอร์มันหายหัวเฉยโอ้มาไม่ทันเลยวันนี้เดือดอยู่นะวันนี้เดือดอยู่นะฟอร์มไม่มีเลยมัลส์โดน13-0 เลยอะ This will sound pretty weird, but I think you should just laugh it off. คนทำงานมีคนบอกอยู่ทำงานไอ้พวกทำงานยืมผมเป็นสแตนด์อินไหมครับ G2 ผมเล่นพอกันกับเมาส์เลยโอ้ของจริงกับแต่ละคนใช่เลยมันสลอกเสร็จเลยจริงทัวร์ที่แล้วกลับไวนะจำได้ทัวร์ที่แล้วกลับอย่างไวแบบเมื่อกี้แบบลิควิดโอ้ทำสกอร์ง่ายเลยครับทะลุฮาล์ฟไทม์มาเก็บครบเลยครับสะอาด just to hammer it in one more time. Somebody that we were kind of putting the microscope on though before coming into this series. ส่วนที่เขาแว่น G2 ไม่แพ้ He's been looking lackluster to say the least. Obviously, he was ill back in Copenhagen at full finals, so I think we gave him a little bit of a pass there. Rio wasn't looking too hot, but here he has certainly turned up today. Oh yeah, he looked in at least. พยายามแล้วน้องโมเนสซี่อ่ะเอาแบบตรงๆเลยผมไม่ได้ไม่เชียร์นะเว้ยน้องโมเนสซี่ยิงแล้วแต่ไม่ไหวจริงเว้ยกูอยากดูไอดองแล้วว่ะแต่ไม่ต้องรีบก็ได้นะบอกอยากดูไอดองแล้วพี่ส่งไวมาเลยอ่ะคิดสภาพอ่ะแค่บอกแว่นบอกอยากดูไอดองไวๆอ่ะไม่กด13-0ให้เลยอ่ะ
ดูดิดูยิงกันหน้ามันยิงดิมันยิงไม่ไหวแล้วอะ positions around that particular bomb site as well, and that's what we want to see. Open duel นี่คืออะไรอะ right? I think that's something that เปิดก่อน he นะเลย really needs to be finding. You mentioned the documentary that Team Liquid recently released about him, and I think that was kind of one มัน of กะ the แบบ main เก็บ focuses, เก็บ right? สัก Is 4 going ราวแล้ว down in เรา this คัมแบ็กเปล่า how บางทีมันก็เลือก do ไอ้ you ฝั่ง get เสีย out เปรียบ of ก่อน it? นะ And he first just kill being อ๋อ super candid first by blood saying, hey, you know, this is something that potentially all players โอ้ will go โห through. first blood แล้วไม่ตายเลยด้วยนะเวอร์จัดอะ So what's happening right now? And 13-0 is the perfect way how to bounce back from bad period or slump or bad period overall โคตรเดือดอะ more individual performance. พี่กายลองดูว่าสนุกนะ this can only go well and เคาน์เตอร์ well อะ and โคตรมันอะ better as the tournament เดี๋ยว progresses. วนกลับไป So ภาค let's โดตา start ให้ with, รอเคาน์เตอร์จบกัน let's start with จะได้ putting ส่งยอด it ง่ายหน่อย against G2. So what you're saying is the Yukenda slump is over. That's it. จะบอกคู่เมื่อกี้โอเวอร์ไทม์ครับคู่นี้โอเวอร์ for today After one map that clearly was their pick, they prepared better. G2 didn't turn on their G2 motor, อยากวอร์ม but Yekina is back. มันบอมหัว I mean, there's obviously, you know, a list as long as your arm if you're looking on the side of G2 to say what the ร้อน mistakes เล were. Was there ย anything that was really standing out to you? อัลติเมทไม่ยิงนะ uncharacteristic? เพื่อนแย่งหมด I will have โดนไอ้น้ำกับไอ้ยากินด้าทวิต3 คนแย่งยิงหมด อัลติเมทไม่ได้ยิงนะวันเนี้ย When it comes to opening duels, Snacks had 1 in total, but obviously we have to talk about Marco Malps, and he had แต่เมื่อกี้ลิควิดเลือกมันได้แมปตัวเองมาดูว่า G2 จะได้แมปตัวเองไหม timings. He got team killed. แบบหน้าไปทีมไหนดีแว่น ถ้ามาตรฐานมัน It was not great, but มาตรฐานมันก็ควรแบบตัวเองเก่งหรือเปล่าวะคู่ And เนี้ I ย think, you know, particularly with the boot camp that ตัวขยี้ไม่เท่าของก่อนหน้านะของก่อนหน้านี่หนักกว่านะของบ้านหลักเราอะตากล้องมันขยี้หนักเลยนะรู้ป่ะ From your perspective, when you're a team and you've experienced such a blowout as at IM Rio for G2, and then you've got that boot camp time, ทรงมันมาจัดแต่มัน 13-0 ใส่ G2 มันเวอร์ไป ถ้าเป็นE cell นะโดนแล้วนะ โดนรัวๆเลยนะ I obviously don't see into the team of G2, but I feel like when you look at the performance at IM Rio, I think the individuals just didn't turn เปิด up. หลอดแล้วครับขยักบิดขยักโดเนทครับมาตอนนี้นะเครื่องหมายตกใจทิปมีครับผมโดเนทกลับมาได้ครับหลอดเขียวข้างบนจะได้เติมเต็มหน่อยวันนี้วันที่30แล้ว For finals, that worked. They lifted the trophy ไม่ there, แปลก and ใจครับ maybe they มิ were กว่า trying to ได้คาดแดงแล้ว read วะมิกว่า too ใช่ไหม much to not be readable, and that can actually backfire, where you yourself are suddenly all of a sudden not on the same page as a team. So reinventing น่าจะเห็น the 3 แมป wheel คุณ is อะเอาตรง nice เอาแบบ way, จริงจัง but นะ you can't overdo it because then you will lose that kind of identity as a team. You don't want to do it. Well, hopefully G2 got their fingers crossed that things are only looking onwards and upwards as we do look on forwards to their map pick. That is going to be going down on Inferno after the break. Don't go anywhere. เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินออก0เลยเหรอ นี่วัดจากฟอร์มมั้ยเนี่ย มาดูสถิติที่น่าสนใจของ Inferno กันนิดนึงดีกว่าครับ G2 Inferno ครับอยู่ที่ 66.7% นะครับ 6 ชนะแพ้ 3 ครับ ในขณะที่ Inferno ของฝั่งทีม Liquid อยู่ที่ 54.5% 6 ชนะแพ้ 5 นะครับ มาดู 3 ล่าสุดครับ 3 เกมล่าสุด 3 เกมล่าสุดเนี่ยของทางด้าน G2 เนี่ยเป็นชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 ถือว่าน่ากลัวอยู่นะฮะ ถือว่าน่ากลัวอยู่สำหรับ 3 เกมล่าสุดของฝั่ง G2 โอ้ยแล้วในขณะที่3 เกมล่าสุดของฝั่งทีม Liquid นะครับถึงแม้สกอร์เขาจะไม่ดีเขาตบคอมเพกนาวีมาครับแบบ 13-4 13-6 นะครับและไปแพ้ให้กับเฟสครับผมที่สกอร์6-13 ครับที่ IEM Rio เลยนะฮะใน3 เกมล่าสุดของแมปนี้นะครับเอาละสิแล้วก็3 แมปล่าสุดเนี่ยผม3 เกมล่าสุดของแมปนี้เนี่ยผมให้ไปที่แต่ด้านทีมลิควิดนะถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวครับคู่นี้ฟอร์มแมปที่แล้วเนี่ยถือว่าหนักอยู่นะครับ 13-0 อาจจะจบที่ 2-0 เลยหรือเปล่าครับอาจจะจบที่ 2-0 เลยหรือเปล่าอาจจะจบที่ 2-0 นะแต่เมื่อกี้ไม่สูสีนะเมื่อกี้ 13-0 ปืนตันจัดอะเบสแมป G2 จะเป็นนุกนะ 85.7% ชนะ 6 แพ้ 1ได้เหรอวะมันลงแล้วเขาไม่ให้มานี่ทำไมวะ
มาร์คพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลลงข่าวแล้ว HRTV มาร์คเซคคอร์ด his worst map ever ยิงตัวเดียวอะหนักจัดนะยิงแบบตัวเดียวเลยอะผมไม่ไหวแล้วครับพี่แว่นช่วยทีมผมได้ครับพี่ผมไม่ไหวแล้วครับพี่แว่นช่วยทีมผมได้ครับพี่โอ้โหแม่เจ้าโมเนซี่โดเนทมา10 บาทโมเนซี่บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแว่นเย็นนี้กินอะไร Now you're a player กิน who ลาบ won เด็ก a lot and wants ไม่ to ใส่ win พริ a ก lot more, right? But what have you thought about how the team's performed compared to your expectations coming into it so far? อยากดูวอติโก้ครับ Expectations จริ are งพี่ great compared to what people projected. But obviously, like there was a basis of how much I was working in the player break. That I put a lot of expectations on myself because if I put this amount of time into it, it cannot be for nothing. I cannot be for last places or not having a good showing. And that first week and for the fall groups and qualifying and beating top teams there, that was a big momentum. And obviously the first week that we played with like Roland, everyone knew that the right decision was. He's such a funny kid, and it's been great. And I'm hoping this event can be great for him. He's had a couple of rough back-to-back events. He still has to progress on his game and making sure that people cannot read him. And he's been working very well. Everyone on the team has been working hard. I like what you're saying there about Roland, right? Because he has had a couple of games where it wasn't what we've seen in the past from him. But we know you were right. We know what he can do. Is this something where you're trying to mentally help him, like what Edward does and the rest of the team does, in order to make sure he can perform to his best? I mean, one thing you got to make sure for players is that the game never feels impossible, right? I mean, there's some situations that you just can't help, like your lurkers left in a 1-on-3, 1-on-4 because execute fell apart or they're, you know. T2 ปะทะฟอลคอนนี่เปลี่ยนไปเล่น 1-1 ก็ได้ครับโมเนซี่ปะทะซิมเปิลก็ได้เพื่อนเป็นบอท So like there's some โจมตีจัดอะ but it's important for an opera to never ถ้า feel โจมตีจัด it's hard for him. เอกกันได้ที่ไหนอะเดี๋ยวนี้เชียดเอาเรื่องตลกมาพูดอีกแล้วนะเอกกันได้ที่ไหนอะเขาไม่ชวนอะเอกได้หรอเขาชวนหรอเขาไม่ชวนนะดูดีแล้วอะ Number one. Let's talk about Ultimate though, because Twist was giving a few words to, you know, the up and coming Orpa that nobody really knew anything about before he joined Team Liquid. How do you feel about, you know, his performance recently? We kind of touched upon it already, Stico, in the pre-match. We didn't really see him popping off too much on Ancient because it was some of the other stars that were showing up. But yeah, Ultimate as an Orpa right now, what's your take? Yeah, we touched upon it. The adaptability needs to be a little bit higher and adjusted because วันนี้เพื่อนไม่ยิงเลยว่ะจีทู he's been doing for the past months on Liquid has been โมเน incredible ซี่บอก4เทเลทับบี้จริง a little bit flat people เดี๋ figure ยวเอา out คืน the ให้ way รอ how แป๊ to บ play against him they figure out that he's an aggressive oper what he likes to do how he likes to move around the map the rotations all that kind of โอ้โห is nice เห็นสกอร์ว่าแล้วอัปเดตแล้วปวดตาเลยวะ play style but sometimes overdoing it is actually going to cost โซเพียนนะโซเพียน Let's talk a little bit about Inferno. It's the map choice of G2 coming into this series, which is definitely a good thing when you're looking at that 13-0. Okay, maybe they can just sweep it under the rug, forget about it. Obviously, going to be quite difficult to do that. But Inferno, we're talking about, 6 wins, 3 losses for G2 in the past 3 months. For Liquid, it's been a bit more 50-50. They got 5 losses, 6 wins as of late. But interestingly, between the head-to-head between these two teams, they've only faced off in a best-of-3 once. And G2, they absolutely demolished Liquid on Inferno last time. It was 13-3. Why do we look at G2 as being, a strong Inferno team? I really think that's the main reason why they really G2 ได้แพนไหมได้แพนอยู่ได้แพนอยู่2 ราว2 หรือ 3 ราว 2 wins that they're getting are against lower tier oppositions โมเนซี่แอนด์เฟรนจริง so that's another thing to really take into account that น้อง their stats might be a little น้องพยายามแล้วมันยิงเดือดจริงเว้ยลิควิดยิงเวอร์จริงมันไม่ได้ยิงไม่โดนหรอกมันลิควิดมันเข้มเกินเว้ยมันคมเกินยิงเหมือนใช้จอแบบ60 เฮิร์ตกับจอแบบ 6,000 เฮิร์ตเลยคิดภาพไหม Liquid choosing to start on the CT side of things. Pause ไม่ได้พอสเลย on the aforementioned T side. What do you think they should be pulling out ไหลมั้งไม่ได้พอสเลยไหลเลย half?
What do we expect from G2? แต่น่าสนใจอยู่ทำไมโค้ชไม่เรียกพอทำไมโค้ชไม่เรียกพอวะทำไมปล่อยไหลวะน่าสนใจนะน่าคิดอยู่เพราะปกติเวลาแบบเขาเวลาแพ้5ปุ๊บมันส่วนใหญ่ฟูลบายก่อนเข้าฟูลบายมันจะต้องเรียกเนี่ยซูมตาเยกินด้าตาไม่บอกหรอวะเยกินด้าสงสารตาจัดdo what they were doing so far. They were clearly out-aiming them, out-braining them in the situations. All the post-plan positions that they were having on the first map, it was just not possible to win for G2 overall. So just keep doing what you were. I'm going to play a record that we always love to spin when we talk about Inferno, particularly when we see this man on the server. Of course, it's going to be the fights towards that banana position, one of Nico's favorite places to be playing. มันมีแมปละ3เว้ย Full kills on the first map. เก็บแมปแรกมามันไม่แตกเป็น6นะ Within him, right? Because I love to see this head-to-heads, ตัวนี้ทำไมฮิริกไม่เอาไม่ใช่ฮิริกไม่เอาฟังดีๆนะเว้ยไปดูวิธีเล่นในออฟเลนมาก่อนไปดูดาวายลามะเล่นแล้วจะเข้าใจผมว่าดาวายลามะ50-50เกินไม่ไหวต้องเตะมันออกเว้ยบางเกมก็เล่นดีบางเกมก็ไม่เอาอะไรเลยก็สภาพนั้นถ้าคือเอาทุกรอบอนาล็อกได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ไอ้ดาวายลามะนี่คือไม่เอาเลยรอบเนี้ยfights about it when it comes to utility, dry peek, double peeking, triple pushing, all that kind of ต่อให้มันแหลกรอบชิงมันก็ไม่ฟุก and the man that ดาวายลามะหนัก is actually looking more prepared for it after the first game. We got to see some really nice images just before of Mytha talking to Twist. They're going through strategies right now, just behind us. เก็บสมาธิไว้เล่นก่อน You've been at that position with Mytha. What is he kind of like in these moments? คือบอกว่าอยากดูแบบไอ้ดองไวๆแล้ววันนี้ดูสิ่งที่เขาทำให้ลิควิดนี่เขาได้ยินเราพูดนะแชทคือผมแค่บอกวันนี้อยากดูไอ้ดองไวๆยังเลยจะได้มีแรงภาคไอ้ดองไอ้ดองปะทะพี่ซวยวูสิ่งที่เขาทำให้เราดูสิ13-0นะผมภูมิใจในทีมลิควิดมากอยากเป็นลิควิดไอแว่นจังเลยเราติดต่อไปทางไหนแล้วเขาจะเชิญเราไปเหรอมีแบบว่าตำแหน่งไหมอะสตรีมเมอร์รายเล็กอะไรเงี้ยลิควิดไอแว่นไทยแลนด์นะมีไหมอะFirst map doesn't matter. We have to refocus. A marathon. เกี่ยวหลอดไม่ต่างหรอก To hear some really nice words from him, a little content piece in that halftime break. จนกว่าไอคิดจะเลิกไอคิดอาการออกหรือเปล่าไอคิดอาการไม่เหลือ Part of that, Siko, right? I was, yes. What happened after that timeout? I don't remember the exact map he was bringing up, but I remember the third map that we played against MIBR, and I think we got 13-0'd. And that was the last map I have ever played for Team Apex, and sweet memories. Yeah, thank you for bringing it up. Good memories, man. Good memories. For G2, do you see them having hope? I mean, it is a map pick, it is Inferno. We know the heat that they can bring, but are the individuals here today? Hard to say. Don't let the first map affect you mentally. This is the new playground. This is Inferno, your map pick. You have clearly practiced this well to make it comfortable. อยากให้13-0มันส่งผล Show us a little bit better. มัน 2-0 มาแล้วอ่ะซีรีส์นี้ต้อง 2-1 หรือเปล่าควรจะเป็น 2-1 นะแล้วควรจะเป็นของลิควิดนะยังไม่เห็นเลยโทน่ามองโกมันทัวร์อะไรอ่ะมีชื่อทัวร์ปะมีชื่อทัวร์ปะ But I'm obviously hopeful for the future that this will be a competitive game and I really ไม่ได้ตามเช็คเผื่อไม่ได้เผื่อแบบไปยื่นขอได้มิมหรือไม่มิม Well, let's see. อ๋อทันเดอร์พีคโอ้ทันเดอร์พีคภาพไม่ได้ว่ะไม่รู้ติดต่อทางไหนว่ะทันเดอร์พีคอ่ะเขาเป็นเหมือนออร์แกไนซ์ที่ทำแบบตัวน้อยปะ Well, I don't know about that, Freya. I can't believe Martin, aka Stiko, as some know him. He's pulling back the curtains, man. Just because Team Liquid goes back to North America to play versus lesser competition and inflate their Inferno stats doesn't mean you have to bring it up when the world is watching. Stiko, that's what we all do. We all go home. เงินเดือดอยู่อ่ะทันเดอร์พีคอ่ะ800,000มั้งเท่าไหร่มั้ง Okay, so remember that. Exactly. Out of the 3 games they did play back in NA, they did win 2 of the 3, so he's got a point. I still have hopes for Team Liquid to answer Freya your question. I do believe that it's theirs for the taking. Even though it's not going to be a 13-0, I just feel like tonight is a night where Team Liquid are going to walk through and very much, I would say, like Astralis versus Na'Vi at the start of the day, where we were just assuming, of course, Mirage would change things and tip the scales back. Connor, the last time they played, and the stomps happen on every single map, like you said. I did. Yes, that is true. They were able to set themselves apart map by map. Is that possible? Maybe. มาดูกันนะครับว่าแมปนี้ G2 จะดึงสภาพเกมตัวเองกลับมาได้ไหมนะครับหรือจะโดนปล่อยไหลใส่สุดกันแน่ครับจากทางด้านทีม Liquid ครับ
Right now we've got two teams Inferno ครับ G2 พิก and especially inconsistent versus each other วิลเลจพอกันนะครับเป็นทางด้าน Inferno มากกว่า50กันทั้งคู่ครับผมส่วนทางด้านทีม G2 จะอยู่ที่60หน่อยๆเนี่ย3แมตช์ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านทีมลิควิดที่ชนะ2แพ้1นะครับในขณะที่ Inferno ของทีม G2 จะเป็นชนะ1แพ้2ครับแล้วชนะมาสกอร์ดีมากๆด้วยครับทีมลิควิดชนะทีมโหดมาสกอร์ดีเดี๋ยวน่ากลัวอยู่รู้สึกจะชนะนาวีมาเลย is stacked with majority players much like how Ancient went down. Smoke in response to the execute that comes over the top. Naf spams away and doesn't quite connect lethally. อะไรครับกระโดดมาติดแฟดครับสวยงามจะจัดเยกินได้ยิงไป2หัวก่อนครับแล้วเมาส์เก็บมาให้ครับผมแต่สุดท้ายไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับเป็น2-2ต้องรีเทปมาครับเทนเดอร์ทีมลิควิดแผ่นมาได้ก่อนแล้วครับ G2 เลยครับกองเชียร์ G2 ครับหายไปหน่อยครับกองเชียร์ G2 มาแล้วครับนับ1ครับแต่นับ1ที่แมปนี้นะ And it comes down to the 2v2. Hunter Nico twist was the most important one. Now it's a T-favored situation, but only slightly. แจ้งตำแหน่งได้1นิโกยิงได้ครับจังหวะพีกออกไปครับเกาหัวหลุดเลยครับนิโกสวยงามครับนิโกปืนพกเป็นเรื่องถนัดของเขาด้วยครับนิโกปืนสั้นSecond last trade was great, but the defense นิโกบอกสั้นไหนก็ได้หมดจะดีเกิลจะปืนอะไรก็ยิงหัวหมดเลยมาดิถนัดอยู่แล้วเรื่องยิงหัว And Mobs who ended Ancient with 1 kill got a key one here on this pistol. Nice close from Nico. ไหลครับไหลแบบนี้แล้วมันไหล Let's go as he shuts down that one. ครับ3ปืนพกครับแต่ด้านทีมลิควิดเนี่ยในขณะที่มี SMG 2 ก็บอกครับ JKSF เยกินด้าครับ MP9 มีปืนดิบด้วยครับทวิสไม่รู้ว่าจะดิบหัวใครได้ไหมครับ CZ ครับผมปืนดิบหัวน่าเสียดายที่ค่าหัวได้น้อยนะครับเพราะปืนนี้โกงจริงครับไม่ให้ซื้อกันบ่อยโดนเนตมาเต็มตีนนะครับเต็มตีเต็มตัวครับผมโบนาซี่ But they like to 4-1 a lot. They like to sort of simplify quickly in a lot of games. And sometimes that doesn't work. But again, we literally didn't get to see them play the rifle round last map. And they start to get on CT here. So maybe it's just about having a good start. สกอร์เป็น1-0ครับ G2 ทีมลิควิดSaw the impact of good calls on force buys earlier today with Shuhei. รอจังหวะสโมกปิดครับอุ้ยพยายามเอา57ไปยิงครับผม57ยิงแตกครับแฟดสวยแล้วแต่ไม่ไหวครับผมเป็นเดนเมาส์ซิฟยิงอัลติเมทตายไปก่อนไหลกลับมาจากกลางครับแล้วเป็นฮันเตอร์ครับเรียกให้ฮันเตอร์บอกเรียกนะแต่เข้าบีไปเรียบร้อยแล้วนะแต่จะเรียกต่อนะเรียกอะไรเรียกวิ่งหนีดิโอ้ไปเลยครับทำเป็นหลอกครับหลอกก่อนหลอกเฉยที่การเล่นนี่ไม่ใช่อะไรครับปืนถูกสักอย่างครับฮันเตอร์แม็กเทนตกไปก็ไม่เจ็บหนักครับไม่แลกกันกับอันนั้น MP9 ไม่แลกนะโดนแล้วโดนหน้าหลังบีบไม่ได้จริงครับผมแนฟได้ไปนะได้ปืนกลับไปน่าเสียดายที่ SMG ไม่ได้เข้านะเอาวะนักพากย์ถามว่าแล้วถ้าแบบว่าถ้าเป็น13-0แต่แบบ G2 ได้อะถ้า3-0แต่ G2 ได้บ้างเอาวะผมยังชอบประโยชน์ขอบคุณณภัทรทูยูด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามครับผมครับก่อนหน้ามีคุณทานดีฟนะครับท่านดีฟนะขอบคุณครับ Got these new blacklight tables. They are Nico proof. That's true. You can find a table sponsor after the fall finals in order to prevent any further damage to our property. A Nerf G2 with blacklight. Yeah. That was they're sturdy. อุบายของทางด้านทีม G2 ครับส่วน Liquid ยังแห้งๆอยู่ครับ Liquid ยังไม่พอซื้อเนี่ยยังไม่พอซื้อแต่ผมว่าทรงดีพอที่ยิงได้อยู่เนี่ยจากปืนบวกกับยูทิลิตี้แล้วยังพอได้ลุ้นกันได้อยู่ยิงมาได้ก่อนครับยากินด้าโอ้โหจังหวะถอยครับถอยเดือดเกินครับโดนเนตสวนคืนครับผมยากินด้าตายไปฮะโมเนซี่ครับโอ้ย
โดนทะลุสโมกตายครับทวิสเก็บฮันเตอร์มาได้กดแบบสุดลำเลยครับยิงแบบตัวเละครับควันปิดไว้ครับเข้าไซด์บุกทันที This round should be easy here for G2. They're gonna walk โดนควันสวนดื้อเวลามาครับสเปรย์ทะลุมาอุ้ยแล้วทะลุสโมกมาแนบครับได้มา1ตัวครับโอ้เอาละสิต้องรีบแล้วต้องรีบที่จะแพนไม่แพนนะครับแพนหลอกต้องแพนจริงครับรอบนี้หลังเสาครับอันตรายพีกมาจากหลังคอฟฟินครับผมเล่นแบบใจเย็นครับ3-2นะครับไม่มีคิดด้วยนิโกะคมครับนิโกะเอาหน่อยแต่โดนกำหนดตำแหน่งได้ครับสเปรทะลุตัวด้านคอฟฟินตายไปครับเราได้ JKS มาด้วยครับ3-2แต่ตีคืนไม่ได้ครับ JKS โอ้ไม่ใช่ครับเป็นด้านทวิสครับเหลือเพียงแค่ตัวเดียวครับตัวเดียวต้องพอเลยครับทวิสเลือดโลจัดเก็บ AK ไว้เล่นราวหน้าครับ 3-0 แล้วครับ G2 นับ 3 ครับผม G2 5 พอจริงครับพี่ขอบคุณคุณเลิฟบ๊อบด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามครับผมครับแบบนี้ต้องให้แล้วไปที่แมป3ไปวัดกันที่แมป3 individually you know and on Inferno was one of the maps where you could see when he was getting red the most. He was playing the same spots over and over again, and Stigo brought up that JKS just had a decade in tier 1. Ultimate hasn't, and you know compare Ultimate to Monacy. That is an elite level rookie. You can't compare full body liquid ครับผมปืนเต็ม something like that that's gonna have be number 1 in his first year. อาจจะเริ่มตึงๆหน่อยนะครับ G2 Ultimate ครับจะพยายามแลกวัดกลางเลย just straight tier 1 matches for the last few months is going to get red and has to have multiple ways to start rounds versus different teams แต่วัดแค่แป๊บเดียวก็ไม่วัดนะ when he's being red and when he's not. He could still be a very good player underneath it all. He just has to prove that he can adapt now. แบบแรกก็รู้ว่าแพ้แน่เซฟแรงไว้ไม่พอเลยแม่นไม่เห็นเลยจะพากไม่ต้องอ่านเกมให้ขาดใช่เหรอวะครับป้าโอ้ยถ้าจะอ่านเกมขาดขนาดนั้นไม่ต้องพากแล้วไปเป็นนักลงทุนดีกว่ารวยกว่าสบายนะอย่างนั้นหลุดแล้วนะหลุดจัดเลยปีกเล็งคอฟฟินครับนิโก้โอ้แล้วทะลุสโมกยิงน้ำตายครับวันนี้นิโก้เอาจัดครับนิโก้นักยิงทะลุสโมกจริงครับคนนี้อัลติเมทโดนทะลุกลางมาเรียบร้อยแล้วนะเหลือทวิสแค่คนเดียวครับตรงนี้มุมทวิสแตกคือแย่นะครับทวิสยิงฮันเตอร์มาได้ครับพีกมาทวิสยิงเอาไปอีก1ครับทวิสทวิสเก็บ3ครับผมทวิสเวอร์มากครับพอเลยครับนิโก้โอ้โหเลยยิงทวิสออกมาได้ครับเก็บระเบิดปลายแล้วครับเอาจริงครับเอาจริงโดนยิงทวิสแบกจัดThat is filthy rifling, man. Twist. So nice. บ้านเมื่อไหร่ให้ดูแรงน้ำว่าผมให้ดูนิดนึงก็ได้พอใจยังยิงเวอร์จริงพี่ When you get one bulleted like that, I just feel bad, you know. โกรธแล้วครับโกรธแล้วโมเดซีเริ่มโกรธแล้ว Anything for the trade, they needed to try to scale. หูฟังดูเหมือนหูฟังจะไม่เข้าหูกันเลยนะครับเทรนเนอร์ G2 แต่ละคนปรับหูฟังได้เลยแล้วทวิสเองก็เห็นจับอยู่เหมือนกันนะครับหูฟังน่าจะหงุดหงิดกันอยู่ Already had a massive upset with ที่ตัดเสียง Straws beating Navi. The biggest part of that is them winning Mirage, right? Yeah. I mean, it's one thing to win that series, but just also winning Mirage and doing it in 2-0, that's what takes it to the next level. หูฟังก็ใส่ไม่สบายเลยตรงเห็นขยับกันหลายคนแล้วมันไม่ชินใส่ไม่ได้เป็นหูฟังปกติที่ใส่กันทะลุออกมาครับเป็นนิโก้ยิงยากินต้าไปได้ครับแฟดมาอุ้ยแล้วทะลุตายเลยครับเจอได้อัลติเมทโอ้โหอิดตรงนี้นี่บางไปหน่อยหรือเปล่าครับใครก็ได้ครับเอาโครงเหล็กเข้าไปใส่หน่อยครับอิดตรงนี้หนักจริงครับ
ยิงทะลุพังไปเลย Mobs nobody gives him what he's looking for. Mobs trying to capitalize. เราจะลองกับทวิสตัวเบ่งนะครับตัวนี้เมาส์จะดึงความมั่นใจตัวเองคืนกลับมาได้หรือเปล่าครับเมาส์โดนยิงไล่กดคืนไปก่อนครับเมาส์เฝ้าไว้ยังไม่ตายกับเมาส์ทวิสยิงเดือดจัดครับเมาส์ยังไม่กล้าแลกครับยังไม่กล้าวัดครับได้เสียความมั่นใจจากแมปที่แล้วอยู่ครับผีออกมาครับเมาส์หาข้อมูลให้เพื่อนก่อนมันกันโกงมั้งไอ้พวกหูฟังพวกอะไรมันเลยใช้ของงานหมดเลยอีกอย่างหนึ่งมันต้องตัดเสียงด้วยหูฟังมันต้องใช้หูฟังตัดเสียงงานเป็นงานออฟไลน์เสียงนักพากย์มันเข้าเสียงนักพากย์กับกองเชียร์ They're gonna do it quietly, trying to get up short. JKS out of the pit, didn't notice. Now that timing could catch him off. อัดมาหนึ่งก่อนครับโอ้ยทวิสครับสุดท้ายเป็นในด้านฝั่ง G2 ครับบุกตีแตกหรือเปล่าโอ้โมเนตี้ครับวันแตบหัวทวิสขาดไปเลยครับได้เอาคืนจนได้ครับน้องโมเนตี้หายเซียนเลยครับทวิสอัลติเมทถึงแม้จะยิงไม่ค่อยได้ครับอัลติเมทในแมปที่แล้วมาดูกันว่าเขาจะซื้อเวลาดึงคืนกลับมาได้ไหมครับออฟเปอร์ครับเห็นขาแต่โดนดิ้งหัวครับโมเนซี่วันแท็บครับแป๊กหัวแตกไปเลยแป๊กอ่ะใช่เกี่ยวกับหลายเรื่องครับหลายเรื่องจริงๆมันหลายเรื่องเลยThat was nice. This? I mean, can you even be mad? I would like to know if Twist could even see him. Yeah, you really can't. You can't be mad. You can't be mad. Rifling like that sat next to Nico, and he praises your shot. 4-1 ครับ Yeah. ไหลยาวครับไหลยาว G2 and watching the best. And that's what we need, right? The best of the best for G2. ใช่มันเป็นหูตัดมันจะใส่2หูฟังมันจะมีอินเอียร์กับหูฟังนอกอีกทีนึงไอ้หูฟังข้างนอกอะน่าจะหงุดหงิดกันน่าดูนิโก้ครับยังยิงต่อไปได้ครับพูดเลยนิโก้วัดเดือดจัดเลยครับไปวัดบานาน่าเรื่อยๆครับแล้ววัดแล้วยิงชนะเรื่อยๆด้วยครับนิโก้ This head-to-head is blowouts back and forth. There's a stat that Nero put out about Monacy's and all the Monacy and Zaiwu and the other offers and who's best on the rifle. It was Monacy. Yep. The surprising part about that is he's, of the top guys, the guy who's opping the most. บุกเข้าบีรอบนี้ต้องปล่อยครับเทเลทีลิควิดกลับมาสแต็กอยู่ที่เอครับผมโดนหลอกนะเรียบร้อยโดนหลอกยาวมาสิว้าวระเบิดไปดิเดี๋ยวเลยแพนครับผม Go ahead, plant that bomb. Monacy's gonna go hunting. เอาละครับวิ่งล่าด้วยนะล่าครับ G2 ออกล่าเดือดจัดครับผมฮันเตอร์เขาไปเป็นฮันเตอร์จริงๆอะแบบ literally real hunter อะคนนี้ Waiting for an MP7 clip. Yep, and Hunter's gonna bring it to the table. Oh, all right. We're a dying breed. I used to be on that hype train. It's all over now. Yeah. MP9 too broken. I don't think you win many fans hoping for an extinction, but I don't think my life would change if you guys disappeared. Boom. No MP7 clip. None. เมื่อกี้เห็นมีคนใช้ MP7 ด้วยเหรอนานๆทีเห็นคนใช้นะทำไมเขาไม่ใช้ปืนพวกแบบ Mac 10กับ MP9 วะทำไมใช้ MP7 วะ MP7 You hear that, JKS? They're coming for you. Myther given a chance to get into the action here. How do we get this one going if we are Team Liquid? How do you tap back into the pizzazz กล้าที่จะแตกต่าง 13-0 over on Ancient? นอนเมตากันจัดเพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้กันแต่เมตากันเลยปืนที่แบบเป็นเมตาเพราะมันยิงมันสมเหตุสมผลทุกอย่างในเรื่องของราคาอะไรหลายอย่างสมเหตุสมผลหนักข้อก็มี Arc UMP A lot of surprise pickups for the second season, whether it was snacks or it was บางคนมันเข้ามือมันยิงแบบเข้ามือ Most of them across tier 1 happen on these two teams in particular. And they bothถือออฟแล้วนะ in surprising ways as well. ในนาที่ยากินได้ครับปืนพกตีแซด Nobody saw Stewie 2K coming.
Mobs. Huh? แซนแบ็ก2 You've got two pinned in the corner and you've got a ไป better อุ้ยแล้วไม่ไหวครับนิโกแย่หน่อยครับเปลี่ยนปืนมาครับโมเนซี่พยายามเอา AK กลับไปเก็บครับผมเอา AK ไปเก็บเพราะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไปโยกไปเล่นทางอื่นนะปล่อย AK ทิ้งไว้ลึกไม่ได้โอ้โดนเนตเต็มตัวเลยครับNice nade. Hunter เนตสุดจัดเลยเนตดีจริง He's jumping up and caught out, but he's got support right กระ next โด to ด him มาจะลองดูครับ in the form of two additional players. เยกิน Over ดา on short eats that flashbang, but luckily for him, แส nobody บตาไหมครับเยกินดาใกล้จอขนาดนั้นเวลาโดนแฟลชทีนี่แบบหันหน้าหลบทันไหมครับ For Liquid, I think G2 Ultimate saw an opportunity with จังหวะ the บูฟิง guns. ครับรู้โดนยิงเรียบร้อยครับโอเวอร์สวยอยู่ครับ JKS โอ้โหแต่แลกกันเดือดอยู่นะครับเหลือพิกัสแสดงแค่คนเดียวแล้วครับ Can't get it done. ไป Molotov พิษ towards pit. It's just the CZ up close. Snacks doesn't see it โดนไปครับ coming. CC And it'll fall to the sidearm as Team Liquid off the mid ได้ their ปืนแบบ paws, คุ้ม rob away a second round win. I mean, that's a good example of like where you can take. ทำไมไม่มีคนใช้ไวซัน Like they lose arch side. น่าจะเป็นเรื่องของ time to kill ป่ะ As soon as ไอ้พวก down on the B side. พวกปืนพวกนั้นอะ sense that there was a lack of TTK มันไม่ดีป่ะ They were running out of money a bit, and they could try to peek out of halls, take a fight on the other end. ผมว่าเขาเลือกกันระหว่าง a little bit harder, so Liquid ราคากับ reinforce it. time to kill They were there just in time. Push back. แล้วก็เรื่องระยะการยิงหัวไม่หัวอะไรพวกนี้บางปืนมันไม่สมเหตุสมผลที่จะใช้เพราะว่าราคามันไม่คุ้ม ดันออกมายิงครับยากินต้าโดนนิโกสวนคืนครับแลกได้สแน็คมาครับเดี๋ยวนิโกออนไฟเกินครับหลังจากที่นิโกโดนไปครับราวที่แล้วนิโกเอาให้ในราวนี้คืนให้ครับนิโกทะลุออกมาเรียบร้อยครับอัลติเมทอุ้ยกลางเป้าเลยครับเมาส์สโมกหมดปุ๊บก็ไปเลย This would be a tough shot, but he could do it. Oh, it's spotted. อุ้ยโอ้โหอัลติเมทUMP มันลั่นช้ากว่าปะ Takes 54 damage and still he lands the shot. The one-man army of an A-site defense. Look where the round goes. It was going to บอล be เน an ซี่ A-site with the end of พยายาม balls already ค่อยๆไหล taken. ไป Now นะ it's 2v3. เป็น2-3ที่อาจจะตึงมากนะครับ Control. They're split ต้อง up. พยายามเรียกให้กลับมาที่ A ให้ได้ครับโมเดซี่ Ultimate still hunting here, but ระเบิดอยู่ที่บานาน่าครับแยกกันเล่นด้วยนะนิโก้ He's going to pull Nico back The crush after this, I'm sure. I think. Yeah, Nico just making a little sound right up on that smoke, trying to keep them as dedicated to the B side as possible. โล่งมากครับ Nico still hasn't actually committed to the โมเด comeback. ซี่พยายามจะหาแต่ซวยจัดครับหาใครไม่ได้เลยนะ Pretty simple for him. Wait, no, he's actually. Oh, กูละแพนเลยครับสวยจัดครับจบแล้วครับ Unlucky. ก็ถือว่าเต็มที่กับเขาละโมเดซี่พายยูทิลิตี้กับปืนกลับบ้านไป Liquid overthought it. อย่าตายพอครับโมเดซี่ Bomb, I mean. It's like, dude, they'll never see this coming. Tries to plant. And พยายามนะครับ Was there a chance that they go back to A? Yeah, มันซวยเพราะว่าโมเดซี่มันควานไม่เจอถ้าโมเดซี่มันควานเจอมันจะต้องรีบโรเทตกลับมาฆ่าโมเดซี่ก่อน Yeah. Whatever he was feeling at A site, Nico is feeling more so at B. ดูเบเจอร์เล่นเดือดเกินคนนั้น Nico can't take it away. เดือดใส่อะไรคนนั้น kills on it, but it's ultimate that makes the difference. Nico's having a great map overall. Hunter's not having fun. Yeah. That was an awkward หาสามครับ I think he felt that โมเด he was ซี่ ultimate in the ร้อนนะร้อนแล้ว position ร้อน when he แล้ว was jumping up. อันเตอร์บอกว่า If he had ถอดเสื้อกัน come away ร้อน from that fight, ร้อน the A site อากาศเริ่มร้อนที่ตัว ตอนนี้ยังร้อนที่ตัวอยู่ฮันเตอร์ร้อนที่ตัวอยู่ So basically, Hunter's like คิดว่ามีแมป this round right here. If I kill ultimate, it's คิดว่า over. มีแมป He's in an uncomfortable spot, but ultimate just looks so chill. Yeah, also when Ultimate jumps up, he sees the shoulder, right, of Hunter in the corner, and I feel like that half second of extra info makes it way less uncomfortable. And Hunter just kind of gets caught in between. That's going to be Hunter down to 1 and 6 after that death. So ผมรอตั้งหน้าตั้งตารอดูมิราดของผมอยู่
Door's been shut too often. AK กระบอกเดียวครับ And Team Liquid given a chance. แต่ด้าน G2 Hero AK ครับ Monesi ที่เซฟมาจากราวที่แล้วนิโก้พอมีเสื้อเทคไนอยู่ที่เหลือคือต้องไวครับต้องใส่ต้องไวต้องเดือดต้องดันครับโดนแล้วไปครับ Monesi แลกมาครับนิโก้โดนแฟดแต่ยิงหัวแตกไปครับเทคไนเก็บปืนมาโอ้ยแต่เป็นทวิสครับนั่งดักไว้ให้ครับวัดไหวอยู่ครับทวิสออนไฟจัดอู้แล้วหันเช็คขวาครับโดนไปครับทวิสยิงหายหมดตี้เลยครับหูไม่รู้ว่าหันไปเช็คอะไรครับเมื่อกี้ทามมิ่งไม่ดีเท่าไหร่ครับทวิสเวอร์จริง Russell feasts on Banana and that is Team Liquid with the easy conversion. The game as we see is obviously not over. ทวิสมันยิงโหดจริง The comeback is already คม somewhat taking place. And this map can get pretty T-sided, so G2 have to play out the rest of this half. จังหวะสแน็คมองกำแพงเลย What Snack's looking at? I actually have นักพากย์ยังงงไม่รู้มองอะไรอะสแน็คไม่ได้กวนประสาทด้วยเพื่อนมันปาดออกไปยิงตัวตรงนู้นได้แล้วอะไอ้สแน็คมันไม่รู้มันทำอะไรอยู่อะไม่รู้อะงงไปหมดแล้วพยายามจะหันไม่หลบแฟดพอดีมั้งมันก็ไม่มีอะไรปอกแป๊กลอยลงมาเลยนะภาษีครับผมฮันเตอร์กับสแน็คครับยิงไม่ออกเลย 1-7 ครับโอ้ยแล้วนิโก้ครับจะวัดแต่ดูเหมือนเขารู้นะครับรอบนี้เอาอัลติเมทมาเฝ้าครับอัลติเมทมาเฝ้าครับไป2เลยอัลติเมทยิงแบบดันยิงหายหมดอ่ะโอ้ยแล้วไปจริงครับฮันเตอร์1-8แล้วครับเมาส์ยิงหัวทวิสมาจนได้ครับเมาส์เอาคืนไว้ให้ครับสเปย์มาได้สแนปไปครับโดดแฟดมาครับเปิดไว้ครับหาจังหวะได้แพนไหมฮะขอดักยิงก่อนสักตัวได้ไหมครับยิงตัวลงพิษไปครับเอ้ยทะลุสโมกมาครับเอาแล้วยากอยู่ครับเมาส์ได้1ครับแลกกัน1แต่รู้แล้วโอเคครับมอสเวอร์จัดแล้วมอสยิงเอาจนเลยครับยิงเอาจนเลยมอสเวอร์จริงIt was like 5-4-3 on the pit then 2-1 on the guy เกือบแล้วแต่ตัวสุดท้ายผมว่าไม่มีภาพจริงเพราะว่าไอคนยิงมันไปเปิดมุมกว้างมันเป็นมุมพิเรนเมาส์มันวางเมาส์ไม่เจอหรอกไม่มีภาพวางเจอแล้วตัวสุดท้ายอะตัวเนเวอร์จริง JKS อะ JKS dude just ice cold as always yeah you better sing his praise เข้มจัดลิควิดIt's a nice moment for Mobs. It's kind of his biggest. จะวิทมันเป็นอะไรมันยิงเวอร์จังวะทะลุสโมกมาครับนิโก้ได้ยากินด้ามาเรียบร้อยนะดันออกมาพังเองครับยากินด้าเปลี่ยนไปบุกเอแทนครับแฟดสวยงามมากๆครับอุ้ยอัลติเมทครับโอ้ยไม่เป็นไรครับเมาส์เอาให้เมาส์บอกมุมเดิมเกมเดิมมุมเดิมเกมใหม่เอาเลยครับเข้าจนได้ครับผมบุกเข้าพร้อมกันครับดุเดือดจัดตอนนี้ไอ้ฮันเตอร์กับสแน็คก็ต้องเริ่มยิงบ้างแล้วนะไม่งั้นไม่ไหวแล้วนะถ้าไม่เริ่มยิงอ่ะฮันเตอร์กับสแน็คมันยิงไม่ออกเลยตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วไอ้แมปเมื่อกี้ยันมาแมปนี้ก็ยังหนักอยู่แอนเชียนก็ยิงน้อยมาอินฟอร์โนFeels like Mobs is starting to though. ไอ้สแน็คนี่สแน็คก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะอั้นไว้ยิงแบบหน้าก็ได้อั้นไว้ยิงครึ่งหลังจบเท่าไหร่ชัด6-6หรือ7-5 6-6หรือ7-5มีคนไทยกดเจอฮันเตอร์ด้วยช่วงนี้คนไทยจะกดเจอกันเยอะหน่อยเจอไอ้ดองเจอฮันเตอร์ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของที่เขาต้องมาซ้อมที่นี่สแน็ค
Yeah, where does Malbs live? I know he's from Guatemala. ไอ้มอฟมันเปิดแบบจังหวะเปิดแล้วมันยิงได้ด้วยดิยิงโหดอยู่อะมอฟ He was playing from Guatemala. โดนควันปิดมาครับอัลติเมท On MAE. ยังดีที่อัลติเมทยังไม่เดือดด้วยโอเคเดือดก็ได้แล้วยิงนิโกะไปแล้วครับตัวแบกของนั่น G2 หนึ่งเดียวครับในทีมที่เหลือเขาต้องรอไอ้เมาส์ซึ่งเพิ่งจุดติดมาเมื่อกี้ Walk away. Well, they wanted Nico in many of these rounds out of the gate. It's not รอบนี้ไปที่บานาน่าแทนครับขูดแล้วบานาน่าไม่มีนิโกะเปิดให้ด้วยนะเป็นบานาน่าที่ไม่มีนิโกะเปิดให้แต่มีซ้อนหลังอยู่ครับเป็นโมเนซี่นัฟนัฟรอจังหวะหมดสโมกเดี๋ยวเอาแน่ครับนัฟหมดสโมกไม่เอาครับเอาใหม่ครับอีกลูกนัฟบอกเอาไปอีกลูกมีเวลาเหลือเยอะๆครับผมเยอะแยะ50 วินัฟเซตใหม่พยายามพีคเช็คบูสต์ด้วยครับเสร็จแล้วเนี่ยปาไฟยื้อซื้อเวลาปาไฟเข้ามาครับกดเลือดน้ำไปแต่เปิดเนตมาไม่โดนใครครับทะลุมาแล้วมีแฟตให้ครับพยายามสเปย์นาฟเก็บให้ได้หนึ่งครับมาส์เอาคืนหนึ่งอย่ากินได้ครับทะลุสโมกแต่ไม่ได้ครับไม่ได้ยิงนานแฟตสวนคืนมาครับบูสต์ขึ้นสูงไหวไหมบูสต์ขึ้นสูงไหวจริงครับทวิสครับผมผิวจะจัดครับโอ้And Monacy into the 1v4 clutch. He's got to get the bomb, which was แล้วประเด็นคือ16 วิโอ้โหเปลี่ยนปืนแบบใช้เสียงออฟดักครับใช้เสียงออฟกดครับผมโอ้9 วิครับแพนไม่ได้ครับแพนไม่ได้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นครับไหนสายครับจบไปที่6-6ครับทวิสมันเวอร์ไปทวิสอ่ะยิงขนาดนี้เปลี่ยนปืนแบบใช้เสียงกรบไปเลยใช้เสียงกบจริงนะไหม What does mental health mean to me? What Movember does is we're the largest men's mental health charity in the world, and we've identified that esports is one of the best ways to reach kind of isolated young men. For me, mental health is so important to make sure that you're vigilant of how you're feeling. It's something that you can't take for granted just because things are going good. You always just need to be aware. How should we try to cope with uncontrollable stresses? I mean, I remember I walked in the last fall final like 2019. Esports ได้เข้าถึงคนที่เก็บตัวที่เป็นคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจได้ดีที่สุดแล้วแต่จริงๆนะดูผ่านที่บ้านดูผ่านอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงง่ายAnd then I remember I was just like, howเห็นด้วยเลย I couldn't do my intro, I couldn't speak, and I didn't know what to do. In 1 year, I had a child being born, and then my dad died of cancer later in that year. I had some crazy. ทำไมมันไม่สโมกปิดการต่อตัววะ Be in my bed for like 6 to 8 hours, just like I could take deep breaths, but I couldn't. It was like I couldn't get enough oxygen. I think the players, though, they get it the very worst because people don't realize that outside of the game, they also have a normal life. You play so many matches, you have shit travel days, like so many things that go into this. It's not really in your ability to choose how you perform in game. I think definitely overwhelming part about Counter-Strike is the schedule. It gets just tiring to travel from event to event. People, when they want to blame you for something or they want to criticize you for something, they come at you from a point of where they're anonymous. They don't have their face. They don't have their real name there. Death threats and all sorts of people get. We're all human at the end of the day, aren't we? Yeah, exactly. If you're going to get stressed out, it might be bigger than you, you know? You don't really have a choice. You can only decide whether or not you're going to address it. Esport That's what this is day one of. How can we create psychologically safe spaces that help improve mental health such that the hundreds of thousands of young people that watch this tournament engage on Twitter and all the media streams go, I want to be just like you. At the time, it was nerve-wracking to talk about it, but now I have no problem doing about it. And you see the wonderful benefits of being able to speak out about it. So when those things happen, what strategies do you guys use? Maybe it's praising them or saying worry about it. Yeah, building the backup. Part of being a Messi มาไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ตามข่าวเท่าไหร่ด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ Talking each other up before going on camera. It just makes people happy.
finally we get a taste of a little โอ้ย back แมป 3 and ชัด forth ลุย between G2 and Team Liquid. It looked like it was going to be another stop, but Liquid recovered the สวัส half. ดี We ครั go บ 6 rounds FC of เด็ก pop. หมาแดงที่เขาลบรักเปลี่ยนโค้ดแล้วพวกมึงยังอะไรคิดว่าจะชนะเหรอคืนนี้ก็โดนยำตีนเฮ้ยพี่คุโรแมสเดือดเกินพี่ A little pizzazz from both sides of the server to make for a very exciting first half. Yeah, like people might like to hate on players or fraud watch for fun. แจ็คโหดอยู่ครับเคยดูค่ายักษ์ได้ด้วย Seeing people play well. คนละแจ็คไหม Right, like that's มาลุยครึ่งหลังครับผม13 6-6ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทางด้านทีม Liquid นะครับจะปิดที่ 2-0 เลยไหมแต่โดนไปก่อนครับเลือดหายไป 58 ครับทวิสตัวแบกด้วยนะ A lot. ตัวแบก And Nico's impact, even though so much was thrown at Nico throughout that half, how Leveling many times up did they go Nico mental health headhunting at the esport. start of the round, Team Liquid, and he still ends up going 13-7 on the half. Nico, so he was 4 kills deep in the first pistol. He's the reason G2 had that early momentum, and you could argue the reason they had such a good half. We'll see if he can do it again on the defense. You can't question. Two on the angle in the smoke. 4 kills in pistol 1, 3 kills already in this. And there is more to be had for Nico. ไม่รู้เห็นอะไร Hunter comes out with a single frag. ไม่รู้เห็นอะไรนี่กูเปิดแฮกเหรอประจำเลยนะนี่คนเนี้ยคนเนี้ยนับวีแล้วยิงโหดมากเลยนะมันเวอร์ไป How is a USP spamming a smoke better than a rifle? โอ้เวอร์ He was like literally looking at his teammates' screens at one point. มันล็อกอยู่ที่เดิมแล้วก็ยิงเข้าไปอ่ะโดนตายไปเลย3ตัวอะไรวะนิโก้เก่งเกินไปปะเนี่ย With the whole first half dedicated to a game plan of try to kill Nico and Banana. เก่งเกิน Liquid admittedly did a pretty good job. ไอ้ฮันเตอร์กับไอ้สแน็คมันยิงน้อยไปปะเนี่ยยิงเยอะๆหน่อยดิยิงหน่อยดิ2-11-2-9นิโก้แบกเกินพี่แบกแบบแบกจัดเลยแต่ในขณะที่ลิควิดยิงแบบว่าเสมอตัวกันนะมียากิน่าที่ยิงได้ไม่เยอะเพราะว่าต้องจังหวะปาดแรก2 เทคไนครับซึ่งพาได้ I think that the game plan they come into sometimes I don't think they throw things out of the window, but they sometimes go like super simplistic, 4-1s, and just try to trade out. And I think that they look a little better when they play it slower. They let the map breathe a bit more. They use some of their individual level. They try to get close rounds because I think they actually have a lot of การเคียนเพลเยอร์ไม่ใช่ทำให้ไม่ใช่สิ่งที่ดี good moments. เดี๋ยวเขายิงได้เองอาจจะยังไม่ใช่แบบนี้ For a new team, especially. ยูทิลิตี้เท่าที่มีวันปิดสวนคืนไม่ให้ลงมาจากทางด้านระเบียงเนี่ย JKS placing the smoke though at the perfect moment หันมาติดกันนิดนึง E players not moving yet for G2 snacks down beneath the lip ถ้าเกิดฮันเตอร์หรือสแน็คยิงได้หน่อยนะผมว่า G2 สบายไปแล้วนะยิงไม่ออกใช่ครับ13-0เดือดเลยNow he's got the pin to pull. So we'll get that flash up above the apartments. We'll see if it ends up dealing anything problematic to Snacks. Him and Hunter here, 2 players looking to hold it all back. Flash comes, didn't look away. หลบมาครับ But luckily for หลบแฟลช Hunter, ไม่ได้อุ้ยแต่โปรเนตี้กับที่เหลือเอาให้อะดิโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ It's a flawless conversion here แต่ไม่ for เป็นไรฮะ G2. เป็นแค่รอบอีโคครับไม่โดน I was gonna say there are certain angles ไม่มีปืน where ล่วง you can ถือว่าโอเคอยู่ flash perfectly so that if it pops you can still see everything. And then there's angles like Snacks played where the advantage is you can see the entire flash coming over the roof. So you're out in the open, but you have the chance to dodge it. Obviously right there he's fine because he has a teammate on the site holding the crossfire. What about when you see the flash coming the whole entire way? แบบนึงG2 โดนปรับแพ้มาครับมาไม่ทันเก่งแย่มากเอาแกเมาส์ยิงตัวเดียวอะแบบหนึ่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้น13-0แบบไอ้เมาส์ยิง1อะ1ตาย13แต่ดีเอาให้ละเอาคืนให้กำลังซ่อมให้อยู่รีบขีดครับผมฟูลบายส่วนใน G2 ครับ8-6ครับ Who's going to step up alongside Twists for Liquid? อย่าไฟครับเข้าปลาเดือดจัดครับนี่ก็ปล่อยกลับมาครับเก็บของใหม่ครับนิโก้มีเรื่อยๆเป้าคนเดียวพอ
โดนไฟไล่เนื้อแบบซ้ำพีกมาโดนควันปิดแต่มีเพื่อนเฝ้าหลังให้ครับเฝ้าหน้าเฝ้าหลังสวยงามจัดครับโมเนซี่กูดครับโอ้ยถอยโมเนซี่เอาใหม่บุกไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่าโดนซ้ายขวาหน้าหลังจะพยายามลองเอาโมเนซี่ก่อนถอยมาส์ดันยิงไปด้วยมาส์ครับโดนเจเคสยิงหัวโอ้แล้วเจเคสพีมาได้หัวโมเนซี่ไปอีกครับเจเคสเอาให้แล้วนี่อย่างนี้เหลือฮันเตอร์ครับฮันเตอร์แต่ถอยไปโดนนิโกะถอยไปโดนนิโกะโอเคอยู่ฮันเตอร์เอาให้แล้วยิงได้เหมือนกันนิโกะครับทะลุสโมกมาได้ยิงก่อนใส่แฟตมาจะทะลุให้ด้วยครับเหลือเลือดแค่9ครับนับเลือดแค่9ครับกับ AK ขอนัดเดียวครับทั้งคู่ขอแค่นัดเดียวครับทั้งคู่ขอไม่เยอะดีนเสียงแพนได้แพนเอาตังค์มาครับบุดเข้ามาเห็นตัวเรียบร้อยรู้ว่าอยู่มุมไหนรีเซ็ตออกไปครับแต่นันนิโกะไม่วัดพลาดแล้วนะครับตอนนี้นิโกะไม่รู้แล้วว่าเขาย้ายมุมอย่างนี้นิโกะโดนแน่ต้องรอเพื่อนมาช่วยครับยิงคอส2-1เพราะว่าจะไม่แลกนะครับจะไม่แลกจะฮันเตอร์เอาแล้วเริ่มยิงได้แล้วครับฮันเตอร์โหถ้ามันเข้าไปหาฮันเตอร์ผมว่าได้แพ้แล้วชนะเราเลยแต่มันหมุนกลับมาเจอนิโกะเลยหมุนกลับมาเจอนิโกะเลย But if he dies, okay. But that means on the other side of the map, now you got to desperately hold on to what is a 2v1 for a second because they know JKS เดือดมากthat was by one of the two players on the map. So they at least have a chance to isolate. But then Yakinder comes through the smoke a little bit too early, trying to be sneaky. But Nafly needed him. He could have been the bait in that situation for Yakinder's trade, and instead they lost that opportunity. เลยครับเทคไนลาวของแท้ครับทีลิควิด5 ถึง 9แชท5 ถึง 9เดี๋ยวเสกมา5 ถึง 9เอาหน่อยดิให้เขารู้ว่าปืนนี้ต้องเนิร์ฟให้เขารู้หน่อยทำให้รู้หน่อยว่าปืนนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างอะวิ่งใส่หน่อยน่าเนิร์ฟกระสุนเทคไนสักหน่อยนึงเหลือเท่าไหร่เนี่ย15 นัดได้ไหม Cost them as well. Liquid. That gap grows. เหลือน้อยๆหน่อยให้ลูกมันน้อยๆหน่อยไม่ได้กระโดดมายิงมั่วซั่วหมดรอเข้าครับเน็ตเปิดไว้ปืนมันเดือดเกินนะ They've got the real estate as 5 players get closer towards top banana. Nico playing around with Util. Nico. Him and Malbs. It's a deadly rifle duo in the site. ดูงานครับนิโกะดอกควันมาแฟดซ้ำครับข่าวทั้งตีครับผมเทคนายออกมาโดนสเปย์ไปนิโกะครับผมนิโกะเก็บ3 Malbs เก็บ2เทคนายเสกไม่ได้ครับไม่ได้แม้แต่ศพเดียวเลยครับขาวสวยจัด Not the guy you want to go to right now. Beautiful counter utility. Yeah. Flashes. CC 20 นัด40 นัดสำรองไม่ต้องซื้อปืนนะถือ CC วิ่งใส่กันผมก็รอวันที่จะเปลี่ยนเมตาเคาน์เตอร์หน่อยใครก็ได้ครับเบรกเขาทีครับหยุดไม่อยู่แล้วครับไทยนานิโกะ20 ตัวครับนิโกะไอฮันเตอร์กับไอสแน็ครวมกันยังไม่ถึงครึ่งนิโกะเลยครับฮันเตอร์สแน็คโมเดซี่รวมกันน้อยกว่านิโกะคนเดียวแย่แล้วครับสกอร์เพื่อน3 ตัวตรงกลางครับโมเดซี่เป็นไรยิงได้อยู่ครับ18นี่ปกติครับแต่ฮันเตอร์กับสแน็คที่ไม่เอาครับไม่เอาอย่างนี้สเปนทะลุสโมกแรกครับแต่เป็นสแน็คยิง JKS ซ้ายไปครับนับครับจังหวะจะถอยได้สแน็คสวนคืนมาไม่ได้ถอยไม่ได้หนีครับไม่ได้ตีต้องได้พังเหลือ2-4ครับเลยครับนับเดินทะลุติดกันเฮ้ยทำไมไม่ออกทำไมยังไม่ทะลุโอ้ยนั่งทำไมยังไม่ทะลุทำไมยังไม่ทะลุวะทำไมยังไม่ทะลุวะทำไมยังไม่ทะลุวะเดินชนกันแบบเอ้าโอ้ย They go on fire too. Love artificially hyping up moments that we know the conclusion. ถูกแล้วมันออฟมันต้องเหลือ5 นัดมันจะได้ต้องรีโหลดบ้างออฟ10 นัดยิงไม่ต้องรีโหลดด้วย They got real cozy in that smoke though. มันยิงแบบ CS3 Source 3ยิงเล่นได้อะเมื่อกี้นี้แลกลิ้นกันได้แล้วนะขออภัยต้องใช้คำนี้เถื่อนจริง
Yeah, I remember being dual shock. I remember being a kid and thinking that like I wish my IRL stats would transition. บอกทำไมยังไม่พ้นควันวะทำไมยังไม่พ้นควันวะนี่โกกับซิมเปิลใครแบกว่ากันซิมเปิลชัวร์แต่ทีมนี้เป็นคนมากกว่าฟอลคอนแค่นั้นแหละลูกทีมอีก4คนเห็นเป็นบอทแต่เป็นคนมากกว่าฟอลคอนแน่นอน Right. Yeah. คือคุณสามารถเอาปืนตบหน้ากันได้แล้วมั้งเนี่ยเดินชนกันจนปืนทิ่มเลยแล้วไม่จุกบ้างเหรอโดนปืนทิ่มกันขนาดนั้นเอาเลยครับเฮ้ยแล้วทวิตปะนะทวิตเลือดหายไปไหน30อ่ะทวิตเลือดหายไปไหน30อ่ะใครฟันทวิตอ่ะใครฟันทวิตเหรอเมื่อกี้ใครฟันทวิตอ่ะฟันทำไมอ่ะมึงฟันทำไมอ่ะมึงเกามีดเล่นเพื่ออะไรอ่ะโอ้โหทวิตทวิตงงเลยซื้อเสื้อหมวกมานะแต่เลือดเหลือ70เดินมันโดนยิงหัวตายได้แล้วเนี่ยจากตอนแรกโดน M4 ยิงหัวไม่ตายตอนนี้ไม่เหลือแล้วโดนเพื่อนเกาหลังโอ้ยsuddenly south on the B site between Nico and Maul. 11-6 ครับ G2 bomb goes down, etc. But honestly, they're such a well-oiled duo, and I feel like the skill ceiling 4-3นะครับแล้วปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ JKS ปืนเป็นกาลิวนี่คุมยากหน่อยคงจะต้องลุ้นบุกระยะสั้นครับซึ่งแน่นอนว่าเขาน่าจะรู้ว่าฝั่งลิควิดจนเนี่ยโถมมากัน3แล้วครับที่ทางด้านฝั่งบานาน่าไม่เปิดโอกาสให้ได้คัมแบ็กคืนนะน่าสนใจแล้วก็ถอยกลับไปครับเก็บเพื่อนมาแล้วโรเทชั่นสวยอยู่ครับทะลุออกมาแต่โดนในหน้าฮันเตอร์ครับทวิสJKS ครับนะ JKS ตัวสุดท้ายนะครับทะลุเข้ามาจะแลกกันกับเมาส์ได้อยู่ครับผม JKS เก็บระเบิดพร้อมครับพยายามจะพีคยิงก่อนด้วยอู้แล้วยิงบอลเนซี่ได้ด้วยครับเอาละสิเหลือสแน็คโอ้ยเหลือสแน็คกับ JKS เอาเงี้ยคนยิงเดือดกับคนยิงไม่ออกอ่ะแล้วสแน็คยิงได้เฉยโอ้โหนึกว่าจะได้เอฟ JKS can't end it. He looked like he was making a movie, but it ended up being No Country for Old Men. Main character dies before it ends, and JKS can't put together what could have been one of the best rounds of the year. That was เจิมเดือดโอ้โหเหลือสแน็คกับ JKS คนหนึ่งยิง5คนหนึ่งยิง13โดนไปดิโดนสแน็คยิงไปดิ JKS บอกจะเก็บหมดตี้ให้ด้วยอ่ะผู้ JKS มันยิงเวอร์มากเลยวะดูดิสแน็คบอกแจ๊หัวแรงอ่ะแจ๊หัวแตกเลยอ่ะเจิมหนักไปหน่อยวะดองนี่ยำบินสแน็คdefinitely an apt timeout. สแน็คบอกเม็ดเดียวพอใน20นัดอ่ะ Let everyone cool off for a second. They were believing they were going to win that round. แจ๊ They should still believe they can win the คม game. They're two different things. And I think it's ต่างฝ่ายต่างรู้มุม moment. See if Mither can help out. อย่าหมิ่นแว่นเชิม Like we need to believe in their next act and everything like that. But so far, no T rounds. Certainly a tale of two different halves. 12-6 ครับผมมีอะไรก็ต้องใส่ที่ตรงนี้เลยครับเทนทีลูกวิดไม่เหลืออะไรแล้ว12แล้วโดนเดทกดมาครับ JKS ไปส่วนหนึ่งเดทลูกนี้แน่นๆเลยครับเข้าไปเต็มตัวทวิสครับผมแล้วโดนอีกลูกครับโอ้โหทวิสเดอะแบกของผมโดนไปแล้วครับเดท2ลูกเลื่อนเหลือติ่งเลยครับโดนโมเนซี่ยิงให้ด้วยครับ JKS ใครก็ได้ครับมีแพทย์สนามไหมครับมีแพทย์สนามไหมครับขอพันผ้าหน่อยนอฟจะพยายามยิงเอาให้ได้ครับนอฟแปดสวนดึงเข้าหน้าครับทะลุควันมาครับปาดออกเปลี่ยนมุมทะลุควันมาโดนสแน็คเคาะหัวครับแล้วนั่งหลบมาเห็นทะลุควันมาแต่สุดท้ายแล้วเป็นทวิสครับผมเลือดเพียงแค่9ครับทวิส 1-4 ครับ9เลือดครับทวิสหลบแฟดมาครับพยายามจะยิงสวนคืนตันแหละได้มา1โอ้แต่ตัวที่2ไม่นับครับผมทวิส
ไปก่อนครับ 1-1 ครับรอไปต่อที่แมป 3 ครับผม Mirage ครับเป็นไปตามคาดไปถึง Mirage นั่นหมายความว่า Liquid หรือเปล่าถ้าไปถึง Mirage Absolutely despicable first map of Ancient. They are totally fired up now, Stico, and they're here for this best of 3 series. Yeah, I think this is the G2 that we were expecting here to arrive. They arrived one map late to the tournament, but they are here, and well, they were clearly better team on pretty much all fronts compared to Liquid on Inferno. It's fine. It's just a jet lag, you know. They just need to wake up a little bit, get their heads in the game, and they certainly did. I thought we were in for a bit more of a competitive affair after, you know, that Liquid recovery in that first half. I thought, you know, maybe we were going to get one of the closer maps that we've seen between these two teams. But history really does right that it's dominant one side or the other when you see G2 taking on Liquid. Yeah, and I have to attribute it mostly to the individual again from G2, both Nico and Malps. เอามาดูทางด้านสถิติของMirage กันนิดนึงนะครับอยากรู้กันไหมสถิติของ Mirage G2 เนี่ยวินเลท Mirage อยู่ที่ 58.3% นะครับ7ชนะแพ้5ครับ7ชนะแพ้5 3-4 The guy is making so many mid-round calls actually that it's ช่วงนี้เล่นกันรัวด้วยนะ G2 แพ้ให้กับทีม Liquid มาก่อนหน้าด้วยนะครับทางด้านแมปนี้เคยแพ้มาที่สกอร์5-13ครับเรียกได้ว่าแพ้ชนะพอกันนะครับในช่วงใกล้เคียงนี้แต่ถือว่าไม่แย่เลยนะถือว่าไม่แย่ตัวทีม Liquid เองก็เอาเรื่องอยู่นะMirage he has from his teammates. I think it's just beautiful to watch how he's เพราะว่ากด 13-5 13-5 ถึงแม้จะโดน 33 มาเหมือนกัน whatever is needed for Liquid. Yeah, that's really interesting. Obviously แต่เป็นแมปที่เขาเคยชนะ G2 มา 13-5 นะครับใน Pro League Season 20 But when would you see that switch up happening with Snacks and Nico? ไม่รู้ว่าจะมีการแพ้ทางกันเกิดขึ้นหรือเปล่าในทางด้าน Mirage. I think it was really clear to me that once they established the banana control, that's when Nico kind of takes over and he's ready to give cues for A players in terms of Hunter and sometimes even Monesi when he had op to make sure that they take the mid the way they take mid and the way they approach map control over นิโกเรียกฟอร์มรอไปเล่นกับซิมเพิลจริงถ้าได้รวมตัวกับซิมเพิลแล้วฟอร์มนี้นี่น่ากลัวมากเลยนะ2 คนพอพร้อมแบกเลยแต่จริงๆขอ5 คนได้ไหมขอประกอบทีมดีๆ1ทีมได้ไหม 128 ADR for Nico to be closing out this map with that is absolute insanity but he wasn't โห128 ADR เลยเหรอเวอร์จัดเลย you know he had a abysmal showing on that คนละเกมคุณเมื่อกี้ one solitary frag on that map of Ancient but here almost 20 I think he ended up more 18-19 kills and some great impacts on the server. He was looking really sharp. He had multiple rounds where it felt like he was pure MVP star joining the server. In the end, he didn't collect that ace in the oh, that would have been so good. That was really insane. But he was looking for a lot of space, especially from the mid area. And this is connected again to the things that Nico was calling. It was kind of enabling him. He was telling him where the op is, how many towards middle. The mid is clear. There were multiple calls. แบบแรกยิง1แบบนี้ยิง18 And I don't know how. Maybe wallhack? Just got that intuition, you know, the second nature when it comes to Counter-Strike. Yeah. Do you think, like, okay, this might be getting a bit deep, but like, are some players just gifted that? Is game sense to the level of Nico, like, something that you feel like you can learn as a player, or like the Zywus, the Donks, the Nikos of the world? Is that something that where, you know, your average Joe is just มันมานานแล้ว TA โพสต์นึงอ่ะ You learn it with experience, but ตบเลนโหดมาเล่นฟอร์เซตสกิล2อ่ะตบเลนดีเพราะเลนส่วนใหญ่เจอแล้วมันอึดอัดเวลาโดนฟอร์เซตเบลแรงเบลคูดาวไว้ to teach others, your teammates, how to play those but Nico is doing it on the server. But he's doing it on the server when there's time pressure there. He has to focus on his crosshair. He's shooting headshots and he's still talking to the teammates, giving him cues what to do. It's so impressive. Let's flip on over to talk a little bit about Team Liquid. Obviously, wasn't their map pick. You know, last time they faced G2 13-3, so they got double the round count in the very least. But in all seriousness, looking at Yukinda, he was a name that we wanted to see, you know, going toe-to-toe with Nico in terms of the output. Didn't exactly happen. You can see that only 6 kills, 15 does, but opening doors, he was involved in a lot of them. And that's what you want to see from Yukinda. On that CD side, he had 4 openers that kind of are
it's pretty much majority of his frags all together, but those openings actually really gave the headwind into the Liquid stage in the beginning, because they were leading, I believe 6-1 or something, or 5-1, and then it was really him trying to step up really clearly. And I love the idea that he was not only pushing banana but also pushing middle, and he was getting those entries pretty surprisingly. But surely you want him to win more than 40% of those, winning, 4 out of the possible 10 that he did go for. Surely you want to see him getting a bit more success in that department. I think it started well, but then he kind of cooled off, especially it was rough on T side and the banana, but obviously you're standing against Nico and Malbs on your part of the map. That's always going to be tough, and sometimes sometimes it was even Monacy joining them up on the B side, so it was kind of hard for him. That's kind of crazy that 6 of the kills, or 4 of the kills rather, that he did get were openers, and he got 6 in total. Want to see more in the fragging department coming out of let's talk about that T side though from Liquid, because we can't just put it down to Yekinde, having issues opening up the sides. Was there anything else that really stood out in terms of Liquid lacking in that offensive department? I think they were pretty well read, I would say. I think that the plays they were trying to go for foretelling, I would say. And รอบนี้เขายิงได้เลย I could feel it because I was listening to G2 a lot, and they were just ready for things. And I'm not sure whether it would be from game plan perspective or just pure analysis and preparation, but they were kind of like always step ahead. Whenever they saw the smoke landing, they were alreadyเซเวอร์ไลท์เป็นคนที่ทำให้ Liquid แพ้ they can do that. So it was maybe to the degree that it was kind of obvious what they were doing. It's hard to say. มันได้แค่ Beast Master กับ Enigma เซเวอร์ไลท์จำไว้2ตัวนี้ไม่เกินนี้ถ้าไม่ได้2ตัวนี้คือไม่แบกดีที่สุดคือ Beast Master ซึ่ง Must Ban รองลงมาคือ Enigma ที่ทำให้เลนดีแต่หลังจากเลนคือไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันมันเล่นไม่เข้ากันกับทีมไหนเลยEnigma ของเซเวอร์ไลท์นานๆทีถึงจะเห็นแบกเนี่ยนึกออกไหมมันต่างกับถ้าวัด Enigma ที่เห็นภาพคือ Enigma พวกไอ้แจ๊บโดนแบนตลอด Enigma มันจะไม่ปล่อยเลยแต่ของเซเวอร์ไลท์ปล่อยมายังพอสู้ได้ maybe selfless ไม่มีตัวเลือกLiquid อ่ะคุณจะเอาใครอ่ะมันไม่มีใครเหลือหรอกไม่มีใครเหลือหรอกเซเวอร์ไหลมันไหลเกินผมไม่งั้นผมไม่เรียกเซเวอร์ไหลหรอกมันไหลอย่างนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ผมพากแบบช่วงแรกแบบมันก็เท่นะเวลาให้สัมภาษณ์เวลาพูดคุยเวลาพูดจาอะไรเงี้ยมั่นใจแต่เวลาเล่นมันเป็นอีกภาพนึงครับเล่นไม่ค่อยออก This isn't even a rumor that has circulated พอเลยอีนิ่งมากวันจีพอได้แล้ว What if Nico would have become the in-game leader of G2 Would you like that I think แต่วัยนี่หนักพอกัน in-game leading before. Definitely. แกบี้เก่งกว่านะแกบี้เก่งกว่าเซเวอร์ไลท์แน่ๆ At best, I felt like it hindered his individual performance. I think Nico is always going to be this man that is going to co-lead or in-game lead. It's just in his nature. He's just so good at Counter-Strike that it's hard for him to not plague that knowledge into the teammates. And it's just beautiful teammate to play with. Have you ever had experience of a player like that where you really just have to respect rather the experience and that they have a vision of the game that they want to be deploying, even if they're not like in that in-game leader role? Like surely that's got to be something that as an IGL you have to give a bit of leeway for, right? Yeah, I think I have a fair share of teammates where they were great leaders overall, but I think honestly nothing comes close even to something like Nico on the server. I think it is just a gift. This is like 1 in a million kind of talent that he's working with, and I mean, man, like I'm speechless. Yeah. Now we talked about it, after the 13-0 slacking that Liquid did put up to G2 on that first map of Ancient. Mytha was giving the guys some really good advice during that break, saying, the job isn't done yet. We can't get ahead of ourselves. What do you think the mentality is now when you get such a high of a ตอนนี้เป็นช่วง drop down อยู่มิดเลนเล่นแย่ไอ้ควินต้องปรับตัวมาเล่นจนเราให้วสันต์เล่นรวยสภาพเลยไม่ดีนึกออกไหม themselves that the Mirage is the playground that is supposed to be decider and is going to decide this game, and as they didn't show up, as G2 จับแซดมันส่งหาเจแล้วชื่อเดียวกันยังไงมันก็ต้องสงสัยว่าจับเล่นยังไงจับเล่นดีมากต้องพูดเหมือนที่ผมเคยพูดไปเลยนะไหมผมก็เคยบอกว่าคุณเชื่อไหมว่าใครก็อยากได้แจ๊บเข้าทีมถ้าแจ๊บเข้าทีมไหนมาทีมนั้นจะเล่นสบายมันจะเป็นการอัปเกรดทีมสบายๆไอ้แจ๊บนี่เหมือนกันมันบอกเลยไอ้แจ๊บแซดบอกว่าแจ๊บอะเข้าทีมไหนอะทีมนั้นก็จะจะอัปเกรดทีมตัวเองขึ้นมาเหมือนยกระดับทีมขึ้นมาอีกมองเหมือนกันเป๊ะแบบไม่อวยไอ้แจ๊บเลยนะเพราะว่าไอ้แจ๊บมันเล่น
เก่งจริงพยายาม going to be very similar fashion where the pistol rounds are ขอบ just คุณน้องเบโก้ครับ is way too impactful when you get that economy rolling สำหรับ2 เดือนขอบคุณครับ I think we're going to be seeing vastly different playstyle on T side from both of these teams, and adaptation is going to be the key here. Timeout in ไม่ได้อวยนะไป was เป็น actually ของจริงเลย it was so good timeout from ประโยคนี้ก็ของจริงเหมือนกันไม่ได้อวยนะแต่ but adaptations need to be made, and I'm expecting ถ้าเกิดให้จะไปทิ้งเสือสบายแล้ว Stico's looked into his crystal แต่มันไม่เตะหรอก theorize exactly what is going to ไม่ happen เป็นไร with Mirage, but we're going to have to มันเคย wait until after the break to find out exactly what is มัน going เคย to ส go แตนด์อิน down. ให้ Is ลิควิด G2 taken on เรียบ Liquid ร้อย on Mirage after this? เกม 3 เหรอบอกไม่ถูกเลยวะเกม 3ผมมองไปที่ฝั่งลิควิดนะแต่อยากให้อยู่เฉยๆอะเกม 3อะผมว่าสูสีปะ แล้วแต่คนมองของเงี้ยแล้วแต่คนมองลุ้นในอัลติเมทอะเพราะว่ายังไงโมเนซี่ก็ได้บินแน่แบบเน้นโมเนซี่ยิงโหดเลยนะไม่ชอบอาหารยุโรปมึงก็พกผงข้าวคั่วผงลาบไปไอ้แจ๊บอีเวนพกผงนัวไปก็ได้ยังไงทุกครั้งที่ลิควิดแพ้แล้วเราไปเขียนโพสต์ดีกว่าว่าพีทรีเพจเซเบอร์ไลท์วิดแจ๊บ just buy out แจ๊บ from all ล่ะ I know you have money click เซเบอร์ไลท์ and buy แจ๊บ then you have two แจ๊บ in your team you will win TI again ตัวเดี๋ยวไปทำอย่างนี้กันดีกว่าไหมผมว่าได้อยู่นะไหมมันจะได้เห็นก็เป็นดับเบิลแจ็บผมว่าไหวอยู่นะเว้ยถ้าเราไปพิมพ์เรื่อยๆเฮ้ยมันอ่านนะเว้ยมันไม่ได้ไม่อ่านนะเว้ยคุณเชื่อป่ะไอ้พวกหลังบ้านมันอ่านนะเว้ยพวกคอมเมนต์พวกนี้มันอ่านจริงๆนี่คุณไปสแปมทุกครั้งที่มันแพ้เชื่อเลยเดี๋ยวมันก็อ่านไว้มันก็สงสัยว่าเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวพอมันมาเห็นปุ๊บมันก็แบบเฮ้ยหรือว่าแจ็บมันแล้วเราก็เขียนเหตุผลไปด้วยว่าแจ็บเนี่ยเป็นออฟเลนที่ดีมากเล่นฮีโร่ที่เซเบอร์ไลท์เล่นได้นะเล่นดีกว่ามากๆบวกกับเป็นอินเกมลีดเดอร์โดยที่ทำให้มิเก้ไม่ต้องกังวลเรื่องการสั่งแผนทำให้มิเก้สามารถเล่นในรูปแบบตัวเองได้ดังนั้นเนี่ยการรับแจ็บเข้าไปเนี่ยนอกจากคุณจะได้2แจ็บในทีมแล้วผลงานคุณยังดีขึ้นอีกด้วยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็อย่าไปส่งสถิติแปลกๆให้เขาไอ้พวก Invoker off lane หรือว่าDazzle off lane ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเราก็พูดถึงในแมปที่ดีๆเห็นปะ Night has fallen here in Singapore at the Blast Premier World Finals, but the games do indeed Spam still Dupi continue. face. That game at hand is G2 versus Liquid, and we find ourselves on the precipice of that third and final decider. That will come down to Mirage, which I am so excited for, because if we look at the history between these two teams, it's kind of been blowouts every single time they faced on different maps, but it's always gone to 3. And last time around, it was Liquids to blow G2 out 13-5 on this map. Do you expect the same tale to go down today, Stico? As I said, I think that was EPL, right? Where yes. they're 13-5. It was quite a long time ago. That was in September, I believe. So definitely there's คนภาคเล่นเก่งไหมครับพี่ชายเกมอะไรอ่ะถ้าเคาน์เตอร์ไม่ As I said for the Inferno previous, แต่โดต้าไม่แน่นะโดต้าโดต้าให้ยัน 8K มาดิไหวแต่เกิน 8K สู้ไม่ได้นะเก่งเกินพวกนั้นนะ
พวก 8.5K ขึ้นนะเก่งทุกคนนะเก่งแบบอย่างนี้นะโดตาเก่งแบบแตกต่างพวกนั้นแบบแพรวๆจะสู้ในเลนไม่ได้เลย G2 play this map hell of a lot more and it's quite a 50-50 just in terms of who they've taken down. They've obviously had to face Na'Vi, the best team in the world, the best team on this very map in that grand final back in Copenhagen. But yeah, I think if we look at the history between these two teams, there's definitely a name that stood out. หยิบตาให้ก็ตายแล้ว That was Twist. He dropped a 1.86 rating on this เจอหน้า which is วิ่งใส่อย่าล่วงเล super ย impressive. But I kind of want to put a caveat to that as he is the in-game leader, right? I would hope that some of the other stars could show up maybe a little bit more and, maybe overshadow Twist in his form. It is true that like some players are still มันตอนหนุ่มๆ13K ก็เอาไม่ลงใช่ไหม looking for themselves on the map, like they're ตอน not ห doing นุ่มๆ that เล่น well โพส in ตี terms of, I don't even say roles because on the paper the roles ตอนแก่แล้วเล่นแครี่ but the positions that งงไหม they are not utilized well enough or maybe they're uncomfortable in some positions that they're playing and it could be attributed to the anchors as well not feeling that well and just on the Mirage on CD side it's just ridiculously hard to on B side and โอ้หายไป1,000เลยเหรอพี่กดไปกี่เกมวะนั่นน่ะ We've obviously ว่า talked น่ะ about when you come onto กด Mirage อะไรข is นาด the นั้น AWPing conversation. Ultimate versus ตั้งเกิน Manassi. How do you expect Ultimate firstly to be tackling this map? กดอะไรหายไป1,000นี่มาในวันเดียวอ่ะเดือดไปผมไม่เคยนะผมสูงสุดประมาณ550วันเดียว incredibly hard maps กดไป25เกมแพ้ประมาณ there's not much generally you can do and it's not that great overall but for25เกมแพ้ CD side it's going to be much better especially here on Mirage you can on T side towards the edges of the map towards middle of the map you're just the playmaking ability for the Opera like himself you will find yourself in more like suitable เหลือเป็น100เหลือน่ะแต่ว่า I would say favorable duels and for CD side พร้อมไปต่อ even for Monas like it's แต่เวลาไม่พอ stationary opening and looking down sides and looking down really long angles it's ว่าจะไปเอาขึ้นมาสเตอร์ที่ TFT ก่อนมีเป้าหมายเราไหมเดี๋ยวเอามาสเตอร์ขึ้น TFT ก่อนนะครับ well I'm gonna say it again pistols which goes 75% win rate per pistols for G2 on this map อะไรสปอยล์หลุดวะเมื่อกี้ Damn, that's kind of crazy. I think Launders brought up a good point. I think it was during that second map of Inferno that the comparison between Ultimate and Manassi, we have to keep it maybe just to the roles and the positioning because I don't think it's fair to really compare. โอ้โหโอเว่นอ่ะตัวแดกไอ้นี่ตัวแดก LP เลยคุณดีมแต่ก่อนนะผมกดพร้อมโอเว่นโคตรบ่อยอ่ะไอซีซั่นที่ผมมาสเตอร์คือต้องไม่เล่นกับโอเว่นอ่ะต้องไม่เล่นกับโอเว่นอ่ะถึงจะ LP ขึ้นอ่ะแม่งเล่นทับไลน์ทุกรอบอ่ะโอเว่นอ่ะแม่งรู้มากแต่มันไม่แกล้งแต่เหมือนมันแกล้งอ่ะคนที่อยู่ในคอร์ดจะรู้เว้ยเล่นกับโอเว่นด้วยโอ้โหแม่งขโมยตัวผมเรื่อยๆอ่ะแบบผมไปเช็คบอร์ดมันเอาอีกแล้วทับไลน์กูอีกแล้วโอเว่นเรื่อยๆต้องหนีมันก่อนนะบอกโอเว่นเดี๋ยวขึ้นมาสเตอร์ก่อนเลยเพราะมันเล่นด้วยกันนะไม่ไหวแล้ว It's just proving that the flexibility in a role such as Opera is actually very ขึ้นมาสเตอร์ไม่ได้ทำไงดีวะ Mirage is a kind of playground of two ค่อยๆเล่นใจเย็นๆสูดหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวขึ้นได้มาสเตอร์ไม่ยากbut also maybe we're going to see basically โอเว่นมันชอบขโมย LP เว้ยโอเว่นน่ะมันชอบกิน LP G2 as we saw ไม่ผมเล่นคอมนอนเมตามันยังตามมาเลยแถบที่มีเฮดไลเนอร์ผมมีช่วงผมสแปมบูสเซอร์กับพวกไอ้พังแล้วก็อะไร let's say 6-6 half I'm down for that okay one close match แต่แผ่นนั้นดิโก้เมตาเกินผมเลยหลบดิสโก้ไปเล่นอย่างอื่น you agree with the man well I gotta say for a US for a map prediction he said 6-6 The man only he only got halfway through a prediction. And we're going to give him credit for that, man? Stico, I know you're new, dude. That's not how the job works, brother. Jokes aside, Mo, I think this one's going to be close. I'm with Stico. I think this is where we change. This is เอาเว้นเก่งเอาเว้นเล่นทีโคตรเก่งไอ้ไฟก็เก่งมากครับผมไม่ตั้งใจดูผมตั้งใจดูมันตลอดมันเล่นโคตรโหดเลยไอ้ไฟโอเว่นก็เดือดผมนี่ไม่ได้ครึ่งของไอ้ไฟแล้วมั้งทั้งที่เป็นแรงมาสเตอร์อะไรเงี้ยแบบไม่ไหวมันเก่งเกินมันเราแค่แบบอิ่มลากยาในขณะที่เขาแบบไปเทียบอิ่มลากยากับท็อปร้อยฝีมือประมาณนั้นไอ้ไฟมันหัวไวมันเล่นเป็นหลอกมันเล่นเยอะไอ้ไฟอ่ะหัวมันไวมันเล่นตลอดเป็นแค่มาสเตอร์ลากยาเล่นโคตรโหดเข้าเกมนะเดี๋ยวเขาเล่นเฉยเลยนะจะได้พลาดมันเอากลับเข้าสู่ด้าน Counter Strike ครับ Liquid ปะทะ G2 ครับผมตอนนี้ 1-1 กันอยู่มาดูนะ
ในราวปืนพกลิควิดบุกก่อนครับส่วน G2 เล่นฝั่งรับผมไม่ชัวร์แต่ผมคิดว่าลิควิดนะแล้วแต่คนน่าจะมองว่า G2 ก็เป็นโมเดซี่ยิงโหดมาดูกันแพ้ตรงนี้ลงสายล่างนะครับสำหรับทางด้านกรุ๊ปสเตจนี้มีสายล่างสายบนเข้าไปได้เพย์ออฟแน่นอนนะครับเพราะต่อให้แพ้บนก็ได้อยู่ในรอบของควอเตอร์ไฟนอลในขณะที่แพ้สายล่างไม่ได้นะครับแพ้สายล่างจบเลยนิโกเฉือนหัวครับโมเดซี่เอามาทะลุคอนเนคเตอร์ไม่ได้ครับโอ้โหเอาอยู่ครับยากินด้าแต่เอาได้ไม่มากพอครับผมโดนยิงหัวแต่ไม่ตายครับโลแฟตตัวเองสวยจัดครับเป็นนั้น JKS จะเป็นเรื่องของปืนโจรยิงไกลไหมHe's hitting another level at the moment. JKS be given a chance to reposition. He's got lots of time to pull this bad boy off. Almost had a hell of a clutch back on Inferno. A candidate for clutch of the season that would have been. And no table. มันขึ้นอะไรมาวะบนจอเมื่อกี้ผมดูไม่ทันผมนั่งคุยกับแชทอยู่งงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องถามแชท Get through those black lights. JKS ถึง4ครับ It's all good. Snacks has got this cross covered. Sat back in the marketplace, so even if Snacks misses a shot, Hunter's going to swing in. ถือว่าตึงอยู่นะ Hate to break it to you, JKS. You're taking the long road. สนามฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ It's all for naught. โดนหลังอยู่ดีครับ JKS พยายามแพนหลังแตกอยู่ Plant doesn't go down, of course. แต่ก็ต้องลองดูครับไม่มีตัวเลือกเผื่อเขาไม่อยู่ Start off Mirage. Nico with the lickety split headshot into connector. Modesty gets active in Palace to make sure that nobody pressures. Wow, that was the shit. That was shot. Excuse me. Yo, did you see that shit, man? Yeah. Exactly. And to top mid, Modesty goes. MP9 in hand. Who's home? Yeah, Kinder. With the Deagle, lays back in wait. มีดีคอย2คนนะโคตรเท่ Trying to get into the action as โอ้ Nico โหแล้วยิงเละเลยครับนิโก้ towards underpass. อันเดอร์พาสทะลุออกมาไม่ได้ครับเละ2 Easy round. นิโคครับ All's good. Mouse เก็บอัลติเมทไปได้ Being utilized as fake smokes to draw out any utility from the A site launchers. That's how hard Liquid are trying. The final frontier. Is that how the last piece of utility that was rediscovered? แต่ถือว่าหลุดอยู่นะโดน 13-0 โดน 13-0 ไปแบบนี้ไม่ง่าย Decoys, they've just been there. ได้มา2ครับ No one's really figured out a meta with ผม them. เริ่มปั่นแล้วสงสัยฝนเริ่มตก Someone's done that was legit was Modesty, where he dropped the decoy into suicide on Dust 2 and then got the opera to shoot. So he fell on someone's head as a decoy dropped. The decoy made the op sound. Player swung the door and he was ready with his op. That actually is legit. That's legit. So just don't see that. ปาควันปาอะไรครับปาไฟบิดกันไป It's the final frontier. เอ๋ I think that they spend the same amount of time in the air. Yep. If you look at it, you see it's not a smoke. You know, if you pay attention, obviously. If you sit as close to your monitor as you can. รอเปิดไอบีอพาร์ตบีครับนั่งรอยห้องครัวพอแล้วนะ Can't add grenade skins because devil's in the details. Yes. Got Twist looking at your gloves. But skin pins. That's something. Yes. Now that we've got charms. แต่ก็จริงเนาะน่ามีสกินระเบิดเนาะ A pin on the grenade. The body of the smoke stays the same, but it could be like a half. ใช่คือตัวระเบิดเนี่ยเหมือนเดิมไปแต่ตรงพินดึงอะผมว่าเปลี่ยนได้ถูกต้องให้มันสวยๆนะ They're coming for you. Same way Yukinder wants that headshot on Snacks, but he gives him one last little jump before peeling back slightly. And nobody making a mistake here for G2. Liquid are trying to hope that somebody would overstep. All of their utility. Nice catch, boys. I see you, Jay. Molotov on NAF. That's เท่นะมีตุ้งติ้งติดปืนจะวัดแล้วครับได้กี่ศพดีครับกี่ศพ2อ่ะผมว่า2จริงแล้วเอาตัวสุดท้ายด้วยมั้งเนี่ยสแน็คบุกไม่เข้าเลยครับโอเคครับเนาะ
ได้สแน็คมาอยู่เก็บระเบิดครับวิ่งลงมาได้มาเซฟจะกู้ไว้จะกู้ไหมครับถามแค่นั้นแหละ 2-1 จะลองไหมครับจะลองไหมครับไม่ลองมาบอกไม่แว่นไม่ลองใส่ได้เลยไม่ลองแว่นไม่ลองไปนั่งโซฟาเล่นไหมไปไหนไหมเข้ามุมไม่ลองเลือดไม่มีไม่ลองมันไม่มีภาพHe delayed as long as possible, but while he was doing all this, his teammates were just falling apart. Everyone was dying. เมื่อกี้สวยแล้วครับสแน็คก่อนละสวยแล้ว Second kill comes down. แต่ในจังหวะเดียวกันคือจังหวะแรกฆ่านะยิงกันเดือดจัด got both kills in apartments and Hunter turned towards window despite Monacy being the guy who dies in ladder. Yeah. Doesn't make much sense from our POV, that's for sure. Does not compute. Unless he saw the death in the kill. นิกมาหนักไม่แปลกใจผมบอกเลยแล้วนิกมานี่ไม่มีภาพ Your teammates. Oh wait. Thought it was Snacks who died. ดับแย่ exactly. Yeah. Or maybe Snacks. ดับแย่ออฟแย่มี GH กับไอ้โนบเล่นไม่ดีซูเมลเล่นใช้ได้มิลเลอร์ก็ลายฟาร์มประหลาด Who knows? We'll have to ask Hunter. อะไรเนี่ย Or we can forget about โหว it ต because Monacy 70% โหวตตอนนี้นะครับว่าทางด้าน G2 จะ reverse sweep ได้ครับแชทแล้วแชทช่องเราว่าไงครับแชทช่องเราคิดว่าไงจะเป็น G2 หรือเป็น Liquid ครับผมถ้าเป็น G2 ครับพิมพ์ Dino Dan ครับ Dino Dan ครับถ้าเป็น G2 มาหน่อยครับ Dino Dan โอ้โหแล้วมอนเนซี่ครับยิงเยคินด้าไปได้ก่อนครับ A little bit too wide. แล้วถ้าเป็นทางด้านทีมลิควิดครับโอ้โหไดโนแดนน้อยมากครับถ้าเป็นลิควิดเราใส่54ครับพิมพ์มาครับ54ไม่ต้องกดอีโมดครับพิมพ์มาครับ54ทะลุคอนเนคเตอร์มาครับ JKS โอ้โหเวอร์จัดเลยเข้ามาสิงสิงเจอกันผีสิงจะจัดผีสิงจะจัด JKS อย่าสะดุ้งนะควันหมดอย่าสะดุ้งนะมีนะไม่สะดุ้งแต่โดนสะเทือนพีกมายิงซ้ำครับจังหวะหยิบของอยู่3-2 2-2ครับเป็นโมเนซี่พยายามจะแบกจริงๆครับโมเนซี่สแน็คยิงล่างยิงบนครับแผ่นระเบิดมาเรียบร้อยโมเนซี่จะเอาคืนให้ได้ด้วยครับโดนระเบิดครับปากกดไวครับปาไฟซ้ำให้ฮะนางเฝ้ารอมาครับยิงหัวไปไม่ได้ครับต้องเล่นแล้วครับแบบนี้เปลี่ยนปืนเป็น AK ครับป่าไฟไล่มาครับไล่หลังกันอยู่โดนไฟกดดันครับเห็นเงาก่อนครับยิงมาได้อย่างนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะมอนเนซี่มีคิดอุ้ยเมื่อกี้เงาหลอกเหรอ Another perfect round out of Monacy. You saw the first kill when he got twist in connector. โอ้โหเมื่อกี้มันยิงล่างเพราะเงามัน sort of had every right to just try to go. เงามันหลอกปะใช่ปะ Monacy hit the shot, a hard one. ใช่ดิมันเห็นเงาปะ Sorry, there was a kill before that. That was on your Kinder apartments. Yep. And I say โอ้โห it was supposed to be a เงามันโผล่ล่างเงาบั๊กเหรอวะ quite wide for this. เมื่อกี้ See, and your Kinder just goes a little bit too far into that. เงามันโผล่ล่างเว้ยมันเลยยิงล่างรัวๆเลย Might not have been able to nail that shot. Then the molly comes down perfectly on default. ไม่เมื่อกี้ผมเช็คอยู่เงามันโผล่ล่างนะเว้ยมันเห็นเหมือนกับพี่เขาบอกว่าอ๋อนี่ก็ตกใจกันเองตกใจเลยว่ะ The stats coming into this year ไม่มี VAR ในช่องเรา such an interesting เศร้าเลย conversation. So many different ways to look at it. 3-1 ครับ G2 You got a rifler, you got Zaiwu, who's kind of a hybrid in some ways, and then Monacy is the only pure rifler of the pure hopper, supposedly of the three, even though he's got great rifling stats. And ถือว่าตึงกันอยู่ครับ all got Liquid different ปืน teams พ as ก well with different skill levels. And you know, G2 might be the weakest at the bottom, but also so strong at the top, like between ยากิน่าดันออกมาจะยัดส่วนฮะโดนไฟปิดหลังครับควันปิดไปสรุปเอาไงครับโดนโมเนซี่ยิงตายครับโมเนซี่ยิงเดือดจัดฮะยิงไว้7เลยครับโมเนซี่โมเนซี่ยิงไม่เลี้ยงจริงว่ะอ๋อได้ถืออ๋อปุ๊บในแมปนี้ก็เป็นโกดไปครับโมเนซี่โกดยิงเละยิงพังครับ
but now we're just wondering like how high is the ceiling really for this kid? I mean, the only thing that delayed him and his kind of presence in tier 1 โดน JKS ยิงหัวไปครับดีเกิลยิงหัวแท็กเห็นแขนยิงแขนครับผมนิโก้ All's good here? Yeah. All right. They're going to control the situation. You know, I feel like m.O.N.E.S.Y could have burst on even sooner when it comes to the tier 1 scene, but it's just that, of course, Na'Vi had Simple in the onslaught of the main roster. So he sat back on Na'Vi Jr. and they know the potential. ทวิสเกือบได้มาด้วยนะ that he came with. Not many organizations could afford to get m.O.N.E.S.Y out of Na'Vi. I mean, he still got a like Na'Vi at the time. Obviously, I guess it would have been ideal, but he got on like a really good team to start. Hell yeah. You know, I mean, I guess you could say the same thing for Zaiwu. He was on Vitality to start. Yep. So. C1 ครับ G2. But I don't know. Zaiwu's rookie year, I don't know if you will ever see something like that ควัน again. ปิดเนสครับ Straight off. ส่วนควันคืนกลาง Try to make an argument for it. m.O.N.E.S.Y เฝ้าตรงไหนตรงนั้นมีตายแน่ครับ m.O.N.E.S.Y ยิงคมจัดนะโอเคครับคมจัดที่แปลว่าต้องถอยครับผมอย่างดีที่ไม่แรงนะ Mobs pushing forward as m.O.N.E.S.Y peels back slightly, and even Mobs has a little second hesitation. Very big reposition here from m.O.N.E.S.Y going over towards B. As he realized nothing quite there. Nico. But still active. ตกใจครับ And นึก so ว่าจะลั่นหัว fast เพื่อน that he'll take over presence in Catwalk, which could very well serve an issue to Team Liquid. ยาวครับ Ultimate lands his window smoke while he still sits 0 and 5, so hasn't quite had a chance to shine yet in this series. Nico พยายามทะลุคอนเนคเตอร์มานะ position on stairs right before the double connector pack is ready to push เอาละครับควันหมดนี่มีพังแน่ครับนิโก้โอ้แล้วยิงนิโก้ก่อนอุ้ยนิโก้ปาดเข้าหัวครับโอ้แล้วนิโก้จะเอาต่ออีกตัวโอเคอยู่ครับผมนิโก้และm.O.N.E.S.Yครับยิงมาได้ครับทะลุมาสวยงามครับ And while it gets scooped back up by NAF, it's 2v2 and health advantage. เป็น2ต่อ2ครับ JKS m.O.N.E.S.Y เล็งอีกทางอยู่เหลือสแน็คครับผม The Aussie makes the difference, and Snacks is ลอง going ดู to ครั have บ to ส come แน็ค through with a clutch. Stuck between the two. นัฟ JKS เลือดน้อยครับโอ้ยแย่แล้วครับอย่างงี้พยายามยิงทะลุหาแต่สุดท้ายไม่ไหวครับเป็นนัฟเก็บไปครับ4ต่อ2ครับ And things get a little weird on that smoke. They do. That was a very nice move from JKS to get into connector after m.O.N.E.S.Y tried to zone him with the molly. He saw m.O.N.E.S.Y and then he moved into that spot right away. So m.O.N.E.S.Y couldn't be ready. He was holding the right side of the top of connector. ขอเวลานอกทันทีครับผม Made some good plays for sure this game. And this kill is อุ้ย crazy. ที่ไอ้นิโก้ยิงดีจริงวะนิโก้ยิงเวอร์มาก But I didn't think that เวอร์มาก find him like that. They were. Yeah, it's a hype around there for Liquid. If they're getting into the mix, I feel like that's another good, well-timed moment for a pause here. Quite a hectic round. I like Mither as a coach. Yeah, I mean, seems like he's doing pretty good, though. The T sides, though, there's still some suspicious stuff going on these T sides. No binder today. A single sheet of paper. The binder wasn't sustainable. Can we be honest about that? เข้าสู่ราว7ครับผม4ต่อ2 It's actually fair, but นะ G2 ครับโอ้ยอัลติเมทยิงm.O.N.E.S.Y ล่วงไปเลยฮะ God, m.O.N.E.S.Y dead ultimate. ว้าว Hey, welcome to the game. เอาแล้วครับอัลติเมทเริ่มเดือดแล้วนะ So for Liquid's sake, there's impact. ต้องแลกกันเดือดหน่อยครับอัลติเมทนับ1ครับจาก0-6ครับนับ1เดี๋ยวเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะยิงm.O.N.E.S.Y ได้ towards any kind of jungle presence, but that is not the case. We get 3 defenders for G2, very much pressed forward on the A ด้าน side. จังเกิลก่อน The gap is indeed mid. Hunter is so low, but ปีนขึ้นเช็คใหม่ครับ They've got to make do with เดี๋ยว what กิน they ได้ have, but what's next? Running by. Kinder thinks, okay, well, I can just take space in window. Nothing here. ยามส่งปืนเปลี่ยนนะครับ
The hell's he gonna do now? That's a little awkward, but he doesn't get spotted. โอ้ยแผ่นเหล็กครับช่วยชีวิต Okay, it's fine. He has window control. They're coming up the A side, but the rotations can come around. นิโก Snacks grab the off. ไม่โดนไฟไล่นะ And got it back over to Ticket. ผีออกมาได้นิโกไปครับทวิสแล้วได้เมาส์ไปด้วยอีกตัวดิโอ้โหแล้วอัลติเมทยิงเดือดจัดครับอัลติเมทสแน็คครับถือออฟยิงไม่ได้ครับโดนออฟเปอร์ครับเรียลออฟเปอร์ฮันเตอร์ต้องเก็บปืนเซฟแล้วนับ3ครับผมจากนั้นทีมลิควิด It's crazy how a lot of rounds haven't had to do with ultimate. Like when, like a couple months ago. Welcome to the game. ใช่ดินับ1แล้ว Welcome to the game. Regardless of if ultimate play, he was like playing consistently well, and the team. พรุ่งนี้แมปใครแมปมัน But yeah, definitely looks like he's in a. เรื่องดอทเดี๋ยวค่อยคุยครับ A period of reinvention. มาที่เคาน์เตอร์ก่อน A period of reinvention. That is the most politically correct way to say. Liquid. เริ่มดึงเกมกลับมา Liquid. All right. Yeah. ไม่รู้ว่าจะสู่คิดหรือเปล่านับ3ขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ในทีมลิควิดยิงเดือดจัดครับสวิส เข้มเกินครับอันนี้เห็นแล้วครับตัวอย่างคนเอาเทปพันหัวครับสวิสเอาเทปพันหัวคนที่ดีครับเอาเทปพันเร่งพลังให้มันมีพลังเยกินได้โอ้ยแล้วสเปรย์ได้อันเตอร์ไปด้วยครับโอ้โหแฟลชสวยครับทวิสเอาละสิเฉือนจัดครับทวิสโอ้โหทวิสเกือบได้ตัวที่3ครับขาดอีกนิดเดียว Kinder left twists alone, top middle, so be it. They storm through the A site, find 0 resistance. Snacks does have that M4. Things could get wild. Snack ครับเก็บ JKS สวนมาครับ into him. And now twist วิ่งไปทำอะไรครับมอสไปหาปืนหรือเปล่าจะวิ่งไปเอาปืนมอส Right off the round and save the 2 M4s if you choose. That's worth. And enter the metamorphosis of development. ลองเช็คดูThe chrysalis of change เป็น4-4ครับผมคงรีเทคได้ยากมากครับเซฟปืนกับไปเล่นราวหน้าคุ้มกว่าครับผมสแน็คกับมอส He's been thinking lately. Yeah, long and hard. เดี๋ยวต้องไหลไปเรื่อยเข้าสู่ราว8ก็เป็น4-4ครับราว9จะเป็น4-5หรือ5-4ครับผม Or that Liquid can still, like we saw the 13-0 that just took place. They can still win and be really good without him taking over the maps. That's a good sign. But it's not like some players where it's like Glaive's like, grand finals carry in Elisa. Yeah. That's not going to happen every time. You don't even want it every time. That doesn't really make sense. It's amazing that it did, but เปิดไปดีครับได้เสียเยอะแล้ว ultimate, you do. If that happened every time, that would be aไปต่อ He's the opper. He's been a star. He's got a lot of potential that you can see, obviously. They're going to need him. G2 ขอเวลานอกครับผมเป็น G2 ขอเลยมาดึงลูกเกมคืนโค้ช G2 สั่งแล้ว Beauty of ultimate and what we've already seen from him in the past, of course, is in my eyes, like we've seen some really just kind of late game turnarounds from him, right? สูสีจัด where ultimate has 0 kills. ผมนี่มาไม่เคยทันคู่ยับ into the game, but then by round 30, สวัสดีคุณกัวซิล่าด้วย 24 to 30. Sometimes it goes OT. You just really feel like, oh yeah, without ultimate they would have lost. And yet maybe the reason the game is so close is because they had no op presence in the first half entirely. But, ultimate is one of these guys who's difficult to write off even in a rough map or series. So as he sits 2-6 as the lowest rated player for Team Liquid coming into map 3. 13-0 นี่ Write him off just yet. นั่งขำมากกว่านั่งเชียร์นะ He's kind of figured out how to play against players, but now he's got to figure out how to play against analysts. เรื่องความตึงครับจะได้อัลติเมทถ้าอัลติเมทยิงมาได้บ้างเลยก็โอเคอยู่บอลซี่ยังไม่มีออฟในตัว Damn data analysts. อัลติเมท2-6ครับขอแค่ยิงสักตัวหนึ่งก็พอครับอัลติเมทคุมยิงให้ได้บ้างเพราะแบบนี้วัดไกลโหดอยู่ครับฉะนั้นออเปอร์นี่ถือว่าสำคัญมากๆมือสไนจำเป็นต้องยิงให้ได้ AWP เดวิส We've seen rounds where there's very much
aggressive resistance offered by G2 not this round นิโกะนี่ก็พยายามจะแบกแบบอย่างถึงที่สุดแล้วนะแบกทุกรอบนิโกะช่วงนี้โมเนซี่นิโกะ Twists again มาซึ่งกลับมา rotates them around him as he'll stay as that center commitment. We go 45 seconds. The Snacks just continues to jump spot over and over and over again, all round long, waiting for somebody to show skin. ระเบิดลอยลงมาครับ JKS ได้หมดเลย JKS บอกถ้ายิงระเบิดกลางอากาศได้เหมือน Battlefield ที่ยิงไปแล้วมันปิดมาไฟทะลุไปครับไฟเผารถไว้ครับทะลุสโมกมาโดนยิงแรกครับผมแล้วห้องเว้นครับมอนเนสซี่ยิงเก็บมาได้เหลือเพียงแค่2 ต่อ 4ครับลิควิด19 วิไม่มีตัวเลือกครับผมต้องยิงเอาฮะเป็น5 ต่อ 4ครับ G2 Yeah, this one's too stressed, a little bit too obvious, a little bit too simple, and again speaks to the T sides that have been bad. Not just on Liquid. G2's T side on the first map was similar. And then Liquid got to show, you know, them lacking a little bit. Didn't get a single round last map on T side. And Tears around with the lurks come into place, but everything falls into place, but a little bit too late to be done. ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ G2 สูสีคู่ขี้เลยนะสูสีจะจัดครับ 5-4 แล้วครับ His perfect timing's right. He's got the smoke down. They don't think they can lose. Ultimate มีออฟอยู่ในอัลติเมทวัด JKS นิโกะแจ้งข่าวทันที Hunter sees that as a reason to turn attention away ไฟปิดครับ from the เฝ้าล่าง push again. Snacks confident. ไม่ยอมให้โดนดันออกมานะครับไม่ยอมให้โดนดันออกมา Yeah, and if they don't check อันตรายเกิน you know, like we had โดน Monty ดันออก kill มา Yakinder the last time he JKS tried to shoulder spot ยิงเถื่อน this. So if now Snacks can be there, จริงยิงพอกันหมดครับมีอัลติเมทที่ยิงไม่ออกครับจะได้ฝั่งทีมลิควิดMissed the chance. That would have been a wrench. Oh God, in the works, but we get a missed window smoke from Twists, I believe. And actually, with the last update, some people's smokes are actually getting messed อุ๊ย up. They were ทวิสก็ยิงหัวนิโกะไปได้ครับเป็นเรื่องเห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ I don't think we're on that path. ไม่รู้ว่าเห็นอะไรนะแต่ก็ยิงหัวแตกเลย I believe Thor CS2 asked Frozen. โมเนซี่ทำมิ่งปีศาจจะจัดหลังแตกเรียบร้อยอย่ากินได้ครับหลังในหลังฮันเตอร์จังหวะนรกจัดครับผมฮันเตอร์สแน็คยิงไม่คมพอครับกลายเป็นเนเธอร์วิสครับผมอุ้ยสูสีจัดจริงครับนับ5แล้วนะทรงนี้เพราะฮันเตอร์เหลือแค่ตัวเดียวครับ1 ต่อ 3คงไม่ลองวิสโอ้ยหัวสายเลยครับหัวสายเลยครับฮันเตอร์เมื่อกี้แบบอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ทวิสมันยิงเวอร์เกินทวิสอะวันนี้กินอะไรมายิงแบบครบเลยอะไม่มีแมปไม่ยิงเลยนะ3 แมปเนี่ยทวิสอะเมสซี่ไม่อยู่ครับบาร์เชอร์ติอาจจะซึมหน่อยนะเพราะว่าเมสซี่ไม่อยู่ไม่รู้ว่าคนที่มาแทนจะเล่นเข้ากับเพื่อนหรือเปล่าแต่เป็นเด็กเก่าวาเชอร์ตี้เคยเล่นคู่กับไอ้ซูอยู่แล้วน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอินเกมลีดเดอร์ที่ยิงได้นิดหน่อยแต่ท็อปแฟงยิงข้างจัดเสียงผมแหบแล้วอ่ะครับอันนี้แหกปากเยอะเกินเนี่ยลิควิดแตกจิบน้ำเลยเนอะเสียงมันเริ่มไปแล้วพอจิบแบบ It's been fun to kind of put him back underneath a new microscope with obviously in-game leadership kind of hanging above his head now. Got to be the most impressive part that he's like individually this good as well, but and give him credit for the scouting process of Ultimate.
Now it's just about the development. I think Stiko's point pre-series was really cool. แพทปาดสวยครับแต่ยากินด้าทามมิ่งอะดิทวิสได้นิโกมาด้วยครับเอาเลยครับเหลือเท่าไหร่เหลือ3ต่อ4 2ต่อ4เลยครับโอ้นับยิงเข้ามารัวๆเลยครับเหลือสแน็คแค่คนเดียวครับทวิสยิงหัวแบบน่ากลัวจริงครับพีคมาโดนหัวพีคมาโดนหัวพีคมาโดนหัวอย่างเดียวเลยครับทวิสเหมือนเปิดโปรแข่งกันครับช่วงนี้คู่นี้ยิงกันไวมากจริงครับไวแบบพากไม่ทันดูไม่ทันเลย Slower A splits, which are your bread and butter on this map, they have been looking perfectly spaced. YG2 6ต่อ5ครับ So one last chance here is actually for G2, who started out 4-1 in this game. โมเดซี่ที่ว่ายิงเข้มแล้วนะ12-8เอาไม่อยู่ครับสวิสมันเดือดกว่านี่ขนาดอัลติเมทยิงไม่ออกด้วยนะถ้าอัลติเมทยิงได้ด้วยนี่ภาพจะเป็นยังไงครับชัดอันนั้นทีมลิควิดทีมือออฟเขายิงไม่ค่อยเข้มครึ่งแรกครับของทางด้านฝั่ง G2 ในฐานะเกมรับไปจบที่6หรือเปล่าครับ6-6หรือ7-5งัดซัดเช็คกลางเรื่อยๆครับพยายามปักยูทิลิตี้ปิดเนฟปิดคอนเนคเตอร์สมมติปิดยาว Anders had him. That's weird, right? So surprising, yeah. Watch this. อีกมาครับให้ตัวให้ไหลโอ้ยออฟดิฟครับออฟดิฟบรบอนเนซี่ครับยิงอัลติเมทแบบดิฟไปเอาละแบบนี้ส่ง6-6มาอยู่ครับทางด้านอัลติเมทบอนเนซี่โอ้ยสวิสโอเคอยู่ครับเอาสวิสออกไปได้แล้วครับเอาสวิสออกไปได้แล้วครับนิโกแบกคืนเหมือนกันครับนิโกรีโพซิชั่นครับนิโกรู้ว่าโดนดันแล้วรีบถอยกลับเข้ามาลึกฮันเตอร์แจ้งเพื่อนมาครับเห็นเงาไปเรียบร้อยพยายามสเปรย์กดคืนมาครับแต่ยิงไม่ไหวครับยิงแพ้ไปโดนเมาส์ครับยิงตายครับนาฟเหลือ2-3ครับยากินต้ากับ JKS โอเคอยู่ครับโอ้โหครับตรงนี้ตัวสุดท้ายครับเลือด2เท่านั้นเองครับ JKS Two beautiful kills here to get G2 to tie the half up. We go 6 โอเคอยู่ครับ6ครับ just like Stiko called. เอาเข้าน้ำนิดนึงครับผมยืดเส้นยืดสายก่อน3 นาทีเริ่มหมดแรงสวัสดีครับสวัสดีคุณอดัมด้วยอุ้ย7 ชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยทำเล่นไปนี่เราใส่เคาน์เตอร์มา7 ชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยห้องน้ำแบบมีโอทีวะช่องก่อนตรงนี้ไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมรอแค่เปลี่ยนมาเป็นออฟฝั่งรับถ้าอัลติเมทยิงได้ก็ลิควิดถ้าอัลติเมทยังเหมือนเดิมอยู่ผมว่ามีโดนอยู่ถ้าอัลติเมทยังยิงอย่างเงี้ยมันต้องยิงให้ได้อะเปลี่ยนมาออฟฝั่งรับแล้วอะฝั่งทีมลิควิดอะคือถ้ามันยังยิงเหมือนเดิมแค่2-3ตัวแบบมันไม่ได้ไงมันไม่พอไงจุดเปลี่ยนจะเป็นอยู่ที่ฮันเตอร์กับไออัลติเมทละถ้าฮันเตอร์ยิงได้ก็เฟี้ยวอยู่เพราะฮันเตอร์ก็ยิงไม่ไหวยิงไม่ออกเหมือนกันอาจจะเหมือนแมปที่แล้วฮันเตอร์ก็มายิงครึ่งหลังส่วนอัลติเมทนี่คาดเดาไม่ได้แล้วตอนนี้คาดเดาไม่ได้เวลาทำอะไรที่ชอบเวลามันจะเดินเร็วหน่อยไม่เหมือนดูโดต้าเวลาก็ไหลนะเว้ยนั่งคุยกับแชทอย่างเพลินนะเวลาโดต้านึกออกไหมรอยยิ้มจากโดต้ามันหายไปเราพักโดต้าที่เรามีรอยยิ้มเหรอเฮียเดี๋ยวช่วงนั้นนอนน้อยในเช้านอน8 โมงตื่นเที่ยง
เราเชียร์ไส้หัวถ้าคนดู1,000 คนทุกตัวนะจากไอแว่นตัวทูเป็นไอแว่น CS2 เลยนานๆทีภาคโดต้าถึงจะมีรอยยิ้มรู้ป่ะถ้าเคาน์เตอร์นี่มีแต่รอยยิ้มความสุขไม่รู้ทำไมเหมือนกันเกมมันจืดเกินมั้งเกมมันอาจจะแบบอยู่ในช่วงสิ่งที่เรียกว่าจุดอิ่มตัวของแพทช์ผมมองว่าจุดอิ่มตัวของแพทช์เนี่ยตอนนี้ทำให้คนดูเบื่อด้วยขอบคุณคุณซันด้วยนะครับแต่ว่า2 เดือนขอบคุณนะครับเห็นนะครับที่คุณเนสน้อยนะแล้วก็ยูจิซังนะครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณมากๆนะครับเห็นนะครับทุกการกดติดตามขอบคุณครับบ้านแดงมีครับบ้านม่วงมีนะแวะเวียนมาติดตามกันได้ฝากเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับบ้านม่วงบ้านแดงนะครับ It is, isn't it? นิโกะแบบไอ้ทวิต Time for Ultimate to deliver. ไอ้ขำมาเหมือนกัน Chance to shine late in the series. The time is อุ้ยอัลติเมทครับแลกกัน1-1ดันออกมายิงเดือดอยู่ครับอัลติเมททะลุมาแล้ววิสพยายามลากยิงให้ครับโดนกระโดดยิงอุ้ยตายกลางอากาศเลยครับเวอร์จัดเลยครับแล้วเป็นน้ำฟิครับว้าวซ่าเลยนี่ว่านิโก้เตะปืนพกหน่อยนิโก้เตะปืนพกนิดนึงนิโก้คนนี้นี่เทพปืนพกนะจะแก๊ปหัวอย่างเดียวครับนิโก้สวยงามครับนิโก้ขาวมาครับเหลือฮันเตอร์38ครับต้องได้แพนนะอย่างน้อยเอาตังค์ไม่แย่เลยนะการได้แพนใส่ G2 อย่างน้อยมีตังค์เพิ่มพร้อมบุกในราวถัดไปถือว่าทำได้ดีแล้วครับฮันเตอร์ที่เหลือคือจะได้ยิงสักตัวหนึ่งไหมเดี๋ยวจะได้2เลยได้ยิงก่อนครับโอ้ยมาว่ะฮันเตอร์เอาแล้วฮันเตอร์ที่มันยิงอ่ะฮันเตอร์ที่มันยิงอ่ะเข้าแรงเกินThis might be a hard trade to get. And he gets the gush. This is just ขับมาแล้วดิได้ถ้าฮันเตอร์มันยิงอย่างนี้นะเว้ย G2 ตบนะเว้ยบอกให้ก่อนถ้าฮันเตอร์ยิงอย่างเงี้ยตบนะเว้ยมันจุดติดนะเว้ยต่อให้เป็นรอบปืนพกอ่ะการยิงอย่างนี้ได้นี่อันตรายอยู่นะฮันเตอร์มาแล้วนะเหมือนแมปเมื่อกี้เลยนะอยู่ๆฮันเตอร์ก็มานะครึ่งหลังก็มันยิงได้แล้วมันยิงไม่หยุดนะอีกพวกเราครับผมแกไปทำปืนตกแบบโมโซ่พอครับเอาหัวหลบปืนไปครับพีก็มายิงครับได้แม็กเทนอุ้ยเอาละสินะอย่านะไม่เอานะเขาแบบ USP 3เขา USP 5 กระบอกนะไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะฮันเตอร์ได้แพนอยู่ครับได้แพนอยู่I don't know that lineup. Do you? Yeah. On my worst day, I can hit it. 3-3ครับลิควิดแค่เซฟปืนไม่ได้ก็สวยแล้วครับลิควิดจริงๆไม่ได้แย่เลยไม่จำเป็นต้องลองเลยเพราะว่ายิงปืนมาได้2 กระบอกถือว่าสุดละไอ้ยาคินด้าถ้ายิงชนะด้วยนี่ใช่เลยโอเคอยู่นิโกะโคมปืนล่วงวะยูคินด้าจะได้จัด No resistance on the A site spelled disaster for Liquid. Well, it would have been a great gun to save for Liquid, that's for sure. ใช่เหรอฮันมันไม่ได้โยนโอ้แพ้เฉยสู้ไม่ได้ไกมินอ่อนเดียงช่วงนี้อยากฝากแฟนไกมินไอควินต้องปรับแผนเลยเล่นเยอะต้องปรับแผนไปเล่นเงินน้อยปกติเล่นเงินเยอะขอบคุณคุณเอกด้วยครับ5699สำหรับการกดติดตาม Liquid, excuse me. And now it'll be on G2 to try to make up for what ได้เวลาเลย do on Aiiwan. ยิงปาดกลางมาครับเยกินด้าแรกถึงได้ดันเตอร์ไปมาเดซี่เก็บยิงด้าสวนคืนครับป่าไฟเผาลงล่างให้ฮะคุมกลางแบบเดือดเลยครับ Down to a 4-on-4, lots of time to reset and look around. เราปาดมา5 ตัวพร้อมกันนะยิงเท่จัดเตรียมเปลี่ยนไปบีแทนซึ่งที่บีก็มีนี่นะเฟ
ดาวกับแม็กเทนรออยู่ It's funny because like early CS:GO people did it a lot, and then later on you'd only do it with like your pistol round or Tech 9s, for example. Enough. But it's back in vogue. ตามเช็คครับเช็คซ้ายเช็คขวาซีรีเข้มจริงครับเอาเลยครับเซตทุกอย่างใส่มาครับแม็กเทนของทางด้านนาฟซ่อนอยู่แล้วปาดมาได้หัวหนึ่งครับหมดได้มอนเนซี่นะมาดูจังหวะรีเทคครับผมสแน็คได้แพนเรียบร้อยอัลติเมทดอกของto keep ultimate at bay. รอแล้ว JKS can boost him and then set him up with the utility. That's the plan. You've got a player stuck on Arch. You've got one back in apps. And Mulbs again on the hunt. The single kick down on the ground with contact. มีคิดดรอปอยู่นะโอ้โหแล้วมาเซฟยิงนั่งครับเวอร์จัดพอแล้วครับเก็บเลย Finding that measly Mac 10. I like the idea again. The kick. เสียโมเมนตัมเลยครับทางด้านทีมลิควิดตอนนี้ It just makes it a little bit easier. ก็ได้อัลติเมทที่ไม่ยิงเพิ่มครับในขณะที่ฮันเตอร์ได้ยิงครับแค่นั้นมันก็บอกเลยครับว่าเกมมันจะไปทางไหนตอนนี้ I think it was really surprising to see like G2's T side just be like non-existent. But it was partially because Liquid's CT side was so amazing in terms of stacking all the right sides and hitting their shots and Twist and Yakinder, who was playing so well in the first map, เดือนจัด having the game that they did. โอ้ดูมันยิงเนี่ยยิงนั่งก็แถบโดนหัวด้วยนะมันจะไหลจริงนะอย่างเงี้ยมันจะไหลจริงนะไหลเป็นสายน้ำแล้วอ่ะตอนนี้อัลติเมทยิงหน่อยลูกอุ้ยเรา2 ออฟเลยครับอัลติเมทกับนัฟ2 สไนเปอร์ครับไซส์เลย1 กระบอกแผนเมตาตอนนี้นะหลายทีมก็ทำอย่างเงี้ยแหละอัลติเมทโอ้ยเห็นขาก่อนแต่ยิงแพ้ครับแย่แล้วโอ้เละครับเละมากตอนนี้ทางด้านทีมธุรกิจนับ10เลยครับ G2 ชัวร์อย่ากินหน้ายิง1ยิง2ครับโอเคนับ10อย่ากินหน้าบอกปืนผมถูกแต่ปืนผมยิงตายได้หลังอยู่ครับเหลือนับที่แน่นอนครับต้องเซฟปืนโอ้เละมากๆครับเละมากๆตอนนี้ It's unlikely, but they kind of need the clutch. I mean, I don't know if Nafly's going to walk away from this, but I think he should try. I mean, there it is. ได้1 ก่อนครับ He sees the util that gives way to the จะวัดออฟเลยครับ information. Now Monacy versus Naf, both on ops. Oh, he's got the right idea. He sees it. อุ้ยเอ้าไม่ตายได้ไงวะโอ้ยต้องวิ่งยิงโอ้โหMolly is just big enough to peek slightly, and with the shots going through the wall both ways, Nafly doesn't come out ahead. That's close. That's a nice try. No utility. Op in hand. 1v2. แต่แรกแขนทะลุกำแพงติด-90โดนโมโตท็อปตายไปโดนไฟลวด Yeah, agreed. โอ้ย Stop 10. You gotta stop the momentum that too. looked like it really wasn't. That was close. He must have flicked a little bit. Yeah, agreed. เวอร์จัดอ่ะยิงเก็บมานะเบอร์จัด That's a save here for Liquid. So much was on the line. แห้งเลยครับไทยทีลิควิดโอ้โหโมเดซี่ That's the round. That's it right there. That op shot from Naf could have kept the lead manageable. Would have kept the economy alive. Instead, เหงาจัดเลยครับทวิสพยายามยิงแล้วเดี๋ยวเขาพยายามได้ดีแล้วครับชัดนายทรายแล้ว16ครับ G2 พยายามโดดเช็คไว้ครับสแน็คมันจบแล้วมันจบแล้ว And unfortunately, it goes without saying, the op dominance this series is just entirely the way of Monacy. Liquid have not had op impact 3 maps deep into the series. That's true. And that's you gave ultimate credit for like waking up late some games. เดี๋ยวบอกเลยว่าหนักมากอัลติเมทที่ยิงไม่เพิ่มเลยนะ4 ตัวค้างอยู่อย่างนั้นนะไม่สามารถยิงได้แล้วอัลติเมทนี่คือไม่ฟื้นแล้วไม่กลับเข้าสู่เกมโอ้จะเอาหน้าเอาหลังครับฮันเดอร์เอาหมดนะผม JKS ปืนเขาเก็บ4 ยากอยู่ครับ
ได้สอง Hang on. Okay, die. Goes down. 3 survive. G2, but we are talking now about an ultimate. You know, we could try to sing the praise where it's like, yeah, he brought back those series though. Well, that was during his debuts. That was earlier on. He is now on a 3-event streak. เกมนี้ AK มากกว่า MC ครับ AK ยิงหัวนัดเดียวตายครับ and this opening game is going to do no favors in M4 มันแพงเพราะว่าเป็นของตำรวจปืนแพงโจรปืนถูก The world final now. So. Yeah. And with 2 main events left in this season between this and the Shanghai Major, I mean, we could be talking about a 5-event streak of just negative ratings if he's not careful. ใช่ And at that point, ฝั่งรับมันได้ล็อกมุมมันเลยห้ามยิงหัวนัดเดียวตาย Obviously, but there เพราะถ้าเกิดมันยิงหัวนัดเดียวตายฝั่งรับมันจะโกง where he is getting watched and studied and playing opponents over and over again who are just naturally learning, and that's his job. You know, getting to the top or being able to compete at the top is one thing. Staying there, being able to be consistent is the thing that very few ever do. It's the difference between the good and the great. ขวด Speaking of the great, ขวดแรงครับ here's Monacy out top middle yet again. มีเศษแก้วครับขวดแรง Pressure from the utility อุ้ย and โมเดซี่ got Yakindar. แต่ยาเรนด้าไม่ได้ครับโมเดซี่โมเดซี่ยิงเวอร์อะไรขนาดนั้น rolling for liquid but it's found no more ชอบแบบ success in Yakindar ชอบ than หมด it ครับ has ultimates. 11 โหครับผมยากินด้าโดนไปก่อนแบบนี้ครับอัลติเมทก็คงยังไม่เสกให้แล้วหลับยาวครับอัลติเมทโอ้โหอาจจะเจ็ตแหลกครับ Closer twists, just trying to catch them off guard, trying to be disruptive. ออฟดิฟเกินออฟดิฟโหรสวิชฝั่งมายังยิงไม่ออกเลยอะไปอัลติเมทได้ล็อกก่อนด้วยนะออฟ There's ultimate in with one. หมดความมั่นใจจัดครับ The door for the other players to start crossing ปิด over. รอปีนให้เพื่อนคอไส้เพื่อนคอสวยอยู่ครับ JKS find one apiece. เอาละฮะ And we've got Monacy เพียงแว่นเจิมเท่านั้นมอนเนซี่เอาให้ครับมอนเนซี่เก็บมาเพิ่มไหมยิงไม่โดนครับแต่เล่นมอนเนซี่เหลือ2 ต่อ 2ครับฮันเตอร์กับมอนเนซี่ The 2v2, it's the Canadians in the clutch to try and stop. And Monacy is ล not งมาครับ fearful. แล้วมอนเนซี่ไม่มีกลัวชิงครับยิง3แล้วยิง3ไปเลยครับมอนเนซี่วิสบอกยังไงดีวะเนี่ยมอนเนซี่ยิงเละเลยวะ And not made a mistake, but instead he knew where he could take a little ยิงมันยิงเละมากเลยอ่ะ the difference. Back to 2-on-1. All the pressure on Twist now. It's a thing of beauty to MC watch จุกเหรอ Monacy ราคา 21 and 12 here on the 3rd map of the series. Another flawless second half between Inferno and now Mirage. That is what G2 have brought to the เหลือ table. คิดอยู่ครับในนั้นทวิสจะลองดูครับทวิสเนตมาเขารู้แล้วนะว่าอยู่ตรงไหนแต่ก็ไม่มีตัวเลือกยังไงก็ต้องใส่กันดีเนี่ยเขาอยู่มุมเดียวกัน2 ตัวครับโอกาสยิงชนะนี่เขาไม่มีภาพครับถอยเก็บปืนดีกว่าครับเอาปืนไปแบกราวหน้าครับยังได้ลุ้นอยู่ Monacy 3 kills in this one. Absolute difference maker. Yeah, I mean, he's just consistently been ออติเวตยิงแบบเศร้ามากเลยมั้ง so much impact. All the shots. มอนเนซี่มันเดือดเกินจริง On the other side, you have แบบเนี้ยยูนยิงเลยยิงเละเลยอ่ะน้องมอนเนซี่อ่ะยิงแบบยิงดืมครับ issue for him. It's mostly finding the opportunities. ยิง to แบบ set ดื up ม like ดื Monacy's ม found. Setting up the easy shots. That's where now, you know, we actually looked at Ultimate as very aggressive at first. But now I think in this moment where he's trying to find himself again, he's not being as aggressive, and now suddenly he's just not getting the impact at all. Monacy's got a bit of everything, so 12-6 ครับผมซีรีส์พอยต์ของทางด้าน G2 ครับในขณะที่ทีมลูกศิษย์ครับผมทำได้ดีครับทำได้ดีแต่ดีไม่มากพอครับครึ่งแรก6ครับครึ่งหลัง6ไปเลยครับ6คาเมนออฟมีครับเพลเยอร์ไทยแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับไม่ผ่าน Open Qualify ทีมโซนโซลิสเชียมีทีมแกร่งอยู่สแน็คครับยิงยาคินด้ามาได้ด้วย I thought he was going to catch Snacks off guard the way Snacks just kind of runs around the corner, but it goes ไม่กดดันครับออฟที่เซฟมาขอเลือดหน่อยมาเฟียยิงกระบาลหัว JKS ไปได้อีกเอาไฟปิดยาวครับปิดยาวปิดกันไปยาวๆอัลติเมทฮะเห็นไฟพึ่งก่อนแล้วอัลติเมทโอ้โหหมดแล้วอย่างนี้เหลือเพียงแค่นับครับคนเดียวแลกกับ 2-1 ครับนับโอเคครับจบไปครับส่งเธอด้านลิควิดลงสายล่างครับ G2
โอ้ยเดือดจัดเลยอัลติเมทยิงไม่ออกเลยฮันเตอร์มันยิงเพิ่มมาอัลติเมทมันไม่ยิงอ่ะไม่ไหวอ่ะขอบคุณครับคุณโคซิ Pretty convincing fashion to be doing it on Inferno and subsequently Mirage, Tico. I predicted it will be close, and the first half was indeed close. Yeah, Connor, right, you got to put some respect on Martin's name. He called the 6-6. ผมกดเขา 13-0 พี่กดเขา 13-0 มาโดนเขาเละเลยอ่ะแมป3 13-0 มันอะไรอ่ะหรือว่า 13-0 เพราะว่า G2 จริงๆเป็นร่างทรงมั้ยมาไม่ทันเหรอเอาตุ๊กตาเพลเยอร์ G2 ตุ๊กตายามเพลเยอร์ G2 มาตั้งทิ้งไว้เหรอLiquid start to have quite a bounce back when Ultimate finally gets his hands on the orb, right? I think we can bring up round number 7 to illustrate exactly 2 เกมหลังพอเลยโดนสวีปกลับเลย It felt like maybe Liquid had a bit more control and I was expecting them to continue เอามาต้อง6แล้ว because of the pistol round that G2 actually แบบกัน0น่าเหลือเชื่อจัดอ่ะ really op into the hands of Monesi as early as possible was absolutely necessary. First time Ultimate had an op himself was when he was 0-5. This is the exact head-to-head duel where Ultimate actually won, and this was pretty clutch entry on Monesi because it opened up the map so much, and this was pure impact entry from Ultimate. Yekindar sneaks into the window actually and abuses all the rotations because of the fact that he finds that this Vandalil here in front of him is not broken, and therefore all the rotations from CTs that they're forced to do are coming through CT spawn, and they collapse on this A side because they know exact position of everyone. This is second frag of Ultimate that he had, and I think overall in this map he had 5 in total, so this was pretty much the only round where he found any solid impact. And that's very painful when we're looking at him as, you know, a man that, sure, it's obviously his rookie year, it's his debut in Tier 1, but he's impressed us in, you know, events previously. It's only been the past couple where we've gone, okay, maybe the opponents have kind of figured out exactly how you want to play. We're looking for that adaptation. Didn't happen here in this series versus G2. I attribute it to the slow start, and basically G2 won both of these pistol rounds in the Mirage, and that's why Op is just not going to be present in the first gun rounds for Ultimate, and while Monesi had it, and he was just clearly out-dueling him, out-oping him, and it is basically a trademark right now for G2. The pistol rounds are just their domain, and Nico was pretty much the most important effect of that. He had 10 and 1 KD in pistol rounds on last 2 maps, and you know, it kind of always steamrolled that kind of economy, and it's just so nice to play the game of Counter-Strike if you're leading always 3-0, 4-0, 5-0, just like G2 were doing across the maps here. It's crazy. I mean, the stats itself are so impressive, 10-1 in terms of those pistols, but it's that subsequent impact that you were talking about, right? And the fact that Monesi could get his hands on an AWP so early on a Mirage, he gets the ball rolling so quickly, ends up being, you know, the top fragger in terms of the kills on that particular map. It pays off in dividends, right, to have these hot starts, particularly when coming to MR12 as well. MR12 is just underlines the factor that pistol rounds are going to be there and are always going to be the most impactful part of the map pool. Well, G2 guaranteed to be making it to the quarterfinals here at the Blast Premier World Finals, but one more game to be rounding out this evening's action. It's going to be Spirit taking on Vitality for the 3rd time this year, but interestingly enough, the first time in a group stage. We're going to be going down after this break. จะได้ดูไอ้ดองนะใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับจบเซฟต่อโดต้าไหมอาจจะต่อน่าจะต่อคนไทยในฟีดเคาน์เตอร์ไซต์มีคนดู2 คนแล้วเขาจะส่งยอดยังไงมาถึงกันเลย
ป๊บนึงนะดองแอนเฟนไหมครับวันนี้เพื่อนอาจจะยิงได้ก็ได้นะบูโดเป็นการลงทุนที่ดีนิกมาคาดแดงแล้วกากกันเองแล้วโยนความผิดให้พี่กี้ จริงพี่วองตัวเขาไปเป็นเจ้าพี่ภาคไหมอาจจะไม่ภาคครับไม่รู้บอกไม่ได้ต้องไงชิโร่พระเพิ่งเฟรมนี่ก็มาดูยิงเดือนมาไม่ครบนะครับบอกไว้ก่อนทางด้านฝั่งทีมซูวู AKA Vitality They play to win every single round. Your blast London Grand Champions, TSpirit. Don't underestimate us. Don't underestimate us. อย่าได้ดูถูกเราThe final opening game of the Blast Premier World Finals of Spirit น้องดอง take on อยากได้ยินน้องดองพูด Now for ประโยค Spirit, เด็ด funnily enough, this is the first time อยาก we're ได้น้อง seeing ด them อง in an พูด official อยากได้ยินน้อง just ดองพูดคำว่า over a น้ำตาล month จังเลย after they lost out to G2 back in Copenhagen. Whereas for Vitality, we obviously saw them at the Intel Extreme น้ำ Masters ตาลหลุด Rio. ออกจากปากน้อง But ด they're อง coming in with a slightly more quirky face, aren't they, Stico? You might have heard us giggling a little bit at the beginning of the segment because, of course, we have Jax เป็นการลงทุน behind ที่ us, ดี replacing Mezzi just for the ไซ moment at วู this บอก tournament. ถ้าทัวร์ He's นี้มี spreading แช the มป์ต้อง vibes มี even คนไป amongst แล้ the วนะ talent. พี่ Like เฟ it's ย์ good to be around a guy that is so funny and so charismatic as Jax is. Vibe check, ใครดิ always ใคร positive. ไปดิ Just to contextualize, obviously, Mezzi, he had a child. ใคร So he ไป spent some time at home with his family. Congratulations, Mezzi. If you're watching, I'm sure you have your hands quite full right now. But for the replacement, for Jax, you know, stepping in to the shoes of Mezzi, how do you rate this as, I guess, from the perspective of, okay, if it was a player like Spinks, a player like Flames, I'm going to remove Zywoo and Apex from this conversation. How much of an impact do you think it is to have Mezzi, you know, out of the server and Jax stepping in? Honestly, I don't hate it. Whenever some team brings in a stand-in, it's usually considered as a huge weakness, and therefore it's going to be pretty much dark horse of the tournament or underdog of the tournament, so to speak. But for Jax replacing Mezzi, I think it actually makes perfect kind of sense because they were obviously ready for this kind of change. It's not like Mezzi got sick or anything. They were prepared for this, and they actually deliberately looked for a replacement that is viable enough to pick up the slack when it comes to in-game performance, but mostly outside of the game performance because that vibe and that kind of hunger that he's showing right now, and he's trying to prove himself and, you know, bringing back the French Counter-Strike a little bit together. It is actually pretty good advantage that you could play without pressure like this. Yeah, I guess they've officially got that French flag for the moment on HLTV. And this is no shade to Mezzi, right? We expect Jax to be bringing the good vibes, which I'm sure he's bringing to James Banks in this interview. Welcome back, Jax. It is good to see you. Jax, and once again, อันนี้คนมาแทน standing in for Vitality. How good does it feel for you to be asked by Vitality to stand in once again? I have no words. I'm just happy to be here and to live my present moment, and let's see what happens. Now, the team's currently playing with Mezzi when it comes to the RMR. I read the interview that said you played just 2 games. So, how ready are you? Compared to EPL, not so much, because in EPL we have 2 weeks of practice, and now we have only 2 practice, and it's not my role, so let's see. The first thing we want is to enjoy the game and being together and do the best. Now, you do enjoy being with these guys, especially some people you've played with before, right? You know these guys very well. So, do you feel like you can add something that will help things here, add something different to the team, go a little step further than what people expect? I don't think I can add something,
but they have a noyau solid. ผมอาจจะ But เพียร์ขึ้น no, I'm just นิดนึง giving นะ my vibes and following the captain, following the team, and just taking พออัด pleasure. มา8 ชั่วโมงแล้ว And you always bring positive vibes. That's what I know แต่ for เดี๋ยวจะ sure. พยายามลีดขึ้น Do ให้ you see this opportunity as a good way, though, to tell the world, like, look, Jax is still here. Come pick me up? Yes, it's a bit a test for me because I know people. I'm old for some people, but everything is like responsibility and the game. What I give to the game, and I think I have 1 or 2 years to compete to the top level or even tier 2. ประเด็นคือสถิติของ Vitality นี่อาจจะดูยากหน่อยนะเพราะว่าเพลเยอร์มาไม่ครบนะครับเม Now, ซี่ I have ไม่ to มา ask something about some of the photos I saw. I saw you guys in bed together, then I saw you guys with middle fingers to each other. What's going on? It's a team building of Vitality, guys. I just follow. You just follow what you're told to do, and then you got taken into this madness. But do you feel like it worked? Are you more bonded? Guys, let's see on the server. Let's see, indeed, Jax. I want to get like a giggle counter for this team Vitality because already just during that interview, like I could barely hear what Jax was saying. They were laughing so loud. Yeah, 100%. It's not like he was a liability back then at EPL S17 as well, where he had impact. He had ADR. He had basically all the resources that he could use to prove himself. And right now, there's another stage for him to take the lead. He was obviously touching upon, you know, the roles that he's used to versus the ones that Mezzi play, and we need to, you know, give some props to Mezzi because he doesn't play like the sexiest positions in Counter-Strike. Right? They aren't the roles where you typically see a superstar shining in. So sometimes I feel like he's a little bit slept on in terms of how important he is for Vitality in some particular rounds and series. And this one might be actually the biggest point that we have to attribute to Jax. This will be a real test because the positions he's going to play, as he said, he's very familiar with them, and they are the hardest roles in the game. In the opinion of, you know, a lot of people, because you look at this statistics, and there's just not much you can do. For example, Nubis B-side or Mirage B-side. So all these kind of things will play a factor in terms of how Jax is going to actually deal with maybe a bad performance or how he's going to spread that good vibe across the server to other guys, even if he doesn't have the good game. Let's talk about the man that we just saw, you know, before Jax comes on the camera and just dances his way into this Vitality lineup. But in all seriousness, this is a really hype matchup because we do have Saiwu taking on Donk. This is going to be one of the conversations, you know, in terms of the best player of the year alongside Manasi. Those are the 3 names that are in the conversation for the top 3. Who do you think is edging out at the moment, Stiko, if you had to bet? I'm going to give it still to Dong, even though rating is proving me otherwise. But I want to paint clear picture for audience that this matchup we're going to witness right now might be the one that is going to decide. เรตติ้งเวอร์ทั้งคู่นะ ADI ดอง 95 It might not be very well, but again, we still have a major คู่เป็นตัวแบกครับตัวแบก This might be the game that is actually going to decide who is going to take home that precious medal of being number 1. Very interesting. In terms of Donk and his recent form, obviously we saw them dodging IM Rio. They're one of the teams that are kind of doing what many teams might have to be doing next year. They obviously chose to skip out IM Chengdu at the beginning of the year. They chose to skip out on EPL season 19, I believe it was, and IM Rio. What do you make of that? Do you think it's a smart idea or is it kind of stupid for them to skip out tournaments? Obviously, I can say for TeamSpirit, they obviously made an internal decision, but I don't hate it. Again, I think this is something that teams will adopt for season 2025, which will be stacked with a lot more tournaments compared to this one. And Spirit is already doing it. They're already making mistakes or learning from these mistakes, whilst future teams are going to start doing that only in 2025, coming with the mindset that not every tournament is feasible for us to attend. Maybe Spirit are doing this in hindsight where they want to avoid the burnout, which is a very real thing in Counter-Strike and the schedule that we're pulling off. It might be one of those things, but obviously after the performance in Blast Fall Finals Copenhagen, it was very much needed, and I think the skipping of IM Rio was actually a pretty nice call. I would say that puts even more pressure on their heads, right? Obviously, with the stand-in situation aside for Vitality, after, you know, they lost out at Fall Finals, Zontix gave a really nice interview to James Banks where he had some Shakespeare lines in there, but he was also saying about there's so many things they have to work on. They've had a month now. Surely this is the ground where they have to prove it, right? It must be, and Zontix will say it obviously in the interview as well, where he just needs to be aware of the mental state of the team, and everyone needs to be aware of this because it's one of the main factors. Well, you're totally right. You've got Zontix catching up. Zontix, back at the full finals, you were very honest with me about the team's communication, the team's confidence as well, and kind of not being on the same page. You've had a bit more time, right? You took a bigger break in here.
How did you guys try and work on that? How did you try fix it? First of all, we needed some time off because we had to chill a bit and to rest. And we had 10 days of vacation, and I think it helped us a lot. And we talk with each other and we communicate a lot better, and we are not that high on emotions. I think we are more rational about some things inside or outside the game. I think that helped us. So it was necessary and it worked. And I think this is the main thing because there was not much of a problems inside the game, like I mean about structure or tactics or whatever. We had to be better emotionally, and we had to play better individually. And I think right now both of these aspects are way better. In terms of being way better, is it also important you guys as a full team try and keep working on? ทำไมนักบิดจบสกอร์คุ้นๆนะฮะ6-6 ไป 13-6 นั่นเด้อ You know, we had success before, so it's not that hard for us to come back because we know what we are capable of, because we have shown that. And of course, we're a young team, but because of the success we had before, we can easily come back just knowing that we are in good individual shape, we are good emotionally, we talk a lot, we play a lot, and so I don't see some major problem like right now that we have in our team, in our game. And I think everyone understands that, and we'll play a lot better than we played last few months. I love hearing those words from Zontex, not least talking about the emotional angle, because Stiko, we saw ถ้าเล่นไม่ดีคนนี้ให้เรียกว่าอะไร on the แชท player camps back in Copenhagen. ถ้าโซนติกเล่นไม่ดีคนนี้ให้เรียกว่า clear that they were just angry at each other or ให้เรียกว่า themselves as well as the players, but they were kind of like taking it on each other as a teammate. I don't really know. I'm really hoping that we will see a new side of TeamSpirit because certainly high for the side of Vitality. แล้วออก8 ชั่วโมงแล้วนะแดงเริ่มตกถ้าเคาน์เตอร์เหนื่อยจริงกว่า8 ชั่วโมงคนเนี่ย angry at each other just like TeamSpirit. เคาน์เตอร์ X Dota. I think it's good. I think it's fine if they get angry at each other. I think that is actually could be good. I think our criticism for Spirit early on. นาวีชนะเฟสแล้วเข้าชิงรายการนี้ใช่ไหมครับใช่ครับ things too seriously. นาวีตกเฟสดังเบ้ครับ results happen. Maybe they did up a bit, get on each other about things, get things sorted out because all their problems are mental. Like when they're playing their best, I think they're the best team. ผมเข้าใจแล้วนักพากย์หลักเลยเขาก็ไม่ได้ใส่ทุกราวใช่ไหมนักพากย์หลักคุณลองฟังเลยคุณลองจับลมหายใจของนักพากย์ดูแล้วใคร2 คนใคร2 คนไม่ว่านะบางราวนี่ไม่มีพากย์นะนั่งคุยกันเลยนะนั่งสบายๆเลยเข้าใจได้หลังเขาไม่หลงเขายังไม่รีทุกราวเราไม่อีโคยังนิ่งเลยบางราวนั่งเงียบเลยนั่งเงียบนานเกิน5 วิแล้ว You know what? MIBR actually played quite well. True. But that's a bit too far down for Spirit for it to become so. Now they have to go up against Jax. Yes. That is the king of mood. It is. You're gonna beat Jax, then you're really you're solving half your problems. Vitality มาถ้าเรานั่งชิวเดี๋ยวมันผิดจังหวะ You know, he was so excited. He said Vitality, I don't have to do too much. ตัวที่ Anubis ก็บุกได้เปรียบนะครับ Anubis แน่นอน Vitality บุกก่อน I'm sure James knew that. I have a hunch maybe he did, and if he didn't, he acts like he did. Yeah. And that's what makes James a good interviewer. He's a good nut. Smile and nod. Noyo solid. That is Vitality. จิโร่ครับปืนคู่ Come on, Jax, let's see it. Obviously, when he stood in for Vitality, a pro league last time, ยำเอาเงาเข้าคมแต่ไม่ไหวครับ he slotted right ถอยก็ไปรับในไซด์ครับ Good old hoot nanny. But now, ไซวูม we'll see what ถือควันถือไฟนะพร้อมเคลื่องให้เพื่อน less practice than his last stand in Endeavor. Vitality สิ่งที่น่าสนใจก็คือแจ็คเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับเมสซี่ไม่มาเนี่ยยิงแล้วถอยทันครับเพื่อนรอจังหวะพีคหัวให้เหลือสร้อยวูแค่คนเดียวครับทางนี้
ซอร์วูจะแลกเอาโซนติกให้ได้ด้วย Team Ace coming out from Team Spirit. Only เปิดกว้างครับ Magic จะยิงก่อน get his, but he's coming running over towards ดุ heaven, จัดครับ spamming shots through. Zaiwu. โอ้ยซอร์วูเหมือนติดบูทได้อะเมื่อกี้น่ากลัวจัด Close chopper hits the เดินออกมายิงแล้ว เราจะถอยครับเดินออกมายิงเราไม่ถอยพุ่งอะไปจะยิงอีกตัวด้วยครับซอร์วูโคตรเพี้ยนอะ Also like very dense with the amount of information that he brings into tack pauses. Call him dense. That's rude, man. He might be. Who knows? I hope he's a little stubborn. เป็นเรื่องที่ his troops in line. Okay. ต้องค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น To say in those tack pauses. Yep. And it's similar to ค่อยๆดึงยูทิลิตี้ในราวถัดไปด้านไวท์เทอริตี้มาดูกันว่าจะบุกเข้าเท่าไหร่ครับ But it feels like he's leading in the exact same way that Blade is. Yeah, he's definitely comparable. I wish ความขมของจริงครับทางด้านซอร์วูถือปืนเป็ดเรียบร้อยหัวแก้มหัวไอ้ดองครับยิงไป2ก่อนแล้วไอ้ดองเก็บ3ครับผมไอ้ดองไอ้ดองบอกให้หมดอะมาดิโอ้ไอ้ดองนี่ยิงคมแบบคมเวอร์จริง Been under a rock this year. Haven't watched CS2. ไอ้ดองฟาร์มความอะไรนะฟาร์มเอาความมั่นใจจากเซิร์ฟซีมาแล้วครับวินรัวๆครับเกมนี้ยิงเดือดให้ดอง You know, we had this. You started this conversation somewhat earlier today. อย่าให้ดองได้ AK ครับ Seeing Zaiwu kind of number one, right? Like how is top 3 in 2024 going to happen? Speaking to Maui Snake, when we arrived in Singapore, I think Maui raised a good point where it's like บูสมายิงเถื่อนจัดครับไอ้ดองเก็บ5เลยครับเอสครับ This is Donk post Donk nerf ไอ้ดอง right? Because rifles สติก have been ตอบ affected by the game's updates throughout the year, and you could argue that maybe ทำไมทีมสวิตถึงเปลี่ยนเสื้อใช่เปลี่ยนเสื้อทำไม everything in terms of updates it's like Kenny S in terms of the like the off nerf they try to do ด้วยนี่หมายถึงเดี๋ยวนี้แว่นผ้าเคาน์เตอร์แทนโดต้าแล้วเหรอครับมีตัวใหญ่แข่งอยู่ทำไมอ๋อมันรอบคัดวันสุดท้ายอ่ะคุณอยากไปดูเขาโยนเกมใส่กันหรือเปล่าผมถามแค่นั้นแหละเวลามันเริ่มคนละเวลาด้วยมันพลาดได้ his job harder It's like rifling has gotten harder throughout the year สเปย์มาครับชิโร่ได้แจ็คผมไม่ได้ควรประสานนะมันคัดวันสุดท้ายอ่ะคุณก็ได้เห็นอะไรที่มันแบบชัดเจนอยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรแต้มเขียวแต้มแดงเจอกันนะมันค่อนข้างชัวร์อยู่นะอะไรครับซอร์วูดึงหัวไอ้ดองมาแบบระยะไกลครับเวอร์จะจัดครับซอร์วูไม่ใช่เรื่องธรรมดา2คนนี้ยิงหัวเข้มจัดครับซอร์วูบอกมาอีกหัวดิน่ากลัวครับไม่กล้าแลกนะนี่ขนาดมี M4 เลยครับยังไม่กล้าแลกกับซอร์วูครับแน่นอนถ้าแลกไม่คุ้มอยู่แล้วเขาถือดีเกิลครับยิงไกลจัดมันชัดเจนครับเล่นแบบสบายๆเราก็ยังไม่ต้องดูเราก็พาเคาน์เตอร์2 วันเดี๋ยวคู่ถัดไปค่อยว่ากันไอ้หลังวันที่ 1เพราะว่าทัวร์นี้มันไม่กี่วันจบครับในขณะที่โดต้าหลายวัน2-0 ครับเทนนิสทีมสปิริตเดี๋ยวซอร์วูแค่คนเดียวนะเห็นแขนยิงไหม Well, I had people who said like, "Oh, I heard that there's some new phenom." Yeah, like it's like they one of the reasons they got back into following Counter-Strike is because this Donk guy broke records at Katowice. Zaiwu ครับโอ้ยโอเคอยู่นะช็อปเลย You can't go out acing and clutching like that, buddy. Settle down. เปลี่ยนยันปืนพก Zaiwu gets 2. Shiro gets 3. Zaiwu Spirit off to winning ways. But yeah, Donk was like AI for the stock market. It just pumped everyone. Like, it ยิง pumped เข้ม everyone's จัง tags for like the whole year. Like if people were just watching Counter-Strike. ตรงนี้แว่นแต่งคอสภาคไหมไม่ People were watching like Simple and Zaiwu and yeah, just out of nowhere. ไซวูและผองเพื่อนปะทายดองและผองเพื่อน2 ทีมเนี้ย ดูตะกอนแล้วจะเข้าใจไซวูยิง3ไอ้ดองยิงไป6นะครับโหวตในบัสทีวีตอนนี้ให้อยู่ที่57 55 ครับโอ้โหแล้วแจ็คครับผมเป็นโซนติกครับสเปย์ไม่เข้านะแจ็คยิงได้แจ็คบอกถึงแม้จะเป็นตัวสำรองแต่ยิงได้นะฮะยิงแรกไอ้โซนติกไหวอยู่ Easy cleanup of a Vitality who's lost Mezzi. You've got Jax coming in, has not had nearly as much tier 1 play as everybody else in this server this year. ถอยครับถอย time to gel. เตรียมบุกเข้าทางด้านเอเมนครับมาแน่นะมา4ตรงรอจังหวะตัดกลางอยู่1ไฟไล่แล้วชอปเปอร์รู้ตัวครับ
ชอปเปอร์เรียกเพื่อนไหมครับชอปเปอร์มีชิโร่ครับผมเอกชอปเปอร์และชอปเปอร์ตายไปก่อนแล้วนะโดนไปครับเป็นเฟรมยิงแบบเดือดไฟที่ยิงเดือดเฟรมที่ยิงได้ And so guns look real good in the hands of Vitality. That defense, not so much. เมสซี่ไม่อยู่ไม่รู้ว่ามาวันไหนหรือว่าไม่มาบอกไม่ได้ตามข่าว Loves a secondary op on Anubis. Yeah, he's definitely solid with it on Anubis. ต้องถอยเซฟด้วย Yeah, and with Mezzi, obviously Jack's not the same เม player. จิกกับชิโร่ถือออฟคนละกระบอกเอาไปล่วงให้คงไม่ดีเท่าไหร่อันตรายจัดออฟล่วงนี่เศร้าเลยCT side, we'll have to see what that's going to look like. เมียเพิ่งคลอดลูก much time to play with Vitality, but yeah, it's his time out of tier 1. That's the biggest thing. น่ารักอยู่นะ Vitality จะเอาไหมครับนั่นแน่นั่นคือคำถามที่ผมไม่สามารถตอบได้เพราะว่าคู่นี้พอกันมากคู่นี้ใกล้เคียงกันมากนะถ้าถามผมแล้วมีความใกล้เคียงกันมากทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เต็มฟอร์มทั้งคู่ด้วยเหมือนจะยิงกันแบบเก๊ๆกังๆอยู่ไม่ใช่อยู่ในจุดที่พร้อมของดานอลครับทางด้านทีม Spirit Yeah, probably. And it feels like the first time you have to peek into donk, or the first time you have to hold back a donk peek. Yeah. มันจะไม่มาทัวร์นี้ไปดูแลเมียโอเคอุ้ยแผ่นรองเมาส์สวยจัดชอปเปอร์แผ่นรองเมาส์อายาย่าก็อยากได้แผ่นรองเมาส์แบบว่าอย่างที่ชอปเปอร์ใช้ดูอายาย่าจะน่ารักจัง He was actually such a just plug and play. Like people were upset that he didn't get to. แต่โต๊ะไม่ใหญ่พอใส่ของเยอะกัน He was just feeling เมสซี่ไปงานบอลลงดอร์คนละเมสซี่ Extraordinaire. What's that? Extraordinaire. Oh, okay. ครับผมขอบคุณครับไฟเข้า Because this is now a majority French roster officially. สกอร์3-1นี่ครับทีม Spirit says I'm done playing with Englishmen. เปทะลุประตูมากับชอปเปอร์ยังดิ้งอยู่ครับโอ้โหดิ้งเกินไปแล้วแลกมาได้ 1-1 ครับสปริงยิงไป2แจ็คครับยิงโหดอยู่นะข้ามหน้าปืนเพื่อนไปครับได้ดองกับเมจิกส์โดนตีเข้าจนได้ครับตีเข้ากันต่อเนื่องครับตี A กันไปเรื่อยๆครับแต่ได้ Vitality ตีจนกว่าจะเลิกตีครับ The A attacks are just looking so strong. It's another time where Spirit cannot just sit in their own site and get a kill. Magic's full kitty utility up in hand 0-0 on round 5. Hasn't seen a damn thing. You say efficacious? Yes. Is that like bootylicious? It's kind of depends like if it's a really nice boot. โอ้แล้วยิงพลาดครับผมได้เมจิกต้องรีบวิ่งครับ Good job. กันต่อไปครับใครจะอยู่ก็อยู่ High efficacy just ประเด็นคือโดนครับโดนหนีบหน้าหลังอ้าวแล้วมันจะยิงสปริงออกไปให้ครับสุดท้ายต้าอยู่ดีครับ Like you could have an efficacious milkshake if it well it's a weird ได้ AK มาครับดอง I don't know if or ass หาปืนให้ตัวเองจนได้ครับปกติเป็นหน้าที่ชอปเปอร์ครับปาล์ม AK มาให้น้องดองเอเฟกเสียงมาครับเสียงมาครับเอเฟกเวลาได้พวกนั้นต้องเยลอุ้ยโอ้ยปืนเมจิกปืนโคตรเท่อะ Smokes all around. นานๆทีถึงจะเห็นนะมาดูว่าจะได้ดักยิงบ้างไหม Part of me wants to write off Vitality at this event because they have Jax as a stand-in, but you know he said it himself. The core of this team, it's got a good foundation. It's a good nut. That ain't an G2 ลิขิตจบไปที่ G2 2-1 Jax on the attack. Ooh, loses vision, has to forfeit control. ค่อยๆดันสวนมาครับซุนติก He did, I think. Zontix was about to come clearing in, would have had an advantage if he found him close smoke. เปลี่ยนเข้ากลางมา ค่อยๆไหลมา You want them to know like how close you are to or have re-cleared something. พาวองครับ rotation Spinx is so good Sping. in spots like this. ได้หรือเปล่า Getting his kill or just using the sound to his ดูเหมือนจะอยากเข้าแล้วนั่นคอนเนคเตอร์ครับไอ้ดองบอกยูบินเช็คแล้วไอ้ดอง
certainly turn the corner. Looks like he's ahead of it too, right? Auto shotty on the pillar. โดนไปครับทางด้านเมจิกเพื่อนครับคอสมาให้โดนบีบเข้าเรียบร้อยครับไอ้ดองเข้าหัวมุมครับไอ้ดองเปลี่ยนมุมออกมายิงครับโอ้โหยืนบนไฟเลยครับไอ้ดองเวอร์จัดไอ้ดองบอกจะเอาให้ได้อะวางหลอกครับผมยิงแพ้ไอ้ดองน่ากลัวจริงครับไอ้ดองเล่นไม่เคยดูเลือดตัวเองเลยนะไอ้เด็กมันไม่แคร์เลือดตัวเองจริงๆนะมันขอแค่ได้ยิงอ่ะมันไม่สนมันยิงอย่างเดียว They did have everything they wanted. Spinks waited the perfect amount of time to like catch someone off guard who came in. The guard was down, but who was still here in the site in a great spot? It's Dong. It's one of his locations. Perfectly played by him, coming in front of the molly as well. When you expect that molly to push someone out, you want to swing into it. He knows he's going to get another good duel for that. So that was very. ต้องบุกให้ได้เยอะๆนะครับทางด้านทีมวอเทอร์ตี้บุกน้อยไม่ได้นะครับแบบนี้บุกน้อยไม่ได้นะด่านนี้ได้เป็นแมปด่านสำหรับการบุกไม่ใช่ด่านสำหรับการบุกแบบบุกเยอะๆบุกเยอะๆตีน้อยไม่ดีกันเยอะนี่เหม็นอยู่กันไม่ได้ถึง4แล้วครับจะได้ทีมสปิริตถ้าเกิดว่าไวท์เทอร์ตี้ได้ตึงมือเลยทีเดียวถึงก็ต้องขอเลยเวลานอกเพื่อที่จะคุยแผนการบุกใหม่โค้ชต้องสั่งเลยแบบนี้รับเยอะไม่ดีนะครับรับเยอะไม่ดีควรจะถูกหยุดไว้ที่4ไว้ด้วยซ้ำเนี่ยไม่ควรให้เยอะเพราะว่าแบบนี้มันบุกง่ายครับ Last premiere in Asia for the first time ever อ๋อครับ And I heard ticket sales were great แบบสวยครับผมสติ๊กแจ้งเอาไฟยื้อเวลาไว้ครับไม่ให้เข็นเข้าเมนมาจะวัดตรงเมนกันยาวๆครับผมไม่มีใครวัดตรงมุมอื่นนะรอบนี้สั่งดันเข้าเมน5ครับสเปย์มาได้หลังโซนติกด้วยครับเราได้ชอปเปอร์ไปอีกครับจบที่ตรงนี้เลยครับถือว่าสวยงามอยู่นะบุกเข้ามาแบบเข้มจัดๆมาดูว่าทางทีม4จะตัดสินใจยังไงดีครับ3 ต่อ 5ครับBack in the day when you get the straws versus liquid on overpass, they could just hit B side over and over again. The perfect exec, and in the game, they like couldn't figure out how to stop. ตัวในดองนี่เล่นน้ำทะเลอยู่ Reset to the same thing. You knew they're all standing out there, but if you can't do anything about the utility, you're just going to end up dying in the same ways over and over again. So Spirit's got to find an answer for that. I mean, this is where Vitality found their success. เป็นจุดที่วาเทอร์ตี้ครับไล่มาเรื่อยๆตีตื้นนะครับ4 ต่อ 2ตอนนี้ก็นับ3ยาวๆไปครับแต่ดองคงบอกว่าขอแค่ปืนผมไม่ล่วงอ่ะพี่ขอแค่ AK ผมไม่ล่วงอ่ะพี่ตัดมาจะไล่นั่นชิโร่โอ้โหไอ้ดองยิงสร้อยวูล่วงไปด้วยครับยังได้ยิงสร้อยวูไปอีกนะแต่เสียปืนลูกซองไปรัวๆที่ผมซื้อมาไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิงเลยครับแมจิก Before they're getting out onto the side and crossing, and that was a great angle to show exactly how easy it's been for them to scale and look around. If they kill them up at baskets. วันนี้จีว่ายังไม่ทันจบราวนี้แฮนด์ไม่ช่วยทรงเหมือนด่านก่อนดีวายอันนั้นมันแอนเชียนแล้วด่านหลังดีวายอิมมอร์ทัลเหรอHit comes in later. Then you don't find Zontix looking the wrong direction, exposed in a smoke by a frag grenade, and Chopper same thing. 4 ต่อ 3ครับรอจังหวะวัด Two deer caught in the headlights last round as far as Spirit's defense. วัดกันตรงกลางครับโดนเนสสวนมาครับชิโร่ For Vitality, we could be looking at a tied game at 4 rounds of pop and then bottomed out economies. สะพานแห่งความหวังครับ For Spirit, pistol here for Chopper, no หรือเป็นสะพานแห่งความเสียหาย So Vitality have สะพานแห่งความตายGo ahead and shove Jax through it first. ขวดหมุนติ้วต้องไล่ถอยลงมาล่าถอยเพราะว่าโดนไล่ให้ถอย Vitality can find some momentum with a stand-in on this side. No. Flamesy on the prowl. I'm gonna find Shiro holding the angle, or he could have, but thing is, they set up in the exact same way this time. I think their excuse was they're a little broke here, but this does mean that Zontix and Chopper are just in fairly, vanilla spots with like their weaker guns. Yep, pressure in from both sides. It's going to expose Zontix. สวนมาครับแต่นั้นโซนติกเก็บไป1ฮะพุ่งเข้ามาถือว่าแลกออกมาได้เยี่ยมแล้วครับโซนติกรอบนี้เข้าครับสเปเช็ค3 ต่อ 4ครับชิโร่แมจิกดองอีกแล้วโดนเขาโถม A ติดต่อเนื่องครับว่าโทริตี้ที่บุก A รัวมากเลยนะฮะก็ดูบิสถือว่าทำได้ดีบุกอ่ะ
and somehow this still doesn't bring them into the lead, but แฟนคลับเงินเดือนออกถอยที่นอนหรือถอยไปพังครับ teams are looking fresh so far to like today แย่มากๆครับถอยเจ็บนะครับถอยนั่นนะไม่ดีนะไม่ควร you can really feel the thought coming into the end of this บุกตีแต่ A ครับเดี๋ยวบุก B แล้วมันไม่เข้าครับบุก A รัวๆไอ้ดองมันเฝ้าอยู่ B ครับตอนนี้เป็นขอแค่บุกเวที่ไม่มีไอ้ดองก็พอโค้ชบอกไอ้ดองอยู่ B ก็ตี A ไม่ยากไอ้ดองอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ต้องไปตีตรงนั้นก็มาตีอีกตีทางเลยไอ้ดองบอกเขาไม่สู้ผมเลยว่ะพี่ทำไงดีวะพี่โยกผมไปนู้นปะ massively stacked obviously ขอเวลานอกเลยครับอย่าบอกนะว่าจะโยกไปจริง yeah like today's matchups were ridiculous there was a full day of games like you really couldn't improve it much I'm excited and then like Astralis might have been the team you say well that could have been คงไม่โยกหรอก right but then they เคล็ดลับความสำเร็จ so are we really that mad spots earned เคล็ดลับความอร่อย you done did it and don't even get me started on the blast showdown มันยิงเวอร์ไปไอ้ดองอ่ะนานๆทีถึงจะยิงไม่ออกอ่ะนานๆทีเลยนะนานๆทีแบบนานๆทีขอบคุณคุณโคเรียบอยด้วยครับสำหรับการติดตามผมนิกมากเลยครับแนะนำให้พักครับผมดูอยากแต้มผมรู้อยู่แล้ววันแดงเลยไม่ต้องสืบแล้วแต้มกลุ่มนั้นถือแค่นั้นเองก็แดงครับเขาวิเคราะห์กันว่าชอปเปอร์เนี่ยอินเกมลีดเดอร์ไม่ดีพอจะใช้ดองแต่ยิงเดือดอยู่แล้วหาปืนมาให้ดองได้นะผมว่าก็ไม่ได้เล่นแย่เท่าไหร่ชอปเปอร์ Ace G2 on Vertigo. Nice one, yeah. เลยครับ4-4ครับผมเราเก้า Where else can you watch Nip versus Zamcal? Oh my god. ไวทอริตี้ No. ตีบุกตี Oh my god. มันจะพยายามทิ้งชอปเปอร์ครับไว้กลางแทนแล้วให้โซนติครับผมกับชิโร่เฝ้าปูดยิงเมนครับภาพสวยจัดทามาก็โดนนะแต่พยายามบูทยิงนะ Shiro goes for the boost on long, makes no contact, and so they almost peel entirely back, but instead Shiro's just going to kind of float in the open ground, hanging on to his angle. I like that again, you know, you feel this fixation from Vitality on the A side. ไล่ลงเรียบร้อยทางฝ่ายต่างรู้ครับบุกเข้าตีกลางอ้อมเข้าปิด A ฮะไม่ได้ด้วยครับโอ้ยแล้วเป็นเฟรมครับยิงไป2ตัวแบบน่ากลัวจัดขอแค่ไม่มีไอ้ดองอะครับไอ้ดองเขารู้แล้วเขาไม่ตีทางที่เองอยู่แล้วไอ้ดองไปเร็วไอ้ดองเพื่อนต้องการดองแล้วไอ้ดองบอกย้ายไม่ได้เขาไม่เรียกผมย้ายไม่ได้ไอ้ดองบอกพี่เขาไม่ยิงกับผมเลยพี่ผมไม่ได้ยิงพี่โอ้โหราว9จะเข้าราว10ก็ไอ้ดองยิงไป9ตัวตาย2ที่ตาย2ไม่ใช่อะไรครับเขาไม่มายิงกับไอ้ดองครับถ้าได้วาโรตี้โค้ชสั่งหยุดแล้วไปเลยครับไปเอรัวๆเพราะรู้ว่าไอ้ดองกอดบียาวๆครับโอ้โหขอร้องเลยครับขอร้องนะครับเอาไอ้ดองไปตั้งไว้ที่ B เอาไอ้ดองไปตั้งไว้ที่ A บ้างได้ไหมอ่ะไอ้ดองบอกขันแล้วไม่ไหวแล้วนะโกรธแล้วนะดีดแล้วนะเฟรมยิงเกินผมไม่ได้ยิงเลยว่ะพี่ Well, not just enjoying it, he's contributed with a few kills on those A attacks. We go 5 of the last 6 rounds all the way of Vitality. ไปโยกไป A ต่อในเมื่อบุก A เข้าเราจะไป B ทำไมรอเซตเข้าอ้อมไป A ต่อโอ้แล้วก่อนในเลยครับแต่ด้านทีมสวิตไม่เปลี่ยนแผนนะไม่เปลี่ยนแผน in the top 20 as well. Yeah, man. He sort of had his best year to date. And while he won't be, you know, in the running for top 1, he's done more for Vitality lately than he ever has. Feels like the next generation has truly arrived in 20. They're really blossoming, yeah. I
feel like Counter-Strike is in such good hands. They're like about to turn into legends, or you will figure out which one. 5-4 ครับเหลืออีก1 นาทีเนี่ยนะVitality รอบนี้บุก B ครับมาดูว่าไอ้ดองจะได้ยิงกี่ตัวครับปล่อยไอ้ดองเหงามาหลายราวแล้วในที่สุดมันก็บุกทางที่ไอ้ดองอยู่ทีครับผมดีใจมากๆเลยครับห้องลมควันครับปาแปดไว้ก่อนคอนเนคเตอร์ชอปเปอร์ครับเฝ้ารอไว้เมจิกส์รู้ว่ามาแล้วรู้ว่ามาไอ้ดองดีใจแล้วผมอั้นไว้นานแล้วเชิญดันออกไปยิงก่อนเถอะครับเมจิกส์ไอ้ดองโอ้ยดองยิงไม่ได้ครับโดนแฟนครับผมไอ้ดองตายครับ3-3ครับโซนติกทะลุมายิงหลังแตกครับโอ้ยแล้วยิงช่วยมาได้ครับทะลุสโมกเหลือเพียงแค่สปริงครับคนเดียวสปริงคนเดียวไม่ไหวครับผมโอ้โหบุก A ดีๆไม่ชอบครับมาบุก B ชอบเลยครับสปิริตถึงแม้ดองจะยิงไม่ได้แต่ B ยังคงเข้มอยู่ครับ Magic Yes, they do, and they have additional support there to make it happen. I think this is maybe a moment where Vitality like, all right, it's about time they try to answer the problems on the other side of the map. But it's still Shiro here. It's still enough players, and they even took out Donk right away, so it was a good chance for Vitality. But Spirit endure. Chopper a little cerebral with that one. รอบนี้ก็ยังคงมาครับมาที่ B สงสัยเบื่อแล้วครับว่าVitalityบุก A บ่อยไป B บ้างครับบอกเฮ้ยไอ้ดองยิงไม่ได้แล้วไปไอ้ดองต่อควันปิดไปก่อนครับเนตสวนคืนมาครับโอ้โหไปเลยครับเมจิกยิงทะลุเข้าตัวเฟรมตายไปครับสเปย์มาแล้วเป็นชอปเปอร์ครับได้หลังเอเปกมาด้วยหลังแตกแล้ววิ่งหนีเลยครับชอปเปอร์บอกได้ยิงหลังแล้วไปดีกว่าหนียิงเสร็จแล้วหนีครับชอปเปอร์คนจริงกันจัดคนจริงครับยิงแล้วอย่าใส่แล้วไม่ต้องใส่สุดครับผมใส่แล้วถอย That choke point, if you get like 2 steps forward into it, or you start to fan out to the right or left, ใส่แล้วถอยกันบ้าง keep track of you. Because that big default pillar, depending on which side you're holding from, so it can เรียบร้อยครับกระโดดถอยกับเข้าเมน But in this spot, Spirit, we're just very, very good about early rounds. Let's just make sure we're watching our smokes. Let's make sure we have everything covered, and they were ready for that quick pop. ถอยกับตีบีอีกที It's an interesting call because Vitality have so much. They all both have so much money. Normally, you think you do this when you have low util because you're dropping players who've got full kits, but that's what can make it unlikely. But it looks like they can actually walk into a plant now because of the timing. Even though Chopper's walked up water, he'll be there in a second. Shiro doesn't have to move too much. โอเคอยู่ไซวูยิงหัวในชอปเปอร์มาได้ครับไซวูไม่ได้ตลกครับแต่โดนชิโร่ครับปาดตายไปอยู่ดีพลิกมาได้โซนติครับเหลือ2-2นะ2-2มีคิดอยู่ครับชิโร่เหลือเพียงแค่คนเดียว 1-1 แรกครับเปลี่ยนปืนแรกมาครับโอ้ยชิโร่โดนแจ็ควัดอะดิใครบอกแจ็คแก่แจ็คไม่แก่นะแจ็คยิงไหวนะ Crazy, nicely done from Jackson. That was just perfect, like what we saw in that last fight as well. มันแบบเปลี่ยนปืน I mean, I would have looked at that fight. มันอย่างได้AK อ่ะดิจะวัดอ่ะมันเมื่อกี้หยิบมาลูกไม่พอป่ะลูกหมดแน่เลยทำดีแล้วนะแต่ไม่มากพอทำดีแล้วแต่ไม่มากพอ At this level, you're seeing that happen, and almost every single post plant, and it just is going to come down to who is exactly perfect in that moment. And he was. ยาวๆครับรอบนี้ย้อนกลับตีเอครับไปที่เอเมนมาชัดเจนครับผมไปนั้นมาตีผัดครับบุกเข้าแล้วไปครับไปทางเดิมเปล่าครับเปลี่ยนกลับไปอีกทางครับที่เคยเป็นทางเดิมงงไหม There's just nothing old about him, though, is there?นานๆทีถึงจะเห็นนะครับไซวูยิงได้ไม่ท็อปแฟกเลยไม่ต้องมาดูกันว่าแจ็คมาแล้วยิงนำเลยดิไอ้แจ็คเขาเปิดยิงแจ็คเขาเปิดทำโอ้โหแล้วเพื่อนคอซ้ายขวาครับยิงกดหมดไซไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเหลือครับในไซนี้โอ้โห7-5หรือเปล่าครับไอ้ดองปืนอย่างนี้ไอ้ดองไปเลยไอ้ดองบอกผมไหวพี่ใบดองยังไงก็ต้องไปครับครึ่งแรก
ทีออกมาหัวขาดไปแล้วครับโดนทะลุสโมกตายไปอีกตัวครับผมไอ้แจ็คยิงเวอร์จริงครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 7-5 ครับผมแจ็คตัวสำรองมาแทนทางด้านเมสซี่แต่ท็อปแฟลกครับผมท็อปแฟลกยิงไปที่เท่าไหร่แล้ว11ตัวปะเมื่อกี้รวมแล้ว11ปะยิงเวอร์จัดอะที่มาแทนเมสซี่ยิงเวอร์จริงครับเดี๋ยวขอ So sometimes just need 1-2 hours, sometimes maybe 3. And sometimes you are just focused about yourself because, for example, Game Legend, and we have no data at all. It's a new roster. We don't know which map they want to pick. So you're just focusing about our own prep, and that's it. We take a timeout because of plan, because of mentality-wise, or just make a new call. Honestly, when I take tactical timeout, it's for a lot of reasons. Sometimes you feel immediately it's the wrong plan, so you want to change. Sometimes it's just to adapt the plan. Sometimes it's just mentality-wise. Sometimes it's just to calm down a bit the players because we are too excited and we are not thinking about the game. We need to adapt all the time. I feel frustrated, especially advantage situations. You know, you have the right call. It's like 5v3. You have the control. You lose the round. You had the right call, and now the economy is sorry, but you don't know what to do, or you have the right call, but someone changed the call for no reason or didn't trust not the call, but what we are seeing on TeamSpeak, for example. When the round is over, you know why you lost the round, just not because of the enemy, because you made a mistake. I have one rough moment for sure. It was Katowice because I got COVID, and so me in playoff we did grand final. It was different organization, and you are in bedroom at the hotel watching the game, and you can't do anything. It was the worst feeling, honestly, in my career, and the best moment I don't know actually. Of course, when you win a tournament, it's amazing feeling. I don't know, to win in Blast 4 final and 1 final in a row was pretty good, of course. I enjoyed a lot the first time I did Cologne because it was my first big stage. It was crazy atmosphere. My personal goal is definitely to win one major at least. I'm not thinking in general about the future. For the team, yes, but not personally. Because I don't think it's the role of the coach, in my opinion. So I hope to be next year and I could say, okay, we did a great job last year. Because that's not the case yet. Slotting in like he had never missed a beat. Jax, a part of the pack as it came down to dismantling that A defense. Yes, Donk had moments to shine, but it's Vitality shining brighter so far in this map. Well, I don't say much brighter. Just slightly, I guess. Just slightly. Yeah, like scoreline shows. I think it's pretty fair. I think Spirit they were stronger on the B site than they were on the A site. Vitality did some cool stuff. I think they have good exec in their back pocket, and Jax is TSpirit with the entries. He's so raw. Can't ask for much more. It's the game that we hoped it was going to be. Donk on top, Jax on top. Literally, right? It's what we wanted, yeah. แต่อินแบบใดให้ดีกว่าตัวหลัก Thought with your heart. กดหัวขาดเลยครับชิโร่ There's a reality check. Shiro from downtown. ชิโร่บอกไม่มีกล้องผมก็ยิงได้พี่ผมเปลี่ยนมาเป็นฝั่งบุกบ้างครับในนั้นทีม Spirit เดือดเฉือนคมหัวซนติก Flamesy dies with nothing. บุกเข้าแบบดุจัด Tiptoeing over top Jax's corpse. เรียกเพื่อนกลับมาครับแต่ยังติดกันอยู่เลยยังติดอยู่ but instead Magix kind of gives up his จะมาดูกันว่าทางทีม Spirit เนี่ยพอสวิชมาเป็นฝั่งบุกแล้วจะเล่นเดือดแค่ไหนครับโอ้โหเอลดีจะจัดกับซิบูยิงหัวชิโร่พังเลยครับ
นี่คือแบบเอวผิวมากคือมูเมนต์สปีดของตัวละครที่ไซวูใช้มันไวกว่าคนอื่น 10% เลยครับทำไมดูมันฟุบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับใช่ครับเมสซี่ไปหาเมียครับเห็นว่าเมียคอนลง Spirit very quickly chew into that little bit of a lead that Vitality had established on the T side. I bet based on Jax's genetics, he looks young. He's always happy. I feel like he could play 10 more years. What do you think? เขานับ1ก่อนครับ6-7ครับเทเดอร์ทีม Spirit. That's still pretty good. That's pretty solid. Somebody died in the last second there. Can't even keep up. Oh, his little two-tap dirt nap. คู่นี้ให้ใครบ้างสูสี Also in reality, like you don't have to be that fast, and if you look at like studies, your reaction time is not gonna. ใส่ฉายาเลยมีรอยสักวะวิ่งไวจัดโหดจัด There's like parents who have like faster reaction times than their kids. It's just whatever you got, you're probably gonna stick around roughly. And it. 7-6ครับผม Jax who is like super fast. Even if it slows down a bit, it's still gonna be. ซูไฟเฝ้าไหนนะซูดันออกมายิงครับเอเพ็กซ์ Maybe the old wrists stuff. ยิงไม่ได้ด้วยนะ Things get creaky. My carpal tunnel. Yeah. I don't know, Mohan. You sound like a 33-year-old coping. Oh, so I sound younger. Are you 34? Yeah. Oh, I'm a horrible friend. ซูเฝ้าหมดอะพร้อมยิงได้ทุกทาง Oh, you got me. Point in case. My memory is better than these young. ไอ้ดองจอบุกเมนอยู่ Careful now. ปาดออกมาครับได้ดองไปครับไซวูโอ้โหเวอร์จัดครับไซวูไอ้วัวปืนไม่ดีอะแต่ยิงได้นะดูดีเอเพ็กซ์โดนทะลุออกมาครับเอเพ็กซ์เป็นชอปเปอร์ยิงกู้สถานการณ์ไว้คือสู้ยิงได้แต่ไม่เก็บปืนด้วยนะครับเพราะว่าเสี่ยงเกินไกลไปหน่อยโอกาสโยนเกมมันเยอะรอเฝ้าในไซส์ปืนไม่ไหวแต่หลังคนถือมันยิงโหดหลังพวงมาลัยมันเข้มเกินเลยเดี๋ยวช่วยเยดันไปทำวิ่งปีศาจจัดครับรู้นะว่าเขาถอยเดินตามระเบิดมาเลยครับเวอร์จัดโอ้โหแล้วได้แน่ครับได้คู่เลยไหมโอ้ยชิโร่ครับหันมายิงหัวช่วยวูได้เกือบเสกสำเร็จครับไซวูยิงไป3ตัวก่อนตายครับหัวโผล่มายิงสวนเลยครับชอปเปอร์ไม่รอให้สปริงได้พลีกออกนะส่วนแจ็คครับเหลือคนเดียวแล้วแจ็คหนีครับหนีไม่เล่นครับเข้าไปฟังเข้ามุมครับเข้ามุมฟังเพลง Either way, Spinks, and I don't think so. Looking to punish exits, but Jax, for some reason, I think it was 20. What year would it have been? Whatever the last year he was playing on G2 for, he had the best. พยายามยิงขากลับนะแต่ไม่ได้นะโอเคได้เลยครับจอปเปอร์บอกสุดท้ายโดนอยู่ดีไม่ยอมให้เขาถือปืนกลับเลยครับ He like always won his 1v1 or 1v2. Yeah, it was nuts. He's got that something special. Oh, this could have been. ไซวูนี่มันเข้มจริงถ้ายิงตัวนี้ได้นี่เฟี้ยวจัดจะเวอร์จัดเลยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฟี้ยวจะเวอร์มากๆเลยโยนปืนให้เพื่อนรักครับ AK ไซวูเบิร์กโดยครบบายแจ็คถ้ามันเก่งมากก็เอาปืนให้มันถ้ามันเก่งมากก็ให้มันถือแล้วให้มันแบกชิโร่กับไบดองครับพยายามยิงไปเรื่อยๆอยู่ครับ7-7ครับเกมตึงกว่าที่คิดนะครับตึงแบบตึงเปรี้ยเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าสลับกันแพ้ชนะครับให้เห็นแบบนี้แมปบุกเนื่อผมคาดหวังว่าจะเป็นแมปบุกที่ทางด้านฝั่งสปิริตได้มาไซวูพีคมาครับเก็บชอเวอร์ไปได้เรียบร้อยครับปาระเบิดเข้าบุกไปฮะเข้าบีกันต่อเนื่องครับผมชิโร่ปาแฟตไว้ครับมียิงด้านแฟตจากเบจิกเข้ามาเก็บมาได้ครับถึงแจ็คเฟนสปรินครับไม่รอดสปริง for Jax, it's the T side somehow can actually be a bit easier. Anubis, then playing versus Spirit's T side, their attack like on this map. Oh man, I mean, NES is slotted to Mezzi's spot. ดักยิงคนถอยครับ He was on ชิโร่เดินยิงเดินล่าแล้วเดินล่าเรื่อยๆซูยิงเมจิกไปได้ครับแต่สุดท้ายไอ้ดองคมจัดครับตำแหน่งล็อกตายฮะไอ้ดองหม่งมานี่แรกหน่อย
performing player of Vitality as he should be. And for people wondering, like, yes, that is a big part of the game. ไซวูครับ Playing with a stand-in สกอร์เอาชนะแจ็คมาได้ อย่างที่สกอร์ควรจะเป็น really bad game. You go to that site. You literally base the game plan around it. Why โอ้ wouldn't you? จริงจัดอย่าเอาความจริงมาพูดว่าไซวูต้องยิง1ในทุกๆเกมได้ไหมขอร้อง CT side, that is sort of the game, right? You're kind of only as strong as your weakest component. If that can be taken advantage of, and not even because of individual skill, because he's got that, but just because of discomfort, lack of experience, whatever it is. ยิงเดือดจริงครับชิโร่กับซูยิงเข้มมาก Part the ball of yarn. ในขณะที่เอเปกยิงน้อยตามสูตรทุ่มรอเอเปกตื่นก่อนเอเปกยังไม่ตื่นครับอาจจะหลับยาวกลัวจะหลับยาวเลยกันขอบคุณ10 บิตครับ Vitality ดองดันออกมาจะยิงครับปาดแฟดมานั่งมุมดีจัดแล้วได้2ก่อนนะดิโอ้โหไทเกอร์สปริงกับแจ็คครับล่วงไปแล้วจะเดือดใส่ครับแต่แน่นอนนะครับนั่งหลบแฟดสวยจัดครับเมจิกส์ไซวูมีออฟอยู่ไซวูจะเสกด้วยออฟพิวsomething พยายามที่จะเดินเข้ามาเติมเองก็ไม่ไหวครับโดนซอนติกยิงตายชอบยิงไฟวูไปได้ด้วยนะเหลือเพียงแค่เอเปกคนเดียว1 ต่อ 5เห็นเรียบร้อยว่าเอเปกอยู่ไหนเนี่ยจะพาเพื่อนไปยิงเอเปกด้วยครับพาไปล่าครับพาไปล่าหน้าหลังครับตามสูตรยิงแค่ซื้อเวลาครับพีกออกมาวัดไม่ไหวครับหน้าหลังซัดไปครับเอเปกพังทันที Let's see what happens. Great round from Magix. Full punish. หูเปียก Still playing wired. Who is sorry? เงินรางวัลดีมากนะครับเงินรางวัลของเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่1 ล้านนะของ Dota ตอนนี้ก็อยู่ที่1 ล้านแล้วตั้งแต่ Priority TI ลงมาเนี่ยตัวแต่ละ Organize ที่จัดเงินรางวัลอยู่ที่ประมาณ1 ล้านกันหมดเลยครับโหดมาก G2 put it on full display switching sides and not losing a single round in 2 of those maps in their series right now 9 ต่อ 7ครับTSpirit ดูท่าจะได้แมปตัวเองนะเดี๋ยวTSpiritแบบนี้จะได้หรือเปล่าครับได้แหละนะไม่น่าพลาดนะพลาดหรือเปล่านะไม่น่าพลาดนะโอเคเลยครับไซวูยิงหัวซนตุกไปครับกระโดดยิงเลยครับบินออกมายิงขโมยปืนไปได้ครับ Spirit should have been doing in the first half. We'll see if it'll matter. Spirit with the small lead and overall. Dota ตอนนี้ก็บีบขึ้นไป1 ล้าน Magic surges. Bomb still going towards A. พอไม่มี DVC นะใครอยากให้ทัวร์ตัวเองยิ่งใหญ่เงินรางวัลก็ต้องยิ่งใหญ่เหมือนกัน He's just trying to attract their attention and Chopper's here to catch them inside of mid or just go for some kind of peek or fight or something. ไปครับสเปรย์มาแรกครับผมชอปเปอร์ไซวูแลกกันเถื่อนอยู่ครับแต่สุดท้ายโดนไอ้ดองครับจะรู้สโมกมาตายชิโร่ก็เอาเฟรมออกไปได้ด้วยครับทุกอย่างไวเหลือเกินครับ That was fair like in terms of Apex going for that because Donk is still in the smoke. And if not for CS2 smokes, that probably would have been great. But Donk can shoot his way sort of out of it. I think there's enough bullets there. You can maybe see Apex. And that was key because that was the only thing stopping them from getting in. Smoke comes out 1 second earlier. They probably don't even push it. Close call, but Spirit had the right idea. They had full default. Let's lean towards A. They lost an opening player, but they still attracted the attention of the CT. ชิโร่นี่ยิงเข้มจริงครับวันนี้ที่68แล้วครับชิโร่ยิงเดือดจัดฮะยิงแบบยิงเวอร์มากอะ 5 straight for Spirit. Yes, sir. Well collected at the moment, Spirit. Nobody seemingly frazzled despite this game being close at one point. Shiro delivering on multiple fronts. Why was he like truly mad? But that looked like something he was doing that was funny. ค่อยๆไหลไป This Apex style, man. วันนี้ครับพร้อมสู้เลยเว้ย
Nobody else can be so charming while they're also upset. Yeah. His disappointment will continue to mount unless they're able to turn this around. Momentum for Spirit, 5 straight.สู้กับออฟของเขาครับ Now Vitality trail by 3. ตามหลังมาครับ10-7มีโอกาสได้อยู่นะครับ Vitality ถึงแม้จะยากมากแต่ก็ยังมีครับยังมีอยู่ยังไม่แพ้ก็คือชนะได้นะครับยกเว้นปืนไม่มีครับปืนไม่มีได้ไม่มีภาพ Spirit on fire จัด It's a real feel out round here. They want some information here before they make a move. Spirit are not looking to impose their will on Vitality. Any certain type of round. Not going for anything fast this game. A lot of these games so far ย้ำยื้อเวลาไปเรื่อยๆนะ building up, but ทำภาษาทั้งทีม Spirit ครับฝั่งบุกเล่นแบบอึดอัดมากๆเล่นช้าครับช้าไปเลยค่อยๆเลาะครับค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะขอบครับเลาะขอบหาเลาะ utility ออกแล้วค่อยลุย and they got the gap on middle. สัก30 วิค่อยเล่นก็ได้ครับนะทีมสิทธิ์ไม่เคยรีบแล้วกันโรเทชันไว้อยู่ครับเจนันชอปเปอร์พีกมาเซอร์วูผ่านออกมาได้เรียบร้อยครับสปริงแรกมาครับซอนติกเป็นในแดนเมจิกครับยิงแจ็คตายไปอีกครับบุกได้เรียบร้อยครับโอ้โหเสียดองมาแค่ตัวเดียวครับบุกเข้ามาได้แพนแล้วด้วยกระจายตัวป้องกันครับแน่นอนว่า Vitality ต้องเซฟครับเพราะว่าบุกตีคืนไม่ไหวแน่ครับ2-4เอาปืนเก็บดีกว่าครับตกเดี๋ยวไม่มีตังค์ครับปืนมันแพงตำรวจเนี่ยมีปัญหาเรื่องอีโคโนมีมากครับทุกอย่างมันแพงไปหมดปืนแพงนะครับระเบิดไฟก็แพงกว่าเขา100ทำให้มันซื้อยากAnd that preys on the fact that if มีไป OT แมปนึงดิ he knows Aiiwan's holding an angle that he can't flick in. Sure. He's holding across that if it gets ยิงพลาดครับซื่อวูติดเพื่อนกันเล็กน้อยครับชอปเปอร์ไม่กล้าแรกครับเอาสักหน่อยไหมยิงแล้วนั่งหลบสวยอยู่ครับอูรีพีคมาครับเอาหัวหลบยาวครับผมพีคมาไม่ไหวครับชอปเปอร์ตัวระเบิดครับperfectly set up and also perfectly executed, right? Like Chopper สวัสดีคุณเซเนสด้วยเป็นเลือกถูกนะวันนี้ภาคเซียสโจต้าดูจะหลับทุกเกมไม่มันธรรมดาอยู่แล้วมันเป็นวันสุดท้ายมันจะมี2หน้าเว้ยวันสุดท้ายอ่ะ1ก็คือคู่ที่มันเป็นวัดกันอ่ะมันจะเม้มใส่กันแบบจัดๆเว้ยแล้วแน่นอนเวลามันเม้มมันจะฆ่ากันน้อยมากกับ2ก็คือคู่ที่มันแขะแดงแล้วหรือเขียวแล้วเจอกันนี่คือมันจะเล่นแบบขอไปทีอ่ะคู่ที่แดงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้เว้ยมันกลับพอดีแล้วถูกไหมส่วนคู่ที่เขียวแล้วก็ต้องไปดูว่ามันจะเอาที่1หรือเปล่ามันก็จะเป็นวันที่น่าเบื่อที่สุดเลยของโดตามันจะเป็นในทุกทัวร์วันสุดท้ายของการแข่งกรุ๊ปเซตระบบอย่างนั้นระบบแบบนั้นมันจะน่าเบื่ออยู่แล้วสวิสเตทก็เลยเป็นระบบที่เฟี้ยวหน่อยเพราะว่าไปเลยมีแต่อยู่กับไปอ่ะใคร3ก็ไปไม่มีใครแบบกี้ๆกังๆหรือเปล่าใช่ไหมใช่ถ้าปืนเท่ากันบุกมันไม่สนุกมันต้องทำอย่างนั้นเลยตัวต้ม CT side has just spelled disaster เปลี่ยนทาง unfortunately บุก a little change up เปลี่ยน with the วิธี space ไหมครับ boosts มันไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นทีมสิทธิ์เดี๋ยวค่อยๆเล่นช้าเหมือนเดิมครับเวลาดูสปิริตเนี่ยจะรู้สึกอย่างเดียวครับคืออึดอัดมากครับอึดอัดมากเพราะว่าทุกอย่างจะทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเฉือนไปเรื่อยๆสปิริตก็จะเล่นในรูปแบบนี้ทั้ง2เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นโดตาหรือเป็น Counter Strike ครับสปิริตทรงเดียวกันเล่นช้าใส่แต่สวยมากครับเทนนันเฟรมปาดออกมาได้ครับผมโซนติกครับผมโดนเซลเก็บไปครับแล้วไปเหลือแค่3-5เท่านั้นเองครับ11-7ครับจะปิดได้หรือเปล่าหรือจะโดนเขาสวนขึ้นมาครับป่าไฟป่าแฟดเข้ามาครับปาดเข้าแล้วเป็นโซวูยิงแมจิกไปได้อีกครับผมโอ้โหเหลือไอ้ดองครับไอ้ดองเลือดไม่พอดิโซนติกครับโอ้ยไม่ชิโร่ครับขออภัยเปลี่ยนปืนมาครับสเปรย์ไปได้1ตัวก่อนครับชิโร่แล้วบอมตกครับหยิบบอมไม่ได้ต้องกลับมาหยิบบอมครับหยิบบอมได้แล้ววิ่งเลยครับวิ่ง26วิครับวิ่งทันอยู่ครับวิ่งหลอกครับผมอ้าวแล้วเขาเชื่อไหมเชื่อเปล่าไป1คนนะไป1คนขอ1คนพอกูแล้วเฟรมซ่อนเลยดิเฟรมไม่งั้นโอ้จบแล้วต่อให้ยิงชนะก็วางไม่ทันครับผม Nice try got the plant off and he specifically planted in case someone ran out from there but nice try anyway here for Shiro shouldn't have been
able to ก get ดดัน that นะครับ close at all. 2-1 nice try And overall, we got to give the CT setup. ผมไม่ชอบระบบแบ่งแต้มสวิตสเตทอะคือสิ่งที่ดีที่สุดจำไว้อีกอย่างหนึ่งแต่สวิตสเตทอะมันจะมีหนึ่งอย่างที่ไม่ชอบคือเว็บลงทุนเชื่อผมเว็บลงทุนไม่ชอบสวิตสเตทเว็บลงทุนชอบแบบเก็บแต้มจำไว้ผมค่อนข้างมั่นใจอะแน่นอนว่านักลงทุนก็จะชอบแบบพวกสวิตสเตทเพราะมันลงทุนง่ายถูกไหมมันชัดเจนไหมมันเห็นชัดไหมโบ2มันดูยากใช่โบ2มันดูยากแมตช์มันเยอะโบ2อะเวลาแข่งอะไอพวกเก่งเลือกได้มันโยนได้จำไว้สวิตสเตทมันไม่โยนไว้มันใส่กันอย่างเดียวApex had that affinity for playing towards door. We see him flash forward in the one round prior. มันดูเป็นแมตช์ by แมตช์อะโบ2อะใส่แชร์ชนะไม่ได้เลยครับเฟรมยิงแรกก็มาเดือดอยู่ครับแต่ไม่แนะนำให้เล่นครับการพนันแนะนำให้ดูครับดูเพื่อความมันโซบู3-3ครับผมชอปเปอร์ได้แพนเข้า12ครับแบบนี้มาดูว่าเขาจะลองไหมครับแต่ไม่น่าลองนะดูจากส่งแล้วว่าเชอร์ตี้เงินไม่มีครับลองไม่ได้ต้องเก็บตังค์ไว้เล่นเรานะได้แจ็คมาด้วยครับไม่มีทางได้ลุ้นรีเทคเลยครับทางด้านวาเทอร์ตี้คือเก็บซื้อปืนให้เพื่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีปืนสู้ราวหน้าครับถ้าตายหมดยังไงก็โดนครับราวหน้าแต่ถ้ายังพอมีปืนยังได้ลุ้นอยู่ Vitality wanted to believe that they had at least conditioned them to take it slow. มันไม่จบหรอกยุคโดตามันแค่เป็นวันสุดท้ายของการแบ่งกลุ่มมันเลยไม่น่าพลาดส่วนวันอื่นผมมองว่ายังสนุกอยู่ข้อเสียอย่างเดียวของโดตาตอนนี้คือคนมันเบื่อแพทกันแค่นั้นเองคนมันเบื่อหน้าลูน่าแล้วลูน่าไปดู SF มันวนกันแค่ลูน่าไปดู SF เอาคือมิสมันก็จะวนกันอยู่แทนเดิมๆใครก็เดาแผนออกตอนนั้น That call was clean. Done a couple of cool things so far this half in his positioning and หนักอยู่นะVitality ตอนนี้แบกไม่ขึ้นแล้วสู้ต้องพยายามมากกว่านี้เพราะว่าสปิริตครับเอาจัดเก่งในแมปตัวเองก็ถือว่ามาตรฐานนะครับเก่งในแมปตัวเองแต่ต้องให้เขาหนึ่งเลยก็คือเขามาไม่ครบครับ Vitality การที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยตีจนตึงได้เนี่ยไม่ง่ายนะตีจนตึงได้อย่างว่าแหละครับตัวสำรองสวิชมาเล่นเกมรับเนี่ยมันไม่เหมือนคุยกับเพื่อนอยู่แล้วบุกเนี่ยมันยังคุยกันง่ายครับในขณะที่รับมันคุยกันยากแฟดสวยมากๆครับแจ็คเก็บดองมาได้ครับสปริงแล้วเป็นเอเปกครับเก็บช็อปเปอร์มาได้อีกตัว Overtime still a possibility here, no doubt. And a critically timed flashbang from Jax was his contribution in this round. ชิโร่นี่คมบ้าเหมือนกันยิงเป็นคนป่าเลยตอนนี้ยิงคั่งจัดอะFor the time being, Magic's left in the open. ยิงเดือดมากนะชิโร่นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้สปิริตมันแข็งแกร่งกว่าทีมอื่นมาเพราะว่าไอดองกับชิโร่มันเก่งเกินตอนตำแหน่งนี้มันยิงเดือดมากถ้าสองคนที่ยิงไม่แย่นะบางทีไอช็อปเปอร์มันก็ยิงได้ถือว่าโหดอยู่Becomes unlikely that he's out here at this point in the round. 8 OT ไม่ even more if Zontix doesn't come in for the clear. จบแล้วโอ้ยชิโร่ครับMan advantage 30 วิ health advantage and a smoke in front of Magic'sพร้อมหนึ่งออฟกับไรเฟิลนะผมให้ไซวูออฟส่วนไรเฟิลนี่น่าจะเป็นในดองกันแล้วชัดเจนเจอกันอยู่นะมันยิงคมอ่ะชิโร่อ่ะลาวมันเลยดูออกมาดูดีออฟเปอร์มันคมจัดไม่ใช่ว่าไซวูมันไม่คมนะมันไม่ค่อยได้ถือออฟมันถือได้ AKแล้วเข้ามากดชิโร่จนด้วยครับแต่ไม่เป็นไรชิโร่มีตังค์อยู่ปี 8,000 ขอเวลานอกยื้อเวลากันหน่อยครับ 12-8 เพราะว่าทางด้านสปิริตขอแค่ราวเดียวครับขอแค่ราวเดียวบุกแค่ราวเดียวในขณะที่Vitalityต้องขอยาวๆเพื่อที่จะไปต่อ OT ครับ OT เดี๋ยวไปรู้ว่า OT ไหวหรือเปล่า OT ได้จริงไหมครับโค้ชสั่งครับสั่งต้องทำงี้นะต้องทำงี้นะ
Not feeling like it's too late for Vitality. They've come out with a different look, right? We hadn't seen Spinks get that aggressive out through the มาดู river. กันว่าซูวูครับถือออฟเกมรับ Maybe because of potentially Jack's limitations and his ability to support, they don't want to take those kinds of risks, but it worked. So hopefully for Jax and Vitality, a little confidence earned off that last one. But now you've got Shiro making sure nobody does get aggressive out dark. You've got two players จะ from ดันเข้า Spirit ส ready ปริง to ครับ take ผม it โอ้โหทามมิ่งครับหยิบระเบิดปุ๊บโดนยิงปั๊บสวยเช็ดเลยโอ้โหสนติครับมาเอาอะไรราวนี้ครับสนติยิงไม่พักเลยครับแล้วได้ไส้วูทะลุสมองไปด้วยครับเมจิกจบครับแบบนี้เหลือแค่เฟรมคนเดียวครับเฟรมเอาดองมาได้1-4ครับเฟรม come out with a 2-round lead after their T side. Jax a big part of that, but as you'd expect, to slot into the CT side when Mezzi is such a key piece of this B ควันปิดมาครับ defense. ต้องลุยเลย Maybe a task too tall. ทะลุสโมกมาครับโดนยิงอยู่ดีครับได้ไปก่อนครับทางด้านทีมสปิริตนะเข้าใจได้นะเพราะว่าเป็นแมปเขาเลือก For their 13th round and an Anubis win to kick off this series. ขอบคุณครับขอบคุณคุณเลสซันด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามที่บ้านแดงครับผมขออภัยด้วยวันนี้อาจจะเริ่มช้าแล้วนะครับผม9 ชั่วโมงแล้วเริ่มหมดแรงไซวูนยิงได้เยอะแล้วครับแต่ช่วงครึ่งแรกอาจจะเป็นของเอเปกที่เอาให้น้อยไปหน่อย Statistically speaking, one of the worst positions to ever hold in Counter-Strike, competitive Counter-Strike actually. So it's always going to be tough. But ยิงเฉลี่ยดีกว่าครับทางด้านทีมสปิริตยิงเฉลี่ยดีกว่าในขณะที่วอร์เทอร์ตี้ครับยิงไม่ดุมากเลย Let's take a look at the round distribution just to kind of illustrate exactly how Vitality, kept their heads in this particular กินแรงจริงครับเคาน์เตอร์สไตล์2มันซัดยาวครับอีกอย่างหนึ่งนอนน้อยด้วยมันต้องตื่นเที่ยงครับจากปกติถ้าเกิดภาค6 โมงเราตื่นช้าแน่ตื่นประมาณบ่าย 3นะแล้วผมปรับเวลาแบบมันปรับไม่ทันนอนเวลาเดิมนอน 8 โมงนอน 4 ชั่วโมงมาร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ช่วงนี้นอน 4 ชั่วโมงแล้วแบบมันไม่ซ่อมเพราะว่าร่างกายมันใช้หนักมันยังใช้งานหนักเลยถ้านอนเซอร์เคิลเดิมตลอดเวลา 4 ชั่วโมงมันสบายๆไงใช่แต่พอเราต้องปรับเนี่ยเป็นการปรับเวลานอนรอบที่ 4 ในเดือนนี้นะใช่ป่ะรอบที่ 4 แล้วในเดือนนี้ถึงแน่นอนปลายเดือนที่แล้วต้นเดือนโดนไป1 รอบมีเปลี่ยนตอนงานภาคนอกอีก2 งานโคตรเพลียเวลาโดนปรับเวลานอนเลยมันจะทำให้ performance ดรอปเวลาปรับเวลานอนวันแรกๆเดี๋ยวภาคแบบหนักมากไม่ได้น็อกอยากดู Vertigo ผมไม่มีใครเล่นหรอกแอนน้ำ Vertigo ยาก Vertigo นี่ต้องไปดูพวก SA Vertigo ต้องไปดูทีมไอ้น้องสโนเล่นถึงจะได้ดู Vertigo แต่สนุกจริง Vertigo โคตรมันอะผมยังชอบอ่ะ Vertigo ภาคง่าย Vertigo ตอนแรกอะภาคยากเอาภาคบ่อยๆแล้วภาคง่ายขึ้นa lot of emotions out of them, which is good thing. Like they were winning, and obviously they were not hype, but the info was always coming in. The calls were always coming in. The ideas were flowing inside of the camp, especially from Shiro. He was overcoming like a lot, but he was really detailed, and I really love it out of Oprah because everyone around him is suddenly on the same page. You were saying particularly on the T side as well, right? Chopper's calling. It seemed like he was really well researched. Obviously, that month off, getting a bit of holiday time, and then having a bit of prep coming into this tournament. Feel like it's paying off already for Spirit. Yeah, he was แสดงว่าไม่กินกาแฟใช่ไหมแต่พอโหถ้าหลับ 8 แล้วยังน็อกอีกไม่ได้นะงั้นร่างกายอาจจะไม่ฟื้นของแช่ไอช่วงเวลาที่ผมกินกาแฟแล้วแบบไม่ได้กินไม่ได้ดื่มกาแฟนะอย่างเช่นเราดื่มช่วงบ่ายโมงตลอดเงี้ยถ้าต้องทำบ่าย 3 บ่าย 2 บ่าย 3แล้วเราดื่มบ่ายโมงตลอดวันต่อมาเงี้ยบ่ายโมงไม่ได้ดื่มบ่าย 2เอาแล้วหาวจัดเลยIt's an anomaly when Donk doesn't pop off inside the server. But what was your, out of 10, like 10 being Donk out of Donk? Dong. What level was he? Dong. Like 8, I would say. He was playing really good as well. Like they were actually อันนี้ไฮไลท์เหรอเปล่าอันนี้ไฮดอง the Donk slide. They're actually calling the ดองไลท์นี่ไงละดองเหรอโดนไส้วูโดนไส้วูแบกอะอันนี้ไส้วูไลท์
little bit of a struggle, but obviously he is the one going to be taking much more resources with the op, and he was delivering. However, it was just not enough. I feel like Vitality was really outplayed, especially in the second half. Yeah, it is T side that is always going to be hard on this. Yes. Tell me what stood out about มาเชียร์ยาโทโร่ ไม่มี Was there anything specific that maybe ยาโทโร่นี่เคยแข่งเคาน์เตอร์โชว์แมปโคตรเท่ผมได้อยากดูจริงๆไม่มีโอกาสได้ดูจะมีย้อนหลังให้ดูมั้ยนะยาโทโร่โชว์แมปอยากจัด approach or a game plan or analysis on what Vitality is doing, and Chopper was just calling masterfully when it comes to like deciding rounds. บ้านแดงก็มีคนดูอยู่ไหมฮะ attacking both parts of the map kind of equally, where I think Vitality is actually they were abusing that A side on that first มีไหมครับ half. บ้านแดงขอเสียงบ้านแดงหน่อยครับวู้ฮู้ Doing pretty well on these A splits, but once the sides flipped, it just kind of went downhill. Obviously, I'm going to push you for all the info I can get. เงียบครับ I สง don't สัย speak ต้อง a รอคนที่บ้าน word มอง of ไปพิมพ์ Russian. ให้ So was it just Chopper calling the shots on that T side? Was anybody else kind of helping him? And maybe, I mean, they didn't really experience too many difficult moments in that second half, right? I don't want to reveal myself too much as well, but I have to say Chopper is clearly an in-game leader here. He's doing the เป็นคนสองบ้านหรือเปล่า shots and others are having inputs, but I have to give credits to Halle as well, because during the timeouts I believe they took ถ่ายงานเสร็จไปนั่งชิมกาแฟ5 แก้วตอน 2 ทุ่ม 5 ทุ่มกับห้องพักหลับได้ตามปกติ all 5 players were just มาลุดบอกโอ้โห zoned in, locked in on what he's saying, and he was not giving overall picture แบบ that ใด macro of Counter-Strike. He was also giving micro. He was giving tools to players how they should peek certain areas, which is very resourceful, I would say as well. But it's incredible that the coach that is not playing competitively is going to give this detailed of an information, and it helps players so much. And it's such a different look from back in Copenhagen. ผู้ที่เป็นคู่สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์บาส back then a month ago as well. A lot of the players would have their heads in their hands. You know, they'd just be looking away. They'd be visibly frustrated. Completely different story today, right? Yeah, they were. I did not see any sign of disappointment or any frustration or any anger or cussing. We've seen that actually in Copenhagen. So it happens, and you know, teams like this can be emotional, especially when things go not so well, or not so predictable. But you have to give it here that you know, in the first half they were almost losing as well. It was pretty close, but they kept their cool. They were just giving information. Everyone was kind of like high-fiving each other or like fist bumping each other, and it was all nice to see how Spirit kind of evolved. This was definitely a different team from what I've seen a month ago. Certainly. For the side of Vitality, obviously they come in with the asterisks of they have a stand-in, their full 5-man roster isn't here. How much does that change your takeaways from map number 1? Were you expecting them? I think in all fairness, the CT side is going to be where they're going to have the most holes, right? Because this is kind of the antithesis of what Jax is used to deploying on the server. Yeah, I don't have clear takeaways. I think we were seeing... if you didn't tell me that Jax was playing this stuff, Messi, I wouldn't probably notice. Like the system was still there. You know, the positions he was taking were still there. It was still he's kind of slotting into the system that they were trying to prepare. Well, it's not over until it's over. As we do have ดองบอกว่าซ้อมทีมช่วงที่ผ่านมาทีมพัฒนาขึ้นเหมือนจะจริงก็ตอนแรกมันฟอร์มมันแย่มากแย่แบบแย่มากๆจนตอนนี้ก็กลับมาโอเคแล้วของพวกนี้มันต้องฟอร์มมันต้องนิ่งให้ได้อะออโต้ไซด์เนี่ยผมว่าความน่ากลัวของมันคือการเสียฟอร์มการหลุดฟอร์มไปต้องทำให้ได้เหมือนเดิมตลอดเวลาการที่จะทำให้เราเก่งในระดับเดิมตลอดเวลามันต้องใช้การทุ่มเทมันต้องแบบมีวินัยมากต้องเล่นตลอดต้องซ้อมตลอดต้องรักษาทุกอย่างให้เหมือนเดิมแม้กระทั่งหูฟังเมาส์ต้องทำทุกอย่างให้พร้อมเหมือนเดิมให้ได้เก้าอี้เหนื่อยHLTV ลงข่าวตลอดอัปเดตตลอดข่าวพวกนี้ก็คือเอาไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจอะไรรู้อยู่แล้วแข่งเดือนละครั้งขัดเก่าได้จริงๆตอนซ้อมใช่มันเดือดจริง CS อะแล้วมันสูสีนะเว้ยมันไม่เหมือนกับโดต้านะโดต้าเนี่ยผมบอกเลยนะเว้ยโดต้าถ้าไล่ลำดับมาระหว่างท็อป1ถึงท็อป10นะฝีมือต่างกันเท้าอย่างกับเหวผมให้เลยว่าที่1กับที่10อะฝีมือคนละรุ่นเลยโดนตบแบบเจอกัน5ซีรีส์ก็โดนตบ5ซีรีส์อะแบบไม่ว่าคุณจะเจอยังไงถ้าเขาเล่นเต็มที่เขาไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยเขาจะตบคุณเละมันต่างเกินเว้ยในขณะที่ Counter Strike ผมให้ท็อป1ถึงท็อป20เลยมั้งเพื่อนมาเจอกันยังมีโดนตบอ่ะ
เอาได้อยู่อะมันเป็นเรื่องของการทำแผนการซ้อมการเลือกแมป drop แมปต่างกันพอสมควรอยู่2เกมนี้ก็เลยแล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วคิดสภาพอย่างวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็เห็นภาพชัดเจนในคู่ลิควิด 13-0 น่ะแล้วก็โดน reverse sweep กลับมาจาก 13-0 นะกลับมาจนได้ G2 เวอร์จัดนี่เป็นครั้งแรกเลยนะในการพากย์ของในทัวร์นาเมนต์ที่ 5 เพิ่งจะเคยเห็น 13-0 นี่แหละอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นมาแล้วเหลามีดซุดยิงนะครับทะลุนู่นทำนี่พาเนตพร้อมกันนะมี70 กว่าลาวนะครับ OT 8เอาดูบิดก็ได้โดนมากับตัวแล้วที่เหลือตอนนี้ที่ยังเป็น achievement ที่ยังไม่ปลดล็อกก็คือหาภาค simple ghost รุ่น ghost โหมดได้ดูแล้วนะก็บอกเลยว่า ghost จริงนะครับฉะนั้น simple ghost มากๆตอนไปเล่นให้ทางด้าน Falcon ล่าสุดเนี่ย ghost จัดแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ภาคนะครับโหถ้าได้ภาคจะร้องอูว้าวแน่นอนครับว้าวซ่ายิงดุจัดครับพี่ simpleนาวีก็โดนกระดุ้งเลยนาวีโดนแอสลิสนี่ยิงคมแบบเวอร์มากเหมือนเปลี่ยนคนมาเล่นเนี่ยไอ้แคเดียนเนี่ยยิงแบบพีกอย่างเอาซันทาเลสมาพีกAKพีกยิงหัวหลุดอ่ะพีกยิงหัวหลุดพีกยิงหัวหลุดอ่ะเอ็มจัดส่วนใหญ่โดน 13-0 จะหลุดหมดเอาคืนไม่ได้หรอกนี่เก่งเกินจริงเก่งจริงเก่งแบบเก่งเลย be big of an issue because Jax is going to gather a lot of information without having ซิมล่าสุดใกล้เคียงซิมพรามหรือเปล่าไม่เคยเห็นซิมพรามเลยยิงดุอยู่แต่น่าจะไม่ใกล้ซิมพรามผมว่า surviving allowing the rotations to come in and that is something that honestly a lot of players can do without even ever playing B-side Mirage. Counter หรือบอลคุณเฟิร์ส maybe looking for duels that you shouldn't be taking, but I think Jax is very adaptable when it comes to this, and I think that's why Mirage is actually going to work pretty well for them on CTs. Okay, interesting. Just to play devil's advocate for a moment, we know Jax he likes to get aggressive. ด้วยนะครับ อ่านชื่อถูกไหมเนี่ยบ้านแดง at times, or do you think Apex is going to have him on a bit of a leash and just go no, just give us info, don't push too much. I think playing for information might be actually the play here. Save the aggression for the third map. Yeah, no, that's fair enough. You have experience playing on the B side of Mirage. If you were to give advice to the people at home who, unfortunately, have been given that position, it's one of my least favorite positions to play, what would you say to them? I would say don't be afraid to jump check because on lower level, no one will be able to kill you. In CS2, it's just so hard to hit the jumping duel. And smoke is your best friend. Smoke is the most important utility. Even if you have just, I don't know, MP9, the smoke is going to make all the difference. So anchor positions, buy those nades, man. MP9 fans, go wild in the chat. For Spirit, obviously, 43% win ratio. They've played some top tier teams on this map. Na'Vi, not at the very least as well. Where do you think they're going to be lying on that CT side? What setup should we expect from the first half? I would honestly love to see some aggression, but this is just signature donk move, I would say, where he's just going to dominate the mid side of the map and he's going to fight for the mid control every single time together with help from short, with help from connector. Shiro is always going to be flexible when it comes to, either playing or starting mid window or top connector, or then getting defensive on the anchor side positions by ticket, by B side. So I can see all different ways of how to play this side, and a lot of them make มองถึงการโดน 2-0 ของฝั่งทีม Vitality ไว้ไหมฮะ Mirage some early head start with pistols coming out of Vitality. We didn't really give Shiro his flowers properly in that first map because he had so much impact on that first map of Anubis. And that's what we like to see from Shiro, getting his foot in really early, getting that momentum, and, feeling himself, because there's been times where he's got a bit overly emotional. We don't want that Shiro. We want the confident Shiro. Yeah, so far I've been seeing the Shiro that is confident, that is really easy. Mirage ของ Spirit อยู่ที่ 42.9% นะครับเล่นน้อย So let's เล่น7กับล่าสุด I mean, the Mirage is our playground here. ในขณะที่ Vitality ครับ 5-2 ครับอยู่ที่ 71.4% How's that going to play out? เรียกได้ว่าของดีเลยครับ A slightly more aggressive player who's going to be making the moves.
ชนะล้วนไม่นะครับ Vitality แพ้ฮิวอีกมาใน IEM Rio นะ I do believe that Zaiwu is a little bit more flexible with an AWP. I think he has the ฝั่ง highest ทางด้านทีมสิทธิ์3 เกมล่าสุดนะครับ wielding the AWP. So I ชนะ2 แพ้1นะ I saw the stat line. I think ไปแพ้ที่ ESL Pro League นาวีชนะ Astralis มาแบบสูสี Now we talked about the T side แพ้นี่หว่าแพ้2นะครับแพ้2ชนะ1นะไปแพ้ G2 มา didn't end up winning the map, but how will the T side be going down for them here? Do you think, Jax instead of Mezzi has much of an impact on the T side versus the CT side? I think it will be much easier for Jax, for example, to entry on those sides if they are using him this aggressively to be able to trade him. So he's kind of like gathering information. If he wins the duel, that's a great bonus. But if he doesn't, there's always going to be someone behind him trading. And on Mirage, I feel like that is a little bit easier to do variations of executes where you send him for information, for kill. And yeah, Jax is therefore going to be utilized maybe in a brutal way. But yeah, he's here to fill in the slots, so he has to do it. We are ready to be diving into the game now. Connor, Mo, I can't remember. It's getting a bit late here. I can't remember whether it was you that noticed that Magix is using a wired mouse. I asked him why, and he said, wireless mice are for noobs. What do you make of that? Yeah, that's such a magic answer. Well, he's a much better Counter-Strike player than I am, so maybe he's onto something. Wonders? He also had a great map justifying the wired mouse usage. He was plugged in. The live odds are in the favor of TSpirit, Mohan. You know why? Because... Why? Because they're up a map and the other team has a stand-in. It's pretty straightforward. I was like, how are you going to say Jax without saying Jax? Because he was so good in the first half. อาการมันออกเพราะว่าแจ็คจะเป็นสแตนด์อินนะครับแจ็คจะได้ในราวบุกแต่แจ็คจะไม่ได้ในราวรับเลยก็เห็นอาการออกชัดอยู่นะครับเพราะว่าบุกเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วบุกมันไม่ต้องคอแผนเยอะนะครับในขณะที่รับเนี่ยมันต้องเซตคนกันไม่ง่าย Flamesy surpassed him with 13 kills. Zaiwu got to the top on 17. Spinx and Apex. Hello. Bonjour. Bonjour. Anubis has started. Bonjour, arigato. C'est votre moment. Nutty nougat. Yeah, or something like that. เฉือนหัวครับเวอร์จัด with the attack. แจ็คยิงชิโร่ไอ้ดองยิงสปริง better CTs, อุ้ย they have better ไอ้ดอง 4v5, they have better 5v4. ไอ้ดองไอ้ดองไอ้ดองพอไอ้ดองไซวูไม่พอไอ้ดองพอแต่ไซวูไม่พอไซวูบอกผมคมมากผมคมมากเลยผมวิวมากด้วยดูมันเล่นดิดูไซวูมันเล่นดิชัดยิงแล้วหนียิงแล้วถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วหนียิงแล้วรีเทคยิงแล้วรีเซ็ตเอาไงยิงไหมมายิงแล้วตัวนี้ทำเป็นหลอกแต่โดนไส้วูหลอกเนี่ยคือ definition ของคำว่าอ้วนผิวของแท้ไหม They're frazzle dazzled, dude. Yeah, they're สุดยอด They're definitely terrified. It's Aiiwan this entire time. คือ Never wanted to 2-1 แต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบเห็นเรียบร้อยนะครับไม่ได้ชักปืนด้วยซ้ำครับ How he lives, the legend of Lance. He's gonna put the bomb down. It's a fake. แอนปอม He baits out another peek. This guy แท็กจริง is a threat รอบนี้ at all times. At a moment, at any moment, he's ถ้าไซวูได้เนี่ยน่าเกลียดจริง Zontix continues to jiggle next to Bricks. อย่า Contact back towards Con. Zontix didn't kill him yet. เอาเลยครับแย่แล้วโอเคเลยไซวูโอเคเลย2โอ้ยิงอยู่คนเดียวแล้วยิงอยู่คนเดียวแล้วเอาไม่อยู่แล้วหยุดไม่อยู่แล้วถอยกลบเข้าหลังกองไซวูบอกแอบโอ้ยิงไป4 ตัวไม่มันเสกเกินพี่บ้ามากๆอ่ะนี่คือโกรธที่สุดในเคาน์เตอร์ไซด์แล้วเว้ยทุกท่าทางทุกการมุดสับมีดมายิงแม้กระทั่งท่าหลบท่ารีโหลดเขาเก่งเกินอ่ะคนเนี้ยโอเคปะเขาเก่งเกินไปเว้ย He was standing in the open with a knife out for a second, and Zontix didn't get the chance to kill him. Man, it felt like เกิดมาเพื่อชนะไฟวูแค่นั้นแหละสั้นๆเกิดมาเพื่อชนะคนนี้ Yet alas, Zaiwu does it again. Donk's 3 kills in the pistol are indeed not enough. ครับผม It's a race for number 1, and they
Well, they both did a pretty good job. บอกเลยว่าตึงครับเพราะว่าจู่ๆโดนเขาเสกใส่ไอ้ดองเนี่ยว่ายิงเยอะแล้วนะครับไซวูล่อไป4ไอ้ดองยิง3ยังไม่ไหวโดนเขารำใส่ครับแบบเละเทะไปหมด Contact on A site, that's all you're gonna get. That's all you're gonna find. Nobody's home, gentlemen. ได้เข้าแรงว่ะ You can go ahead and plant that bomb. เกมแรกเพื่อนไม่เอาไอ้แจ็คมันจะเล่นได้ในราวบุกเลยเดี๋ยวก็ตามสูตรมันเนี่ยต้องตุนมาเยอะๆต้องตุนมาเยอะดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งพิซโซรอก็สำคัญเอาแล้วเมื่อกี้ซิลยิงเฟรมล่วงไปด้วยขวางทางยิงหมดนะเปมาโดนกดพังมาอยู่จะแพ้อีโคจริงครับจริงนะทำเล่นมาแพ้อีโคจริงนะแต่กูไม่ได้นะไม่มีคิดโชคดีจัดถ้ามีคิดนะโอเคอยู่โอเคครับเวลาได้ AK กลับไปครับไอ้ดองได้ AK กลับไปนะ with a Mac 10 in hand. That's crazy cost. A pretty successful round here for Spirit. เดี๋ยวจัด Why is Aiiwan killing his teammates? They've done a good job there of like in this last couple maps, like finding when they need to like stick around a little extra and fight. Cost some guns. ใช่ไม่มีแผน CT ก็เล่นทียิงไปให้เยอะๆต้องตุนแต้มมาเยอะอาการจะออกมากพอสวิชไปเล่นรับนะครับทางด้าน Vitality ในนั้นต้องเอาให้สุดต้องเอาให้สุดที่ลุกมาครับดอง AK สู้ AK เหมือนกันใครคมใครค้ำใครขำใครโดน I don't know. Aiiwan just feels a little feisty at the moment. He's on it. Swinging out of the gates here ออกมาเดือดจัดครับไอ้เฟรมโดนโซนติกยิงเละ End to Flamesy over on B. He was working on his own. A solo show. Yeah, that was interesting. That's one word. เตรียม rotation ไปบุก A แทน Over here on that side. Mid gets cleared out. Like the movements here from Spirit. Now they can actually leave B a bit. I mean. ของกลางครับผม Oh well, thought so actually. จอ Still ปี one รู้ threat ตำแหน่ง here แล้ว mid. พยายามสเปรย์หาอยู่ And Aiiwan, will he get caught off guard? He will. โซวูครับผมโดนทะลุมาไม่รู้ตัวครับ โกดก็พลาดได้เดี๋ยวจะเป็นโกดขนาดไหนครับให้ข้อมูลขนาดนี้แล้วจังหวะโดนก็คือโดนแล้วครับโอ้ยในนั้นครับโดนไฟไป2ลูกเอาป่าจัดชิโร่ยังไม่แย่ฮะแค่ได้ลุ้นอยู่ครับแค่ได้ลุ้นมาแทนครับเพราะว่าเมสซี่ไปดูเมียคลอดใช้แจ็คมาแทนยิงเดือดอยู่แจ็คแบบที่แล้วในครึ่งแรกนี่พอแฟกเลยนะแต่พอเข้าสวิชกันไม่ไหวครับสวิชกันไม่ดีเท่าไหร่รอบนี้มีคิดครับผมไอ้ดองมองผมไม่คิดพี่ทำไมไม่ผมกู Very clean stuff. Vitality get the bomb down, but it's full control here. มันยิงโหดอะ Full control here. ยิงโหดบุกโหด For Spirit from beginning to end. If you look at that. I mean, เสียคนดันกลางมาจังหวะ Going walking towards the top mid. Looks a little scary, but he has under control. He's not really panicking. They have a lot of control around. They're watching B with 3 players when the lurk comes out. They have their bases. คาริวครับ3ปืนพกตามปริมาณเงินที่มีครับใครเยอะก็ถือซื้อไป Good on Chopper not to panic in that situation because you know you could start to get a little หมวก scared. ไม่ขาดครับที่นั่น Vitality ของต้องมีครับห้ามขาดถ้าจะแลกกับตำรวจหมวกต้องมี Confidence is a quiet type. มันกู้ไวคิดกู้ไวเท่าตัว Clean man. We saw a couple moments back on Anubis. แต่คิดมันแพงคนเลยไม่ค่อยซื้อกัน Decision making. Right now you've got the players in the appropriate site. โดนเนตไปเต็มเลยครับเฟรม Jungle towards mid, but I don't know. Can you really commit on this? Tech9's going to try to barge. ไปเลยครับเทคไนน์แต่โดนเกาหลังขาดนะครับจากทางด้านชอปเปอร์ครับเอเปกครับแฟดเข้มครับอุ้ยเมื่อกี้ใครตะโกนครับเดือดเกินลั่นมาเลยครับลั่นจัด Melted down like a cheese string in the microwave right there. I think that if you look at the last map, you could definitely draw some parallels between Chopper and Alexi. แล้วก็กินน้ำอะไรน้ำแดง taking over mid control. Remember what Alexi กูไทยทิปอะ
sometimes working solo. It's definitely a Spirit version of it, but it's. ผมชอบไอเดียไไฮไลท์ดีนะ Very strong way to play the map. ไอเดียไฮไลท์มุมสูงอะ But its confidence definitely has poured over onto Mirage as well. Everyone looking very jubilant on the team. Vitality. ตำรวจมันมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะต้องซื้อคิดต้องซื้อระเบิดไฟมันแพงระเบิดไฟมันแพงกว่า100 It starts with mid control, which I love because that's ปืนก็แพงกว่าทำให้ตำรวจไม่ถ้าพลาดรอบปืนพกแล้วมันจะเล่นยากต้องคำนวณดีๆไม่ให้เงินมันแย่ That was the duo in Katowice that dominated Mirage. They just flew around top middle. ส่วนโจรปืนถูกแพนได้ตังค์แพ้ลาวก็ยังได้ I mean, if you're gonna lose 60% of the time, you ไฟ might as ตำรวจ well do that. ไฟตำรวจ500แล้วเนี่ยใช่ปะไฟตำรวจ500ไฟโจร400ปะ So yes, they're เหมือน holding ปรับ up แล้ว top เนี่ย mid control. There will be a ตำรวจมันแพ clash ง soon enough. Of course, it's just an eco. ราคาต่างกันนิดเดียวแต่ก็คือราคาผมเลยต้องเปลี่ยนเมตาเพื่อให้สลับซื้อปืนนะไอ้ดองโอ้ยไอ้ดองยิงไป2อะเวอร์จัดแต่ปิดอีโคลาวเลยทำปืนร่วงแต่เก็บไม่ได้นะเฝ้าปืนอยู่ไอ้ดองกล้าเดือดจัดปาดไปยิงแบบข้างคนข้างอะคนข้างคนเดือด And Magic leans all the way back. Yeah, give a couple ecos to Magics, man. Playing B site, sitting here whole round. Magics โดนคอสยิงครับลงมาไม่ถึงพื้นแน่ไม่มีทางถึงพื้นครับ Magics won't mind a bit. ไม่ลงก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ One for the road for Magics as TSpirit take over the lead with a comfortable 3-2 start. Not too bad. I got you. Almost fell out of my chair. He grabbed it. Yeah. AKs in abundance for Vitality yet again. Let's hope this isn't just, you know, a pistol conversion and then a total CT-sided sweep. 3-2 ครับผมโดนไฟไล่มาครับดูว่าทางด้านทีม Vitality เนี่ยจะดึงลูกเกมกลับมาได้จริงหรือเปล่าเฟรมครับเอาไอ้ดองออกไปแล้วครับโอเคเลยครับได้ไป3ตัวติดเลย3ตัวติดครับผมจะวัดกลางครับแต่แน่นอนครับเขาไม่ยอมปล่อยกลางเหมือนกันครับคนวัดก็เลยโดนงัดไปตามระเบียบสวยงามจัดครับเซวูเอาจนหมดนะครับเซวูยิงไป3ตัวครับไม่ได้ยิงเลยเดือดอะไรขนาดนี้ไม่รู้ครับ That's a statement for sure and maybe that's why Spirit สูสีคู่ขี้จัด go from it every single time but it was starting off เวลานอกครับผม nicely done here for Vitality to say like I'm down to play that game too let's go for it ไหนดูซิมันเกิดจากอะไร perfect spam and it looks like the flashes weren't efficacious enoughโคตรจัด Hallie's getting involved TSpirit ครับใช้ขอเวลานอกแต่ละแมปจะขอได้3นะครับ3ครั้ง Let's go Jax พี่วูมันยิงไป4ตัวคิดว่าไงครับเราปืนพกไอ้ดองยิงไป3ไซวูยิงไป4แล้วลำแบบน่าเกลียดจัด 2-1 มันก็ยังยิงตายอยู่ปล่อยหลุดทีมแตกอะ Vitality อะกดได้แค่เนี้ยMid again, quick and fast your Vitality. This time, it's given. Yeah, we see that smoke in Shiro's face, so instantly has to forfeit any cat control. He decides to go all the way back. Doesn't want to run the risk of them just kind of piling through it. Off of this pause, use do anything aggressive in response. They didn't take any mid control. They didn't push any extremities. รอบนี้ไม่ลองวัดมิดแล้วนะ TSpirit perfectly loading up on the right positions. It's going to be a connector split. They have a double up right here with Donk. แจ้งเรื่อยๆไอ้ดอง 2-1 Everybody's in the right spot. So ดองวางเมาส์หัวเข้มจัดโซนติไอ้ดองบุกไม่เข้าเลยครับเฟรมแจ็คจังหวะจะลองตรงคอนเนคเตอร์ก็แน่นอนแล้วเนี่ยโดนเนตกดก่อนเข้าด้วยก่อนเข้าไซส์เจ็บจัดซู
ไม่สนครับโดนโซนติกโจหัวแตกไปครับแต่ได้ชอปเปอร์มาก่อนฮะ4-2ครับสเปย์กดมาครับเอเพ็กซ์เอาให้ได้ไหมครับดองหาเหลี่ยมหามุมยิงอยู่ครับดูเหมือนโซนดูเหมือนสปริงเองก็รู้ครับแต่แลกไม่ไหวได้ AK มาแล้วครับพี่ดองThey kind of like circled the drain a bit. Not the right analogy there, but like they kind of went out of B, in through, into connector, specifically following exactly how Vitality would follow up on their mid control, which was getting into connector on both sides. And then they มันยิงแบบน่ากลัวจริงไว้สู้ลาวปืนโพมันยิงแบบโอ้เขาเรียกว่าไงอะมูฟเมนต์มันเวอร์มากสิ่งที่มันต่างกับคนอื่นคือเรื่องของมูฟเมนต์มากๆอะมันพิ้วไปหมดมันทำอะไรมันก็ดูเท่หมดแล้วมันไม่ใช่ทำแบบเพื่อเอาเท่ด้วยนะมันทำเพื่อหลอกล่อน่ากลัวมากอีกฝั่งนี้คือยิงไม่ได้เลยโดนมันกดดันใส่โดนมันลำใส่ไม่ค่อยชินแว่นผ้าเคาน์เตอร์ปกติผ้าตลอดใช่ปกติผ้าตลอดอันนี้เริ่มเพียแล้วดิเดี๋ยวบอกตามตรงเลยหมดแรงแล้วต้องขออภัยด้วยถ้าภาพแบบว่าหมดแรงจัดเพราะว่าเหนื่อยแล้วนี่ไม่ใช่ภาพที่เป็นตอนต้นสตรีมนะภาพตอนต้นสตรีมไม่ได้ไฮป์มากตอนนี้แบบน็อกแล้วอยากจะดึงไฮป์ให้แต่นอนน้อยไปแล้วหมุนเวลาน็อกเลยอะไรครับไซวูได้ออฟมาแล้วเนี่ยมาดูกันจะหลุดชิโร่ยิงไป3ครับไอ้ดองยิง10ครับยิงคนเดียวแล้วทางนั้นทีม Spirit ครับ Spirit แต่ที่แปลกก็คือในเคาน์เตอร์เนี่ย Spirit จะใช้คำว่า Spirit ในขณะที่เคาน์เตอร์จะเป็นคำว่าทีม Spirit ยิงเฟรมครับแลกมาดองแปลกใจนะอย่างผมเนี่ยแปลกใจมากในเคาน์เตอร์จะเรียกแบบห้วนๆเลยว่า Spirit ในขณะที่โดตาทูใช้คำว่าทีมนะครับ Spirit หรือว่าทีแล้วก็ Spirit เฟี้ยวต่างกันพอไม่รู้แต่ใส่แว่นเท่ Again, the numbers are in the right position here for Spirit. คิวๆแล้วจ้าโอเคฮะไดโนแดนขอบคุณครับผมสำหรับไดโนแดนผมที่แทบลืมไปเลยว่าถ้าแชทกดไดโนแดนแปลว่าผมง่วง4-5เสียเฟรมแรกแต่ดองเลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปาดแฟดเข้ามาครับออกมายิงทะลุได้ครับแจ็คยิงหัวครับกระชากได้ชอปเปอร์แต่ไปชิโร่ครับซ่อมให้ชิโร่โดนไฟปิดมาก่อนครับโซนติกบุ๋มเปิดเรียบร้อยครับสปริงยิงโซนติกแตกไปแล้วชิโร่แย่แล้วครับเพื่อนต้องมาช่วยคอสให้ครับไอ้ดองอุ้ยไอ้ดองเปิดไหลยิงเลยครับเดือดจัดดูมันเดินครับดูมันเดินไซวูโอ้เน็ตสวยงามในเมื่อยิงไม่ชนะก็ระเบิดไปดียังดีนะครับที่ยังมีลูกเกี้ยงรออยู่เยอร์ท็อป5ของเคาน์เตอร์ไฟวูไอ้ดองโบเนสซี่ใครอีกดิมีเต็มไปหมดเลยนะคุยโรชเบียดมีอีกแต่นึกไม่ออกแล้วหัวเบอร์อุ้ยแจ็คครับจะลั่นแต่ลั่นไม่ออกครับแล้วไม่แค่อีโคเราเนี่ยจะนับ6สบายๆไปWonderfulใช้ได้Wonderfulก็ลงเมเจอร์ no ลงเกินคนนั้นสู้เพื่อลูกเมียลุงเมเจอร์หัวมีอยู่ติดเดียว God damn, 2 kills so fast we barely had a chance to see. The replays barely caught him. But alas, it's an easy cleanup. It's the reward for Magic's homing missile in the round. Wonderful boy. 6-3 Team Spirits. God. They're good.
They are good. Yeah, and that's good. Yeah. Oh wait, B side is High totally kick open. No one's dedicated. No one's playing off the cat. Shiro's got his eyes peeled on mid. แล้วไม่มีใครเฝ้าบีครับโคตรเท่อะรอบนี้คือทิ้งบีมาเลยนะสปิริต win this 5v5 if Spirit aren't careful. ทิ้งแบบทิ้งเลยอะไม่มีใครกันอะ How long do they wait to move? ขอบคุณคุณฮันด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามผมครับ They've been leaning into the A stacks predominantly. They have been correct. So this time, just maybe leaving a bit too much of an opening elsewhere. Vitality have to make a mistake. They can ไฟครับตัดมาครับแพนได้หรือเปล่าครับแพนได้อยู่นะไปไม่ถึงเนตโดนไฟไปครับจังหวะ5 ต่อ 5รีเทคโดนทะลุมาเกือบตายครับเจอชัวเปอร์เอาหน่อยครับราว10นะราว10เดี๋ยวแฟลชลูกเดียวครับเดี๋ยวได้แมจิกดังนั้นรีเทคยากมากครับ It's a big risk to have nobody in the site. At least if you go down 4v4, there's a much better chance you go for the retake. But มันเป็นไปได้ยากครับตีคืนในเมื่อทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยตีคืนยากมากครับไม่มีข้อมูลไม่ได้ยื้อไม่ได้อะไรเลยโอ้ยโดนระเบิดตาย5 คนAcme explosives? What is this, Looney Tunes? มันออกไม่ได้มันรู้ว่าออกมาแล้วมันโดนยิงตายมันเสียปืนมันเสียเงินอีกฝั่งมันได้เงินโอ้โหเป็น C4 ครับนานๆทีขึงเห็นผมไม่เคยเห็นเลยนะ C4 Ace เลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยครับที่ C4 Ace ได้โคตรเท่อะ C4 Ace ครับOh God, 2024, baby. อะไรครับเนี่ยทีมแพ้รอด5 ทีมชนะตาย5 This game never gets old. น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ That's an ace for Zaiwu he planted for Cat. My goat. ก็ถือว่าไซบูฆ่าเพื่อนโซนติครับยิงเฟรมล่วงมาควันปักมาครับบุกบีซ้ำรอบนี้สวิงออกมาก็ไปจิกปาดกว้างไม่ได้ครับแต่เพื่อนเก็บคืนไม่ได้ครับสเปนรูสโมกแรกมาชิโร่รอเอาให้บอมตกเรียบร้อยครับเฮเสียงเลยครับนับ7ครับก็เตรียมไปดูครับราวที่12ครับหวานครับสปิริตคนละจนเดี๋ยวรอเลย Nobody threw a nade or anything. There was no assist. It wasn't right. มันตั้งใจปล่อยป่ะเพราะว่าไม่ให้อีกทีมได้เงินมั้งตั้งใจปล่อยไม่ตั้งใจปล่อยตายเพื่อไม่ให้อีกทีมได้เงินเนาะเวอร์เหรอWell, half can get rounded out and Vitality have got like $20 each player. ไม่รู้เนี่ยเองคิดเยอะไปมันพลาดเลยเหรอ It's true. Oh man. ใช่มันจบราวนี้คือมันแห้งเลยนะเว้ยแห้งแบบแห้งจัดเลยนะทำไงวะเนี่ยเหวอมากกว่า It ain't pretty, folks, but it's something. Enough utility for a volley, and maybe because, you know, they smell blood in the water on that B site, they'll try it again. They won't get as lucky as they did 2 rounds ago, though. There will certainly be defenders. Magic's trying to make a great bench. He was spotted on the fallback information at least. โดนเนตไปตายไปเลยครับโดนยิงกดซ้ำแลกมาได้ครับ Him and Magic's both fall. 3 ต่อ 4ครับอุ้ยเลยยิงพลาดผม We go man advantage Vitality with the bomb plant. Just don't die to the bomb. Good nade. In fact, so be it. Round 12, last of the half. So retake this time forced forward soon enough. รีเทคแต่ประเด็นคือเขามีปืนเก็บมาคืนมาได้สเปย์มาครับอุ้ยเหลือแลกชอปเปอร์ครับผมกับแจ็คไอ้ดองยิงไม่ไหวอะดิมาครับ7 ต่อ 5 where Vitality take another 5 rounds of a T side. มันขาดคนเดียวมันอย่างนี้แหละไอเกมจริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าไง
มันต้องเป๊ะ sight would never go well because it's just pistols. And yet that looming threat of a defender on the bomb site. AK set up towards Gandalf. ย้อนเวลาครับ That's Donk. พอไฟนอล Ooh, this setup. Ooh, this setup's looking nasty. Molotov will burn a player out of position, so that pistol has to swing, but it sets up Donk, who once บอกเลยนะเศร้าจัดอะถ้าคอสเกมเพราะเรานั้นนี่ไม่ไหวจริงนะเว้ยชัดหนักอยู่นะ clock bomb's got to get scooped up. Naf does pick this up. Chopper's low HP. Utility for the bomb plant. Missed off shot. Chopper's pistol. And Donk here to close it. Spirit 7-3 off pistols. There's his access to the site. Now they're going to go pushing in. Deagle in the front. Oh my god, just meant to set him up. But instead, Jabby knocks him down. A double off the Deagle. Immediate M4 upgrade. Stairs AK still in the back line, has gun unnoticed, and it's 2 MP9s that have to push out from Cave. They're taking damage as they try it. Jabby's going to add a third to the tally. He has done this all on his own. Yo, okay, shout out to that deal, man. That was a really great couple of kills from Jabby on the perfect timing. First one's honest, obviously, 50-50. Someone's coming to peek him. He knows he's got perfect crosshair placement. The second one's a total trap. รอครึ่งหลังกันนิดนึงครับนาทีครึ่ง Yeah, if you work that site on CT side, you do the same on T. Has to be a great shot here. Nico doesn't hit it. อยากดูช็อตโต้อะ well, but the T's establishing good utility. Nico putting together a clip. Looking for a little more, but now it's Maltz. Another D connects. What's this combo? Bomb's getting dropped. Hunter sitting, waiting for his chance to pull a JL. Hunter's going through. Hunter's going through. The flash is there from Sack. Oh, he doesn't get the planter, but he will catch Pit close. And that's Nico punching in the air because he's excited, not frustrated. They pulled out a round they weren't supposed to. As well. Oh, do they need to be careful here, though? I thought they had it in the bag with how little Stair was on site. That Deagle kind of changes things as it couples with the smoke. Oh, man. Device is pretty far removed still, though, and he's not allowed to make sound until now. Oh, God, nice that one. Works. Now the Cave player, he's going to get tagged down. Device, he's going to try to move out. Bomb is planted on this side of the pillar. They're thinking long. He's going to have it exposed. The Tech 9 taps away Snappy. Dupree has the kit. Device has to run him down to the half second. And Device. 1v2. Yeah, right. เพราะคนในไฮไลท์ไม่มีซิมเพิลเพิ่งเข้าไปนอนทัวร์คัทโอ้ย Well, ขอบคุณคุณ we บิ got ล a little something for you guys. We คุณ want to บิ get ล to the วอร์เดน bottom ด้วย of นะครับ this. How สำหรับการกด exactly ติด did ตามก่อน 5 หน้า players ขออภัย die ด้วยนะที่มาผมหมดแรง 100 health on 3, 98 for Jax, 65 on Zion. งงเลย Spirit can't believe it. นักพากย์นั่งชันเข่าเหมือนผมเลยมันเมื่อยนั่งท่าเดียวกันเป๊ะปกติแล้วไอ้นักพากย์นั่งอย่างนี้ได้เพราะว่ากล้องนักพากย์จะไม่นี่จะไม่แพนนักพากย์เว้ยคือเขานั่งท่าอะไรก็ได้ขอให้เขาพากย์ได้อะ Dude, I know. It's comedy. แว่นหลับแล้วน็อกจริงขอโทษตอนนี้คุณแลนสล็อตด้วย not mattering too much น็อกอยู่อะ because the round they saved actually won at the end.ถ้าเคาน์เตอร์ยังถือว่ากินแรงแบบกินแรงมากกว่าโดต้าหลายเท่าอยู่นะผมให้เป็นเท่าตัวเลยทำได้แค่8 ชั่วโมงอะเคาน์เตอร์น็อกวันนี้มันอยู่ครับมันอยู่แต่เสียดายตรงที่ผมแบบมันน็อกคู่หลังๆอะไรมันเหนื่อยอ่ะเข้าสู่ครึ่งหลังครับผม Good stuff. I love Counter-Strike. สปิริตปะทะ Volatility ครับ 7-5 สู้โอ้ยสู้ไม่ได้ล้ำมาเลยโดนชิโร่จั่วหัวแตกไปเลย So he's up to now 5 team kills this map alone. ถือว่าเบรกทางด้าน Volatility ไปได้เลย Volatility เล่นฝั่งรับนะครับในขณะที่ Spirit เล่นฝั่งรุกปัญหาคือเวลาเล่นฝั่งรับเนี่ย Volatility จะเล่นไม่ออกครับเพราะว่าแจ็คเนี่ยเป็นตัวสำรองแดนอินเนี่ยโดนเฉือนหัวขัดครับหัวขัดเลยไปจิกสันติก Zontix comes through with the instant kill. This is looking like a Team Spirit pistol round win unless Spinks and Flames can do something about it. แทนเมซี่ครับเมซี่ไปเฝ้าเมียคอด But he's gonna have to be careful here. Could have just given something up. ไม่ให้ออกครับลำมืออยู่นานแล้วเป็นบาจิกซึ่งผมยิงเข้าหัวเฟรมแต่เหลือเพียงแค่สปริงคนเดียวเท่านั้นเอฟเสื้อครับ
ตามสุด Get their เลย revenge. ไม่แจกเข้าหัวด้วย Second pistol, เขากระโดดไปยิงครับ 8-5 โอ้โห Magic's gonna make sure that ยิง Flames ไป3ครับ Magic Spinks goes down. Could be a very ไถยันเสื้อเลยครับ นักล่าเสื้อ T-side Mirage coming up. Authority ดับนี่งอยไหมครับ เดี๋ยวมันไม่มีดับไปหนุ่ม And I definitely feel bad here, you know, playing the team. ภาพจะมาที่ TSpirit, who are so organized. Yeah. They're like, some people might look into the untrained. เวลาง่วงมากคุมสติได้ยังไงแว่น A lot of individual talent. ขอแค่ไม่หลับเป็นพอ Systems on teams like this ทำหลายๆอย่างบิดนู่นทำนี่เขย่าหัวคิดถึงเรื่องพูดไปใช่ไหมแล้วก็ไม่นั่งไหลอะถ้านั่งไหลอะวูบแน่ต้องหาอะไรมองทำสมาธิไปยังดีไม่มีแชทชวนคุยอะถ้าแชทไม่ชวนคุยอะหนักเยอะ difficult I think to have to overcome all the basically details in their defaults to be able to find some valuable impact, and the first step of that is obviously the fact that they've got really thought out passive that are hard to breach in the first place. ใช่เหรอแพ้ซับ5ออกไม่ได้ชิ้นแรก It's like that hard balance to strike between respecting their space but also finding a way to have impact. เอเปกแกถือปืนช็อตทำไมเนี่ยเอเปกอยากจะชาร์จไฟ And it's a job that he kicked off well enough back on Anubis, but อยากจะชาร์จมาดูดิเอเปกได้จี้ไหมเอเปกจะได้จี้ไหมชัดไม่น่าได้จี้อยู่บีคนเดียวไม่โดนครับผมเพื่อนเก็บคืนมาอันสเปซสวนครับเนตสวนซ้ำให้เนตลูก2ไปครับเข้ามายิงแรกไวครับกดไปที่นั่นคอนเนคเตอร์ครับBut he's now the last piece that's left over, and it all gets swept away. TSpirit on the highway. เอาน้ำเย็นล้างหน้าช่วยได้ยัง And I mean, the duality of this head-to-head for me is it's like I wish the best for Vitality. Obviously, a stand-in situation at World Finals. มีใกล้เคียงสุด It's not เป็น even ไอ้ like, you know, we got to be happy. Like Messi is บุ had a กี้ child. This is something we บุกี้ celebrate. แม่เป็นมะเร็ง It's just a tough ไม่ได้ซ้อมฟอร์มตกไม่ได้ซ้อมฟอร์ม At the ต same ก time, man, we can ทีมเตะ celebrate อ the อก fact ที that ม Spirit after taking an เป็น event ดราม่ากันยกใหญ่ right? This kind of like this formula and approach that we weren't เข้า sure ห้า we ครับ should ช be นะทีม Spirit criticizing or not. If I it don't kind of know. let them out. I feel like people really haven't thought about it enough when they criticize it because ระเบิดเข้ากลางยาวๆครับ we can all agree เป็น that ทีม it's a very Spirit dense circuit. 100%. หักอย่างเดียวครับหักแต่ไม่ได้อะไรเลยนะ So like why ไม่ได้อะไรเลย shouldn't you be allowed to? Yep. It's just I mean it's เซอร์วูครับ not so much about like โอ้ยิงชอปเปอร์ทะลุสโมกตายไป is it better for you or not? เห็นแหลมๆครับ help you win more. And I think for some teams it might be better, and for some teams it might not be. Agreed. I see what you're saying. So we got to figure out where Spirit fall into that category, right? And then when they kind of pop into Cologne and absolutely bomb out, oh yes. God, you wonder about the breaks right? in between. But now this Zero. month may have been really productive, and I like what we're seeing from the Spirit. Yeah. ต้องบอกเลยว่าถือว่าผิดกว่าที่คาดไว้นะเพราะว่า Vitality เนี่ยใครๆก็คงคิดว่าคงหนีพ้นได้แชมป์ทัวร์นี้ แต่พอต้องเป็นแจ็คนะครับเปลี่ยนจริงครับสลับมาปุ๊บเปลี่ยนปั๊บพีกมายิงกดไปก่อนครับถือว่าซนติกเก็บเฟรมไปได้สปริงรู้มุมพยายามรีพีกใหม่ส่งเสียงล่อเรียกด้วยนะรู้งานจัดแล้วให้เพื่อนเฝ้าไว้ถ้ากินเหยื่อเดินเข้าไปตามก็คือเรียบร้อยนะ Spinks can kill Magic. That bomb is his for the taking. Yeah. But Donk's looking to set up into the A play. ดังก็รอเหมือนกัน starting to prowl out through ไอ้ดองเข้ามานัวครับเสียเลือดไปครึ่งทางโอ้แล้วเกือบตายครับคนถือระเบิดเกือบตายโอ้เอเปกยิงซอนติกมาได้อู้แล้วบอมล่วงครับผมเอาเรื่องอยู่ครับ top of that, you get the additional kill from Spinks. So this goes perfectly for Vitality. 5 วิไม่สามารถเล่นได้เลยครับตายแล้ว even deal with Donk. No, not at all. เอา AK วิ่งไปเซฟ And Magic's ไม่ยอมให้ AK เขา alone without clearing out a ramp means they were relying on the Pulse player, connector player to get all the kills on the A side and help you clear out ramp before you could even plant. So not the best place to be. Oh, hell yeah. Good call there from Apex. I feel like just making the most of that timing, getting his own kill, supporting Spinks so that he could follow with the push into Magic, and there still be potential for a trade frag. And of course, opening up shop Zaiwu top middle. มาดูว่าจะจบแบบโดน 2-0 หรือว่า 2-1 คือถ้า 2-1 ก็สวยๆอยู่อะส่วนใหญ่ใช้แซดอินก็ผลก็เจอเขาเรียกว่าซึมๆหน่อย Haven't had a lead to hold on to, I guess. Not really getting there.
ยิงทะลุกลางมาครับดองเก็บสปริงไปได้ครับไอ้ดองยิงป่าดไซวูตายไปอีกตัวครับโอ้ยเฟรมครับยังหยุดชิโร่ไว้ได้ครับยังดีเนตหยุดไอ้ดองไว้ครับเพราะยิงคงไม่ไหวครับเอาเนตหยุดเอาเห็นหลังครับทางด้านโซนติกหลังโผล่ก็ยิงหลังแตกไปฮะยังบอกไม่ได้นะครับว่า2-0หรือเปล่าผมว่าก็ไม่ได้แบบขาดขนาดนั้นตอนนี้โจเบอร์โดนยิงทะลุไม้ครับตายอยู่ดีโจเบอร์มาดูกันฮะอุ้ยเดือดไม่พักเลยครับเอเพ็กซ์เก็บแรงไว้ยิงไม่ครับมันเก็บแรงไว้ตะโกนครับเอเพ็กซ์I don't know. I wasn't thinking. I thought everyone watched it. You should have seen it. It's okay. I forgive you. Thank you. On Forrest's behalf. Still worth watching, by the way. Of course, man. It's about the journey, not the ชีวิตเกมนี้ destination. สตาร์นิกรวยไหมไม่รวยครับโดนกดอีโคเราครับ There's a cool weapon. ดังนั้น Spirit Hell yeah. So pick a side. Right อุ้ย now. กระโดดมาโดนไอ้ดองยิงหัวครับไอ้ดองดิ้งหัวเขาให้ welcome to Donkville. โอ้ For vitality, Spinx is there. ไอ้ดอง Emergency protocols in place. I hear all He chat. said nice shot. Oh, he said something. Streets know. ปวดใจเลยครับโดนอย่างนี้ชัดเจนนะว่า Yeah, okay. Lucky kid. Lucky kid. Yeah. I'm 2 times your age, ยิง buddy. เวอร์จัดเอเพ็กดูมุมครับในซ้ำป่าไฟกดครับ Apex หล่น adamant about killing Magics, and he'll get it. Not to สวย mention งามครับ the Apex follow-up to Chopper. So very nice here. This is Vitality getting back บ into อก the ว่าอี game. โคต้องโดนเอเพ็กกดเอเพ็กบอกชอบเลยปืนพกอ่ะยิงแรกโอ้ย Dies to a Glock. โดนก๊อกยิงตายครับเอเพ็ก Ready to like follow up on โดนหัวแล้วยิงตัวแล้วล่วงไปเลยครับ Oh yeah. If they were running up with everyone, they just let Donk swing. But how could you know he's gonna hit It's like a that? too good to be true situation Yeah, too. yeah. เอเพ็กชอบเลยยิงอีโคโดนไปเลย Ziwu and Spinx. Ziwu. Close this one out, and Vitality one Ziwu. step closer. Like, they're smiling, they're clapping, they're not panicking. It feels like, and again, trying to make the most of of a situation that is not ideal. เจิมติด Indeed. มีใครจ้างให้เจิมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เจิมโหดมาก That's maybe the one advantage. เอาเวลานอกทำครั้งสุดท้ายครับทำเอาครั้งสุดท้ายของในนั้นทีม Spirit Taking it a little ใน bit แมป more นี้ easy. You Doing can't get 2K in Dallas, baby. Yeah, exactly. ถ้าจะได้ขอเพิ่มก็คงจะต้อง The rounds you win or กดเวลา better, บาด rounds เจ็บ you อย่างเดียว lose. It happens. C'est la vie. No sweat, no stress. Apex keeping it level-headed. เอาละครับประเด็นมันสติวีมันเดือดอะไรสติวี 2K อะเจ้าแห่งการทะลุสโมก Jack said he had 2 maps of ดู practice ครับ with Vitality coming into this. ปาดกลางเช็คไม่เจอไม่มีใครกล้าแลกเลย Been both on Mirage. เพราะว่ารู้ครับรู้ว่าถ้าไปปาดมัวซัวนี่โดนแน่เขารวยขนาดนั้น Dong. Dong. Ding dong. ไอ้ดองเกือบพังแล้วนะ And ประเด็น it's a คือ quick ไปครึ่ง dash ทาง from แล้ว Zaiwu in the top of stairs if he needs the help out. Flamesy really relying on ดู Zaiwu here is going to clear out his flank, and then I check. think he's. เกือบได้ยิงนะ Think he'd turn, but There's no one CT as well. Flamesy is oh, you think his time is limited? sort of on his own. อุ้ย Let's see what he can do. ชอปเปอร์ครับเก็บเอเฟกไปได้ด้วยฮะ Apex, now that connector ปาด player เข้ามาโซนตีครับผมแต่เป็นชอปเปอร์ยิงให้อีกตัวหนึ่งครับแล้วไฟไล่ครับพื้นที่ดีจัดครับโอ้โหใครบอกชอปเปอร์ครับยิงไม่ได้แต่เป็นไซวูครับยิงหัวไอ้ดองไซวูครับไซวูอย่าไซวูพอก่อนไซวูพลิกเช็คมายิงพลิกมายิงเหรอโดนชิโร่ยิงหัว as Shiro hits him between the เหลือ eyes, แจ็ค and there's so much เอาละครับ space. แจ็ค 2-1 ครับ Jax goes for that long ramp flank. All right, ปั่น let's see ละ if แพน Jack's clutch, man. He's good in the มาดูกัน clutch. นะว่าแจ็คจะได้ครัชหรือเปล่าครับ52ครับแจ็ค Certainly his chance, or it ยิง is ได้ก็ double 72ครับ digits มาดูกัน Spirit. จะแบก One position หรือจะแค่บวกครับ There is a bit of แจ็ค disjointedness here between what's left of Team Spirit, and Jax is so close. You ทำเถอะครับ he's แจ็ค gonna go for this. รับรองได้ครับเท่ Shiro should be the free one. He's not thinking about sandwich. Oh, he isn't. Not at all.
Oh, he's done now. Jax, you done did the mistake, but looks the wrong way. You could see the frustration. He knows he would have had a chance, but Shiro catches him off guard, and TSpirit go up double digits. Nice try. This is an unlikely spot sometimes to play. Man, that A side looked compromised the whole round, eh? เรื่องของ timing เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่า2 ต่อ 1เนี่ยมันต้องเช็คหลายมุมไง It's one of those moments where when by the way, this looked like some kind of carnival game. Like every time he peeked, there was a guy strafing on balcony waiting for him to commit. He was just trying to knock down targets. There had to be a better way to fight that, but when Spirit had left the B side open, then you kind of just have to like see what happens. That's sort of what it felt like here on A, where Flamesy doesn't have enough. ขอเวลานอกครับจะได้ทีม Vitality เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตอนนี้คงไม่ได้ใช้ยาวแล้วครับคงยังไปต่อที่สายล่างครับ Vitality โอ้ตึงจัดครับ Vitality. And that would be fine if there's a third player there maybe to help you, but you know normally you have like under Balkan CT for example, cover ramp and cover anyone who crosses out. You could trade off each other, but instead it feels like they just kind of like threw Flamesy into a spot and said, all right, let's see if this will work out later. But it wasn't a really well-connected setup. Throwing somebody into a tough spot like that while they're 4 and 14. Yeah, wasn't set up to succeed. No, it was a tough ask. You had Apex stuck in mid-window, unable to really help with middle. That's why Zyro kind of picked it all up himself. But this time we get Apex instead, changing position towards Ticket, so Flamesy will get a set of helping hands. Unfortunately, those helping hands, nothing but a deagle and a few pieces of util. เอเปกครับมีแค่ดีเกิลกระบอกเดียวครับแน่นอนเหมือนแจ็คครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงของแค่ซูวูมีปืนพอครับถ้าซูวูมีปืนบอกชิวตี้ได้ลุ้นอยู่10 ต่อ 8ครับผมเน็ตโดนในดองอีกแล้วยามแบบตัดไม่ให้ดองได้เล่นไอ้ดองอุ้ยดันออกมาครับโดนเฟรมยิงหายไปเลยครับเฟรมเฟรม That's a big raw duel to win. Top fragger versus Flamesy. 5 frags. FMZ definitely did his part right there. Shiro could trade. Oh, he'll miss the timing. Flamesy literally looking for this fight to try to give it to him. Flamesy doesn't know what he's missed, but he's still here fighting. He misses another chance. And, oh, now he'll turn around. Now it's maybe in favor of Spirit. We'll see. These timings are insane. บินหาบินเช็คครับเนตเข้ามาครับแล้วเป็นแมจิกโดนเอเปกยิงหัวไปด้วยนะเอาละครับเริ่ม It's not over though. Look at this. Look at this. What was 2 pistols goes 4v2, but you're right, it's not over. Chopper strikes down. โอเคครับชอปเปอร์ครับยิงหลังมาได้เก็บปืนคืนมาครับแจ็คแต่ไม่ไหวครับแจ็คเอเปกโอ้ยเอเปกยิงได้ว่ะ1 นัดพอ1 นัดพอเอเปกโอ้ยเจ็บหัวเลยครับยิงทะลุโดนหัวตายครับเอเปก Apex the headshot through the wall เวอร์จัด No bomb picked up, had to be the frag. Chopper came in for it, but they end up losing. Who is this? สะดุ้งเลยครับนึกว่าจะโดนแล้วนะ He didn't even yell at them, huh? Apex has been He's been like just เมื่อกี้ watching ก็ the แบบ screen. ยิงแบบ Jax is here, so he's got to act cooler, you know. บึ๊บอะโอ้น่าเกลียดจริงอะเมื่อกี้โอ้นึกว่าหนังวอนเต้นอะเมื่อกี้นึกว่าหนังวอนเต้นอะ Game's live โดนเลยครับ I'm sorry, was that Apex or Zaiwu? เน็ตกดมาครับเลือดลดไปลอยๆน้อย With that, oh careful Jax เอาเลยครับกระโดดลงมาครับเพื่อนซ้อนหลังให้ครับสปริงไม่ให้บุกครับไม่ให้บุก10ครับผม MP9 headshot vitality tie this game at 10 apiece. Yes sir. After that clutch with the deagle from Apex. It is Spirit who have no money. This game is very much live. ตึงจัดครับไม่มีขอเวลานอกแล้วด้วยนะครับสำหรับเทรนนิ่งทีมสปิริตโค้ชใช้หมดไปแล้วด้วย I wouldn't have believed it. 5 of the last 6 here. Yeah, these T sides actually mirroring one another. ไปเช็คมาโดนไปก่อนครับ1 เซตครับชิโร่เลือดหายยอมอยู่ครับที่ได้ชิโร่วางใจไม่ได้นะครับเพราะชิโร่เองก็ยิงเดือดอยู่ยามรอยิงครับลองยิงก่อนควันขึ้นดอง But I do feel nervous at times with Jax over on that B site. We saw him get clipped once by the Donk Desert Eagle.
Last round as well, he's playing that dangerous jump up game. Luckily for him this time ดูเหมือนจะ around, เล่งไปบุก A แทนนะครับทางด้านทีม Spirit ในตอนนี้ This will boil down to ร้อนใจแน่ครับเพราะว่าทางด้านฝั่ง Vitality ตีคืนมาได้เรื่อยๆเลยนะ underperforming worse. จิโร่ And they have 2 MP9s, but ไม่เล่นเสียงแล้ว Luckily for the CTs, we May did get this siang movement from Apex. It's a double up inside connector for the defense. They put Jax in this really great spot, but he won't be, much use on the flank with an MP9 depending on the timing. As it stands, however, he can help reinforce the other side of the map. They grow with confidence by the second, knowing that no one has cleared him out yet. พยายามเปิดควันเพื่อหายิงได้ส่วนทางด้าน for Spirit. They let this ไซวูก็ล็อกรอครับอยู่ที่คอนเนคเตอร์ยาวๆไปรอแบบมั่นใจครับไซวู Shiro's just kind of stuck down an underpass on the op. It depends on if they do right side smokes or just ไปเผาด้านบันไดรอดันออกมายิงได้ครับโซนติกระบุกเข้าจนได้ครับไปที่เอไซครับโอ้โหแล้วสปริงครับไม่รอดนะไซวูโดนพีคมาครับเอเปกเหลือไซวูแค่คนเดียวแล้วครับไซวูในนี้โอ้โหแจ็คครับแจ็ค1-2ชิโร่กับใบดองแล้วเป็นตัวแบกของฝั่งสปิริตด้วยครับปืนเองก็ลุ้นยากอยู่เหลือเกินครับแจ็คโอ้โห11แล้วครับ with 7 seconds on the clock and missed smokes in the exec. It's the skill that makes the difference. That was a nervous looking round for Spirit with the amount of time they took, with the very small tactic that Vitality used to learn later that they would reinforce this side of the map. It's not the greatest buy coming in for Vitality, even though they had money to spend, they still kept 2 MP9s, and it came down to 7 seconds. They had to frag their way out. They set up Donk well to get those kills, but missing utility, playing down the clock. They played like they were the team. ไอ้แจ็คสวิชฝั่งแล้วยิงไม่ออกเลยของจริงจัดแบบว่าแล้วเชียว Lucky to skate by that one though. Now they picked it up. ขอลานอกครั้งสุดท้ายครับ Vitality know that they ของรอบธรรมดา a little bit. ยังอารมณ์สบายๆอยู่ครับเอเปก But I'd say this is a new lease on life for Spirit. Little wake up call. XS trying to rile the troops. แต่ต้องแต่ดูคนคอมาอินเกมลีดเดอร์ที่ดึงพลังใจออกมาได้ดีมากคืออเล็กซีบีนะนาวีนี่ปีศาจมากแบบปีศาจมากๆไอ้แมปเขียวป่ะที่คัมแบ็คเท่าไหร่นะ3ป่ะ3หรือ2นะ Big impact out of Shiro with that late lurk from mid. No shot. Aiiwan has to give up his angle. This is a quick positioning. 2-11 หรือ3-11 Isn't able to capitalize. 3-9 โอ้ยพีออกมาคู่ครับแล้วแลกไหวอะดิได้มา1นะ T side if they have the split almost in place already. Tough position for Flames. He's worried about เริ่มแย่แล้วครับ เปรม teammate that'll help. He has to give back a position. ต้องรีบถอยครับต้องรีบถอยโอ้โหแล้วเกือบแล้วโดนไฟเผามาไล่ครับเบจิกยิงคมเลยครับเพราะว่ามุมเปิดแบบนั้นครับยังไงก็ต้องถอยครับเพราะว่าโดนกำหนดจุดได้ครับแน่นอนสิ่งที่ต้องโดนก็คือโดนไฟไล่มุมนั่นเองไอ้ดองครับเล่นแบบใจเย็นนะครับยิงเพิ่มเติมมาได้เป็นเอเปกอีกไซวูครับเหลือ2-4ไซวูจะเสกให้ได้หรือเปล่าแจ็คโดนยิงทะลุเช็คมาแล้วใจร้อนครับดันออกไปยิงสวนมาได้1ตัวก็ยังโอเคครับ1-3ครับสำหรับทางด้านไซวูครับโดนควันโดนไฟไล่มาครับไซวูรีโพซิชั่นใหม่ครับทางด้านไซวูพยายามจะหาเหลี่ยมยิงเอาให้ได้ครับแล้วไซวู11-10ไซวูตัดสินใจดีๆตัดสินใจดีๆไซวู Trades came down pretty well. Again, I think you'd love to get ตัดสินใจดีๆนะ as soon as possible. It was the ไม่ได้เตะครับเมสซี่ไปดูเมียครับเมียไปคลอด just took way too long to do anything. แล้วแจ็คมาสแตนด์อินเฉยๆครับ That gives Spirit their 12th again off the tack pause. แต่แมปแรกยิงโหดอยู่อะไรซีบีวันนะ And I definitely feel the self-awareness instead of the sort of self-denial. แย่นะไซวู It's going to be fine and we just keep going and then they ยังไงดีล่ะเนี่ย I think they've lately shown, with Hallie always coming forward. มาดูกันนะครับ Vitality ต้องใส่สุดที่เรานี่นะครับไซวูถือเกินจุด 2,000 ส่วนเพื่อนๆแห้งครับ Aware of them and they're like literally just saying like, okay, we need to like ไซวู change something เสก now. We all แค่ know นั้นแหละ so they're learning more about themselves. Right? It's what Zontix emphasized in the pregame, right? He said that after the 10-day break from the game, we have focused in on being more rational. ที่ตามตรงก็คือสู้ลำบากแห้งจัดก็คือ 1,900 เท่านั้นเอง 1,900-2,000 ฟังพอๆกัน I agree with you. I see it. เป็นเสื้อครับบวกกับ SMG 4 ก็บอกฮะได้ลุ้น Proactive and rational.
พยายามจะดันออกมาลองยิงดูครับสปริงเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ยิงหักก่อนเนี่ยยากครับต้องยิงหักขาก่อนให้ได้ไปมุมน่ากลัวจัดครับส่วนเทนนันเฟรมหลอกไปก่อน1 เซตครับเฟรมเทนนันไซวูครับนี่คือที่ปืนมันเสียเปรียบครับวอร์โรตี้ตอนนี้ไซวูต้องเอาให้ได้อย่างเดียวครับต้องเอาให้ได้อย่างเดียวไม่งั้นต้องเล่นเสียงออกไปให้ได้ต้องเอาให้ได้การเล่นมากครับแฟดเข้ามาไม่เจอใครเฟรมถอยออกได้ครับไม่ตายในชุดเดียวอุ้ยสปริงโอ้ได้มา2ไม่ได้1ครับผมโอ้หนักอยู่นะว่าเกาเลือดเมจิกออกไปเยอะมากปาดพีออกดันยิงครับเอเปกกระโดดบินยิงมาพร้อมเฟรมไปครับดองหลุดเข้ามาแบบนี้ดองยิงเข้าได้ครับแต่ดองเลือดหมดแล้วครับโดนไฟปิดกดดัน3-3นะแต่เลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ทีมสปิริตดูเหมือนจะมาหรือเปล่านะเป็นแจ็คครับโดนเมจิกยิงไปได้อีกตัวหนึ่งซูวูครับเสกให้หน่อยขอร้องซูวูชิโร่เองก็ล็อกรอไว้ครับเอเปกได้ไปแล้วซูวูยิงชิโร่ได้ด้วยครับโอ้มาจริงครับมาจริงโอ้ย12-11ครับโอทีหรือเปล่า Okay, that's big. That's big. I think it starts off with the fact that they go with another push on the map that helps. ใช่ครับแจ็คไม่ใช่ตัวจริงเป็นตัวสำรองครับผมวอร์โรตี้ใช้ตัวสำรองมา1ครับเลยเกมเลยตึงมากเอเปกยิงตัวบนให้ไซวูเล่นง่ายเลยยิงพาเลทไปดิโอ้ยอยู่เกมตึงครับสปิริตเองต้องใส่สุดแล้วครับแพ้ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้มีเท่าไหร่ต้องใส่สุดครับปัญหาคือไม่งั้นต้องไปวัดกันที่ OT ครับต้องไปวัดกันที่ OT being the difference maker as he should be. No forward A play this time. Look at this little adaptation vitality. มาถึง OT เลยน่ากลัวจะเอเปกอุ้ยโดนสปริงครับผมยิงหลังแตกไปเลยน่ากลัวจัดไอ้ดองพังไปแล้วดิตัวแบกล่วงวุ่นวายเลยทีนี้ตัวแบกหล่นติดกลางกันอยู่3ครับเนตตัดเลื่อนลงมาก่อนส่วนติกกระโดดมาครับเช็คเลยเช็คปิดคอนเน็กปิดเนสไว้ได้ปืนมาเรียบร้อยครับโซนติก Down to 50 seconds on this clock. What's the move? Yeah, well, with no smokes, they can't take the A site at all. Chopper. They're going to leave Shiro in connector, trying to keep maybe a bit of presence here. He's got 3 players. Jax is going too far. They're actually walking up cat. It's a total gap สบาย right เลย now. ไปเลย Jax goes underpass. หลุดครับแล้ว Slow to get here. แต่ได้ชิโร่ครับแจ็คได้ชิโร่นะ Nice actually, but Gonna be 3 players on site. Spinks comes back. โอ้ยแต่ไซส์แตกอะดิแย่แล้วครับเขาได้แพนครับเขาได้แพนเฉยเลยแย่แล้วครับปล่อยบีโล่งครับปล่อยบีโล่งเอาเลยฮะมีคิดคนได้เปรียบแต่ปัญหาคือยูทิลิตี้ที่ไม่มีต้องบีบเข้ายิงแบบสดๆอย่างเดียวต้องบีบเข้ายิงแบบสดๆอย่างเดียวบีบเข้ายิงแบบสดๆอย่างเดียวแลกมา 2-2 เลยครับได้หลังด้วยครับโซติกได้หลังด้วยนะโซติกใจเย็นครับโซติกนิ่งอยู่โซติกนิ่งอยู่แล้วโซติกเอาให้ครับโอ้เป็นสปิริตครับชนะไปได้ครับน่าเสียดายครับเปิดโอกาสให้เขาได้บุกเข้าบีครับถึงแม้จะยิงได้ก็ตามทีอะ24 rounds required to separate vitality and spirit on that second map เรียบร้อยเลยไม่ใช่ตัวจริงครับทางด้านแจ็คเมสซี่ไม่อยู่แน่นอนแผนย่อมรั่วครับแผนย่อมรั่วแต่ทำมาได้ถึงขนาดนี้ถือว่าสุดจัดแล้วครับทำเรื่องทีสปิริตแบบเหงื่อตกแล้วสปิริตเหงื่อตกกันที It backfired because it forced Sping's rotation back to the kitchen. Spings was completely unaware and surprised because Jax got สายล่างครับสายล่าง on Shiro on middle and Shiro immediately called be careful guys ยังไม่ตกรอบนะเป็นสายล่าง
they knew everything despite being in 3v5. They were in advantage. That's crazy part of Counter-Strike. There were so many head-to-heads going on there. Like I feel like we could observe any one of the players, and we would have seen so many different perspectives. I don't want to put you on the spot here, but I heard Shiro. You know, he was shouting a lot of info when he died. Did you listen into any of that? Could you hear what Shiro was saying? It was basically what I just described. He was reading the situation. His death, Loki gave all the information to Spirit that they needed, and he was unaware that one pushed B abs. Therefore, the other B player rotated away, and he suggested his team to keep walking into kitchen, and that's where they caught Spinks off guard. So that was Loki Shiro's moment of impact there. Incredible stuff coming out of Team Spirit, and just great to see from a mentality, an emotional point of view. You know, they weren't getting frustrated in those moments. They were really just really locked in. I feel like throughout this series, they look really focused, and I love to see that angle coming out of Team Spirit. Yeah, and the game got close. I've never seen a frustration. I've never seen a bad word talk to other teammates. And as I said, like, Team Spirit evolved, and this is maybe a new standard that we were going to be seeing. They're playing well, they're communicating well, and the vibes are good. And they've guaranteed themselves a quarterfinal spot at the very least, so they will be playing at least one game here in front of the crowds in Singapore. For Vitality, on the other side of things, I think it's fair to say they would have come in with slightly more limited expectations. It's not their full 5-man roster. No shade to Jax in the situation, of course. Great for him to be, you know, stepping in and standing up and doing a decent job on some particular moments. The Apps position, though, you were talking about it. It's a difficult position to be playing on that B side. What was your check in terms of how Jax handled that? He was actually getting a lot of information for his team. He was pushing a lot. He was playing aggressively. He was playing behind the smokes. He was not playing bad. I don't think he was a liability in this game. And overall Vitality, despite losing 2-0, I think this was a competitive game, and this could have very much gone. Yeah, do you feel like your expectations do differ with them coming in with a standard conversation if this was Messi in the roster and they did lose 2-0? Yes. กำลังคิดอยู่ว่าดอนเก็บแรงไปใส่วันพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ก็เต็มเวลาโดต้าเหลือคู่อะไรให้ภาพมั้ยหนุ่ม because I think that the swap between Messi and Spinks makes sense on the paper. So I don't know. After this performance, maybe they're not too much of a finalist for me. We get to see the scoreboard here. ZywOo and Donk neck and neck in terms of the fragging output on the server. That's what we expect from two of the top 3 best players of 2024. Great to get to see Donk, you know, after a month off with these officials. Nothing's really changed for him. Still putting up some great impact. We've seen before the game that this game might be actually ไกมินรอเจอ Extreme ด้วยตึงจัด who's going to be number 1 of the year. And yeah, I mean, they put up again insane head-to-head performance. Donk winning on top of that. That might slightly affect them. Like, you can't even do that. ปัญหาคือเป็นฮีโร่อีกดังนั้นทารอนน่ะแดงแล้วเพราะว่ายังไงสปิริตก็ชนะฮีโร่อีกอยู่แล้ว Nothing changed. ไอ้ลุ้นทารอนที่พลาดมากกว่า Yeah, they are still essentially neck and neck. ตอนนี้ทีมที่น่าพลาดที่สุดแล้วตอนนี้คือไกมิน Well, let's check in with the winning side. It's TSpirit and Magic's courtesy of James Banks. จะตึงใส่กันแน่นอนไกมินกับ Extreme ไกมินต้องได้2 Spirit start off the campaign the way they would want with a nice win here against Vitality, but the thing I want to first ask you, Magic's, is the fact that we've heard a lot about you guys thinking you fixed things like Ron said in an interview, Zontix has as well. Now you've played an official. Is it the positive signs you wanted? Well, there's definitely some positive things out of stuff that we have been fixing through, like เราต้องส่งกันบ้านกันเปิดทับทัวร์ไม่ได้ late time we had like 1 month ago, because some of the situations which are happening once again, which are kind of the same as you had, and you're having like the different way how to win this, different scenarios, because you have discussed about it, or you have went through it. It does show something, but there's still like a lot of shit. So I hope we can play good. Yeah, there's always improvements to be made with it for sure. I also want to just ask that when it was getting close there on against Vitality, those stressful situations or the bad mentality situations happen, and how did you guys deal with it? Oh, I can tell you as a secret. Okay. It was not that smooth. Yeah. Because like it went close. It went into the clutches. It went to the close clutches. We could have won, but you know, it happens, and of course you can be kind of get affected by it. But at least we didn't choke it. Yes, exactly. You didn't choke, and are you
more confident now for the rest of the tournament? Wow. ไกมิน Extreme น่าดูจริง You can be not confident after like an opening match. แต่ผมเดาว่าไกมินจะโดน Extreme มันโดนเกมเดียวแล้วมันไปเลยนะ Tournament with a victory, and we just need to get ผม better. จะไม่ตั้งคำถามว่าช็อตตาย5ตรงนั้นแล้วเขาจะกลับมาได้ไหม In some time. ก็เป็นเรื่องที่ถ้าคิดไปก็หมดอะมันจะเสียใจมันเป็นสิ่งที่แบบมันจะแซวเพนนะนึกออกไหมจะแซวเพน I look forward to seeing it. Magic and Spirit find themselves going through tomorrow in a very positive way. Let's see if it continues. ผู้ชายเว้ยไอ้สามโคตรบ่อยคนนั้น Magic. I feel like I'm on Magic's close friend story after that interview. You know what? He said it's a secret, but he shared it anyway. The frustrations from the outside, at the very least, didn't really seem to be ยิงดุทั้งทีม Spirit at all, Spirit. right? Now I'm kind of recapping the in-game moments that happened when it could have been stressful. I think that was close to one of the closest to last rounds. They missed the top con smoke and they could have went very badly. There are definitely some things where you could see shakiness, but not as Old Spirit would do it. That's understandable. Not a finished project just as of yet, but I think it's time to wrap up day number 1 with our Traded Play of the Day. We've got 3 plays for you guys to be voting over on the Blast Premier Instagram. First up, we got Monacy with the 3K, Stico. Yeah, Monacy with the 3K, and this is right off the back of 13-0 loss on the Nation, so we see the Inferno going pretty strong for G2, and this one tap on twist is just ridiculous. It's just a pre-fire that he's not even attempting to kind of do it. He's like clearing it lazily, but man, it's just Monacy. Donk up next as your second possible play, and it doesn't take long for him to start off on the right foot. We've got round number 2 on map number 1, and he gets an ace with the Aiiwan-S. So clean, so comfortable. ผมว่านะผมคงต้องพอแล้วนะ10 ชั่วโมงแล้วเราคงกลับไปโดต้าอีก1คู่ไม่ไหวเพราะโดต้ามันท่าจะไม่จบแค่1คู่ใช่ไหม Another player rounding out the trio of the 3 best players in the world. It's Aiiwan. หัวผมไหลมากแล้วตอนนี้ It's iconic that these 3 guys are fighting for player So today iconic. first. Yeah, so this is a 4K that we were seeing from him, and it starts all in the pistol round with a 2 entries towards the พักน่าจะเป็น choice ที่โอเคว่ะ You know, it's such a close round that it kind of dictates the pace of the Mirage for a second, but the reposition, towards this, like around default and around ninja boxes are just so good against something that it's all the shots immediately. There's just nothing to do against that. I can't believe the bomb ace on Vitality didn't make it เดี๋ยวไป to เชียร์กัน the list. Maybe we can ทาง have ด้าน that as a โดต้า bonus นะครับ play ต้องขออ coming ภัยด้วย tomorrow. But predictions time amongst the talent to see how everybody's faring in terms of their lives after day number 1. Now I'm going to throw my excuse out there. You know, I arrived late last night. I went straight to sleep. I did forget to submit my predictions, which is why I'm only on 6 lives. You buying that? Oh no, I'm not buying it. I'm on the 6 lives as well. Oh yeah, you are. พักไม่ดีครับ Across the board. ดี What ครับ did we start off with? 9? นั่นแหละ Can I count? 10? I think it was. I don't know. I think it was 9. เจอกันทุกคน I have 3. พรุ่งนี้บ่ายโมง Anders พรุ่งนี้ไม่มีโดต้านะพรุ่งนี้บ่ายโมงแต่ขอพักก่อนวนเวลากันใช่ไหมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับที่มาตามกันในวันนี้ขอบคุณจริงขอเก็บแรงก่อนเพื่อให้สุขภาพมันโอเคจะได้พากวันพรุ่งนี้ได้แบบเต็มที่ด้วยนะมันจะเต็มที่ได้กับวันพรุ่งนี้นะand TeamSpirit. So Anders, I'm actually really sorry. Remember, I'm your best mate. Yeah, cool. Let's check in with bracket A to see exactly how that did wrap up, because that was what Maui and Pimp were guiding you through on this morning, where we did see Astralis taking down Na'Vi 2-0. I was keeping